Uh, heterolingualism um, in West Side Story agus an chaoi ina ndéantar aistriúchán air. Oh, right, So okay. multilingualism go bun- go bunúsach a bhí ar siúl agam. Oh, go deimhin. Yeah. Shuimiúil. Uh, an raibh turkey agaibh inniu? Ní raibh. Ní raibh, no. An raibh sé agat a Chathail? Bhí, yeah, bhíos ag béile amháin i rith an lae agus tar éis an chruinniú seo tá mé ag dul go dtí áit eile but nílim chun aon turkey a ghlacadh anois, beidh mé fucking lán le turkey. Jeepers, níl duine ar bith feicthe agam inniu, táim chomh traochta san. Tá na héinne go raibh aithne agam orthu go raibh dinnéar acu le linn an deireadh seachtaine seachas inniu. So bhíos imithe. So bhí dinnéar agaibh cheana féin i rith an deireadh seachtaine an raibh? Ah bhuel ní raibh sé agam féin. Ní bheadh so bhíos bhíos i Jasper so Oh yeah, cén chaoi ar éirigh leat? McDonald's agus Wendy's agam mar dhinnéar do Thanksgiving ina ionad. Bhí sé go haoibhinn. Bhí sé Oh yeah. dochreidte ar fad um yeah bhí sé go hálainn. Mholfainn go mór é. Um bhí turas mór againn ann is dóigh go raibh 20 duine ar an dturas b'fhéidir? Oh class. Cleas idirnáisiúnta ar fad mar sin bhí craic againn leo chomh maith. Um, Ar fhan sibh ann nó just ar feadh lá amháin? Ach d'fhanamar ann oíche Dé hAoine is oíche Dé Sathairn. High Hostel is dóigh liom an t-ainm atá orthu. Um, bíonn brúanna difriúla acu i gCeanada, but bhí sé an-mhaith. Um, D'imíomar ag siúl, d'imíomar ag snámh, d'imíomar ag ithe, d'imíomar ag ól agus um, thóg sé b'fhéidir 4 uair a chloig dúinn taisteal síos ann is ansan Alright. ar ais chomh maith so táim fós marbh inniu. Ach um, bhíomar bhíomar le bheith éirithe ar 7 a chlog ar maidin na haon lá so bhí sé sin ábhairín deacair but yeah so ní raibh aon ní raibh aon bhéile agamsa do Thanksgiving in aon chor. Cad Is fúibh? is an-mhór anseo tú like bhí gach duine fós ag bhí siad ag obair but like tá an chathair an-ghnóthach. So like ní Yeah. stop aon rud really. Tá sé ciúin anseo anois níl éinne timpeall but sin toisc go bhfuilim ar an gcampas. Yeah. B'fhéidir sa chathair ná tógfainn aon cheann dó. Is aoibhinn liom do gheansaí Helena, Alberta, tá sin go hálainn. Fair play dhuit. Scaití cúpla lá eile, mar ní raibh aon gheansaí bog agam. Bhí an-chuid Ó, cinn tuigim. álainn agam ach ní raibh aon rud bog agam so cheannaíos é seo dom féin. Ag repeáil. Sin é agat é. Cá Bhí bhfuil lad. bhur ngeansaithe? Seo ceann ó champa i gCeanada ach ní ón ollscoil so. Cóngarach a dhóthain. Ach bíonn na lads i gcónaí á gcaitheamh an t-am uilig, like na mic léinn, feicim i gcónaí iad, like St Thomas University ag dul timpeall na háite. Is dóigh liom go mbeadh náire ort é sin a dhéanamh in Éirinn, Yeah, sin é, like seachas like class hoodie. Yeah, ceann acu san. Mm. Bhíodh Is rudaí cuimhin liom. deasa ag UCC is cuimhin liom. Bíonn, yeah. Bhíodh na cinn nua a fuair Ollscoil Luimnigh go deas ach ní chuirtheas orm riamh iad. Agus na cinn a bhí i UCD ní rabhadar san le moladh ach an oiread ní dóigh liom. Caithfidh siad graphic designers níos fearr a earcú. Caithfidh, is dóigh. Agus muid ag caint ar UCC, féach cé atá ann! Hello, conas tánn sibh? Antóin, cén chaoi a bhfuil tú? Táim ceart go leor, go raibh maith agat. Deas sibh a fheiscint, just dúirt go ndéarfainn haigh tapaidh libh. Cá bhfuil Clíona? Níl a fhios agam, bhí bhfuil sí traochta tar éis an chaint a bhí agaibhse. I know, i ndiaidh mise, I'd say, I was like, abair hi le Peter Eichhoff, she was like, abair hi tú féin, like. But yeah, conas tá ag éirí libh go léir? Go maith, yeah. Go Go maith, go maith. An aithním an seomra san, Emer? Yeah, an seomra céanna ceapaim, yeah, yeah. Déarfainn, yeah, déarfainn, yeah, Actually, tá cuma níos fearr air anois. Bhog sagart amháin amach so tá sé píosa níos ciúine anois, you know, but sure ní fheicim iad ar chor ar bith ag teacht Cé a bhog amach, an sagart nó an leaid eile? No, ní raibh an leaid eile ann ar chor ar bith, ní fhaca mé nuair a bhuail mé leis an sin, but um, yeah. Déarfainn go bhfuil sé sa phríosún nó rud éigin, um, so yeah. Deir na scéalta. Níos fearr Yeah, but Go maith, ach ag éirí go breá leat, an bhfuil? Yeah, tá sé grand, tá sé go hálainn, yeah. Go maith, go hiontach, is deas san a chlos. Conas tá cúrsaí i bhFredericton, Gearóid? Ó, go maith, yeah, iontach. An-chill go deo, mar a bhíonns i gcathair, i gcathair, i mbaile Fred. Sin é, sin é. Thaitin Fredericton go mór liom, caithfidh mé a rá. You know, bím ag cuimhneamh siar ar an deireadh seachtaine san le Seán go minic. Yeah, bhí sé an-dheas. Fairness bheadh an-chraic agat le Seán in áit ar bith, is dóigh. Sin agat é, sure, táimse fós ag teacht chugam féin i ndiaidh na Bruiséile. Oh yeah! Caite, sea. Bhí turas maith agat, an raibh? Bhí, bhí sé rómhaith, ach yeah, táim alright anois, buíochas mór le Dia. Agus Cathal agus Selina, ní dóigh liom gur bhuaileas libhse riamh, ar bhuail? Ní dóigh liom é, is dóigh liom go bhfuil roinnt aithne mar b'fhéidir. Twitter na nGael, yeah. Sin é, yeah. Deas castáil libh ar aon nós. Conas tá agaibhse, bhfuil sibh ag baint taitneamh as ICUF? Tá, tá. Yeah, tá sé go hiontach, yeah. Go maith. Tánn tusa i mBaile Sheáin, Cathal, bhfuil? Tá, yeah, agus ag baint súp as. Tá sé cosúil le Port Láirge, really, so níl aon ghearán agam. Yeah, seachas na icebergs, yeah. Ó bhí tusa ann ar do chuid laethanta saoire, an raibh? Bhí, yeah, chuaigh mé ar cuairt chuig Cecily díreach ag deireadh na bliana, tús Aibreáin, lár Aibreáin, déarfainn. Yeah. Go breá, agus cad a rinne tú? Icebergs ann. Bhuel, d'fhéachamar ar icebergs, b'in an chéad rud, bhí sé sin go deas. Agus cad a dhéanamar? Chuamar dtí an bpub go rímhinic. Chuamar ag tiomáint chuig gach áit i dTalamh an Éisc, like, oh my god, bhíomar sa chairt ar feadh like 7 n-uair a chloig lá amháin. Um, bhíomar i Dildo, obviously, an áit is cáiliúla i dTalamh an Éisc, so bhí sé sin go deas. Um, agus oh yeah, chuamar dtí um, you know, an, an cable san a théann ó Oileán Cairbre ag, ag éirí go Talamh an Éisc, bhí sé sin spéisiúil. Ach um, yeah, b'in é, an-thuras, an-thuras, mholfainn é. Yeah, sin é, agus an dhearna tú an screeching? An cad? Yeah, yeah, an screeching, caithfidh tú an shot a thógáil agus póg a chur ar an iasc. Oh no. Oh actually chuala mé an scéal san agus mé ann, no, no ní dhearna, like, ní an uair seo, an uair sin fiú. An chéad uair eile b'fhéidir. Déanta agat fós a Chathail? Ha? Sé sin déanta agat fós a Chathail? Bhí sé Níl, caithfidh tú. Caithfidh tú clárú don rud sin agus caithfidh tú dáta a phiocadh, like ní féidir leat just siúl isteach agus é a dhéanamh agus tá sé 5 dollar is 30 nó a leithéid like so caithfidh mé a bheith ag pleanáil roimh ré ionas go bhfuil mé in ann é a dhéanamh but uh, déanfar é, yeah. An-oifigiúil mar sin, nach bhfuil? Yeah. Is beag ró-oifigiúil domsa but leis é. Níos fusa saoránach a fháil is dóigh. An bhfuil an sneachta in Alberta go fóill? Níl, tá sé go haoibhinn inniu, is dóigh liom go raibh sé b'fhéidir 22 céim ó chianaibh. Sé fós an-the. Ach do bhí sé fuar an tseachtain seo imigh tharainn, is dóigh liom go raibh sé timpeall ar 8, 9 gcéim. Mar sin, táim ag iarraidh an chuid eile den ghrian a shú fad is gur féidir liom. An-mhaith, an-mhaith. Cad as dhuitse? Is as Ceann Trá dom. Sin é díreach é. Áit álainn, áit álainn. An-mhaith. Yeah, ní ní fhaca mé go hEdmonton and you know, fiú bhíos ag rá leat Eimear is dócha like just you know, thug um, Gita cuireadh dúinn ag tús na bliana ach bhíomar just ag socrú isteach, bhíomar go léir ag iarraidh like b'fhéidir mí nó dhó a chaitheamh inár n-áiteanna fhéinig. I'm like canathaobh ag féachaint siar? B'fhearr liom dul ann. Yeah, tá Eimear ag teacht chugam an mhí seo chugainn. Yeah, tús mí na Samhna, so bheadh sin class. Go hiontach, go hiontach. Agus yeah, beidh an aimsir go breá fós is dócha. Yeah, sin Céilín, bheadh sin class mé. Ceocaim sin. Yeah. Right, seo chugainn an trioblóid. Hello! Well. Mise atá ann arís! Oh my God. An mó déanta agat? Seo mo thríú uair. Oh jeez, bean bhocht. Brian seo. Go fóill anseo. Like actually bhí orm seasamh suas agus like dul chuig an leithreas nó rud éigin just because like phone actually like chomh numb just i mo shuí anseo ag éist agus mo agus mo agus mo cheann numb chomh maith ag éisteacht le Antóin Ó Trinlúin le dhá uair a chloig. Sin agat é. Má chloiseann tú blas na Mumhan ag teacht ó Chlíona, é toisc go raibh dinnéar agamsa. Well lads, cad é an craic? Go hiontach. Mór an craic. Tá craic go léir cloiste agat is dócha, so. Cad é atá cloiste agam? Mo craic go léir. I know. Eimear, cad é an craic in Toronto? Oh, go leor craic. Let me see, tá an aimsir fuar faoi láthair. Tháinig an fuacht an raibh sin i líne, tháinig an fuacht inné like. So tá, well níl sé sin fuar, but just bhí sé chomh te an tseachtain seo caite, you know. Um, so tá sé gaofar, tá sé cosúil le bheith in Éirinn inniu. Just Oh no. Fuacht. Níl sé ag cur báistí but like Tá sé ag cur báistí seo. Tá sé, that's it. Yeah. Yeah. An bhfuair sibh bhur gcótaí agus buataisí go fóill actually. Yeah, tá na deas. Oh, ní bhfuair. Bhí sé sorted. Fuaireas inné é, níl aon bhuatais faighte agam fós. I know, but like what are we talking about like buataisí? Like an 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 féidir like platform docs a chaitheamh? Like B'fhéidir go bhíodh spásach, n'fheadar mar gheall ormsa. B'fhéidir go mbeadh sé rófhuar anso. Yeah, nó beidh polar bear skin nó rud éigin uait a chroí ach um, No! N'fheadar, n'fheadar conas mar a bheadh agat. Yeah, má tháid waterproof First like a bhí agus ansin d'fhéadfá like amach. lining a fháilt dá mbeadh sé rófhuar so ceart go leor. Déarfainn go mbeidís san go breá. An Emer like d'fhéadfása just crocs a chaitheamh like ní bhíonn sé ró Beidh sibh go breá, beidh sibh go breá. But just yeah. Cathal, tá tú iontach ciúin. Oh yeah, um, just ag éisteacht now agus ag baint taitneamh as an gcomhrá nach bhfuil, so yeah, conas tá tusa? Mise go breá, tá mé i ndiaidh uair a chloig a chaitheamh ag caint. Sé mo shealsa anois, just luí siar agus. Fiú éireach, Clíona. Sin é agat é, yeah. Cén chaoi ar éirigh libh? Go breá, go hiontach maith, yeah. Bhí sé iontach deas ar fad, yeah, deas. Bhí mé ann ar feadh like ceithre lá, bhí barraíocht ama agam ann, but sure. Bhí sé costasach now, an eitilt? Ó, an eitilt. Ceart go leor. Well, so actually, yes, sa deireadh d'oibrigh sé amach ag 400 dollar Ceanadach. So that's like, that's like what, like 280 euro or rud éigin mar sin. Yeah, thart air. Yeah, bhí fillte, ab ea? Yeah, fillte. Now, Níl sin ródhona. níor chóir go raibh ach 300 dollar Ceanadach orthu but is amadán í Clíona agus um chuir mé in áirithe don am mícheart. Like bhí mise den bharúil go bhfuil go dtosaíonn mo dheireadh seachtaine Dé Céadaoin mar go dtosaíonn. Um now déanaimse ranganna oíche Déardaoin but I've only done like dhá rang go dtí seo but ba chóir go ndéanfainn ranganna oíche Déardaoin but then tá níos mó solúbthacht i gceist leo sin ná na ranganna ollscoile. Anyway, bhí fhios agam gur go mbíonn mo rang ollscoile deireanach don seachtain Dé Céadaoin but like so then chuir mé eitilt in áirithe don Chéadaoin but níor smaoinigh mé like ar an am, I'm so stupid. So chuir mé in áirithe é do like 10 a chlog ar maidin. An bhfuil mo bhfuil mo cheangailt uafásach? Níl. Níl sé ródhona, no. Sea, tá sibhse iontach mall ar mo scáileán. Cibé ar bith, bhí orm íoc le sin a athrú. Sin a tharla. Ó, Clíona. Yes, no. Drochós. I know, I know. Níl ionam ach déagóir beag, like, I don't know cad chuige cé a thugann cé a thugann an freagracht seo ar fad domh. Ach, yeah. Helena, cá huair, bhfuil tusa ag dul go Toronto go luath? Táim, táim amach Déardaoin, maidin Déardaoin ar sé a chlog ar maidin is dóigh liom. Ó, Billy Bishop nó Pearson? Hmm? Billy Bishop nó Pearson, cén t-aerfort? N'fheadar! Seiceáil mé ansan. Probably Faigh amach, Pearson mar is beidh dóigh liom, teiripe ab ea? uait ní Bhfuil aon Pearson. difríocht? Tá Antoine i go hiomlán in éadan Aerfort Pearson. Like, Oh, dá shit. mbeadh dá mbeadh dollar orm achan uair a a bhíonn a bhíonn cai- dá mbeadh dollar orm achan uair a bhíonns Antoine ag caitheamh shade ar Aerfort Pearson. Bhí maith agat. Cén fáth? Exactly. Just like, oh, Tiocfaidh ceann ó Táimse Why Just why Corcaíoch this? is mear. Aon aerfort nach Aerfort Chorcaí atá ann, sin Aerfort Chiarraí, tá Aerfort Chiarraí ar an gceann is fearr. Ní fhaca Aerfort Chiarraí riamh ach Ó, déarfainn tá sé dochreidte. Tagann tú isteach Dochreidte. leathuair a chloig roim ré Yeah. agus bíonn tú ar an bpléin ansan laistigh de chúig nóimeataí. Aon Pearson. seomra amháin. Pearson, ok, thoughts and prayers, beidh tú ceart go leor. Um, conas mar atá aige? Bhfuil an duty free go deas? Like, just, bhuel an fhadhb a bhí ann ná, like, bhí ormsa dul ann, you know, nuair a bhí an tréimhse san in Aerfort Bhaile Átha Cliath, b'fhéidir bliain go leith ó shin, nuair a thit an áit as a chéile. Tharla sé sin i bPearson i mí Lúnasa, i mí Mheán Fómhair seo caite, agus bhí ormsa dul isteach ann agus an immigration go léir a dhéanamh. agus an áit ag titim as a chéile agus bhí muintir Cheanada go léir ag caitheamh anuas ar an aerfort, bhíodar go léir ag tabhairt amach mar gheall air. Agus just bíonn bíonn na daoine chomh crosta istigh ann agus bíonn sé chomh mór. Is cuimhin nuair a tháinig mise like bhí a scuaine den immigration, bhí mé sa scuaine ar feadh uair an chloig agus níor bhog sé lads, níor bhog an scuaine agus ní raibh éinne like na daoine ag obair bhí siad just ag caint lena chéile, ní raibh siad actually déanamh faic. So cheap mé b'fhéidir just drochlá a bhí ann, but b'fhéidir sin an nós atá acu. But ní raibh an like work permit agam, so bheadh sé níos éasca now agus mise ag dul ar ais, you know. Ó beidh, yeah, beidh sé alright. Bhí mé réidh le dhul abhaile, I was like, nope, nílim. Just deacair. But, but yeah, is b'fhéidir ní, yeah, b'fhéidir níl siad eagraithe, I don't know. Yeah. An rud céanna a tharla dhomsa. Yeah. Is dóigh go raibh siad just ar sos lóin. like, ar feadh 2 uair a chloig, like, níor bhog an scuaine in aon chor. Agus bhuail mé le beirt ó Tuam, like, Contae na Gaillimhe, agus chuir muid aithne ar a chéile agus ar ndóigh, like, bhí ceann acu sa Ghaeltacht le mo dheirfiúr agus iad óg. And like, anyway, so bhí an-chraic agam sa scuaine ach thóg sé tamaillín fada. Yeah. Just craiceáilte. Yeah, má éiríonn libh dul go Billy Bishop téir, like, just, thánn sé chomh deas, chomh beag, thá sé salach like i lár na cathrach, bíonn shuttle bus go Central Station i bhfad níos fearr. Ach like n'fheadar like like bhí drocheispéireas nó dhó agam ann ach just ní chuireann sé sin isteach ar aon rud like nuair a bhíos ag iarraidh dul go Fredericton agus cuireadh an eitilt ar ceal agus mé ar an rúidbhealach san eitleán um, agus like ó má thánn tú ag dul go Meiriceá actually word of caution níl pre-clearance nó aon rud acu agus níl rochtain acu ar an gcóras Meiriceánach i Billy Bishop so caithfidh tú like fianaise don ESTA a bheith agat le dul ar an eitleán and ní deireann siad é sin leat go dtí go mbíonn tú san aerfort. So um, yeah, word of warning, but uh, seachas san, yeah, Anraí Billy Bishop class is féidir dul trí like lá na gach rud. Nuair a bhíonn tú ag taisteal timpeall na tíre agus amach go Meiriceá, an gcaithfidh tú an permit san a thabhairt leat, tá's agat an ceadúnas oibre? Yeah. Ba chóir duit. Like an cóip ceart nó just cóip de nó fiú amháin an mbeadh pdf ar do fón go beo? Oh, just thug mise an cóip ceart. Dóigh go gcaithfidh tú, yeah. Just thug mé an cóip ceart. Good leatsa just ar eagla na heagla aon rud oifigiúil atá agat. Yeah, níor níor lorgaíodar riamh é ní dóigh liom. Uair amháin i Pearson they were like an bhfuil ceadúnas agat and I was like tá and they were like grand. I was like okay but, uh, yeah but yeah beidh tú go breá just it would be the one time like ag teacht isteach cá bhfuil an original document. Mm-hmm. Yeah, bhí like cúpla fadhb, not cúpla fadhb, but like bhí sé deacair ormsa dul isteach go Meiriceá, dul fríd clearance ó Cheanada go Meiriceá. Ní raibh fadhb ar bith agam theacht ar ais, but like agus mé ag dul isteach, they were like, chuir siad an oiread ceisteanna orm, they were like, oh like cad chuige a raibh tú ar ESTA ar feadh an oiread sin ama? And I was like, what are you talking about? Ní raibh mé ar ESTA ar feadh an oiread sin ama. He was like, bhí tú ar ESTA anseo le 5 mí. And I was like, ní raibh. Bhí mé ar J1 visa anuraidh mar bhí cónaí orm i Meiriceá anuraidh ar J1 visa. So bhí sé like, okay, so tháinig tú isteach sa tír mí Mheán Fómhair anuraidh. Ceart. Agus d'imigh tú arís mí na Nollag. Ceart. Agus tháinig tú ar ais mí na Nollag chomh maith. Ceart. Chuaigh tú, d'imigh tú ón tír i mí Mhárta agus tháinig tú ar ais cúpla lá ina dhiaidh. And I'm like, ceart, chuaigh mé ag taisteal go Ceanada ar feadh cúpla lá níos luaithe i mbliana. And they were like, okay, but cén fáth? And I was like, mar bhí mé ag taisteal. And just bhí oiread, like, bíonn siad chomh amscaí agus chomh ciotach ag immigration, but tháinig mé slán, so ní bheidh fadhb ar bith agat ach mholfainn duit, a Helena, cóip cruaidh an fíorchóip just a thabhairt leat ar ais. Orla, an féidir liomsa just léimt isteach sorry ar feadh second agus just an grianghraf a ghlacadh díobh má tá sin alright? Well I just No! Thóg mise grianghraf cheana féin, ní fhaca sibh, tá sé ar tí dul ar mo scéal. Cad é atá ag tarlú? Gheobhaidh mise ceann eile freisin just le go mbeadh an rogha ann, Clíona. Ok, Orla. Right leat. Go 1, 2, 3. Feicfidh daoine feicfidh daoine just an solas ag imeacht ó mo sheomra, like nuair a thóg tú an grianghraf deireanach a Orla, like bhí sé breá geal agus tá sé ag éirí dorcha. Sin é, it's ar nós um, you know, do mhothúcháin ag an staid seo den oíche. Yeah, yeah, yeah. Cool a chairde, beidh mise thar n-ais timpeall 12, b'fhéidir thart ar 5 chun agus beidh muintir UCD ag teacht isteach. Seans go bhfanfaidh Clíona ar an líne don oíche ar fad. So. Yeah. Tá sé go maith. Slán, beidh mé anseo má bhíonn aon fhadhb ar aon nós. Go raibh maith agaibh. Slán Orla. Slán. Tá na Ar an nóta san, a chairde, scaoilfidh mé libh mar tá sé actually ag éirí déanach anseo agus Yeah, just fanann fanann sé don ghrianghraf agus imíonn sé. Sílim sé go bhfuilim tar éis a bheith deas don rogha nua agus táimse ag imeacht liom ach bhí sé an-deas bheith ag labhairt libh agus an-deas bualadh libhse Cathal agus Selina. Hopefully beidh dinnéar nó oíche shóisialta nó rud éigin againn in Éirinn thar an Nollaig nó i Mexico by the sounds of it ón méid a chloisim. But yeah, go n-éirí libh and má bhíonn aon rud uaibh obviously um, tar i dteagmháil linn. We're all ag braithim ag, ag brath uainn um, Canada so Nó cad é an focal nua a d'fhoghlaim tú anocht de Oh sin? gosh, cad a bhí ann arís? Crónú, ag crónú. Ag crónú? Yeah, ag crónú. Oh my god, we. Oh my god. Chuir mé ceist ar Anton an gcrónaíonn tú Canada and he was like an whatam? Literally níor chuala riamh é ach look ceann eile den bhfoclóir. Anyway, slán a chairde, bain taitneamh as an Slán leat. Nílimse tar éis mo chuid airgid a fháil thar n-ais fós ó Flair don gcéad thicéad. Agus chuireas ríomhphost chucu, ní chuireas ríomhphost, chuireas DM chucu ar Twitter. Agus thánadar thar n-ais chugam agus dúradar rud éigin ar nós, Ó, b'fhéidir go raibh deacracht againn, cad dúradar arís? go raibh deacracht againn leis an leis an flight confirmation a chur chugat. So I'm like, oh no, ná habair liom go bhfuilim tar éis 2 thicéad a cheannach anois. But Oh ní dós. dócha é because nuair a d'imíos isteach ar líne an lá san, ná rabhas ábalta díol i gceart agus ansan gur tógadh an an t-airgead san uaim. Dúirt sé curtha ar ceal, like tá sé anseo is deir sé cancelled, cancelled. So n'fheadar. Cén Dós. cárta Theastaigh uaim leo má tá €500 a thógaint uaim 2 bhabhta. Cárta Éireannach a Chlíona nó cárta Ceanadach nó Revolut nó cén cárta? So tógadh an t-airgead ó Revolut agus bhí sé istigh sa chuntas i ndollars agam. Tá 's agat an tslí gur féidir leat cúpla cuntas difriúil a bheith agat. So ansan dheineadar iarracht an t-airgead a thógaint ó mo chuntas ceart chomh maith an ceann euro. So fuaireas n'fheadar cad a bhí ann, 600 dollar bainte ón gcuntas san agus toisc ná raibh faic sa chuntas euro just dúradh rud éigin ar nós oh insufficient funds. Agus sin cad a tharlaigh ar shuíomh Flair chomh maith, dúirt sé oh insufficient funds ar do chárta agus ansan nuair a d'imíos isteach sa chuntas dúirt sé oh cancelled, cancelled ar an ar an gcuntas atá ag Flair. So n'fheadar, cífimid. Táim cinnte go gheobhaidh mé an t-airgead san thar n-ais but caillfidh mé an ceann leo sar i bhfad. But yeah. Tiocfaidh sé. Cad é? An ceapadh go raibh Clíona ag caint but tá sí balbh. Um, lads, an bhfuil reading week difriúil agaibh sin ar mí sa semester 2, an mbeidh an reading week céanna againne, an gceapann sibh, nó an mbeidh muid scaipthe arís? Níl clue agam. Actually, Cén seachtain? Actually, re, an reading week a bheidh againne semester 2. N'fheadar cén seachtain atá againne. Oh, like briseadh an earraigh, briseadh an earraigh. Buíochas mór le Dia go raibh mé balbh, dúirt mé drochfhocal agus ansin bhí mé níor chóir domh sin a rá ach bhí mé balbh, buíochas le Dia. Here, amharcaimis anois ar na Tosnaíonn sé ar an naoú lá déag de mhí Feabhra. Cén seachtain, Lena? Naoú lá déag de mhí Feabhra. Ó, mise go maith. Fan, fan, cad é mar a aimsím seo? Bheadh sin iontach. Bheadh sé sin go hiontach dá mbeimis ábalta amach ar laethanta saoire in áit éigint. Academic. Ceathrú lá de mhí Mhárta. Cac. Ah no! Yeah. Tá sibhse i bhfad níos cliste ná mé. Academic calendar, lorg é sin ar Google. Tá mé! Tá mé, but tá mé just mall aige. So hold on. Sorry, lean ort. No, tá right. Um, Chóir dúinn rud eicínt a dhéanamh ar an taobh seo, taobh seo na Nollag, freisin más féidir. Cinnte. Deireadh seachtaine fiú a chaitheamh le chéile. Yeah. Cad é an áit is éasca dúinn ar fad because is féidir dul like Dé hAoine go dtí like Dé Luain nó Dé Domhnach, bheadh sin class. Probably honestly Toronto like. Yeah, So true. lads. No. Well Montreal furasta do dhuine ar bith? So cuireadh deireadh leis na heitiltí díreacha. So tá 's agat an tslí tréis dheireadh mhí Dheireadh Fómhair, cuirtear deireadh leis an sceideal samhraidh san a bhíonn aige sna haon n'fheadar aerlíne. So is dóigh liom, bhí Montreal agam suas go dtí deireadh mhí Dheireadh Fómhair ach anois bheadh orm amach go Toronto ar dtús, a thógfadh sé b'fhéidir lá orm. Oh yeah. An bhfuil aon áit b'fhéidir sna Stáit a bheadh i lár báire, like cad tá díreach taobh thíos de Toronto sna Stáit, seachas b'fhéidir Denver, ab ea, nó Detroit? Ormsa like breathnú ar an léarscáil, let me see. Sin é. Siad na heitiltí díreacha atá agamsa ná I think it's just Montreal, Ottawa amantaí agus Toronto. Sin é is dóigh. Ó agus Calgary. I rith an gheimhridh? N'fheadar an bhfuil faic i gCalgary really like No, níl. tech atá ann agus ansan saghas buachaillí bó. Stampede. I mean beidh an Stampede ar siúl i mí Iúil. Cheart dúinn dul dtí an Stampede so b'fhéidir gur cheart dúinn dearúd a dhéanamh ar Calgary. Sin é, yeah. Cá huair bhur, sorry, just le circle back a dhéanamh go Feabhra, cá huair bhur seachtainí léitheoireachta? Naoú lá déag. Naoú lá déag de mhí Feabhra? Mise freisin, yeah. Mise go maith! Is Gearóid an t-aon duine. Seachtaine fada. Sorry, just bí tinn don tseachtain sin, like, just bí tinn. Yeah, in fairness, chuir mé, ní chuir mé, chuir mé rud, déanfaidh mé rud difriúil leis an rang an tseachtain sin. Dúirt sin rud mhór a dhéanamh an tseachtain sin, sin seacht lá. Yeah. Sure, tá mise, bímse saor like seacht lá gach seachtain b'fhéidir, Jesus Christ, like bímse like. Saor an tseachtain san. Cá raghaimís? B'fhearr amach go dtí, well no, seans go mbeadh sé an-dhaor, Jamaica nó áit éigin mar sin. Aon áit, like. Aon áit, ba bhreá. Bhuel beidh déanta agaibhse ar aon nós, so áit éigin eile atá difriúil. I know. Is cuma liomsa. Tchífidh muid. Tá Florida déanta agatsa cheana féin, ná fuil, a Chlíona? Bhuel bheimís, bheadh an-chuid mic léinn agus rudaí ann pé scéal é, so b'fhéidir go mbeadh sé. Cá háit? Florida? An raibh sé Miami? Yeah, bhí, yeah, yeah, yeah. Miami, yeah. Um, Áit i Meiriceá nó áit i gCeanada? Cad a cheapann sibh, lads? Tá an léarscáil amach agam. Áit i Meiriceá. Oh wait, an taobh seo den Nollaig ab ea nó mí Feabhra? Mí Feabhra. Oh, mí Feabhra ceart go mbeadh áit éigin difriúil, yeah. Áit éigin i Meiriceá is dócha. Beidh sé sioctha fuar i gCeanada an t-am sin den bhliain. Beidh sé sioctha achan áit i gCeanada. Ok, so tá Vancouver, mm, n'fheadar an mbeadh Vancouver, you see, tá sé an-fhada ó bhaile daoibhse. Le haghaidh deireadh seachtaine, Lína? Yeah, you see, tá Montreal anso, raghaidh mé isteach ann arís, yeah, nó eitilt deireanach ar an seachtú lá fichead. Tá sé níos deacra daoibhse um, an taobh seo den Nollaig, nach bhfuil? So aon áit a bheadh éasca daoibhse. So bheadh sé éasca domsa eitilt a fháil ó Toronto, I'd say. Oh, yeah, tuigim. Oh, yeah. Um, So roimh Nollaig nó Feabhra? Bhí roimh Nollaig ar dtús. Like bheadh sé iontach an plean a dhéanamh like anois agus muid ar fad le chéile, do you know? I know, agus muid á chraoladh beo ar YouTube. Bhfuil duine ar bith, bhfuil duine ar bith ag éisteacht linn ar YouTube? Tá na sonraí bainc, an bhfuilid ag teastáil uaibh arís? Tchífidh muid. Tchífidh muid. Ar Conradh na Gaeilge nó ar? Nó ar YouTube. Agus cén chuntas atá? Beo ar YouTube. Tá muid beo ar YouTube. Tá cuireadh faighte ag an ndomhan teacht ar na laethanta seo más maith leo. Deireadh seachtaine breá Gaelach a bheidh ann. Cad iad na háiteanna seo? Winnipeg? No! Bhí liosta déanta agat Helena nach raibh agus bhí go leor áiteanna air. Ó sin díreach just áiteanna. Aon rud deas air? Mapa. An-chuid áiteanna deasa ach n'fheadar an mbeidís oiriúnach. Raghaidh mé isteach ann arís, cá bhfuil sé. B'fhearr liomsa dhul áit eicínt mar Jamaica nó théis like an tseachtain a chaitheamh you know ag breathnú ar léarscáil thíos ansin I'm like tá mé ag iarraidh dhul chuile áit like sa Caribbean nó sa Chairib agus áiteachaí mar sin. Aontaím leat. Tá cara liom i gCosta Rica fé láthair, d'eitil sí ó Ottawa ann. Um, Ó Ottawa? Stolen, oh well actually no, tá cairde liom ag maireachtaint in Ottawa so d'imigh sí chomh fada le Toronto chun bualadh leo ach fós féin. Ní raibh mórán dua ag baint leis amach go Costa Rica ach chuala go bhfuil sé an-dhaor i gcomparáid leis an áit eile but sure. Seans maith go mbeidh dóthain airgid againn pé scéal é más rud é go bhfuil muid ag teacht chomh fada le mí Feabhra. Ach an taobh so den Nollaig pé scéal é, cad a bhí agam ar an liosta san? Seans maith go bhfuil an liosta san caillte agam. So bhfuil Montreal amach, níl, tá sin, ní bheadh sin éasca daoine ar fad, dá mbeadh? No, no, don taobh seo den Nollaig. Yeah. Bheadh sin deas, like, thart ar, like, you know, deas. Bheadh deas i Montreal. An mbeadh sé? Montreal. Like tá Montreal go hiontach de réir dealraimh now beidh mé ag dul ann like bhí mé actually ag smaointiú ar dhul ann like go luath cén tseachtain ní an seachtain seo chugainn ach an tseachtain ina dhiaidh sin. Don't know did you ag iarraidh teacht? Ó is dóigh liom go mbeadh tú gafa so an é sin deireadh seachtaine Oíche Shamhna? Ó an tseachtain ina dhiaidh san ó yeah níl faic pleanáilte agam. Seans maith ná raghainn saghas siar is aniar. Tuigim duit tá tú Ar Tá Nashville ar mo liosta agam. Oh yeah. An mbeadh sé sin an-dheacair duitse, a Chathail? Beidh gach rud an-dheacair domsa, caithfidh mé a rá. So san aerfort anseo, is féidir leat dul go Halifax, Calgary, Montreal, Toronto agus sin é. But is féidir liom tiomáint, so is cuma liom faoi sin. Look, beidh sé go breá an bád farantóireachta a thógáil, carr a fháil ar cíos agus cúpla lá ar an mbóthar, is cuma faoi sin. Ar chóir dhúinn deireadh seachtaine a roghnú ar dtús agus ansin go from there? Yeah, honestly, okay. Deireadh seachtaine. Táimse ag ceapadh go mbeidh mí na Samhna ar fad oiriúnach dhomsa, like na deireadh seachtainí sin uilig. Mise an t-aon deireadh seachtaine. But So, yeah. shíl mé nach raibh sé beartaithe dul go Montreal an deir, deir, did, nár shoc- nár shocraigh muid Montreal deireadh seachtaine an 10ú lá Bhí mé ag smaoineamh. Bhí mé ag smaoineamh fé, yeah. mar tá Bhí Airbnb mé fós. socraithe agam um, mar beidh mé ag dul ann cibé ar bith now actually tá sin cineál suas san aer faoi láthair LOL tá súil agam nach bhfuil duine ar bith ag amharc ach well tá tá ag tarlú ansin um, so b'fhéidir nach dtarlóidh sé sin. All names have been changed. um, so yeah faoi sin um, but so so seans actually go mbeidh mise ar fáil i bhfad níos mó i mí na Samhna ná mar a bhí beartaithe agam. An-mhaith. B'fhéidir ansan, yeah, d'fhéadfaimis fós imeacht go Montreal an deireadh seachtaine san nó an dteastaíonn uait gan imeacht ann an deireadh seachtaine san, an dteastaíonn uait imeacht go áit éigin eile nó cad a cheapann tú? Domsa, beidh mé féin saor an tseachtain roimhe sin agus níl aon phlean beartaithe agam go fóill. Tar go Edmonton, tá Emer ag teacht. Bhí mé really ag cuimhneamh air ach tá na heitiltí ró ró-dhaor cos bheadh orm dhul go Toronto agus ansin just bhí siad like actually dochreidte daor. Do you know what, ní fiú é teacht chomh fada le Edmonton ach an oiread toisc go bhfuil chomh daor san like bheadh sé níos fearr dá mbeifeá ag dul go Toronto chomh maith nó fiú amháin Banff nó yeah yeah nó a dhul taobh sin na tíre. Chomh fada go dtí Edmonton like níl really mórán ag tarlú dá mbeadh an-chuid dua saghas ag baint leis. Sin é, like, le Fredericton chomh maith, like, tá sé go hálainn ann ach dá mba rud é go mbeadh, go mbeadh ort, like, 2 eitilt a fháil, I don't know. Yeah. Yeah. Yeah, sin rogha eile atá agam anseo i mBaile Sheáin freisin, um, dul go Vancouver. Ach má tá tú ag dul go Vancouver ón áit seo, tá tú san eitleán ar feadh 9 uair go leith. Like, 9 uair go leith san eitleán agus tá tú sa tír chéanna, like, Oh my tá sé God. dochreidte, but, Dáiríre? Ó Bhaile Yeah, Átha Cliath like- go Vancouver. Sin é. yeah, just rómhór, just an tír. Sin dochreidte. 9 Páirt- uair a chloig. Yeah. Sin an méid céanna ó Baile Átha Cliath, like, sin Yeah, dochreidte. Yeah. An bhfuil an-dhaor díobh ar fad nó cad ná níl Actually, you know what, ní bheidh na heitiltí san ar fáil is dócha toisc go bhfuilimid ag féachaint ar mhí na Samhna. Cífidh mé. Cos bheadh Nashville cuíosach te chomh maith. Bheadh, yeah. Táimse saghas ag cuimhneamh ar conas an an fhuacht a sheachaint. Yeah. Honestly, mise leat, mise leat. Yeah. Yeah. Lorgóidh mé é sin anois just ar feadh second. Hmm. Costasach. No, mar bit anois. Seo do mhí na mí na Samhna. Ní thosnóidh na heitiltí san arís dtí mí mí na Bealtaine. Ó bhí eitiltí díreach. Do bhí ó Edmonton. Ó class! Mar a bheadh ag eitiltí eile. Lorgóidh mé rud éigin ar Google Flights ansan. Cad cad fúibh, like, an bhfuil aon áit eile? Bhí áil amach go Nua Eabhrac but arís bhí sé ann Clíona pé scéal é agus is dóigh liom go mbeadh Nua Eabhrac díreach roimis na Nollag seachas saghas i mí na Samhna, you know. No, tá an ceart, like, má tá, má tá deis agaibh dul go Nua Eabhrac um Nollaig, mholfainn go hard go spéir é. Now, ní bheidh mise ar ais, like, 100%, ní bheidh mé ar ais i Nua Eabhrac le fada. because not nach dtaitníonn sé liom but like tá an oiread áiteanna eile ar domhan um, agus like tá mé i ndiaidh a bheith i Nua Eabhrac faoi thrí An b'ea? like taobh istigh de taobh istigh de 10 mí tá mé i ndiaidh a bheith i Nua Eabhrac 3 huaire. Actually like 4 huaire má má chuireann tú stát Nua Eabhrac san áireamh bhí mé stát Nua Eabhrac uair eile seachas cathair Nua Eabhrac but I need to actually go áit éigin eile. Yeah, So an bhfuil leis an deireadh seachtaine sin nó an oireann sé sin do gach duine? Bhfuil tá Abair sin arís. An deireadh seachtaine san. Is cuma liom san áir tháimse amach go dtí Banff ar an deireadh seachtaine ina dhiaidh san so. Cén ceann? Cén deireadh seachtaine? An deireadh seachtaine an séú lá déag. Oh yeah, ó tá tusa i mBanff an deireadh seachtaine sin Lína an ea? Bím fachta ar cíos ag cailín ag an seo ann. So, yeah, an naoú nó an an deireadh seachtaine an deichiú nó an ceathrú lá fichead a bheadh oiriúnach An deichiú is dóigh. Yeah, seans maith gurb é an deichiú an ceann is fearr. Yeah. Um, Tá mé ag iarraidh cuimhneamh. I mean, ar go mbeidh Montreal ansan because ní dóigh liom go mbeidh sé chomh daor san fiú amháin mura bhfuil eitiltí díreacha ann. Yeah, like so tá sé beartaithe agam dul go Montreal an deireadh seachtaine sin but muna bhfuil like so but tá seans ann nach mbeidh mé ag dul leis an duine sin so tá rogha ann either beidh mé ann cibé ar bith nó is féidir liom muna bhfuil mé ag dul a bheith ann uh, is féidir liom sin a chur ar ceal agus dul áit éigin eile más fonn libhse dul áit éigin eile. An ndéanfaimid, b'fhéidir, díreach toisc ná fuil fhios agatsa fós, b'fhéidir gur chóir dúinn just deireadh seachtaine eile a roghnú ansan, like an, cos b'fhéidir ná beifeá saor in aon chor an deireadh seachtaine san mar sin, ar an, Yeah. ar an deichiú lá. Más rud é, más rud é ná fuileann tú siúráilte fós. Because Yeah, ansan bheadh sé but dá mbeadh like- ort, like, you know, an iomad airgid a dhíol ansan. Mm. Céard faoin gcéad deireadh seachtaine sin, tríú, ceathrú? So tá Emer fúmsa. Cad é? Oh, sin é, yeah, sorry, yeah, yeah, yeah. Cad mar gheall ar an ceathrú lá fichead? Sé Yeah. saghas Yeah. like. Well, no, tá mé saor go fóill. Okay, Yeah. ceathrú lá fichead. Okay, cá cá háit? Uh, ceathrú lá fichead. Um, okay, hang on now. Déan smaoineamh agaibh féin. Go mí na Samhna, an ea? Mhm. Ah. Raghaimid chugat, a Chathail. Mm, yeah, caithfidh mé coinneáil suas libh. Um, yeah, níor inis mé do mo mham nach bhfuil mé ag teacht uh, abhaile don Nollaig, so Oh, no. Mam, má tá tú ar YouTube agus ag féachaint ar seo, tá brón orm, but níl Oh mé my teacht abhaile. god. Ah! But, uh, yeah, Beidh tú i dtrioblóid. Cad a bhfuil tú go mbeidh beidh sé breá. Cá huair a bhfuil tú ag dul a rá léi? Cad a bhfuil tú chun a rá leat léi? B'fhéidir i rith na seachtaine, but yeah. Tá mé ag cur é sin ar an méar fhada, you know, mar mar a dhéanfá. B'fhéidir go breá. Yeah, yeah. I know, I absolutely, yeah, beidh mé go breá, yeah. Beidh sé breá. Ah, Agus um, cad fúibhse, an bhfuil sibhse ag smaoineamh ar an dara bhliain ar ICUF nó one and done nó cad a cad a cheapann Jeez, sibh? tá sé i bhfad ró-luath dos na ceisteanna sin. an-luath. Caithfimid é sin a roghnú ag Nollaig, ceapaim, though, so No, níl sé mí Mhárta. ró-luath. Mí an Mhárta. Mí Mhárta, nach bhfuil sé níos Fake luaithe? news. Fake Okay. news. But Ní dúirt mé Emer, é sin, so díreach fake news tagtha. léi, okay? But, Idir yeah. mí Eanáir ceapaim. Fuair sé an Common. ríomh cheap sé go raibh sé luath ag an am like agus bhí sé like Mí Eanáir Emer. B'fhéidir, yeah, tá sé Yeah, tá mé ag ceapadh gurb é. Yeah. Cos bhí fhios ag Seán anuraidh ag an bpointe sin. É. Wow. Ní clue. Feicfimid. Níl fhios Yeah, agam. mise ach oiread. Ní. Caithfidh mé breathnú ar an sneachta ar dtús. Taitníonn Edmonton liom ach tá an like níl an níl an giorria feicthe agam go fóill. So tá sé an- Yeah. Taitneodh an giorria liom, ní bheadh fhios agam. Um, Ní dóigh liom, ní dóigh liom go bhfanfaidh mé bliain eile agus, bhuel, tá mé ag rá sin ag an phointe seo, cá bhfios, cá bhfios, ach like seo mo dharna bhliain i Meiriceá Thuaidh, tá sé chomh fada, like agus mo dharna bhliain, like bheadh sé, bheadh an scéal iomlán difriúil i ndáiríre dá mbeinn i dToronto nó ar ar an chósta thoir, like it's just an fhíric go gcaithfidh mé dhá eitilt a fháil 'na bhaile. like níl eitilt dhíreach ann, dá mbeadh eitilt dhíreach ann bheadh an scéal difriúil. Um, but tá, tá just like. Anuraidh bhí orm dhá eitilt a fháil 'na bhaile, i mbliana caithfidh mé dhá eitilt a fháil 'na bhaile. Saol chomh trom agam, tá's agam. But I just, I don't know. Sin, you know, 2 bhliain as a chéile. Yeah. So, yeah. Mí na Samhna, céard faoi Shan Francisco nó Naomh Proinsias? Bheadh sé sin an-mhaith. Tá eitilt ann agus so Fredericton. Naomh Proinsias, sin é. San Francisco. Ní raibh blianta. An uair deireanach go rabhas ann bhíos ar J1. D'imíomar ar holiday visa agus ansan le na cairde a bhí agam dúradar gur plean iontach a bheadh ann dá bhfaighimís ar fad holiday visas toisc go raibh na buachaillí a bhí acu san go léir amach. Ach sure, bheidís san ábalta dul ag obair. Tá's agat, you know, labouring agus rudaí. Ach bhí mar na cailíní a bhí sinne, ní raibh aon jabanna le fáil againn agus is cuimhin liom bhíodar san ann coicís romham, d'imíomar go San Diego agus an t-aon phost a fuaireadar ná a bheith ag díol turkey legs Oh, stop. i saghas fairground éicint, uair a chloig lasmuigh den gcathair agus nuair a Oh my lean God. dúirt liom féin, right, bhí ochtar acu istigh in aon seomra amháin is dúirt liom féin, right, ok, táimse chun imeacht abhaile, ligfidh mé orm go bhfuilim ar laethanta saoire, so d'imíomar go dtí San Fran agus bhí mo chairde ar fad i San Fran, mo chairde ón mbaile, b'iad seo cailíní ón gcoláiste is dúirt liom féin, canathaobh nár roghnaíos San Fran, tá sé go haoibhinn anseo agus ansan d'imíos abhaile, so yeah, bhí áil imeacht ann arís nuair ná beidh Yeah, an bheadh sé go hálainn. Cos tá eitilt ann, bhuel, chuir mé Fredericton isteach i Skyscanner agus 244 an costas atá air, sin an eitilt go Toronto san áireamh. So bheadh sé an-saor is dóigh liom ó Toronto mar sin. Yeah. Chuir mé Toronto isteach. agamsa chomh maith agus deireadh seachtaine san tá ar 342 I mean níl sé sin olc in aon chor, you know. leis an dá eitilt san áireamh, do you know, agus muid i gCeanada. Like, cad é sin i euros, like, 3, 4, Sin é. Um, ar an Aoine ó... Ó, sin go breá. Suim ag duine ar bith in Vancouver, or Seattle agus Vancouver Island. Beo amach go Seattle. Bhí mise in... Ó, Montreal. Bhí mise in, um, in, bhí mise in San Fran cúpla mí ó shin. Now, níl mé Oh, right, yeah. níl mé go hiomlán in éadan dul ar ais, but bhí bhí sé beartaithe agam dul go Vancouver Island agus Seattle atá cóngarach dona chéile. Um, D'fhéadfaimis é sin a dhéanamh chomh maith, yeah. Cos bheadh an costas céanna, toisc go bhfuil San Fran díreach laistíos de Vancouver, bheadh an costas céanna ag baint leis is dócha. yeah. Um, dhéanfainn é sin. Agus an eitleofá isteach go dtí Vancouver ar an dá thaobh, imeacht isteach is teacht amach nó an bhfaighfeá eitilt isteach go Seattle agus eitilt abhaile ó Vancouver nó cad a bhí ar intinn agat? Ní raibh rud ar bith ar intinn agam, just amharc mé ar an ar an ar an léarscáil ansin. Sin don deireadh seachtaine lads, an bhfuil, yeah, mí na Samhna. Yeah. Abair sin arís? Sin don deireadh seachtaine. Oh, Yeah. bhí mé ag breathnú ar an 10ú actually, sorry. An tar. Well, bheadh sé níos No, no, ní saoire. raibh, sorry, ní raibh. Sorry, bhí an deireadh seachtaine ceart agam gabh mo leithscéal. An ceathrú lá is fiche, nach ea? Yeah. Mhm. Well, yeah, ag teacht abhaile ar an ar an gceathrú lá fichead. Bhuel, ag brath ort féin, mura bhfuil ranganna agat Dé Luain. Or no, wait, sorry, bhí No, istigh. teacht abhaile ar an séú lá is fiche. So imeacht ceathrú lá fichead, yeah, tá brón orm, bhíos istigh i mí na Nollag ansan. Um, Oíche Nollag. Ó, sin thart ar 500 dhomsa. Sin Oh, well. What? Ar chuir tú ar chuir tú Seattle isteach? Yeah, don chéad sin. 300 300 Euro, sorry, 300 euro, well, like, 5 dollars, 500 dollars. Oh, So ar léarscáil tá Seattle 3 uair a chloig ó Vancouver, so n'fheadar an mbeadh sé sin indéanta in deireadh seachtaine amháin? You know, bheadh sé Ní dóigh liom go mbeadh, yeah. Cad mar gheall ar yeah, Vancouver é féin b'fhéidir. Déanfaidh mé seic air sin é. Yeah. Dúradh liomsa gur fearr dhul go Vancouver san earrach nó sa samhradh toisc go mbíonn sé chomh Mbíonn. sneachtúil. Fuar, tá an ceart Sneachtach. agat. Tá sé saoire ag dul go Vancouver. But yeah, b'fhéidir go bhfuil an ceart agat a Ghearóid faoin aimsir. And you know, beimid ag iarraidh, beimid ag iarraidh rith ón sneachta chomh maith. Sin é, like, dúradh liomsa, like, is bheadh sé go deas dhul ann ach tú ag dhul go Whistler nó Banff nó áit éicint agus ag dhul ag sciáil nó ag snowboardáil nó cibé rud. San Francisco nó fiú amháin LA chomh maith, tá LA in aice leis. Ar an léarscáil. Price na hárasán. Cad é an costas a bhí ar Nashville arís? Tá mé ag imeacht thar n-ais go dtí Nashville just breá le maith. But raibh mé ann ag pointe éigin ar aon tslí, is cuma mar a bhfuil. Go Nashville an mhí seo caite agus mo chéad oíche ann ghoid ghoid duine éigin m'fhón póca, mo chárta Revolut agus mo cheadúnas. Mo chéad oíche ann I was like lads agus Well rachainn ar ais cinnte de like bhí sé an-mhaith but just Cúpla cárta b'fhéidir. Ní raibh I'd say dhá deoch ionam chomh maith you know ar aon nós. Tá sé daor. Sé daor dul go. Yeah, tá. An-daor actually 500 dollar. Yeah. Yeah. Um, okay, thar n-ais go San Fran nó LA b'fhéidir, cad tá ar LA anseo? Like, má tá sé níos saoire teacht fiú go Toronto lads is féidir linn like rud eile a dhéanamh anseo like dul chuig áit éigin eile ó Toronto like níl a fhios agam an bhfuil sé costasach daoibhse but like seans ann go bhfuil mar is aerfort mór é. Do you know muna bhfuil aon áit eile éasca Yeah, daoibh. Is féidir libhse léimt ó Toronto go Cibé áit. Chicago. Huh? Cá háit? Huh? Cá háit a Helena? Sorry. Chicago. Chi- Hello, hello. Oh, Chicago. Sorry, just bhí like Chicago. um, Bhíos ann blianta ó shin, bhíos ann dhá bhabhta is dóigh liom. Chonac My Cá Chemical háit? Romance ann nuair a bhíos 13 bliana d'aois. Cá háit? Chicago. Chicago. Oh, Chicago. Sure bhí bloody cónaí ormsa in Chicago. No, ní Oh, raibh. right. No, Sure. ní raibh. Well, cóngar- like traein trí uair a chloig ó Chicago. Is dócha go raibh sé ann an-chuid babhtaí a raibh. Yeah, but níor mhiste liom dul ar ais. Níor mhiste liom, actually, do you know what? Níor mhiste liom dul ar ais agus thabharfainn cuairt ar Notre Dame chomh maith toisc go mbeinn saor níos luaithe. Go glan agus bualadh libh. Tá sé suas go 500 dollar ormsa amach go Chicago. Níl sé sin olc really. Yeah, 370 dhomsa dollars. 370 ortsa? Níl sé ach 193 ormsa agus go tríd Toronto. What? Sin go sin go cén áit? Eh, Chicago? Yeah. Cén O'Hare. aerfort? Oh, fan sec. Ó, Chicago. O'Hare International. Ok, b'fhéidir. Yeah. Déanfaidh mé Ar an ar an Aoine sin. Ar an Aoine, ok. So sin an deichiú lá, yeah? No, ní hea, an ceathrú lá fichead. Jesus, yeah, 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 tá brón orm. Ok, an ceathrú lá is fichead, an Aoine go dtí an Domhnach, yeah. Ó níor chuir mé féin return isteach so. Ní oibreoidh sé sin domsa actually because beidh beidh mé ag taisteal ar feadh 3 uair a chloig déag nó 4 uair a chloig déag. All right. Yeah, tá sé. Yeah, well Canada chomh mór seo. Tá, tá sé dochreidte. So cad é an rogha eile a bhí againn ansan a bhí an-shaor? Má éisteann éinne leis seo, just leis siad a rá. Ní ní siad faic seachas um, uh, it's cad ar San Francisco. In fairness, yeah. Má má tá éinne ar YouTube. Má tá Slow is dúiche. An gcuirtear an gcuirtear comments air nó aon rud, no? Yeah, Actually, tá cuirtear nasc ann. Yeah, no, tá tá sé ar mo scéal Instagram. Cliceáil mé ar an nasc ar mo scéal Instagram. An inis sin a thagáil ann? Yeah, rin, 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 rin. Picture, an picture atá agamsa anseo, tá mé cac. Mé Here. You look tá tá cuma ort go bhfuil tú cuma ort go bhfuil tú ag damhsa. Cogar, Tá sin nuair a dhéanann tú add to story na laethanta seo, uaireanta bíonn saghas re re tá sé nós reblogging a bhíodh ar Tumblr nó rud éigin. Ach ní tharlaíonn sé sin i gcónaí. Más an tslí uaireanta is féidir leat rud éigin a chur i do scéal féin agus ní thagann sé suas ar nós díreach i lár baill. Tuigeann éinne mé nó? No. Tuigim, yeah, yeah, yeah. Tagann saghas an gcíonn tú anso, ó ní chíonn tú faic anois, an gcíonn tú anso deir sé ag an barr ansan, ó no, ní féidir leat é Oh yeah, like like Mar an dhéanann tú ainm scéal an duine. a roinnt. Tagann tagann saghas re tá sé nós retweeting chomh maith. Yeah. Uaireanta tarlaíonn sé is uaireanta ní tharlaíonn. Yeah, no, níl fhios agam cé, like, an é just like nach bhfuil an t-uasdátú faighte agamsa, b'fhéidir. Mm, leis. Ach is Bhí dócha go páirtí tí liomsa ag tabhairt amach nach raibh sé ar fáil aici siúd agus rinne sí an-chuid rudaí chun é a athrú, like update a fháil, App Store a athrú go Canada agus chuile rud agus ní bhfuair sí é. Is cuma Thug sa sé domsa nuair a bhíos sa Téalainn, uair amháin Oh. agus b'in eile. So n'fheadar an mbraitheann sé ar an dtír? B'fhéidir go mbraitheann. Oh well, cuirfidh mé Right. suas. So Tá deireadh seachtaine againne, sin an t-aon rud. Sin é, rachaimid leis an deireadh seachtaine sin agus déanfaimid. Áit. Áit. Sin é. Déanfaimid ár gcuid obair bhaile. Do you know what? Like, i ndáiríre, is cuma liomsa faoin áit. Mise freisin. Mise. Yeah, mise. B'fhéidir amach in aon áit chomh fada is go mbeadh craic agam. Yeah. Yeah. Níor aon sin. D'fhéadfainn amach faoi an-áit. Yeah. Like, sílim go mbeadh. Cad é? Lorcóidh mé Montreal arís. Ar eagla cos Sílim go mbeadh just like. 13 uair i gceist le dul go Chicago. Céard faoi Quebec? Chomh maith le Ná customs. seas é sin. Oh, Quebec! Bhfuil sin i bhfad uaibhse? Um, no, actually, bhí mise ag smaoineamh ar dhul go Quebec an tseachtain seo chugainn, but an b'fhéidir nach rachaidh mé, is cuma. Uh, Um, so thógfadh sé, yeah, díreach go Montreal, now bheadh orm fágaint ar a haon a chlog ar maidin ach 434 dollar agus mála san áireamh le Air Canada. Níl sé sin olc. Now bheadh orm, yeah, ar an Aoine. Cad fúibh? Bheinn sásta leis sin, I mean, eitilt thar oíche a bheadh ann ach ansan ní chaillfinn am, thosóinn sí dá mbeadh orm amach go áit eile thógfadh sé cúpla. Yeah, mise Yeah. 460. Yeah. Abair Tá sin. um, tá Air- díolachán ar siúl ar Air Canada inniu mar gheall ar Thanksgiving so An bhfuil? yeah so just Oh. cuir súil air sin just caithfidh mé rud éigin a aimsiú anois but bhí sé 1,200 dollar chun dul go Montreal so táim chun tiomáint in ionad sin like beidh sé i bhfad níos saoire but Tá sé tógann bhfad sé níos tapúla chomh maith. aon uair is 30 yeah. Tá Ach beidh sos agat. eitiltí a cheannach sa tír seo mar na haon uair go ndéanaim eitilt a cheannach bíonn raic éicint ag baint leis agus níl dóthain airgid anois ar mo chárta Scotiabank chun amach inniu. Más rud é go bhfuil an margadh san ar siúl. Cá gcuireas mo chárta? Bhí díreach sé díreach an láimh agam. Ó, seans ann. Toronto go Delhi, níl sé ach thart ar 2,000. Um, Ciliméadar? Sin go Delhi. Ó, Delhi. Toronto go Los Angeles, November 20th, 244. Ooh. Um, Bheadh níos mó ná deireadh seachtaine uainn in LA chun na fírinne a insint sin é, is dóigh. D'imigh cara liom ann ar feadh chúig lá. B'fhéidir go bhféadfaimis imeacht ann i gcomhair spring break. D'imigh cara liom anso ann ar feadh chúig lá agus bhí chanadar i mbrú éicint agus bhí mótar ag leaid éicint sa bhrú so dh'imíodar dtí an-chuid áiteanna timpeall na háite ann. So b'fhéidir go bhféadfaimis cuimhneamh air sin, go bhféadfaimis mótar a thógaint ar cíos. Smaoineamh. Sin a rinne mise do bhriseadh an earraigh anuraidh. Um, Ar Yeah, sé sin sa todhchaí ní gá dúinn a bheith. Ok, so Montreal, táimid thar n-ais go Montreal. Tá mé just ag breathnú ar an Air Canada sale ach is I hate nach féidir leat just go gcaithfidh tú áit eicínt a roghnú. I know. An rud is saoire a fheiceáil. Yeah. Agus ansan úsáidfear é sin chun na praghsanna a chur in airde. Mm. Fuckers. Anois, cad tá B'fhéidir Montreal an deireadh seachtaine sin? So Montreal deireadh seachtaine san is dócha. Ach nílimse chun faic a chur in áirithe go dtí go bhfuil airgead agam i mo chuntas Scotiabank. Má tá banc Revolut, AIB, Flair, Air Canada, tá siad ar fad tar éis a díol a dhéanamh orm. Montreal, deireadh seachtaine, what, an ceathrú lá is fiche? Cool. An raibh sibh trí oíche nó an ndéanfadh sibh díreach dhá oíche? Bhuel, bheadh ann óna 7 a chlog ar maidin, maidin Dé hAoine, so ní dhéanann sé aon difríocht domsa imeacht an lá roimh ré. I'd say gabhfaidh mé ar an Déardaoin an lá roimh ré. Ok, so seans maith go ndéanfadh an rud céanna mar sin. Agus mise. Yeah, so an Déardaoin go dtí an Domhnach b'fhéidir? Nó an Luan, cos ní oibríonn mé ar an Luan, nó an Máirt. Ná n-oibríonn! Lads, ní chinnte aon Tá slad sin deireadh seachtaine oíche Déardaoin go dtí oíche Dé Máirt, like, tá 5 lá really saor agam chun a bheith iomlán ionraic. Class. Like, tá muid ag fáil íocaíocht seo, a chairde. Oh, ná habair. Bhí tá muid beo. Tá. Ná habair leis na taxpayers. Yeah, tá na eitiltí ó anseo go Montreal, like, níl siad ró-olc ar chor ar bith domsa, Oh, yeah. so yeah, aon rud mar sin. Agus an bhfuil muid saor ar an Luan nó aon rud? Like, cad é an, an scéal? Beidh mé féin saor ar aon nós. Yeah, b'fhéidir go bhfuil mise freisin, just caithfidh mé seic a dhéanamh. But yeah, bheinn sásta dul, yeah. Okay, plan. Orla, bhfuil tú ag teacht go Montreal? Ní dóigh liom é, no. B'fhéidir do Comhrá 24. Ok, ok. Measaim b'fhéidir go bhfuil Aoibhinn ann ó UCD anois. Aha. Súil agam. But a chairde, go raibh míle maith agaibh. Bhí sé go hiontach go raibh sibh linn agus tá mé ana ana bhuíoch. Agus súil agam go mbeidh sibh ag baint sult as an gcuid eile den am i gCeanada. Go raibh míle maith agat. Go raibh maith agat. Slán. Orla, tá mise ag dul a fhágáil anois. Slán. Má tá tú cinnte, Clíona. Slán. Slán a chroí. Ádh mór, a chairde. Aoibhinn, conas tá tú? Brón orm, bhí mé just ag fhágáil an doras ansin. Seo Emma. Conas tá sibh? Ceart go leor, yeah. Tá cúpla tréimhse againn sa teach so tá beidh daoine áirithe istigh gach uair so. Oh cool, sin go Ná bhí mé ag iarraidh seo a athrú, like Aoibhinn iPod just oh bhí fhios agam cén dóigh sin a dhéanamh. Is féidir liom sibh a chur then mar host agus beidh sibh in ann na daoine eile a ligint isteach nuair a aithníonn sibh iad? Tá sé, no, tá siad ag teacht síos like chuig ár Oh cool, is an iPad céanna a bheas ann. Yeah, so tá sin ceart go leor. Um, yeah, so just caithfidh muid an doras a oscailt dóibh, so tá sin ceart go leor. Seasann link ar thart. Sin é, beidh sibh um, ar nós butlers don, don oíche. No, beidh beidh muidinne ag imeacht ar féin agus beidh scaifte eile istigh tá triúr ag gach tréimhse, so ba cheart go mbeidh sé Ceart go leor eile. An cuma leat b'fhéidir just iarraidh ar na daoine then just b'fhéidir go gcuirfidh mé grianghraf amach ag an deireadh má ghlacann sibh grianghraf kind of gach grúpa má bhíonn sibh sásta leis sin? Yeah, sin foirfe, foirfe. Oh. Yeah. Just like agus agus muid ar an Zoom nó just muidinne le chéile? Pé rud gur mhaith libh. Foirfe. B'fhéidir an dá rud má oireann sé, but yeah, just go mbeadh grianghraf againn you know díobh ar fad ag an deireadh, má tá sin alright? Yeah, foirfe. Well, iontach. Tá mise chun sibh a fhágáil then go dtí 4. Measaim go bhfuil grúpa ó Toronto, no, Vancouver b'fhéidir ag teacht isteach ag 4. So beidh sibhse ar fad ar an iPad céanna ar aon nós. So ní, but má bhíonn aon rud is féidir just scéal a chur chugam agus beidh mé in ann léimt isteach ar an nglaoch. Foirfe. Cool. Go raibh míle maith agaibh a chairde, tá mé an-bhuíoch. Slán. Slán. Bain sult as, slán slán. Ceapaim sé go raibh sé chun a bheith le daoine eile ó choláistí eile. Yeah, ní raibh mé cinnte faoi sin cos mar sin féin. Sin é just like is Sin an like concept ar thuig mise a bhí aige so. Nuair a bhí sé le dhéanamh a bhí le Coláiste na Tríonóide bhí Tá Gaeilge faoi cheann an fosta. Sílim go bhfuil daoine measctha suas le rudaí áirithe leis sin fosta. Sure no siad le difear. No ba Gaeilge faoi cheann nó tú labhairt Gaeilge ar feadh lá like No sin. Yeah. But ní níl tú ar Zoom le duine ar bith. Yeah, seo comhrá. Yeah, Seo comhrá. seo Seo comhrá faoi cheann an fosta. Yeah, dúirt duine éigin sin liomsa fosta. Tá Gaeilge faoi cheathair an Labhair Gaeilge Liom t-shirt ach Yeah. tá comhrá faoi cheathair agus seo So is Zoom seo an difear. Déanann seo like zoom amach nuair a suíonn tú like So like má tá muid like anseo Zoomann sé amach Glactar ceann as an screen. See! Tá seo go haisteach. Yeah. Uh, bhris mo bhris mise bhris mise mo ríomhaire and then um, bhí an camera go leor nuair a chuir mé isteach sa siopa é and so yeah, oh, that's it. Yeah. Purple nó uh, oh, uh, take an take. Huh? I know, tá sé tá sé Bhí mise actually ag ól. Like I thought I really is that when like aggregate mar sin because like nuair a bhogann tú like bit centimeters like yeah. Oh right. During gur setting atá ann agus just a meals like ten dóile é athrú but yeah. And so do you actually have like ól? Oh really? So what's it again? It's a livelihood. Yeah, yeah. Bhí scaifte ollmhór sa staighre. Bhí mise nó bhí scaifte taobh amuigh agus bhí like scaifte during na chéad duine nó mar sin taobh amuigh but just stop siad mar gheall go raibh scaifte beag ag fanacht chun dul sa staighre. But um, Yeah, like sin is it. Is it taking the body to talk away from her? Should like the Yeah. Well, that's Dúirt sí rud éigin an tseachtain seo caite faoi na leicteanna a bhí ar siúl nach raibh leicteanna ar siúl inniu agus go raibh rud éigin like déanach go leor amárach so b'fhéidir sin é. Níl mé cinnte. So like grass yeah. Yeah, the ones she got. She got something herbal thing. Go for it. Sure, my God, I could look sin look most. Actually really is far go They're so cool. You chill? Because I'm even bigger. So she just it's like it's it's like size my head agus an cruth agus tá like seo like blue go leor I don't know. I don't know, tá mise just like ag cur mé féin faoi stress le cuid mhór obair a dhéanamh. Yeah, sorry. But whatever. Um, tháinig na oscail na offers le haghaidh na CV or na traineeship. Oh really? Internships. Agus an bhfuil Um, cé hiad na comhlachtaí? Um, Déarfainn go raibh siad basically na cinn céanna leatsa. Yeah. See. Um, bhí seisean like bhí um, cur mé seisean ag tabhairt amach faoi Mar gheall nach ndeachaigh duine ar bith chuig comhlacht or nach ndeachaigh cuid ar bith chuig NGOs but níor ní raibh an chuid is mó nó nó comhlachtaí beaga but ní raibh an chuid is mó daoine freagrach. Yeah, but like dúirt seisean oh it's like it's more than true um, agus bhí muidinne like kind of ag amharc ar chéile ag rá ah yeah but chuir muidinne iarratas isteach See, nach bhfuil sin bad? Chuir muid iarratas isteach ag comhlachtaí beaga agus ní bhfuair muid freagra. So, yeah. Agus like cuid de na, bhí cúpla comhlacht beag ann agus chuir mise ríomhphost chucu thart fá mí Aibreán nó mar sin faoi intéirneacht na samhradh a dhéanamh agus ní fuair mé freagra. So, that's good. Yeah, tá 15 cinn againn. Níl ach wait, 15 cinn as in gur féidir comhlacht cur isteach ann. Like rogha? Yeah. Ní raibh ach 5 againn. Oh no, ní féidir linn cur isteach ar an 15 cinn sin, like gur féidir linn like rogha a chur ó. Níl a fhios agam. See, ní, sílim go raibh níos mó ná sin againn. But yeah, ní bhfuair muid, ní, chuir mise isteach ar dhá cheann agus an dhá cheann, an dhá cheann sin ní bhfuair duine ar bith freagra. Ní bhfuair mise ceann like that either, so go bhfuair siad roimh an ceann sin. Yeah, sílim é. Éanna Goodbody, Arthur Cox, Dylan Eustace, Grant Thornton, Kennedy's, Nate Booker, Matheson, McDonald Fitzgerald, um, sorry, ní raibh Grant Thornton againn. Ceann bhfuil ceann sin nua. Yeah. Uh, Philip Lee, Fila, Níl a fhios agam an raibh Philip Lee againn. Ní dheachaigh duine ar bith go Philip Lee anyway. Simmons and Simmons, Tenney and William Fry. Yeah, sin but sin is bhí cuid mhór eile againn. Really? Yeah, but sure ní bhfuair duine ar bith freagra. Yeah, like bhí mé ag féachaint air agus like tá like table suas de like na spásanna atá ann le haghaidh na internships agus tá 16 roles, right? Agus as sin tá 1, 2, 3, 4, 5, seisear dóibh ina bhfuil like spás amháin ann. Yeah, like tá Aon Goodbody fair enough tá like 5 go 10 spásanna acu. 5 go dtí 10? Yeah, Arthur Cox 5, sorry 4 go 5, eh Matthew Hayes eh 4 go 6 agus seachas sin tá sé idir 1 nó 2. But yeah. Má bhfuil sé ceart go leor leatsa an bhféadfainn mo CV a sheoladh chugat? Yeah. Just chun amharc siar ar just the níl like níl clue agam Yeah. cad a bhfuil siad ag amharc ar. Yeah, just like, yeah, I'm not sure. Um, tá, like, I don't know, déarfainn in amanna though nuair atá tú go mbeidh tú ag iarraidh cur isteach ar na NGOs, b'fhéidir, like, obair difriúil a dhéanamh ná ná mar atá ag na comhlachtaí dlí. Má tá an t-am agat, like, bhí mise just ag caitheamh rudaí le chéile but dúirt mé ag an sin liomsa inné. Agus actually rud, tá cailín i mo bhliainsa agus tá sise like chomh unbelievably eagraithe agus um, agus but chuaigh sise chuig you know UCD Careers tá like CV builder acu agus like um, Brisket. Yeah, but um, you know, like pre-agallamh acu fosta yeah, so níor yeah, níor bhain mise sult as or níor bhain mise um, úsáid níor úsáid mise na rudaí sin but like ní úsáid sise ach sin agus fuair sise Arthur Cox Is fuath liom an Arthur Cox nó bíonn to like cóis first stories cloiste againn fúthu. Really? Good work. But training is more like crap. But bíonn cuid de na daoine nach bhfuil ag iarraidh conradh buan, ní shílim gur like rough deal é fosta. Bhí mé ag labhairt le mo chara agus bhí col ceathar s'aici i like rinne sí a traineeship leo agus gach rud bhí sí like qualified nuair a chuaigh sí isteach agus just chaith gach duine like uafásach léi like bhí sí just like an iomarca obair tabhartha di agus like bhí an expectation ann go bhfanfadh sí like go dtí like 8 nó 9 gach oíche agus just bhí sé like apparently just atmosphere uafásach oibre. So obviously níl fhios agam like ar aon am caite agam le Arthur Cox but sé cúl ceist agam faoi. Chuala mise just ní fhaigheann na trainees seans maith chun conradh buan a fháil. So má tá tú ag iarraidh post buan i ndiaidh an traineeship, slim pickings atá ann. But like an bhfuil tú scannalach? I like to take all the traineeship like. Mm, sílim sin, but bhí daoine ag try amach fé so Clearly is fadhb é seo, b'fhéidir. Agus an molfá William Fry? Mm. Sin náisiúnta? Yeah. Class. Yeah. Um, bhí taithí éifeachtach agam le comhlacht eile agus bhí an agallamh sin. Hmm? Cén ceann? Mm. I know. I know. Arú! Bhí an agallamh sin agam. Bhí sé actually ar thaobh na Gaeilge de. Um, bhí mise ag labhairt, just bhí mise ag labhairt faoi mo thaithí agus ar ndóigh tá sé kind of sáite. So, rinne mé like múineadh as Gaeilge agus rudaí mar sin agus ar ndóigh bíonn Gaeilge sáite i cuid de na rudaí dlíthiúla a rinne mé fosta. Agus dúirt duine éigin, ó, ní raibh, um, an bhfuil fhios agaibh nach bhfuil baint ar bith ag an Ghaeilge i chomhlacht, ar dlí na gcomhlachtaí. It's like, agus níor chuala mise iomrá ar riamh cás dlí chomhlachtaí as Gaeilge. So bhí deireadh an agallaimh, so bhí deireadh an agallaimh bhí muidinne just in ard ag argóint faoin Ghaeilge. And then, so bhí mise like ar na keys ar an mbealach abhaile ar an phone le Mummy and was like, Mummy, wait a hear, bhí seo uafásach, seo, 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 she's like, yeah, even seo an dóigh a bíonn daoine ag iompar faoin Ghaeilge, just like get used to it and just agus like go bhfuil an ceann eile amárach agus like, like just basically like fuck that. So bhí sin ceart go leor. Agus ansin bhí an agallamh faoin William Fry agam ar an Máirt agus an chéad rud a dúirt sé liom ná Oh, feicim go bhfuil cuid mhór Gaeilge ar do CV, I really respect that, tá sin ar dóigh, d'fhreastalaigh mo páistí ar Gaelscoil. I was like, there's a difference. There's not. Is grá liom sin. Bhí mé actually ag labhairt le Matheson ag an careers fair sin. Oh yeah, bhí mise ann. Oh my gosh. Bhí mise fair play, but bhí mise ag an an CG ar an an CG an ceann an Aontais ar go leith just ag caint. Agus ní dheachaigh mé cuid ar bith ag na stands eile. Cén ceann? Um, just na cúirteanna eile. Cúirteanna an Aontais. Anois agus ar just bhí triúr againn ag labhairt le fear amháin ar feadh like uair agus ansin cailín eile ar feadh like leathuair. Yeah, like bhí mé actually like beagáinín like curtha as nuair a chuala mé like gach rud like mar ní like ní corporate girl mé like so bhí sin actually just like bhí like chomh uafásach le saol corparáideach ach like ag labhairt le like na trainees a bhí ansin like dúirt fear amháin liom go raibh cairde go raibh cairde aige a rinne ceartas sóisialta lena céim s'acu agus just rinne siad an qualification agus ansin bhog siad ón chomhlacht agus rinne siad mar sin. But like níor thuig mé sin nuair a bhí mé like ag like i mbun an chéim go dtí seo like níor thuig mé go raibh like go raibh an deis is fearr agam ná yeah just See níor qualify bhí mise yeah bhí mise mar sin agus bhí mise like I was on like protest um agus bhí like luath ag labhairt liom ag rá oh cuir isteach ar seo cuir isteach agus sa dara bliain nuair like literally perfect dá mba rud é go raibh mise sin agus mé níos óige agus tá sé i bhfad níos éasca agus níl an brú céanna ort leis na hiarratais a chur isteach agus na amanna agus like nuair atá tú ag déanamh you know an coláiste. Um, but yeah, bhí sé sin no déan seo déan seo. I was like, níl mise riamh ag dul sin a dhéanamh, níl mé ag iarraidh seo um, comhlacht dlíthiúil a dhéanamh. Um, and then chuir mise isteach air and I was like, yeah, brón orm. And he's like, what the hell? But like, no, like, thuig mé faoi dheireadh go raibh, like, ní thig leat, like, ní, ní thig leat an seans a chur amú, really. Yeah, just like, oh, just like, Like, sin to- is- to fucking everyone's uh, Yeah. hey, like tá sé chomh deacair. Yeah. Tá, um, sure, like, but leis na, like, na, na conraí traenála like 20,000 baineann baineann Blackcall agus 250 ar gach FE1 agus íocann na 250? 250 ar gach ceann. An cinnte? An ceann sin, yeah. Can I sin a breis up 150? Call me sé ar 150. Ar théidir scéim? No, tá mé sé tá mé ag smaoineamh faoi acmhainní a dhéanamh. Rinne mo chara an ceann criminal ansin i Meán Fómhair. Sin smaoineamh iontach maith. Yeah, agus like nuair a smaoiním faoi like de rud a raibh a fhios agam anois go mbeidh like an déanamh mo qualifications like b'fhéidir go ndéanfaidh like tá an internship sin má fhaighim sa cheann tá seans ann go ndéanfaidh mé ar aghaidh ceann amháin. Yeah, smaoineamh iontach maith. Ní raibh mise just ní raibh rud ar bith ar m'intinn faoi rudaí mar sin. Just like níl suim agam. But like muna bhfuil comhlacht mór mar mar na cinn sin agat, caithfidh tú íoc as Blackcall tú féin, 20,000 like, 16,000 atá ar. Sin do barristers though, Blackcall? No, no, Blackcall. Níl ach 12,000 ar an ar an King's Inn nó 16,000 ar an ar Blackcall. Agus so tá na FE1s scaití 500 sílim in choinne gach ceann agus King's Inn entrance exam sin 650 agus ní fhaigheann an méid is mó de daoine é an chéad uair thart. Tá na FE1s beagáinín níos fearr though like muna bhfuil tú like sáite i training contract beifeá in ann iad a dhéanamh like thar am. But faigheann daoine an fhada, yeah, tá sé 7 mbliain. But déanann daoine Ní fhaigheann tú, you know, ní fhaigheann tú na torthaí go dtí go bhfuil tú críochnaithe leis an chéim, sílim. An bhfaigheann? Níl mé iomlán cinnte faoi sin, but sílim, tá rud éigin cosúil leis sin, tá like, Oh, ní chomhaireann siad go dtí go bhfuil tú críochnaithe le céim, like ní féidir leat iad like a, like ceapaim go bhfaigheann tú amach ach ní féidir leat like, they don't come active go dtí go gcríochnaíonn tú an chéim. Like ní féidir leat iad a chur ar like aon CV nó é a like Tá rud éigin ann faoi sin, but um mar caithfidh tú bunchéim a bheith agat chun déan na FE1s. So like níl siad valid go dtí go dtí like muna críochnaíonn tú an bunchéim ní bheidh siad valid. Sa dlí? No no, just bunchéim ar like aon bunchéim. An bhfuil bunchéim de dhíth agat? Yeah, sin sin an like sin an t-aon riachtanais atá ann le haghaidh na FE1s caithfidh tú bunchéim a bheith agat agus ansin Agus Agus go Caoimhe le haghaidh Conradh na Gaeilge. Tá sí i mbun na FE1s faoi láthair. Yeah, but rinne sise céim sa dlí. Sea, ach tá sí anois ag obair like training contract mar sin, tá sí ag cur í féin tríd na FE1s agus ag just ag staidéar. Sa cheann aici. Tá sí ag obair in Conradh. Yeah, but sure, go aici. No, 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 like ní ní nuair atá conradh agat, tugann siad cúpla bliain duit na FE1s a dhéanamh. Oh, cheap mise go raibh sé like, yeah, tá ceann tú ag obair. Tá tá conradh agam fosta. Tugann sé cúpla bliain duit é a Níl siad ag íoc tú nó like that. Huh? Níl siad like. No, no, ní íocann siad as rud ar bith, just is is conradh é fá choinne i gceann like cúpla bliain. No, like, ceap no, an rud a bhí mise ag rá like níl siad like ag obair sna firm. Like, Oh, no, tá like but íocann siad as like i ndiaidh cúpla bliain. So nuair a bhí mise istigh sa istigh i mí Eanáir bhí trainee intake ag teacht isteach, bhí pre-trainees ag teacht isteach agus ansin tháinig na trainees isteach i mí Aibreán ag an intake sin agus bhí siadsan ag fháil an airgead ar ais ó na FE1s. Do you know, and, and sin an kind of córas atá ann leis. So So like íocann tú as ar tús. Agus ní íocann siad as ceann amháin má theipeann tú ar ceann, which is pretty pretty expected like yeah like you know what Tá deacracht ann má theipeann tú ar Blackcall though. Yeah. Beidh deacrachtaí móra. Cad é atá in Blackcall? Um, Dar ndóigh kind of céim eile, but like chun practicing certificate a fháil, essentially. Um, níl a fhios agam cén coláiste, níl a fhios agam an bhfuil sé bainte le coláiste ar bith nó an bhfuil sé leis féin. See like bhí mo cheann mé oidí, rinne seisean é mo chúrsa agus tá sin bainte le Queen's. But like, so chuaigh mé chuig um, lá oscailte um, an King's Inn. Agus yeah bhí sin. Níor fios go raibh lá oscailte acu. Huh? Níor fios go raibh lá oscailte acu. Yeah bhí sé ar siúl anuraidh. Um, bhí sé suimiúil, bhí mé bhí mé ansin fá choinne rud faoin Aontais faoi um, tá daoine ina gcónaí san Aontais fosta agus bhí sin um, why it's like it's sé kind of ait like an an foirgneamh agus gach rud but um, yeah sin an dóigh a bhí a fhios agam na an praghas a bhí air. Um, Tá like an deal a fhaigheann tú chun a bheith i do abhcóide like tá sé i bhfad níos measa ná an dlíodóir don chéad cúpla bliain. Like yeah. um, caithfidh tú an rud seo a dhéanamh le haghaidh bliain, caithfidh tú 10 bliain a dhéanamh. So sin like tá tú ag obair le haghaidh an abhcóide eile seo. Ow. Ceart go leor? Yeah. Gur sin a bhaint b'fhéidir. No, that's grand. Um, ach oibríonn tú le haghaidh an abhcóide seo agus technically tá sé like suas ag an abhcóide an bhfuil sé chun thú a íoc nó nach bhfuil. Cad é an abhcóide? Cad é an abhcóide? But tá sin also, thig leat sin a dhéanamh le dlíodóirí fosta. Ní chaithfidh siadsan íoc as do chonradh or like an tréimhse traenála. Yeah, ach caithfidh tú é a dhéanamh chun bheith mar abhcóide, like ní féidir leat gan é a dhéanamh agus tá sé suas ag an duine a bhfuil tú ag traenáil le an bhfuil sé chun thú a íoc nó nach bhfuil. So tá tú like basically like at their mercy. Agus fosta nuair a déanann tú an dúirt siadsan like really ní thig leat you know ceann lánaimseartha an cúrsa lánaimseartha ceann like páirtaimseartha ann fosta i rith na hoíche but dúirt siad beidh fadhbanna agat ag obair agus ag déanamh an ceann lánaimseartha. Ní thig leat agus so caithfidh tú Le mórfad Well no caithfidh tú well yes but caithfidh tú thart fá what 13 13,000 fá choinne an cúrsa é féin agus an scrúdú, ansin living expenses, ansin rent fosta i mBaile Átha Cliath. Agus just tá a fhios agat go ndéanann siad like like ní dhéanann siad faic ar líne like tá agus just go caithfidh tú é a bharr san le haghaidh rud fad. Kind of agus cos déanann siad bhí sé ag labhairt faoi déanann daoine é agus iad san thar lear just b'fhéidir thart ar uair bhí sé ag labhairt faoi níl a fhios agam bhí duine éigin seo like tarlaíonn seo go minic go bhfuil daoine ag iarraidh é a dhéanamh agus iad iad ag obair thar lear so even an ceann páirtaimseartha caithfidh tú teacht teacht ar ais go Baile Átha Cliath uair sa seachtain nó uair sa choicís fá choinne na ranganna agus rudaí mar sin. Tá sé chomh freaking classes like nuair like nuair a chloiseann tú faoin faoin obair an sort like an córas dlí like tá sé actually chomh classes like ní fhéadfadh go duine ar bith seachas daoine atá actually like mar an saol. Ní thig leat an rud atá ann like Ní thig leat a rá oh yeah ar aghaidh, thig leat é a dhéanamh agus tú thar lear agus tú sa Fhrainc, sa Fhrainc nó rud ar bith mar sin cos is córas difriúil é civil law, ní thig, ní thuigim sin ar chor ar bith but um sure ní thig leat dul thar lear agus é a dhéanamh agus é a dhéanamh. Agus seachtar ar ais like. Yeah, níos saoire like. Agus ar like do is do na seo an like má bhfuil tú ag iarraidh tá tú ag like nó Eabhrac nó rud éigin má déanann tú BCL like díreach is féidir leat a dhéanamh ach má dhéanann tú like an BCL i nGaeilge an ceart sin ní féidir leat a dhéanamh mar níl go leor am caite agat ag déanamh an tslí. Like caithfidh tú an méid like faoi leith credits. Agus níor dhúirt siad seo linn ar chor ar bith go dtí go raibh tú like sa dara bliain déarfainn. But ní thuigim sin go go hiomlán because rinne mo like rinne mo dhaidí bliain b'fhéidir bliain nó dhó mar máistreacht but de bharr córas a dúirt siadsan a bhfuil ag an i Nua Eabhrac. Ní bheadh go leor credits aige agus bhí seisean ag smaoineamh faoi dhul agus. Dúirt siad nach bhfuil go leor credits aige? No, well like de bharr an rud a dúirt Sutherland linne nach raibh go leor credits againn, ní bheadh go leor credits aige. Comhaireann an credit le haghaidh níos mó so tá modules like mar like tá like níos lú modúl acu ach tá níos mó credits ag baint le na modúil. Seo, no, oh yeah, but rinne muid like, rinne muid like overall. Duine yeah um but dúirt siad like dúirt dúirt cé a dúirt seo liom? Hmm. Níl 's agam. Bhí sé bainte le an nuair atá an cúrsa dlí nó an céim dlí níl sé ach 3 bliana bíonn um deacrachtaí ag daoine dul isteach i like rudaí áirithe. Ní cuimhin liom á Tá sé stáit faoi leith. Like ní like bíonn requirements difriúla ag gach stát. Yeah. Ní raibh sé bainte go hiomlán le Meiriceá though ní. Sea, aisteach an dóigh a n-oibríonn sé agus bhí mo chol ceathar, tháinig sí le bheith ina cónaí in Éirinn agus céim a dhéanamh agus bhí sí ag iarraidh dul go dtí na YIT nó ATU anois agus níl 's agam goidé a bhí sí ag iarraidh a dhéanamh but is ar bith dúirt siad léi bhí sí réidh le leis an mheánscoil ar high school acu sin agus dúirt siad yeah no like an rud atá agatsa anois níl sé like teastas sóisearach in Éirinn. Cibé goidé dúirt siad like níl go leor Hello. Well, lo hat you without. Leis an caint duine? No, Virginia just just Virginia. Kan sé taifeadadh a dhéanamh? No, just Tá sé ar Zoom. Tá sé taifeadta ar Zoom. Mar a bhí an airí, but it's but just bit of taifeadadh in Zoom agus bhí duine eile ar ar screen fosta. Ah, níl an duine anois. No, just Virginia. Sílim go bhfuil ar like i rith an lae bíonn daoine ar an Caint lena chéile. ag caint lena chéile but mar gheall go bhfuil muid in Géid up as a scéal. Duine bhfuil giota de dhéanamh seo is giota de giota de eile agus ansin Holy. Faoi cé? Cem s'againn. An raibh sé like an leibhéal oideachais a bhí aici nó like an staidéar a raibh sa scoil nó céard? Leibhéal oideachais a bhí déanta aici cad fá Meiriceá tháinig mo chol ceathar is bhí sí ina cónaí i mBéal Feirste ag iarraidh dul go ATU in airde a dhéanamh agus dúradh léi yeah no níl an méid atá agatsa níl níl like Rud céanna leis an Teastas Sóisearach ann anseo, but bhí sí réidh leis an mheánscoil. Sin aisteach though mar thagann daoine ó Meiriceá anseo, like tá daoine i mo chúrsa ó Meiriceá. I níl 's agam cad é cad é a bhí ann but ní raibh sí ábalta a dhéanamh bhí uirthi PLC a dhéanamh ar dtús le dul isteach sa chéim. B'fhéidir gur I don't know cad é na marcanna a fuair sí i ndiaidh an B'fhéidir ní dhearna sí na SATs mar. B'fhéidir gur rinne mar sin ann but yeah. Sorry, is joke iad na SATs tá like sé multiple choice. An raibh sé multiple like an mata agus gach rud tá sé like multiple choice. Cén dóigh yeah like an duine ná like sí sna físeáin agus bíonn siad ag labhairt faoi na SATs agus na uimhreacha a fhaigheann tú agus gach rud agus cé chomh deacair is atá sé na marcanna arda a fháil. MCQ. Bhuel, mar sin an t-aon rud atá foghlamtha agat. Oh yeah, like má raibh tú sa chóras sin beidh sé deacair ach like muid ag dul thart ar an bport mbeidh sé i bhfad níos éasca dúinne. Yeah. Mar céanna leis na A-levels dom. Tá an A-levels like tá actually eagla orm roimh na cúrsaí A-levels sin ag leabhar le cara s'agam ag smaoineamh faoi dul suas. just like bhí cónaí aige like díreach ag an border so bhí sé chun like scoileanna a athrú mm. bhí sé literally like deich nóiméad síos an bóthar um, ach bhí sé ansin ag labhairt faoi like an méid eolas a bhí aige ó Teastas Sóisearach chun dul isteach chuig like A levels like níl like faic againn like but an méid deonach a bhíonn againn leis na A levels Ba cheart an rud a malartú a dhéanamh agus GCSE agus gach rud a dhéanamh agus ansin dul síos. Ach bhí sé ag iarraidh bhí sé ag iarraidh physio a dhéanamh sa tuaisceart. So bhí sé ag iarraidh like Sin iontach fosta. Yeah, agus cheap sé go mbeadh sé in ann like níos mó ama like mar nach raibh sé chun ach 3 ábhar a dhéanamh, bheadh níos mó ama aige le gach ábhar. But I was like, Ar obair sé amach? Níor níor tháinig sé sa deireadh, rinne sé like níos mó taighde isteach ann, bhí sé like eh no. Also bhí like. Not bribe but like bhí ní raibh an príomhoide ag iarraidh é a chailleadh mar bhí sé iontach maith ag an peil so dúirt sé go mbeadh sé mar um ceannaire like don CV agus gach rud a fhaigheann sé agus like go gcuirfeadh sé pé cibé An ndearna sé physio? Huh? An ndearna sé physio? Yeah fuair sé é sa deireadh. Oh right right. But um yeah I just got my rud. Yeah, sure thig leat reduced points agus gach rud a fháil nuair a bhuann tú contae agus nuair a imríonn tú like ag leibhéal. Rinne mo chara eile sin. Yeah. Bhí sin ar mire ag cur isteach ar an orm. An UCD do like no. Níl sin againn. Cad é an cineál A-levels a rinne tusa? Stair Polaitíochta Gaeilge agus Oideachas. Sin maith. Réamheois. An maith don chúrsa? Hmm? An maith don chúrsa atá á dhéanamh agat faoi láthair? Hmm. Yeah, bhí an stair actually just bhí struchtúr áirithe like scríbhneoireachta i gceist agus chuidigh sin go mór. But yeah. Yeah, chuir mé ríomhphost ag um, Anthony faoin airgead fáinne Oh yes. an bingo. An An síleann tú nach bhfuil an bhfaca tú méid fada. An síleann tú gur Deireann tú maith like cibé 40 you know budget dá you know your mom made seo your mom made seo. Dúirt sé sin bhí mise ag labhairt leis inniu agus dúirt mise ar mhaith leat breakdown um like really detailed breakdown nó ar mhaith leat just um deochanna bia praghsanna he's like deochanna bia nó praghsanna I was like Tá sé mar sin That's an oiread cibé. Tá tá sé agam Okay. but like bhí sé curtha le chéile cheana cheana féin but I was just like oh do you have a while and he was like no cuir seo chugam so I was like right grand see muna bhfuil sé tuartha agam like um by lón amárach go like but um yeah wait well Cad mé seo sin? Déarfainn just an red room. Ní raibh mé riamh istigh sa blue room an bhfuil sin níos mó nó níos lú? An red room? Bhí an áit you know like they're in céilí an an Bhí gach duine ag like beagnach éadaí agus Yeah. But like beidh sé ar siúl like luath go leor so thig le daoine praise agus stuff ar lean but beidh deochanna ar fáil. Fucking deadly. Oh, I'm sorry bitch. Beidh costas leis? No. Bhí muid maith amárach. Agus mar gheall ar an craic céanna os go tá dhá cúpán agat ar an liosta. Bhuel caithfidh muid sin a rá go bhfuil sé. Right. Dúirt mise sin leis inné agus deir sé yeah yeah thig like permanent marker a chur ar lámh daoine. Yeah just cos that's staff just marker. I'm like that's still I'm not put permanent marker on my skin. So it's like reachtáil any kind just no yeah. Just sa gcoirnéal. Tic tac toe ar the left so like yeah. Wait, an bhfuil so nuair a ghlacann duine éigin deoch caithfidh tú marker? Yeah, ceada ag an lae a yeah deoch a bheith acu so caithfidh tú dóigh leat a bheith agat le Éigin a dath na dúchasach ar thú? What's your own policy policy acu in options Céad póstaer. Uh, I don't know, see, déarfainn go ndéanfaidh mise an chuid is mó de, 'cause but yeah, dúirt mé le Ca- dúirt mé le Catherine, I feel like thig leis a bheith like kind of hypey. So I was like, we'll see. Tá um, rinne Chloe York é. Mo chuireann seachtar chuige. Tá seans Rinne rinne muid é sa what do you call it though? Rinne muid é ag Rann na Feirste agus just chuir mise teachtaireacht chuig Colleen agus dúirt just chuir sise rud ar ais di ag rá seo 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 seo. Chuir mise actually chuir mé ríomhphost chuig Chloe ar má thig léi Caoimhe inniu fá choinne merch a fháil. Agus right so so ar mo Amazon order atá curtha le chéile don budget bhí rudaí Oíche Shamhna agus rudaí like Hawaiian themed agam. But like sílim mar gheall gur Bingo Loco atá ann caithfidh tú Hawaiian vibe a bheith ort. Okay, rinne costas sin yeah. An aontaíonn sibh or am I just going nuts? No, I think Cad é an craic na soilsí though? Like on Yeah, during see the bit disco ball against the wall so I figure like. Like car like má tá ceann againn sa bhaile ach like ceann fánach go ceann againn aontais like come on. Agus ag an phointe sin I'll be like invest. Sure. You know thig leat iad a fháil and they're just like or else I'll beidh ceann eile ar Oh yeah. Well nach raibh cúpla rud mar sin ann like Yeah. B'fhéidir like playlist a chur le chéile but like I don't know labhair mé tá ceann de mo chairde agus like he's just aspiring DJ atá um agus tá Gaeilge aige Live fosta DJ. so you know má tá seisean ag iarraidh Spotify a dhéanamh dom beidh mé sásta. So An bhfuil leat like go ndéanann muid an aon rud? Um Fair enough. Yeah. Tá mise ag iarraidh go ndéanfaidh an aontais gach rud, that's the thing. Do you know, just like nuair a thagann seisean ar ais, you know, like an dtig leat seo a bhookáil dúinn agus na seomraí agus na táblaí agus gach rud, imagine nach bhfuil sé ar fáil actually, that's a bit awkward. Ná sure be beidh. Tá sé linn oíche léitheoireachta, oíche. Yeah. Seachtain léitheoireachta, beidh daoine like. But ní shílim go mbeidh cuid mhaith daoine actually sa bhaile ar oíche Aoine, Dé hAoine. Ní bheidh sé go amach ag carr ar rush nó tá like lóistín agam i mBaile Átha Cliath. Yeah. But níl lá saor mé sa No bhí mé like ar just Tá sé actually like societies ar siúl. Yeah. Seans go mbeidh cumann saghas ciúin ar ar an seachtain sin. Fucked ourselves. Okay. Dúirt dúirt Orla sin liom, she was like, oh like, an bhfuil seachtain ar bith eile ann? But I was like, nuair a déanann tú níos déine ná sin, ní bhíonn tú ag iarraidh dul amach, like ní bheinn ag iarraidh dul amach ina dhiaidh sin really ar chor ar bith. So I was like, mm. Agus oibríonn sé leis an Oireachtas agus gach rud. Yeah, she mise like a tourist. Um, well, it's turns out, but um, ansin Yeah, I don't know, nuair atá an seachtain léitheoireachta ann, like, agus, like, bíonn daoine, bíonn gach duine i mBaile Átha Cliath ar Oíche Shamhna, like, agus bíonn siad uilig ag dul amach. Ní bheidh oíche eile ann nuair atá gach, gach duine ag iarraidh dul. Baineann bean agatsa i ndiaidh beidh dul agam. Dúirt mé le mo chairde chun iad a bhailiú chuig an bing rope, guys, like, thig linn uilig teacht ar ais anseo agus bring the room anseo. They were like, yeah, I was like, deadly, sure. Sorry, do go ceapra? Ceapra? Yeah, éadan. Huh? Éadan, chuir sé seo script as. Oh, ní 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 bheidh mise seo. Ar Oíche Shamhna? Tá Rude. Mar go le sí sem ar ais go dtí i bhfad i mí so lena oíche Shamhna. Ah. So. I remember scared the mar fós ag gabháil ann. Ah, mar an raithin. Really? Really? Well, Níl aon mhaith dó. well, maybe sure sí bhfuil na deas, but Tá muid ag dul. Yeah. Well, it's mar sé. is mar na rudaí eile le baile. You are in your But raithin sin, but. Tá lad a bhí muid ina cónaí le i Meiriceá ag déanamh like cóisir agus chuir sé isteach chuig an like téacs group a bhí againn le haghaidh Meiriceá agus um, ach like thit go leor daoine like amach nuair a bhí muid like ina cónaí leo so tá sé like saghas obair like tá Éabha ag diúltú dul like ní rachaidh sise No. ar away. Um, so beidh sé mise tusa agus dream mór buachaillí which I'm very excited for I suppose. What should I actually tell you? Oh, definitely. Really? Mm. Tá cairde like cairde distant cairde um Cairde de cairde eile. yeah pretty much but uh, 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 bíonn like cóisir ollmhór acu just taobh to um teach le sílim Daria Gaspers Liam agus bíonn cóisir ollmhór acu ar Oíche Shamhna so um chaill mé anuraidh agus bhí kind of FOMO orm. Ná beidh sin maith. So b'fhéidir bíonn siad huge bhí mise ann oíche amháin oh like bíonn na um beidh sin gach bliain like without a doubt. Cén plean atá go finish out le Gaeilge like ar príomhcheann? Like sa dara semester? Um tá mise ag smaoineamh faoi don imeacht fall faoi mistéir. Yeah. Is d'fhéadfadh leat seo a dhéanamh faoi dhéanamh plean seo seachtain sin. Bhí daoine ag labhairt faoi ag an Téann daoine ag an ag Teanga na Gaeilge Gaeltacht ar an. Bhí an cúrsa Gaeltachta go an sin fosta an t-am ag an exact time sin. Yeah, bhí muid in Sin literally unbelievably bad. Well, like, bhfuil rún déanta like ní chaithfidh go teacht ar ais. Yeah. Tá siad banned ón Clubhouse chun tús agus tá siad banned I'd actually déarfainn go bhfuil siad banned ón campus. Bhfuil mise ar campus? Go háirithe because bhí siad like bhí siad dímhúinte le daoine sa club Nuair a bhí an bainisteoir tá sé actually ar mura tá sé dímhúinte é féin. Dúirt sé leo go raibh like is cuma like dúirt sé like oh like ní féidir leat like get your birth cert a cheannach like sin an t-aon amhrán like don't sing it mar is Briotanach é so bhí sé like you can't sing that and and like amhrán céad amhrán nó deir an Deireanach dúirt sé like this is just for you the bainisteoir is can't you get your birth cert agus bhí siad bhí siad ag iarraidh athléite a fháil agus chuir an duine ar mire agus dúirt sé go raibh siad daofa. Is choinnigh siad sin. Agus bhí sé casual agus bhí san tension é sin a thabhairt ar ais agus bheith ina ansin cúpla banna ceoil eile like na mé. Yeah. Agus é chuig nuair sin gus tá go bhfuil scaifte anois sure like. Thig liom é like thig liom an seachtain a athrú. Like thiocfadh leis a bheith níos See, bhí sé curtha síos mar mí Feabhra and then bhí mise just sort of like anti-SU grind agus bhí mise like oh how dare nach cuireann nach cuireann sé sibh é like istigh i Google agus ag fáil amach cén seachtain atá sé ar siúl agus I was just raging. So dúirt mise leo chun é a athrú ach anois tá sé an seachtain kind of uafásach like an seachtain an gnáthsheachtain so ón chéad lá go dtí like an Agus sa seachtain an briseadh coicís an seachtain ina dhiaidh sin. So déarfainn go mbeidh orm ceist a chur uirthi é a bhogadh arís. Caithfimid cinntiú go gcuirimid isteach ar Chiste Spreagtha. An Coiste Bua? Ciste Spreagtha. Fáinne. Ó, Seachtain na Gaeilge. Caithfimid cur isteach air sin because like we're, you know, there's just go raibh siad ag tabhairt amach airgead anuraidh like bhí siad ar an bhfón le cumann like bhfuil tú getting me le euro. Yeah. Yes. Tá. Always. Ba mhaith. Thiocfadh linn just then like amach ó like thiocfadh linn thiocfadh linn here thiocfadh linn mystery tour ollmhór a dhéanamh. Bhí mise Bhí istigh sa cheardlann a bhí muid ann bhí siad tar éis na cumainn like mystery tour a dhéanamh agus bualadh lena chéile in áit amháin. Tá fhios ag beirt ar an choiste cá bhfuil tú ag gabháil agus é a eagrú mar sin. So ar dóigh sin níl duine ar dóigh sin níl duine ar bith níl a níl sé tite mar cumann amháin you know tá muid ceart acu sin caithfidh siad é a eagrú caithfidh an duine é a eagrú caithfidh iad é le chéile. Chuala mise so nuair bhí cailín ann agus bhí sise ar bhí sise ag dul ar mystery tour le an ollscoil, níl 's agam cén sochaí a bhí ann but anyway bhí sise, bhí siadsan ag dul thar lear like agus ag dul Yeah, bhí siadsan ag dul thar lear agus chuaigh siad go Budapest. Seo like na Gaillimh, but thiocfadh leat dul thiocfadh leat dul thar lear like. Déanfaidh sin na rudaí an sean bhliain sa scoil nó sin. Yeah. Tá 50 múinteoir ann agus eisean ag eagrú na mystery tour so you know thabhair seisean cuidiú dúinn. Yeah. D'eagraigh sé ceann go Lisbon. Um, bhí ceann taobh istigh den tír bhí siad go Droichead Átha nó Dún Dealgan. Sin mo bheirt. Thiocfadh linn like yeah even thiocfadh linn oíche oíche amháin lóistín a chur ar fáil agus mystery tour a dhéanamh agus dul áit éigin dul chuig you know na Hindu áit na Hindu like Shannon agus gach rud. Sin na áiteanna mar Cad sin. a deir sibh an áit is fearr chun dul ag Hindu más Carlingford. Listinvar. Oh here! Or go little dul áit Yeah. Cén t-am é? An bhfuil an an gcuirfidh muid an ord sin isteach? An gcuirfidh muid an ord sin isteach there? Um, yeah. Yeah, just fun. An ord síleann sibh chun Is féidir liomsa just an airgead a seoladh nó tá an grúpa So is féidir liomsa like má tá daoine gar airgead cuir leis an t-airgead chucu is féidir leo é a ordú nó tá sé acu orthu. Yeah, cé tá ar an gceann nua seo? Eva. Agus Eva, Eamon, Hannah, Turley, ansin Maine, Carrie-Anne, Eamon, Jacaí agus grúpa Carys, Cormac, Séamus agus Eric. Yeah, so an sin Johnny faoin charger seo. Um, here sin smaoineamh maith dom. Don thar lear? Well, thar lear no, like. I would all go for all of them thar lear. Like, agus leis an má dhéanann tú é sa gcoicís sin ní bheidh daoine like buartha faoi ag cailliúint amach ar bith. Hmm. So, déanfaidh mé smaoineamh faoi. Yeah. Sin t-aon rud atá ná bíonn um, cuid mhór assignments ar an choicís sin, daoine ag tabhairt amach faoi sin. Yeah. Um, faoi. Déanfaidh mé like poll a chur suas ar an Instagram go bhfuil amach cad a bhfuil daoine ag iarraidh é. Má tá tú ag iarraidh nuair a thagann muid ar ais like. Yeah. Just kind of fix it cúpla. Yeah, and like thig liom thig liom ceist a chur orthu fá choinne an airgid anyway agus ansin like just caithfidh muid dáta a socrú. Thig linn cur isteach ar an grant Mhm. Agus b'fhéidir just an like like dá mba rud é go chuireann gach cumann isteach ar an deontas a thugann imeacht céanna but ó na cumainn éagsúla beidh cúpla Beidh caidreamh muidinne le like societies a bheidh sin agus an no? No like so say tá muidinne gur an deontas sin cén deontas atá tusa ag labhairt faoi actually? Deontas ón Ghaeilge? No yeah um UCD societies fá choinne taisteal. Oh cos tá deontas ar fáil fá choinne tá deontas bhí siad ag labhairt linne faoin deontas don Ghaeilge atá ar fáil fá choinne imeachtaí. Anseo nó ina Conradh? Conradh. Cén deontas atá agat? Sorry just. Hmm? Darren, cén deontas atá agat? Can't really speak for the Oh, okay. Tá mé ag fuinneoige. Tá sé síos fá choinne like an sin chéad lá go dtí like an seachtú nó mar sin nó chéad seachtain i mí an Mhárta. Okay, so like not ag tosú ar an 29 de Feabhra nó? Mm, b'fhéidir, níl mé cinnte. Um, So tá sé idir an ceathrú nó sorry an 26. We'll go an ceathrú. Right, so we say b'fhéidir an Chéadaoin go dtí an Aoine seachtain sin, just roughly. Just chun price a fháil. Tá sé €39 bealach amháin. Agus Ceist tá tú smaoineamh faoi? Budapest. Ansin €104 ar ais. So total of just faoi €100 an duine le haghaidh taistil, not including transfers. An raibh mé mac céim faoi na mystery tours cé a eagraíonn na flights agus gach téann siad suas like. Yeah, kind of like sure John. Yeah. Bhí mé ar fón leis an Mara. Ní maith liom ní maith liom an cailín sin a bhí ar an mystery tour nó chuir mé ceist uirthi agus níor fhreagair sé sin nó dúirt leid ar bith. Cúiste? An cailín a bhí mé ag labhairt faoi go Budapest. Ceist eile thar lear a bheadh maith, like, I don't know, b'fhéidir like Literally aon duine. Gaeltacht uirbeach. Leaving cert holiday spots like Ponza and like Oh, but like b'fhéidir go bhfuil bhí like Is it gay? City break. Yeah, city break b'fhéidir. Thiocfadh linn go go like literally go bíonn na bíonn an praghas fá choinne ticket go like Edinburgh agus Glasgow iontach iontach um Bíonn. saor. Bíonn. Like iontach saor like like £7 nó mar sin. Bíonn siad mar sin. Thiocfadh le, like, an thiocfadh linn é a fháil arís, you know? Imagine. Carnage. Hate crime. Hate crime ballad. Get your Brits out ballad. No. Oh, it's all through this band. Like thiocfadh linn Glasgow nó rud éigin mar sin a dhéanamh. An t-aon ná an aimsir agus i mí Márta beidh sé definitely ag báistí. I mean like Edinburgh ná Glasgow bhí sé go big ar báistí scary. Yeah. Ní ní bhíonn option way up here really. Well the like b'fhéidir beidh Berlin really maith. Yeah. Probably níos costasaí go. An t-aon rud faoi Berlin like nuair bhí mise ansin ar an samhradh like ní like bar well like is I don't know just sílim b'fhéidir go mbeidh sé kind of dispersed like thart ar an áit like okay which one I don't know like an rud tá mé súil faoi Glasgow it's like cuid mhór like Irish bars agus rudaí mar sin agus rudaí nó bars beaga agus ansin má tá tú ag iarraidh dul chuig club oíche yeah yeah Áit eile like Well baint dom faoin eolas go like fiú in ar campus le é a dhéanamh níos eolaí do daoine go bhfuil go mbeidh Seachtain na Gaeilge ann. Fógraíocht? Fógraíocht, like ní just simply fógra nuair a like you know Poster? Brat, poster, do you know rudaí cosúil le thart ar JJ, you know rudaí like thart in na in na lochanna, you know rudaí mar sin, rudaí móra and kind of No, but you know what I mean, but you know, but you know what I mean, rudaí móra cosúil leis sin, like it's kind of have that in your face, the rud but like go bhfuil daoine eolach, go bhfuil sé ar siúl teacht ansin. Like atá an déanamh fógraíocht ann, yeah. Like tá some posters that kind of like posters analyze is just kind of Oh no, but like níos mó bum ná ná just poster. Yeah. Like rudaí mar sin like is would be class to see more because like it's bíonn sé thart just tháinig sé isteach bhí sé you know ní raibh sí go lean le chéile bhí léir na you know is a rud you know Yeah. seo é thart get ready for it but fiú when you're at issues rudaí mar sin like just you know videos agus físeáin agus you know actual decent you know what I mean? Thiocfadh liom like like Faoin an gceann seo déarfainn nach mbeidh muid ábalta rud ar bith a fháil but like thiocfadh liom póstaerí agus rudaí a fháil even not that. Um. Thiocfadh leat sa phólar seo sa ghrúpa fan bonding. Yeah. So you have a fan because you don't know it, but you roghnaigh sibh ó se se. So you feel fan an ocean. Well, like one of the dátaí the the Yeah. like agus Yeah, thiocfadh liom posters a fháil fá choinne an cheann seo déarfainn in am agus ansin um. You know the fuckers borders sin é. Yeah. Na rudaí móra na kind of curve you know na rudaí sin na class rudaí. But even like oh my god, sin an cat! Oh my god. No! It's a flea bag. No, bhí sé ina suí ar na sofas, like tháinig sé isteach. Chuir sé isteach aisti. No, ná glac é isteach, fan! Tá mé ag iarraidh pet him. Tá fox ag take away agus find fox. I know. Tagann tagann sé isteach like gan dabht. It's so like street cat. Tá na uair sin roimh siad an t-am deireanach. Um, ag dul mar seo. Agus um, just gur who's Emma. Goitse. I think scéal cat. I think Fleabag. Not Danny cat. But uh, like tá sé ceart go leor nuair nuair atá a fhios agat cá bhfuil siad, well like to a degree fosta, yeah, like Well, bhí yeah, siad bhí nach siadsan bhfuil like ag seideáil cuid mhór agus there's I'd be able like no definitely go bhfuil fleas acu agus siad ag itseáil you know and then thit sin like amach and Just see the something. Yeah, there you go. Yeah. I didn't like mm. Is é thig linn cat ceart a fháil but níl mise ag iarraidh sin an uair. Just these ending cats No, like leis na scéal. Here, bhí mise i what do you call it? Bhí mise i Pets at Home ag Nutgrove. Agus bhí áit fishies. Funny na fishies. Oh, right. Bhí mé go like like pet food and like a gym. Oh, no, just got a Yeah, bhí mé, yeah, so bhí mé um, yeah, bhí sé chomh like saor as a bargain. Then yeah, What? No, bhí sin literally an option bhí mé ag rá, like ag glacadh é abhaile. Set an track. Yeah. No, but b'fhéidir go bhfuil daoine i mBaile Átha Cliath agus thig leo dul ar turas, you know. Auction off. Yeah. Iasc seo. B'fhéidir like just thig linn like automatic feeder a fháil agus é a fhágáil sa scéim ar feadh na blianta. An clár nua. Díreach leis an iasc sin post a dhéanamh. Sí chomh greannmhar ag amharc ar na daoine ag filleadh abhaile. Cé hiad na bearta seo? Sílim go dtéann sé ar YouTube b'fhéidir? Ó caithfidh muid pictiúr a ghlacadh. Sí nuair a bhí sé ag labhairt sílim go raibh sé ag iarraidh go mbeadh pictiúr againn uilig le chéile but ní bheidh muid uilig le chéile ar chor ar bith so thig linn edit a dhéanamh, thig linn collage a chur le chéile. Right, déanfaidh muid wee Pictures! Oh yeah, sin pretty selfie. Sin gross. Oh, Tá ear galánta. Álainn. Agus b'fhéidir a bhí an just Ar selfie den takeover ar dtús. Oh. Oh yeah. B'fhéidir é a chur Ó selfie. Oh. Ré? Agus b'fhéidir é a chur Cuir an dúirt ceann an ceann ar Zoom an ceann ar Zoom a chur sa group chat agus a rá caithfidh gach grúpa pictiúr mar seo a ghlacadh. Ok, AOI. Excuse. Go raibh maith agat, Tom. Same camera so actually so sé like bogann sé leat na darker seo. Right, me, the chicken. Go ahead, Yeah, Tá Éabha agus tá Éabha agus Sílim dúirt sé sin go bhfuil gig aige anocht níl so b'fhéidir nó sé teacht. Yep, sin é mar. Just an rachaidh tú ag ar seo Oh. Bogann bogann sé Bogann an iPad an angle ná bí buartha. Seo actually seo gonna bhí mé chomh trína chéile like bhí mo alarm as ag deich chun haon. What? Yeah. So fair. Imagine like Sleep schedule maith a bheith agat. Maith sibh, maith sibh. Oh yes, pizza, má tá sibh ag iarraidh pizza. Um, Má tá an t-airgead agat, gheobhaidh tú reimbursement on comment. Yeah. Oh, okay, that's okay. Ag le tá €50 le íoc ar le agus Okay. Tá €50 agus um, má fhaigheann sibhse é hello agus má fhaigheann sibh má fhaigheann sibhse é abair leis an grúpa uimhir dhé go bhfuil mo oven anseo agus thig leo é a chur istigh agus é a bheith te and yeah agus um ba chóir go mbeidh duine eile ann ag a ceathair. I like it. It's oh it's uh, yeah at anyway uh so beidh Yeah, thig libh That's pizza so a fháil má cool. tá sibh ag iarraidh. Sin go cool. Tá sé sin dochreidte. Sin totes amazeballs. Also glac mé selfie sa camera leis an grúpa ar fad. Just no, eh, Agus so mar leis an grúpa ansin. if is sibhse amháin atá ann just bígí ag comhrá lena chéile um, agus tá sé ag recordáil agus um, beidh sé curtha ar líne, sílim, agus ní bheidh duine ar bith eile anseo le labhairt libh, déarfainn, mar tá muid i rith na hoíche agus yeah. Raibh éinne libhse? No. Agus má tá sibh ag iarraidh pizza, tá €50 agaibh agus ansin abair leis an ghrúpa uimhir dhé, tá €50 acu má tá sibh. €50 eile? No. Like, muna fhaigheann sibhse é, tá €50 acu agus grúpa eile agus tá mo oven ansin, self-explanatory hopefully, agus thig libh é a úsáid chun é a fháil te arís. Agus an dtig libh pass on the message don ghrúpa agus an grúpa eile chun sin a druidim nuair atá sé críochnaithe? Cén cén mar is Huh? No, sin. Oh, just screen. Cuirfidh Emma an picture Just i gach like Virginia. Oh, okay, okay. Má chuireann tú sa sa group chat thig le gach grúpa é Emma. Yeah. And then yeah, when's that? Right. Would you follow me? Sí ní chuirim síos ar schedule an ní chuir mé síos ar just chaith mé uair nuair a bhí mé ag iarraidh anois anois thar caite bhíonn sin like déanfaidh mé seal agus ag liom amach ansin. An t-am ar an duit. Yeah, bheadh an oibriú bhí i gceist like má tá mé ag iarraidh an dris ná níos moille ná you know. So céard roimh bhur strategy an fhaca sibh na codladh nó? No. Ní théim go dtí like a leaba go dtí like a dó ar aon nós. Really? Yeah. Bhí sé mar sin, but no, ar an teach ag aon. Braitheann sé ar an oíche ach yeah, de ghnáth bím ag suas déanach. Like, an, like, an nóiméad a bhíonn deoch agam, caint. Really? An tú caint ansin? No, bhí sa service entry. Um, the McManagers. Oh, really? No. Cur to le le Uh, Erica, Aoibhinn. Bhí ceart an cuir Agus an is Tá mé in army. Tá chun ceir plé No. Seal anois agus mé ag imirt. Bhí mise anseo le ballaí faoi seo sa bheith So just so good. Tá mise rec ar tríú a chodladh agus Dé hAoine ní raibh mé a chodladh bhí ag as an bhfuil Déardaoin go dtí Oíche hAoine maidin Dé Sathairn ní raibh mé a chodladh bhí. Yeah. Chuir tú some taistil ar fad? Yeah bhuel bhí cá raibh an eitleán bhí an eitleán eh bhí go dtí an seacht ná rinne mar sin ná bhí i ndiaidh seacht ná rinne rinne amscaí mar sin agus mar sin b'éigean dúinn fanacht anseo ag a cheathair. Ach téimse i mo luí de ghnáth thart fán dó nó trí. Tá mise shite mar a bhain ar mar sin. He's come on! Nílimse ag codladh ag a haon déag gach oíche. Honestly, seo An raibh tú ag an am céanna gach lá? D'athraigh mé d'athraigh mé ó ó tháinig mé go dtí an coláiste. Like, níl mé chomh maith is bhí mé. Like, sa bhaile athraigh sé deis. Ach no, no. Tá sé ceart go dul ceann like bhí mé ag dul muscailt mall sa le lean sin ní maith ar maidin. Okay, yeah. But see there was an half an art like sin do thairneáil duine mar maitheas agus ní léachóir na ceará bomaite bhíonn gceart but it just it Yeah, an píosa ag an a dús, píosa sin yeah, yeah, líon yeah, na right. seachta daoine ag labhairt liom daoine ag like literally má bheadh tú áirid like faoi shiúl like An bhfuil aon rang agat ag an mí? ní No. ní No? Scotty. Yeah. Ag ná bí cúig. Agus ansin tú? Okay. Yeah. Yeah, okay. Tá mé ann nuair a bhí sluaite beo sa riamh ná déanfadh sin a riamh agus ní raibh mé Agus sin. Cruinnithe clár go hocht. Oh my god. Yeah. Oh, sin fair play. Sorry, bhí Fair play. bhí clár ar mission. Bhí. Bhí bhí sí bhí sí ar mission an chéad aon scaradh. Yeah, I know. Oh my god. Oh yeah. Bhí sé mar ón saoi like. Yeah, take him. Yeah, an raibh an like cruinnithe aon ar good le call. No. Tá muid ann tar éis tosaigh agus eile. Okay, yeah. Bhí mar sin sa fód. Sí mar le cean an Yeah. Tá sé ghearr tá ní Well, yeah, Seachtain agus le sin ghearr tá ní tíre amach go bhfuil le amach bhfuil na seachtain agus tá buige leis ri na seachtaine agus le tuairisc a thabhairt, you know, caint ar daoine agus daoine a thabhairt isteach. Ó, níl san dúma, tá sé dúma tá sé. Ní éistimse leis na ní éistim leis a thaibí, like, níl mé ábalta cloisim ó lár féin agus níl mé ábalta like éisteacht leis. No, honestly, cloiseann siad chomh nádúrtha. Ní hé an Ar éist tú le Taylor Native? Huh? Ar éist tú le Taylor Native? No, I know. I know. No, éist Bhí sé bhí sé an uair um, bhí sa lár mo chlár agus an bhfuair Sancho the Gabba and the chuir bhí scór to whatever the sus gléise. Yeah. Just bhí mo ghlór ar chúl I was just like Yeah, just go back and impression. Um, no, yeah, she's chomh nádúrtha. Céard fút a comes from you? Uh, it's ceart go leor. Um, Is cúpla rud eile but níor chun tarraingt air now. Tá mé an-awkward chun toisc an sin ní féidir like ní theastaíonn clicker nuair nuair a bhíonn gearradh ceoil and ní tá sé kind of awkward you know skew a dhéanamh. Déanaim but san nuair a chuirim síos an fhuaim leanann sé ar aghaidh and then deireadh Icon to pause. Huh? Icon to pause. But sure ní féidir clicking with cursor. Níl a click chun a chur isteach an Yeah, I know, like, right now. It's massive. It's massive. Ar an clé go hálainn. Ew. Go hálainn. Anuraidh bhíomar air agus bhíomar tar éis teacht abhaile ón gclub oíche An cén agus club oíche? An Dicey's nó Zico's again? ní cuimhin liom but Smaoineamh faoi seo roimh seo. bhí mé ar meisce Éist. bhí mé ar meisce agus bhí mé ag labhairt agus fuair mé measctha suas idir dhá ainm like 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 Zico's agus Dicey's agus dúirt mé Zikeys agus like just bhí glaoigh gach duine é sin ar Dicey's don bhliain ar fad Yeah. basically. Zikeys. Um, yeah, Zikeys, bhí yeah. sé suas ar an YouTube freisin so bhí Cén t-am a raibh sibh an seo? I was like cúig a chlog, yeah. Or, yeah, I can't remember. Chuamar ó like chuamar yeah, chuamar ó like a haon go dtí a seacht anois caithfidh. Yeah. Bhí mar gabhar. Ach san you know ordú ar an pizza agus an grúpa na bpíosa é and like ní raibh sise má pizza agus bhí déanamh agam. D'itheadar an pizza go léir. So it was like pizza go léir, yeah. Yeah. And then chuir gach éinne an lá ormsa. Bhí slis amháin agam. This is níos mó ná slice amháin agus bhí cuma Leisciúil. Dúirt sé fear, Alright. Bhí Éamonn ag ithe bagel le im agus Nutella. So And then thug yeah. Sweet and savoury. Déarfainn joke a fháil gur toisc go bhfuil sé taifead. Okay guys, ar aon nós, topic nua. Caithfidh muid é seo a dhéanamh. Okay. Patrick doesn't like star of the show. No I'm kidding. The host. Fáilte go dtí clár eile de Chomhrá 23. Keep on rushing Zoom isteach orm or nach bhfuil ag caint. Okay, anois seo. Um, Cad tá mé praise? Bhí sin bhí sin Uafásach. Hello, Lynn. Cén fáth? I was just baile allais, bhí sé chomh te, bhí an iomarca daoine ann, I was just lads GAA ar fad, nach fad. Oh. Bliain a haon sa lá so sin. Sin an rud a chuir Bhí sa leabhar go, but toisc gur fucking GAA lads iad, ní labhraíonn siad liomsa cos ní mé. Cad é fucking GAA? Yeah, but toisc Ar thriail tú don full Yeah, yeah, but an rud a tharlaíonn ná bíonn traenáil acu sa laethanta bíonn rud ar aghaidh sa Ní raibh mé go comhdhéanamh sin ach No, ag múineadh ranga. Bíonn orm dul isteach an cathair ag a sé. Tá sa múinteoir ag leat san eile. No, bhí sé ar an áit. Tá go seoladh mar a déanann siad sa rud féin. Níl leis go bhfuil. Céard faoi An tú Níl an maith go bhfuil an fuair service. Tá yeah tá tá na acu Yeah, but níl ní bheidh fan an teanga so. Yeah, but like Yeah, tuigim. No, but bhí sin rá agam agus is toisc gur imríodar go léir peil lena chéile, bhíodar ag labhairt Gaeilge lena chéile agus sort of history that seo but ní raibh suim acu. Bhí duine amháin a bhí sa chat away acu so but then it was just like this. But ar aon nós nuair a bhíonn siad packed packed mar sin Yeah. bhí I mean, níor bhreathnaigh amach ar Austin like this and I was Yeah. An raibh cailíní ann? Bhí siad uaidh cé raibh an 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 air a raibh an acu um, oh, no not Green Red Mayo. Yeah. Agus an ansin Bhí rudaí eile though, um, oh, ní thuigim. An raibh siad teacht síos an staighre? No, ní raibh mé ag éisteacht leo, like chas mé suas mo speaker. Yeah, chas mé suas mo Yeah. speaker i mo cluas. Yeah. Um, Chuir siad leo, Dicey's. Yeah, yeah. Forward over and Tá sean jazz Tá. like yeah, tá. Ar holiday. Hey. Huh? Hello. Hello. Okay. Erica. Ar hé about trí Oh my Yeah. An neach sin Ceapaim go bhfuil sé tar éis agus bhí sé like hmm cad tarlaíonn mura mura bhfuil mé like say but like Was that in Cóilín? Yeah. No? Códa tá inniu. Ach is é an córa Oh Jesus just códa in an ceol. Sin mo tism. Ceol ceol ceol. Sin mo tismach. Dí bhfuil farmer sceart ní. Ah, Patrick Gallagher. Ceapaim go bhfuil suim agus a ceol chomh suimiúil. Like is sin is im le techno is sin le Billie Eilish is sin le um, na píopaí Yeah. you know, gach rud chomh difriúil. And then an an Roinn ina bhí mo fáil níos mó as aon ná ceol traidisiúnta like some of the píb uilleann agus some guess is a bloody ceithre mé like bloody drugs techno like Cén saghas ceoil a Ní no techno. No techno. Tá mé ar sé b'fhéidir techno. I like some of the index and sorry cé fin Fanúint Index is club behavior techno Tá Tá DJ ar tú fi Dan Bell? No. No, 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 Ryan mé faoi Ryan Bus. Yeah. Tá sé seinnt Cén saghas tú dul le? Okay. Yeah. Sure sin. Cén saghas ceoil a dhéanamh san? Is is tá mar chuir mé an cheist sin ach is ceist deacair é. Tá techno ag fás ar Tá techno ag fás ar. Tá bíonn saghas réamh agus mise Ah, bíonn, yeah. ar an set. Just like bíonn bíonn mo dinnéar i mo lámh agus like Just saying, spontaneous rave agus stuff. Okay. Good vibes. Good vibes. Bíonn an smig ag dul mental. Huh? Bíonn an smig ag dul mental. Éistim le a lán Arctic Monkeys agus like bannaí ceoil mar sin. Yeah. Is maith liom um, Is maith le Phoebe Bridgers as well. Is maith liom indie. Yeah. No, like indie music. No. Ach is é an rud faoi indie music ná is is focal an-leathan é. Yeah. Is deas a bheith independent. Yeah. Um, ach fosta is maith liom like na pops Bad tunes, Yeah. you know? Yeah. like sa gym. Yeah, caithfidh sé bheith mar sin. Mm. Like rap ceol amháin sa gym. Yeah. Ah, bhíos ag éisteacht an uair dheireanach sa gym, bhíos ag éisteacht le ceol traidisiúnta an-deas. What? Bhí sé bhí sé ana mar like bhí sé like bhí sé smaoineamh bhí sé ag cur feabhais ar mo chuid mo chorp agus bhí sé ag cur feabhais ar m'aitheantas ceoil agus ar m'aigne. Stop. Yeah, ní féidir liom a bheith páirteach den Ní Ní aontaím leis an No. Ní Ceol traidisiúnta sa gym. Um, Ná ní féidir liom a dhéanamh ba thaise. Bíonn, bímse ag éisteacht le, bhuel, giota de pop, ní bhíonn mórán ann, ach don mhór amuigh sna rudaí na caogaidí, seascaidí, seachtóidí, rudaí sean-aimsire, don mhór mar sin agus giota beag de ceol tíre, but chan é ceol tíre atá ann ag éisteacht leis anois. Seancheoltóirí Johnny Cash agus Willie Nelson agus an sean-dream seo de lucht agam sin. Sin I don't know sin but sin dóigh cinn tú like le na tuismitheoirí is ann sin was been an influence sin ann you know ag dó dó i gcónaí like is fiú an gym is go sin é féin like ní raibh siad le tá much an áit I feel like a woman you know rudaí eile í but like you know um but no it's dún mhart agam like the playlist ansin like tíre tá sé cosúil le bhfuil go má chur ag gabháil sean radio sin an cineál ceoil you know nuair atá mé ar an intinne agam nuair atá sean radio ansin chur ag gabháil leis sin an cineál ceoil bheith teacht amach sin an cineál dún mhart agam Sin an rud, yeah, just kind of But like fiú ansin like ní raibh mo thuismitheoirí ag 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 éisteacht leis an bhrí. Thug mé dad thart a leid ann a bhí sí chéad is go bhí sin cineál um, eh, stáisiún raidió a bhí ar siúl ach bhí sé sult ar seachas. Cén dóigh a bhfuil sa go seo agus mar sin na cineál rud tó do lóbam san Yeah. you know was go sí na na seans an haine fiú na seans kind of na was na scannáin is tá sé go back siar sa Yeah. sin sna montages an den Mhartin sa ceol sin you know like it's really like oh fab is that a trouble tón tá mu máir seo ní mé an de sin An tig le canadh? Hmm? An tig le canadh? No. No. We're so prepared. An bhfuil an amhrán I'm my own grandpa Willie Nelson. San Oh, It seems funny, I know, but it really is so. I'm my own grandpa. Córa fi fi trí Well, many, many years ago. And you Willie Nelson. Well, sé gé óna jo Yeah. just Cén ceol? was a bhí scoile. Um, Shuri Screw. Just go fiú aine sin Kind of Just go to Let's go to DJ Fulham. Ar haine na gréine. Um, With mé ar an cúntas. Like mé sé. Tú an moment oh. Huh? Tú an moment. Tá tú chomh lofa liom, b'fhéidir. Éamonn, bíonn tú lofa leis freisin, so just ná tóg amach Éamonn faoin Sin é, yeah. Like, bíonn tú i gcónaí mar sin le gach duine agus nuair a thugann duine cleachtadh, ní féidir leat é a thógáil, so. So. Um, cá bhfuil an pizza ag teacht? Níl pizza, níl ordú ar pizza. Níl ordú. An bhfuil pizza? Tig linn é a ordú Oh anois. no. Dúirt sí like tá buiséad €5 againn nó rud éigin iarraidh. Okay. Tá mé raibh sí ag rá go raibh sé ag teacht am éigin. Yeah, no, má tá sé ag iarraidh, yeah, ní sórt, yeah. Go bhfuil sé. Ní raibh sé ag iarraidh, yeah. Here, más rud é go raibh seo ansin glacadh é. Yeah, Glacadh slice, but ní ordú é, yeah. No. Ní Skinny. mé. Okay. Yeah, no, no, no. Um, Mórán ranganna. Cén t-am an seachtain, guys? Tá sé ceart, Tá mé sin ceoldráma. Ooh! Footloose, so um, So an tú ceannaigh sa ceoldráma? Cén saghas ról atá agat? Mas ensemble. Hmm? Ensemble, so sí. Oh, yeah, chorus, like. Chorus, yeah. So tá mé ceartaí tá sé ceapainn agus Judy, so that's tú to Le UCD? Yeah, so tá sé rinne tú rí na seachtain, ní rinne tú you know, cosúil le tá mé baic amuigh traenáil fá choinne peil so tá sé cosúil le traenáil so bhaine sin. Cos bíonn tú sin bíonn sé dhá lá sa tseachtain sin tá sé trí lá sa tseachtain, ceithre lá sa tseachtain, you know. Intense. Hey. Bhí tú ag obair taobh thiar den stáitse anuraidh, nach raibh? Anuraidh bhí, bhuel, an chéad seimeastar bhí mé ceann de na príomhpháirteanna agam agus sin an dara seimeastar bhí mise tinn faoin seal fada so ansin ní raibh mé in form le bheith faoin cast a haon so ansin a rinne mé an stage management agus bhí dúil ort ansin like bhí sin rud bhí mé roimh an bhfuair mé seans seo ní bheidh sé liom Yeah. Déarfainn go mbeadh chance mór agam dul isteach agus like mar bainisteoir stáitse bhí sé Yeah. dúil ort ansin so um Éis for small time. oh taithí breá atá ann like Yeah. Do do chúrsa freisin like Yeah, go háirithe, yeah. Yeah. It's like when you can journal and when you fuair muid dara háit ar fud na hÉireann. Damn, cén ceann a bhí Into the Woods. Cad? Into the Woods. Oh yeah. But like fuair sin dara háit like sin caint ar an cumann ceoldrámaíocht fud na hÉireann like. Cé raibh an bua acu? Huh? Cé raibh an bua acu? Eh, Okay, lad. West Side Story Gory. Okay. Mm. An iad sin sa chéad áit. Tá mé ag déanamh leis An bit an sin ceoldráma amháin ag gach coláiste really. No, an é nó cúpla ceann. Bhí cúpla ceann ag an so anuraidh bhí beirt ann dúinne bhí é ceann bhí 9 to 5 agus Into the Woods i mbliana tháinig beirt déanta againne. Bhuel bhí seo dara ceann Conas? I mbliana like sa bhliain acadúil nó an Bliain acadúil leis tá béar déanta sin críochnaigh sé an saothar. Tá sé ar Footloose agus ní i nDollaigh beidh ceann eile ann. Cén an t-am chun like gach rud a fhoghlaim? Yeah, well, Yeah, no, ní tháinig sé le ceann. Yeah, like tá mo duine tá sé tearc anseo agus beidh sé ar siúl ní siúlfaidh. Cad is ainm dó? Like sin an ceol an damhsa Na script script an rud yeah. Cos ag rá le an ensembles fosta caithfidh you know tá siad cur isteach ról den sórt you know go sean sin sean sin so is caithfidh a bheith anseo siúd sa agus agus rudaí mar sin but like tá sé class but locha é bheith arm a bheith ar do chúl le rudaí mar sin a chur ar siúl like cos Ní nach fheiceann tú you know yeah like mo duine fosta mo duine cuireann suas sa set Like bhí an ealaín déanamh ó like gheobhaidh sé daoine set leis an set a chur suas. No, caithfidh tú agus caithfidh tú é le deireadh like caithfidh an na daoine eile like go bhfuil an ról sin Yeah. acu. Agus caithfidh sibhse é a chur suas agus um tá duine sin faoin deireadh seachtaine ar fad cur suas an Yeah. set agus ansin an oíche a chríochnaíonn tú like literally Ar feadh uair ina dhiaidh an seó thart, caithfidh tú an set a bhaint anuas. So. Muid féin atá an Tá tú just ag iarraidh dul agus fucking é like Yeah, you know, like ceiliúradh a dhéanamh ar but no caithfidh tú ar dtús báire an set a bhaint anuas. Like sin an dóigh bíonn sé. But like nuair atá tú ag amharc ar mic léinn uilig atá ann tá stiúradh ag déanamh seo siad le rudaí nach bhfuil uait to get díoltar ann thuas sa tír na thart ar áit bhí fhios agam na sna hamharclann thart like tá san amharclann thuas in aice le in aice le s'agamsa agus i gcomparáid leis áit a you know na mic léinn you know rudaí mar seo the gal you know you can have to rinne mar sin a dhéanamh agus mo duine heile ar ndóigh mé pléisiúr tón you know ar dóigh you know bhíonn tú gach ar like tá sé speisialta dóigh like ceapaim nár tharla sé do shála sin ná gur tá stop Níl like níl duine ar bith proifisiúnta. Níl. No. Níl duine. Duine éigin ag ag scríobh an script duine éigin eile. Well no bheadh an script ansin againn. Okay. Bheadh an script ansin. And like a stiúrthóir mac léinn atá ann. Choreographer mac léinn atá ann. Achan producer mac léinn agus like bíonn rudaí like launch night ann sin nuair a thagann muid like le chéile agus launchann muid an poster agus rudaí na ticéidí tá siad ar díol ó seo ar aghaidh attention caithfidh tú a thabhairt isteach na mhuintir a choiste ceoldráma cumann ceoldrámaíochta leis an imeacht a reáchtáil. you know cá háit a bhfuil sé ag gabháil a bheith ar siúl, bhfuil sé suím le bheith cá háit a bhfuil sé bhfuil claí ag gabháil a bheith ar siúl, ní ní like yeah like bhí mise mar oifigeach siamsaíochta anuraidh faoin cumann ceoldrámaíochta like an tseachtain like bhí imeachtaí agus sin bhí na na rudaí móra sin cosúil le launch nights agus rudaí caithfidh rud mór a dhéanamh dá fosta. Rud ann dom. Agus Agus ar tusa ag iarraidh Um, it's just Éamon. Tusa ag iarraidh tusa ag iarraidh like na Oh, dó 8 3. Parents like an Cumann Gaelach chomh maith leis an Aon dream seacht chomh maith le obair choláiste chomh maith le Dó. cosíonn sé ar fad. Do you know what I mean? Mothaím go Cúig bhfuil náid a sé deacair go leor cúig. cheana féin fiú just like m'obair a dhéanamh agus 3. bheith gníomhach sa choláiste agus like Yeah, well, sa chéad bhliain thoisigh mise like fuair mé Don't you know dícheall sa you're Cumann Ceoldrámaíochta ón tús like bhí mé suí mar ionadaí na bhreise um, agus Seo rinne mar sin sin. agus bhí mé leis agus hé bheith cosúil le cult beag a bhí fosta An bhfuil sé? Bheith sé fosta sin agus gay baint agus rudaí mar sin agus bhí ceart le almaine agus sin sa dara bliain sí go Ní mar seo den uair é, you know, faoin leathanach, like, agus ansin, like, anuraidh bhí mé, bhí an clár raidió agam le Leah, bhí mé ar choiste, bhí mé mar leas-reachtaire ar an chumann anuraidh agus ansin bhí mé mar oifigeach siamsaíocht ar an Cumann Ceoldrámaíochta do bhliain céanna agus b'éigean dúinn bál na Gaeilge a reáchtáil agus eagrú agus bál Cumann Ceoldrámaíocht fosta sa bhliain amháin agus ansin dul abhaile is bhí mé ag glacadh páirt i ndráma sa bhaile agus bhí mé ag glacadh páirt sa dá ceoldráma a bhí ar siúl anseo agus ó geamaireacht fosta, so pantomime, bhí mé ag glacadh páirt sa pantomime sa bhaile fosta. But na rudaí sin a choinnigh sé tú ag dul. I know, sin é Like, so so like fucking choose like an a lán rudaí ar an phlá. Agus ansin a choláiste sé. Yeah, yeah. Sin é like fosta agus na imeachtaí agus ansin i mbliana arís like mar go bog am mbliana do rud like bhí mé siúl ar an cumann ceoldrámaíochta mar a choiste i mbliana bhí réidh agam dul isteach arís as an cur isteach faoin rinne mar an neoin rinne. Yeah. Which is you know bhí body stopper i gceist Yeah. sin Honestly, bhí ar sé bliain deireanach dom agus seo bliain deireanach Is muid ar níos céanna. Yeah. But no, ní mar sin Is féidir liom um, raidió Footloose iomrála dráma Tá mé ag slí an dráma ag déanamh coicíse arís. So ceann grinn atá ann i nGaeilge, nua-scríofa atá sé agus dráma fá, tá sé cosúil le Fawlty Towers kind of vibe. Anseo nó sa bhaile? Sa bhaile. So Fawlty Towers kind of vibe. Rinne muid é oíche de sular imigh muid go Meiriceá agus ansin rinne muid, rinne muid é oíche ansin, bhí ag é a dhéanamh i rith an tsamhraidh so mise bhuel. Obair leat ní raibh mise ansin tá sé ráite athraímid na Cad é dátaí. uimhir sin? So rinne muid ansin as yeah sé ar dóigh leis an ansin so mar sin mar sin Porter was the Oh, an Let's go on it. Agus bhí sé dul dul an léna an athrú tá dul réis san óstán agus eisean tá dul le dromchla you know eisean tá scéaltaí leathan tá dul a chomfráid you know like but to their comedy character sin 5 0 5. Scéal atá ann 3 díreach ná óstán atá ann, fear ansin ag obair ansin agus sin tá lánúin, lánúin, couple, tagann siad isteach agus tá siad fanacht thar oíche but ansin tá meascadh suas ann sa Spartan agus sin tá duine amháin déarfainn tá siad cheatáil agus ansin you know it's a whole It's all the drama. Yeah, it's all in the drama. Níl sé uaidh nó mar sin, but an méid a tharlaíonn, like, tá sé, you know, scríbhneoireacht den scoth atá ann. Agus an an ar an scríobh duine éigin ó bhaile é? Yeah, so, um, fear tá mise ag obair le le Don't you sound. blianta blianta fada, um, ó bhí mé ina ghasúr sa dara bliain ar ollscoil agus bíonn sé scríobh drámaí mar a bheidh, yeah, just caithfidh maith iad, caithfidh maith iad agus, um, Déanann sé an geamaireacht achan bhliain, scríobhann sé geamaireacht úr achan bhliain. And ní ghlacann sé Peter Pan ná rud, scríobhann sé ceann s'aige féin achan bhliain. Wow! Agus tuigeann an ceann teanna. Agus céard a bhfuil Leah sa, sa. Sa Leah sin bridesmaid. Agus so tá An sé sin. An bhfuair sí saghas isteach sa drámaíocht? Ní, no, bhí sí féin, bhí sí féin lárnach go leor. Sular, sular tháinig an mé féin is bhí isteach anseo, like bhí mo duine san áras an seo na nDoirí. Ní raibh Ar son sé, Ar son sé, sé. But ní raibh aithne againn mar sceach le chéile. Cé go raibh muid dráma ná dhó mar ní raibh aithne mar sceach againn ar a chéile go dtí bhog muid isteach anseo a bhí sí féin lárnach go leor agus Tá sí mar sceach, tá aistrigh go leor leis an dara geamaireacht a bhí ar siúl, Balor na Saoirse ar an nimhe agus tháinig sí isteach leis an ansin agus ansin d'imigh sí go dtí an gheamaireacht eile agus ansin le ann thar ann ceist raibh sí ag iarraidh dul go páirt leis an so tá muid uilig le chéile ar thaobh Cosúil nach raibh an bheirt agaibh ró like cairde ní raibh bhí sibh yeah. cairde ní raibh sibh ró cairde like ar scoil. Ní raibh like bhí aithne againn ar le áis agus bhí smaointe agat dar cén cineál duine atá an duine seo agus tá sé níos go cé cé iad mar is ceart go dtí na hónaí leo. No, tá sé iontach na dhaoine a bhí rudaí agus dúirt mise liom iad sin dúirt mar sin uilig go nuair a bhfaighim a bhí an póca seo duine You know, tá sin like Yes, like baile beag. Baile beag. Like bhí an-rud i gceart. B'fhéidir gur sí faoi an rud céanna. I don't know. Déarfainn go mbeadh, You know, bíonn na na smaointe, you know. Yeah, but bhí an-rud like ar dóigh go dtí bhog fear as Corcaigh isteach go dtí an áit agus ansin bhí sé fucking garbh. Um, Yeah, I know. But no, bhí. Tá sam an fear. Huh? Tá sam an fear. Fear? An fear as Corcaigh. Lába, lába, lába. An bhfaca muid pictiúr? Sin pictiúr. Yeah. Right. Right. Got to switch camera in case. Yeah, má tá sé sé é lá tú. No, Margaret. Just anseo. God. Oh, wait. Oh my god, size my head. Okay, grand. Go on guys. Okay guys, you pop winners? Yeah, Thomas I snooker. Snooker. Yeah. Actually, seo don gas go leor. Tá Fíochán. B'fhéidir an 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 seo cluiche? Ní féidir linn treoir. No, all right. Is féidir le an No, no, Níor imir mé seo le na blianta. Yeah, I know. Mé gafa leis, yeah. It's a classic song. Níl mé tar éis é imirt le like blianta anois. Oh my human, nice one. Mo leid. Bhí seo seo mai, huh? Mo leid na go tar. Yeah, ní club. Stop. No, tá ceann agam ag an naoi agus sin ní ceann agam. Okay. Agus an bíonn siad gáir nó ar bhfuil? Ar bhfuil, okay, so it's grand. But um, come. So if we don't be wrong, That's Sa maidin. Sa maidin an um caithfidh up. Oh. Um, féad. Yeah. Sure bheith like by suas le haghaidh agus Yeah. Should we get a gym? Gym. Um, tú dul amach an an B'fhéidir rachaidh mé amach ar an ar an Chéadaoin má tá mé ag dul chuig an Conradh. B'fhéidir rachaidh mé amach tar éis braitheann sé. Níl mé tar éis a bheith ag seisiún ceoil go fóill so mothaím dona like caithfidh mé fuck dhéanamh. Yuppa! Clean sweep! Yeah, well, bhí mé ag Yeah. Um, Replay go Hannah? Jenny Brian Trula. Is féidir leat é a dhéanamh. You know, tweeting her. Um, Tá roinnt ó chairde ag dul chuig um, ar an gcéad dul chuig like tá mar ally ach Taylor Swift night. Oh, Tá mar ally ach ní ní aithním mar mar Swiftie. No, You know what I mean? Taitníonn a ceol liom. No. Hot take. But yeah. She, no, it's fine with me. Tá sí go breá, nílim like ag daoine í agus nílim mar 22, Swiftie. Shake It Off agus Anti-Hero, Hit Hard. No, yeah, Oh, like, Shake It Off, tune, like Shake you It know, Off. ní hater mé ach is maith liom roinnt den amhrán ach uaireanta just you know Do you know Bhfuil what? siad léir mar chéile. Do you know what? I respect that. Tá meas mar sin mar Not a fan níl daoine feeling. iarraidh sin a rá. Níl daoine Agus, iarraidh like, sin a rá. mo Mar chairde is fearr. Yeah, mo chairde is fearr, like tá siad like obsessed léi agus like tuigim cos bím mar sin mar you know le haghaidh roinnt daoine eile ach just ní raibh mé rí Swiftie. Agus níor thaitin One Direction liom riamh. Yeah, yeah, I wasn't a No. director. Bhí mé Flying Saucer. Flying Saucer. Oh. Oh, feicim thú mar Flying Saucer. Chuaigh mé go dtí an ceolchoirm ar mé dó. Yeah, feicim thú mar Flying Saucer. Um, an bhun na an na Vamps. Mm, oh yeah, cúpla ar I feel like the Vamps are like an in-between of Flying Sauce of one day. You know what I mean? So Sin there. Um, but yeah, so tá na kind of ag dul chuig um, chuig oíche Taylor Swift yeah. san Academy nó rud éigin. Okay. Ag um, níl go dul tá smaoineamh faoi b'fhéidir rachaidh mé chuig na Prinks agus ansin b'fhearr liom dul chuig an Conradh. Ar an Tá mé probably Céadaoin. chun dul go dtí Ryan's tar éis an Conradh. Céard? Yeah, níl mé tar éis a bheith ar Ryan's an bhliain seo. Céard é nó? Probably Sorcha agus Thomas. Um, so tá sin nó so. Is féidir linn oíche amach a eagrú go luath. Cá bhfuil sibh chun dul le oíche eile? Níl so. An bhfuil like gléas? Sin an oíche Gaeilge san Cón. Yeah. Visa. Yeah, tá cóisir tí agam. Oh, tá actually cringing gur ghléas suas an Scott no where as well. Tusa? Yeah. Yeah. Oh. Next we will get from on ar mar angle. Níos mar where's Wally like. Fairy like. But like gléas an cailíní suas i gcónaí, ní gléas na lads suas riamh like. Ah, Definitely shocking. yeah, braitheann sé like. I mean, d'imir sé like, well, okay. Tá na go do Sé gan Tá angle agam guys. What the hell? I can't gonna do. Cad é an? Tá Oh, I'm an options agam. No, yeah, fair enough. Okay. Sé gá shots ansin. Yes. Ar nós Agus sure level go dtí I know, yeah, ní maith Yeah. You see, níl aon saol agam PlayStation. Tá saol tá saol sóisialta maith agam faoi láthair Éamonn. Yeah. Tá sé. Ní stopann ní stopann sé. Ó sin an so an tú dul chuig an house party ar oíche Yeah, agus an oíche roimhe tá ceann agam freisin so tá gá gléas agam tá mé a bheith Queen of Hearts ó Alice in Wonderland. Oh, is breá liom Yeah, sin. agus tá na cailíní a bheith like Cheshire Cat, Alice agus White Rabbit so tá mé Nice. grúpa. So bhaile. Ansin no, suas anseo. So ansin um, ceapaim go mbeidh chun Oh, an an raibh Monster High dolls agat riamh. Yeah. Ní raibh siad agam. But yeah, bhí siad agam, bhí mé obsessed leo, so tá cailín amháin like is vampire í, so tá mé just chun a gléas a úsáid don oíche eile. But tá mé ag iarraidh dul amach like Cén vampire? Draculaura. Cén tá mar vampire? An cailín leis an gruaig like A bán. gá é bán. Ná fág de, ná fág. Um, Um, so níl seachtain na hEorpa an seachtain no? No. Tá an Oireachtas ar siúl agus tá lab agam ar an Aoine ó É sin do, no, sorry. An deireadh seachtaine roimh an Oireachtas tá Céimniú Obair Fuar agus tá féile ceoil an féile ceoil a bhfuil sa Gradam thing tá. Oireachtas, ansan tá féile ceoil i ndiaidh an An bhfuil Oireachtais tú chun dul go dtí an Oireachtas? Yeah, obviously. Okay. An tú chun dul? Yeah, an bhfuil tusa? Yeah. Ba chóir duit dul, bíonn sé ar Yeah. fheabhas. Bhí mé le dul an bhliain seo caite but. Tá mé gan cinntiú nach bhfuil aon rud ag tarlú arís an bhliain seo caite. Bhí mé ag obair in Nando's an bhliain seo caite agus ní raibh mé in ann an t-am a fháil. What is it Nando's? We came like we're just the céad bliain. Yeah. Nó cén fáth a thosaigh sin mar ní raibh mé sa um, sa chloigeann ceart, you know. Yeah. Tuigim, no, tuigim. Bhuail mo chursa, bhuail an gach rud. Yeah. I was like, working on. Bhfuil Nando's ag Muineachán? No, in my area. Cén áit a bhí tú i do chónaí? Um, in halls. Oh, In Rathgar. okay. Sin saghas limistéar sin. Ach um, Á, bhí duine chomh maith. yeah, ní raibh mé in ann an am a fháil as. So rachaidh mé ann i mbliana. Okay. Right, teanga. Is craic maith é nach bhfuil nach like an an Oireachtas. Yeah, bhí ann ó bhí sé ar fheabhas. Táim san gcomórtas ar maidin Dé Sathairn. Cén ceann? Ellen? Tá duet agam le mo dheartháir. Das. Cén cén deartháir? Colm. Sin an deartháir is Clara sa cóngaraí lár. Oh. Bhí sé sa tigh ar an Máirt seo caite. Oh. Tá rud leis sa Bhí san Satharn sorry. Yeah, tá súil Deartháir agam go bhfuil muid ag fógraí. fanacht in óstán seachas Foróige. I mean it's close like an áir like it's Yeah, Eamon, like sin ceart go leor, bhí tú fucking ar meisce gach oíche like bhí orm Oíche éisteacht amháin. leat sa stream. Ní raibh san ach oíche amháin. Anyway, um, ní raibh orm éisteacht, bhí orm éisteacht le agus you know, spoofer atá ann nuair atá sé ar meisce, but Fair. um, bhí an Foróige sin saghas apt, like ní féidir le aon rud eile a rá faoi like. Rotten. Right. Yeah, just na daoine a bhí ann, like seachas muidne, like muidne mar ghrúpa bhí siad go breá ach like just na daoine eile a bhí ag fanacht ann, like agus fiú na daoine a bhí ag obair ann bhí siad just saghas loopy. Raibh sé saghas Sin an cosúil saol. an raibh sé like brú óige faoi choinne daoine gan dídean. Saghas, Down. oh yeah, Eamon, ba chóir go gcuirfeadh backspin air. Um, Tá muid beagnach ann guys. Duine Seo an am a bhfuil spontaneous roimh. Oh my god, actually mothaím chomh tuirseach anois. Yeah. Ná téigh, téigh go dtí rang i rith an lae amárach nó rud éigin. Ná ná faigh suas ró. Oh, tá curry fágtha agam ó ní raibh sé níos luaithe. An ndearna tú é? No, é mo bhean. Bíonn Céard a bhíonn agat fá choinne dinnéar? Tá tá níos mó inspo ag teastáil uaim. Cad a bhíonn agat de ghnáth? Well, actually bhí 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 an stir fry bagel agam inniu. Deas. Bhí an bagel aici de ghnáth. Agus ithim bagels ar an t-am fada deas. Um, déanaimse like carbonara, bolognese, tacos. Oh my god. Fajitas, bíonn siad éasca. Okay, chefy ab ea? Yeah, no, just like just bím ag iarraidh like faighim braon den rud céanna an-éasca. Yeah. So ní féidir liom like é a mhilleadh orm féin. Ach chuaigh mé go dtí an um, an siopa Asian i Blackrock. Oh, deas. Go shop agus fuair mé like a lán bia. Cos really taitníonn an an saghas béile sin liom like. Cuisine. Ansin tú ag Lidl? Yeah, like ar na deirí seachtaine nuair atáim um, oh, sin an lá. Yes, Just, just, no, just, just, just use my car. No, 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 honestly. No. I wish Oh, go right. raibh. Tá súil agam nach bhfuil droch droch like bad opinion ag Miguel orm. Cén fáth go mbeadh? Cos bhíos absolutely locked in aois and for like years. Yeah, ach bhíonn tú like, you know, bhí tú deas leis, like ní bheadh. Tá sé chomh is tá sé chomh deas. Yeah. Tá sé an-chiúin. Tá sé so ceapann daoine nach dtaitníonn aon leis. Just cute. Chomh na maith ní sé ar is a glas. Mm. Yeah, bhí daoine tinn an an lá sin. To be fair, sin an oíche a bhfuair amach go raibh sé bradam thing. And I was like, Yeah. chéad oíche ar ais sa lá, so technically. Yeah. So. Uh, anyway. Oh, go leis. Um, conas ar bhuail tú leis? Táimid ón mbaile céanna so bhí mé cairde le deartháir níos óige ach d'imríomar rugbaí le chéile like don club céanna so bhíomar ag gradaim agus bhí sé ann agus just bhíomar cairde ar feadh like 2 bhliain agus ansin just tharla sé so Aw, sin sin an scéal a deas. deirimse le gach duine. Is breá liom sin cuirim an cheist. Yeah. Usually cuirim an cheist ar Éamonn conas ar bhuail sé a tuismitheoir Yeah. No, um, Oh, he wants the victory song himself to go. Oh God. Guys, I can't lie. No. You're being very much. And But Denise were fucking So my only sometimes. kind of like an bhfuil mé like I don't know. No need. Just mothaím an-compordach though. It's b'fhéidir go bhfuil mé ró-compordach, you know. Yeah, tuigim, yeah. Ach tá sé níos fearr like aithne a bheith agat ort Yeah. féin roimh dul le Like in duine. fairness, like bhí mar au pair sa Spáinn, Yeah. you know. Ní raibh t-am agat bualadh le Ní raibh- daoine ní raibh go t-am, yeah. really. Yeah, but she kind of dearmad féin then. Well, So, yeah. She kind of dearmad féin. yeah, no folks like, you know. But no, like mothaím compordach, you know. Yeah. But Níl siad Thank you much. daoine like tá roinnt daoine agus bíonn siad uathu. you Yeah, know, yeah, kind of sin bheith é rud, sásta. níl duine Agus ar bith. ní- yeah, exactly. Ceapaim Sin má rud. chuireann siad le mo shaol. Yeah. Ní mar duine éigin a just mothaím. Oh yeah, agus bíonn roinnt caidrimh like, you know, ní bhíonn siad go maith Yeah, yeah. yeah, exactly. Ooh, chicken bit of bacon. Oh yeah. Naoi bomaite guys, go dtí mo leaba. Get to me here. Ní raibh actually seo ró-dhona go leor. Imagine, like, céard céard a labhair tú le daoine? Um, Were you nerd? Near you. Huh? Near leabhar. Níor labhair sibh? Saghas leabhar like. Ní bhíonn connection ann okay. Céard céard a labhair sibh? Féach, imagine, imagine. Okay, crunch time. Imagine a bheith i d'aonar. Like Oh no. Tá mé ag taispeáint do na fans anseo. Oh no. A bheith i She's d'aonar. snookered. Tá sí snookered. Guys. Oh. Um, but like rinne an you know Fachtna a oibríonn sa Conradh. Cad é? Tá buachaill Fachtna a oibríonn sa Conradh. A bhí cábán um, léine bándearg. I don't know. B'fhéidir. Ach um, an bhliain seo caite bhí air é a dhéanamh ina aonar. Oh stop. Agus bhí sé mar um, fresher, like bhí sé mar an fresher i gColáiste Trinity. Agus bhí air é a dhéanamh ina aonar ar feadh 4 uaire. Suí like i lár na hoíche. Agus an raibh éinne air leis? Well, I don't bhí sé ar Zoom ina ina seomra féin ina aonar anyways. Yeah, so bhí sé bhí eile sa choláiste ach bhí sé ina aonar like. Oh, sin ó. Chuir mé suas an selfie sin. An pictiúr sin bloody brutal. Tá mé ag féachaint ar April Fool. Oh, an fuair tú an Halloween cás faoi do phone amach? Cad? An your phone case? Oh no, ach Bhí sé ag obair Spider-Man, yeah. Oh, okay. Spider-Man. Agus oibríonn an cárta tríd an cás. Bhí orm ceann nua a fháil because rinne siad triail é a phriontáil 11 uair sa village. Agus bhí an duine ag an leabharlann like bhí sé ag obair do gach san leabharlann agus bhí mé like cad atá cearr le mo chárta? Cos bhain mé triail mo sean cheann a chur ar ais ar an like system cos chaill mé an ceann seo i mo seomra like sin mé an trácht air agus bhí ceann breise agam cos chaill mé mo eh purse anuraidh ach so ansin rinne siad triail ceann nua a print dom agus like ní raibh sé ag obair so yeah bhí orm ceann nua a fháil déanta agus bhí siad like cé rinne é seo like cén RA a bhí ag iarraidh é a phriontáil sa bhaile agus bhí mé like no níl mé chun rath a dhéanamh orthu like níl mé ag iarraidh dul Rinne siad triail an cárta a phriontáil an iomarca agus just stop sé ag obair do gach rud yeah so. Cén RA é? Tá aithne agam ar an méid sin RAs in Éirinn. Sa chógan orthu sa siúl suas go Costco agus is agus bhí Kate agus Conor back next. And then just ritheann Conor full pelt just léimeann sé orthu. Just Oh, wraps God. ar an like sa chógan orthu. Was he share? I think it makes it like a bit more. Oh my God, is cuimhin liom sin that sin flashback. Fuair mé flashback. Like that's so reason. Do you know? Yeah. Do you reckon? Then people laugh and do going in my I know, hotties. Coffee. Evidence. Don't be rude. What? What? Don't be rude. Shocker. Um, or bhí Joe ag York níos mó, you know, cara Yeah, no, bhí sé going in. Thug sé um, Should carry on to the drumúla. Okay. Oh yeah. Yay! Big burst. I'm like on a date. Yeah, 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 it's long, honestly. Oh. Oh. He's like, see ya. Terry Ann. What the fuck is up? Hello. Hello, the ghost of Christmas past. I saw the ghost of Christmas past. Her girl. This is left. Right, So- so mission on the date. Hey, guys, Yeah. it's been a pleasure. No, what's that? Some folk, Here with the one. some folk. Oh, flashback on 9th of uh, October. Cara Luna. Flashback memories. That was Oh, last Saturday, no. Yeah, no, be fucking. Ar raibh tú ag dul? Oh really? I know but we just have one Russian so. Bhí an cailín sin san leabharlann bhí na haon like gach lá basically. Oh, like it's so Agus bhí abair an scéal abair an scéal. Cén sórt scéil? You know the scéal. Faoin yeah. You know like faoin go. Go. So bhí mé sin go dtí like an deireadh right like an deireadh. Yeah. An seo ar aon ar aon like le brístí Tá sé taifeadta. Yeah, just chuir siad iad go léir suas ar YouTube. So, anyway, bhí tú i d'aonar ag an leabharlann agus tháinig an announcement Tá sin. is ar sin go ní fhéachann. Agus then bhí bhí siad like ag géilleadh and then like like ceathrú chun a haon déag um like téann fógra ar an intercom and it's like Tá fhios agam, yeah. Ar ar an tríd sin like Yeah, bhí. Jamie. Yeah. So then like tar éis an cinn bheirt an cinn Gaeilge and it was like Oh well. It's like gach clár. All right. Imagine like Furnished on peak Scanrúil, peak yeah. sorry peak exam week that you're stressing and then just mucking the head on it. So like actually glacadh Clutching the Oh, car. yes, Oh yeah, my like god. No hey you by jump scare. Definitely sin tá mar no hi. No hi. Hi. But sin rinne Bhí tú go hiontach ar an raidió inniu. Ní raibh mé No, just like freagairt like right No, but no, sin rud faoi leat, bhí tú natural like. Níor mhothaigh tú cosúil le go raibh tú mar like special guest sa Ar an raidió léim? No, bhí sé le um, Patrick is Leah. Okay. Bhí balance deas ann ag tú ar Thaitin an ceist dom ar ar gceaptar gur fhág daoine toisc Patrick Keithley or toisc an bhean. Well, leave some part of the Ceist maith agat. Bhí like leath an tríd ceist like emotional and we we started chatting because No, we so were like and Sorry, I was like, ooh, Kerry, yeah, come on, Kerry. Ar éis an chlár. Yeah, actually, you're going to China or China, yeah. It was just pipes. Sure does it. Ag an tús bhí píob sin. Yeah. It wasn't mise sin. I guarantee you not. Shotgun, yeah, An bhfuil siad trí mheán na Gaeilge nó an spec? Sin de enough. Bhfuil mo an fucking car But like nuair as mé mar amach duine but just Sunday. As mé nó ran as like is man over agus is man about tor me ceol tradition. But the tain in irrigation on phone. Yeah, fós ag b'fhéidir go mbeidh daoine ag éisteacht tar éis. Like ní éistfidh mé é like ar beo déarfainn ach like éisteoidh mé leis. Does there, you know, what's the Spotify link? No. Yeah, sure, yeah. Tá sé, I was yeah. like, Oh, she did Sorry, conas bhfuil tú cá déanamh sa seo? Jesus. Such a good chat. Yes. Rosa. Surely, sorry. Like bímse like full on balls out like. Well, he does mar sin did you know? So Uh, no, ní bhíonn. no, totally chat. Bíonn sé níor mé síle sin ceap go raibh sé like you know stream basically on chat. Shit, shit, shit. Yeah, kind of kind of Cá bhfuil an agus Evening. Kids are great for like the chats of different. No, um, Erica Seamus and form. No, stop. No, but you know what? Like, sin na chats is aisteach a bheith acu, like, Hey, basically mar sin just big Cormac and See there, you came like Seamus agus Erica. Yeah. Big Seamus and Quint, like, Yeah. Agus sort ceapann de an raibh sé actually go deas but it's just such a cute kid. Agus le sin Cormac. yeah, tá sé go deas. Tá sé fógra ann. Yeah, speak to Kim. Like maybe shouldn't I want to such a group more. B'fhéidir Yeah. yeah such a cute you know. But big big Seamus agus Erica like in a like session big awesome big Jess big Seamus. Yeah. Oh, stop track programming. Can you tell bug in camera? Dun sé é. Like nor taught it like marriage. No, bog bog de ceann go Oh wow. Oh fab. Shyamalan. Sin an Okay. Dohin. No, literally go like they I'm sure sure. Tá just selfie thógaint. Yeah. Like small degree pizza all is very my origin. Tá budget €5 but like I think yeah, go big air camera. because then we can say say oh we're fine. Hmm? Ba chóir dúinn ordú anois and then we can like say a hold it say we're fine. Yeah, ach beidh sé ródhéanach beidh tugadh sé do thrí nóiméad faoin am seo. Agus faoin am sin ní bheidh suim agam pizza a ithe, you know, ní bheidh suim agam a bheith suas. B'fhéidir gur féidir linn a dhéanamh go léir amárach. B'fhéidir is dul acu. Is fearr é ná. Ní caithfidh sé a bheith buartha faoi siúl. Is cad atá suas le bheith ag dul ag an gym ag 11 clock sa gá. Yeah. Yeah. No. Tugaigh mé mo mhadra amach ar fucking siúlóid ag 2 o'clock sa maidin. An chéad uair a leasaíonn sa dul ar solas oíche so What? Well, Oh, yeah. part of it, I don't know if you feel uncomfortable. Yeah. Apologies. That's that's it. Current current sin as I'm just suas Austin. Close suicide. Oh no, Trashy from chapter No, I don't. Yeah, the actors yeah. Actors. Yeah, and bhí daoine ar an fucking urlár, yeah. Yeah, níl Orla a dhéanamh. What? Níl Orla a dhéanamh. Chaith sé bheith istigh sa leabhar. No, but bhí mise ag déanamh amach ar an bhfios Serious categories. Bím sa gym like um, um, rang agat nó ar maidin? Ní actually an yeah, an t-aon ní club isteach an seachtain. Oh. Yeah, I know what Jenny it's got her from her orange and from the Yeah. Agus é I'll come live tomorrow more and whatever. Just trying to get it. Yeah. Or céad atá anseo Tá tá trí lift agam amárach agus tá ceann amháin curtha ceann. Das cén t-am a bhí an ceann sin? 11 3 agus 4 tá ceann ag 3 curtha ceann. Tá dhá léacht agam ar an Ghaeilge. San tá ar an raidió ar an Déardaoin. An curtha ceann ar an Satharn. Das. So that's a look. Hello. Ar creature to colour. Oh my god! So guys. An geansaí céanna agam. Bí go maith. Lean leis an Ghaeilge. Peace out. Sin mo ag fágáil. Oh. Okay, cool bear. Yep, I'm out here. Alright, Dora, Dora, má sé na pizza ordú tá €50 ar fáil. Tóg selfie lasmuigh de seo, níl éinne ann San Francisco agus bí lorg an féinig. Um, yeah, right. Tóg pictiúr mar dhéanamh. Right. Slán. Slán. Tá sé go léir tá blas. Well, guys, that was the Irish of us. Carry on with the seasonal. See just some more. Well, the game Just say mo pizza here. Tá €50 sa buiséad. But like it's literally Oh, I'm not sure yet. I know. Um, Jane, well, then you'd be on our own. No. Like ní agus deir le go tharla mé so bhí mise Jason trying to bhí mé bheith ag dóigh go dtí dó. So tháinig mise síos ag dóigh agus bhí Aoibhinn ina suí like anseo in in a panic. Like bhí sí dul ar an muir agus bhí ann go auto crisis agus bhí níl sí ar siúl. So chuaigh aon Aoibhinn isteach sa link, ní raibh duine ar bith ar an glaoch, ní raibh sé ag ligean di isteach. Anyways, turns out go raibh an dáta mícheart tugtha dóibh because it was dó a chlog ar an naoú but bhí sí bhí siad a bheith an naoú like oíche an naoú which is actually an deichiú so bhí sé an ceart acu nó bhí sé an ceart aici so anyways bhí an oíche ceart aici and then just bhí ar an then bhí ar dogs so because they were siad siúd but bhí siad a bheith like comhrá idir like na cumainn ar an teach and that. Yeah, na ollscoileanna difriúla. Yeah, definitely. But ní raibh mise, so ní raibh tháinig mise sa teach agus deir sí go bhfuil sé just ag taifeadadh gach rud agus bogann sé ar féin which is kind of aisteach, I know, it's like so aisteach. It's just nuair, yeah, nuair a labhrann tú b'fhéidir, mar sin, or nuair a bogann tú. So then just trying to taifeadadh agus trying just get a rud fearr or picture a ghlacadh agus stuff. So cé ní raibh supposed to make pizza but like, it's like don't club, I'm like, agus théigh mise a chodladh, so tá mise so like. Yeah, bhí mise, tá mise just i ndiaidh muscailt fosta. Oh, muscailt, muscailt, muscailt. It was lovely go raibh codladh like. Yeah. Like bhí mé so muscailte ag leig a haon because tháinig mé in am. Tá mise fosta. But I still had, oh, it was fabulous. Yeah, cé go raibh mé. Dhúisigh mise in a panic. Really? Yeah. Did you go to the training war in the dog? Bhí sé an am sin like fucking traffic leis nó rud inteacht. Yeah, well cheap mé go raibh muid just go raibh muid just le bheith beo inné. So ghlac mé mo rudaí síos like like ghlac mé le tae síos agus like mo laptop agus gach rud and then dúirt Aoibhinn go raibh orainn a bheith ina chomhrá agus i mbun comhrá an t-am ar fad. For now, fucking interview ar bith. So, no. Níor bhí mise mar dhéanamh. Bhí mise chun cupán tae a Seo fadhb le like man like i lár codladh cos níl do bholg i gceart. Yeah. Like ní faighim like the midnight eats a fhaigheann daoine ní fhaighim sin. Just téim a chodladh sin é. But it's something like bíonn sin mar daoine like úsáideann siad like a triail and they're just like to ocras orthu and then téann siad síos like an kitchen and they like make like ceithre slisín toast and I'm like whoa like That sounds yeah. yeah like i lár oh yeah no ní Oh, okay. i lár oíche. Sí sin chomh sorry is this supposed to but my sister tá sí chomh greannmhar like car like could be any time of the day like bhí mise tháinig mise abhaile ag like 9 nó 10 inniu bhí mé ag déanamh mo dhinnéar she's like oh my god tá roinnt ocras orm and she just had a bowl of dry cornflakes and I was like yes I put so much food in the fridge like she just like oh I just love cornflakes She's so impulsive like a Yeah. Ar fhan sibh No. Níor tháinig ar feadh i bhfad. Dúirt sé féin. Ar an cé. Bhí Bhí cúpla duine san árasán. Cén árasán? M'árasán. Cad? Sin mise Lee agus tháinig Éamonn síos anseo agus everyone scarpered. But oh was near me no stop much much closer. I know, Yeah, it's cold. Oh, hey. Oh, oh yeah. No. Just there, please. Yeah, I know. Plat má not céad but déanaim but déanaim mícheart so cuirim mo dhá lámh anseo níos éasca ón cúl ní feiceann sé mícheart so rinne mé like an bealach like mar seo fucking hand ag fáil bás It's worth it. and actually like d'obair siad Yeah, yeah like Bhí mar daoine fásta agus like can suck it up agus déan é What's táim ag dul tríd well no táim tar éis tosnú inné obsession le Noah Kahan. Tá mise díreach ag teacht isteach in obsession leis. Like le cúpla lá. Is that one song a a d'éist mé le though? Season. Is no ceol faoi anois. Dreams Well, just d'éist mé leis sin a bhí over G go cover but Yeah, no bhí sé go maith. Níor éist mé leis na. Caithfidh mé éisteacht leis. Yeah. Bhí mé ag éisteacht leis a chun tú ag éisteacht leis. It's actually oh well it's not Lizzie McAlpine. Yeah. Like It's she's from um, is it to the mountains? Oh yeah, Tá sé ag éisteacht leis sin. Nuair like tá Lizzie McAlpine tá like just tá cumhacht aici like níl fhios agam cén fáth. Like thit mé sin rá ní raibh bhí Ceilings mór so bhí Ceilings b'fhéidir like light agam really roimh a chuaigh sé you know viral and then Yeah. But tá an sin really maith. And then yeah and then like bhí sé iontach and then eh just sin tá ceann aici le Noah Kahan like. Is that the one that's like I'm a reckless driver? No, but no, but tá ceann sin maith sin sin like dog and bus. Yes, well, sin sin like kind of amhrán Lizzie le duine éigin agus tá an ceann seo amhrán Noah le Lizzie. Oh, okay. She's featuring. Uh, Can't bhí sé actually. Can feature. Oh, oh lad. Shush. Very cute. I can't remember ceilings more. Like the Liam one. Oh, was it Liam? It's actually bhí mise an-sásta ag éisteacht leis an chéad uair because like is aoibhinn liom é and then tar éis é a chloisteáil faoi an dara huair chuala mé go bhfuil sé faoi like kind of suicide but ní mothaíonn sé mar sin but má éisteann tú leis an lyrics but it's it's maith it's like it's not well it is deir sé I'll call your mom so it's like just Oh, tá sé go he's the one. no she yeah well níl fhios agam she's kind of like téann sé in dhá bhealach but Oh. but ní mhothaíonn tú é mar sin and it's an dara huair ar sin no it's happening. I've been trying to It's actually nice. Oh, seo duit a faoi feirmeoir. Ceapaim go bhfuil sé. Bhí mé go adventure ceilings. No, but it's Trinity Bróna. Should mastery ceilings. Mastery. Ceilings, yeah, that's it. Can I seo? Your mom calling you. I know, romantic. Oh. Sorry. The one. Cé sé sin á magic. Bhí glaoch do mhama. Do mhaith. Seo go sin. You know, there's a baby out. Focus on. So air, you know, Bluetooth tablet. Yeah, I have a voice something. No. Try to find like Too much work. TG Lurgan there. Lol. This is like You know what? There's came your face out and when in here, yeah, I'd say McFlurries. I say what? McFlurries. Fuck no. Sorry. Oh. Actual pizza. Airgead. Okay, here, okay. You need there's some pizzas. Hey, sin oven book. Níor sa duine agus sean nach úsáid féin because it's vegan in Seamus and it'll be 3 o'clock low. So tá sé ag pizza 3 o'clock hey fair fair play. But, so, Yeah. You know, Belfield FM, you guys. Bro. Get up you. Bucket list. Huh? Like hey. Eh, TMA project. Oh cool. Get up. What is our shin ones? Oh yeah, because I'm Sorry. I get go. Really, this is Jerry worship. STDs. Agus mé se an fucking virgin is mó ar an fucking domhan. But, It's um, okay, girl. Bhí siad ag rá sin bhí siad ag rá sin agus eh, no ní raibh sin like pretty popular an rud but deir siad like Bhí siad brochure on sin Wow. Sé chomh calm. Jesus, we fucking We're scotch. down. Fucking scaft mór taobh an rí. Oh my God. Just choinnigh siad an teach. No, the mission as an shadow. Zero battle. Like really Bhí sé bhí sé just fian. Bhí gach duine síos is air sin nach leor ina bhí mise ag déanamh tae sa chistin Agus bhí mé ag go cloisteáil fosta is b'fhéidir go bhfuil ag oscailt ag gearradh amach an bhfuinneog and you have just 50 daoine taobh amuigh den teach Yeah, I swear. And then and then like díreach ó like coirnéal na súile tháinig duine like na RAs stáid ar an like treorach agus then fear mór nach bhfuil kind of bainte leo go bhí sé bainte leo go ní raibh sé mar like fear like duine fásta eh and then an rud ina Rather hunted. Oh really? Hunted out. Oh you know like an dé taispeáin siad agus cé But bhí sé go ceart go sí bhí like but Yeah. Because bhí mise ag agus tá cara agam ó like baile like Muineachán like and bhí snaps aige like díreach in aice liom and I was like oh well tá anseo and he was like Merville 7 I was like yep sin right I was like tá ag an poster sin he was like freshers team so like chuir sé cur ag an Oh, so foreign at home. Yes. Freshers team agus ní go bhfuil also bhí baint le dás leis an Cad é sin freshers team? Oh, that's freshers team palace Foreign palace first year. Oh, Leon study. Yeah, Yeah, níl some cén áit ar thú Cén cúrsa sin a déanamh? Aiken Fry, so tá sé le leatsa? Well, do roinnt mar sin yes, but leis an leis an actor. But Tom le. Oh, sorry, Aiken Fry, I mean, Economics and Finance. Oh, like yeah, the, Oh. the course. The The course. The course. Economics. Eacnamaíocht agus. Dúirt siad leis airgeadais. Dúirt siad sin on the computer. Yeah, no, there's it. Money. So cur I was like, oh, cur sure and I was like, oh, like an chéad lá, economics agus airgeadais, and I was like, oh, and I was like, oh, Econ 5, yep, I was like, oh, okay. Just actually starting to really ask it, like, it was kind of like, I know Right. Like bhí siad ag like sin gur like deirfiúr sí like yeah tráchtáil I was like No, because Jane sin like literally Tractors? No, literally. What's for trading? Like Generica. Generica fosta, yeah. So deirfiúr agus an cúrsa céanna. Right. Agus ó Hannah agus um, Caoimhe. Really? Yes. Oh. She Tá was. beirt acu déanamh síceolaíocht. Yeah. Yeah, and then tá Cormac agus Hannah. Yeah, Which sin is actually like awesome. Victoria. Like I made sin currently tar fáil sa gcláiste. Yeah. Tá sí. Oh, so she likes Kate also. Yeah. Yeah. Um, dúirt Emma liom like cúpla bliain ó shin dhéanadh siad iarracht like daoine sa chúrsa céanna sa tigh like a chur le chéile. Right? Ach obviously níor dhéanadar sin i mbliana because well tá Caoimhe agus Hannah. Mm. Yeah, but sin é. Well, beirt acu sin Yeah, I wonder cén fáth a gcuireann siad daoine san áras nó cuireann siad iad ann like Well, Yeah. bhí um, Which is is random. bhí Leah ag insint fosta like an bhliain sí ag rá seo an chéad bhliain nach bhfuil sé like 50-50 cailíní agus gasúir. Yeah. No. That's that's weird. Agus in nach leabhar an tá le bheith go buachaill agus go beirt buachaill agus beirt chailín agus é sin beirt chéad bhliain. Yeah. Yeah. Duine Mise a an bhíonn t-aon seo árasán níl ach ní mise sin like is mise an t-aon chéad bhliain ar m'árasán. Yeah. Conas a bhfuil sin dul? Go What do you do you feel more? No. Níl sí like tá sí glan and tá sí Do you want to be mediation? oh God ach bhí sé go breá. Nó sé in san árasán nó Yeah. Tháinig sí le creative. Is sé bliain fós ó sí fó thart Tá nó sí le Ar mar sé ríomhphost bhfuil í an deireadh seachtaine ráite is where No like just right cyn go ginearálta. Cad a bhí sí glan? Oh no, Just no, like- or glan? No no no. Just an sin an Fuck's sake, okay. Yeah, just bhí bhí kind of like kind of the glan agus oh, like ní raibh aon bhaint agamsa leis but basically bhí saghas Bhí an ceathair Agus- go sin ó sure. Ó bhí ceathair an sin rud éigin difriúil níl a thuilleadh ar an am ag goirt le Cé tá seo? Oh. Teresa. Patrick. No, ní raibh sé. Ní fiú a thuigimse é ach bhí sé go breá. Um, Yeah, no, bhí sé like the major arsenal atá ar fáil is just mí-obair sin cinnte. Yeah. You know? Yeah. Is ar bith eile which is tarraingt agus tá sé ceart go leor. Tá sé go breá anois, though. Um, cén fáth a bhfuil cruinnithe le clár? Bhí mise agam. Oh really? Yeah, chuaigh mé go dtí an oifig and then fuair mé Oh yeah, bhí tú leis. And the, the, she was like, oh, tá brón orm, you made her go like nach raibh mé teacht. I was like, Right, Queen. Yeah. So then she chuir mé, sheol mé nasc Zoom chugat, déan ar líne, so ar an teacht anois, you know, or something. So cén, bhfuil tú ag déanamh an club snámha? Yeah. Sin an club snámha céanna atá ar Satharn ar an hAoine seo? Yeah. Tá sé so go mbeidh sé ar siúl ar an Déardaoin nó an Satharn, tá an aimsir ar an Aoine. So bhfuil tú ag fanacht suas nó bhfuil tú ag dul amach? Yeah, said Chuaigh dul abhaile like tráthnóna Dé hAoine. So I'm going mé an bus like ceathair nó a sé. Tá just trek atá ann domsa dul abhaile. Yeah. Tugann sé 5 uair a chloig. What? Ón campus, yeah. Cos tugann sé like uair a chloig isteach sa chathair. Cúig? Yeah, bhuel tugann sé like 40 nóiméad dul isteach sa chathair then tá mé i gcónaí ag an bus stop luath chun nach gcaillfidh mé an bus. And then tugann sé 4 uair a chloig ar an bus abhaile agus ansan 15 nóiméad ón Bhaile Mór abhaile dtí mo theach. So. Ceithre, cén fáth is a ghlac tú an car? Like just. Dhá uair go leith. Yeah, I suppose it's just rough. Okay, but dhá uair go leith is fós tapa or is fós tapa easy. Yeah. To watch up. Agus. Gheobhainn an traein a fháil but ní thaitníonn sé. Yeah, nach bhfuil an traein nach bhfuil sé níos tapúla though. Yeah, ach ansan bheadh orm bus a fháil to Heuston then traein a fháil ó Heuston go Cathair Phort Láirge agus ansan agus ansan bus a fháil abhaile as sin nó It's just like níos traein a mó. fháil abhaile just an-chuid baint leis. So, um, a déanamh mé but oh, it's just pian orm. Ní raibh mé slán an deireadh seachtaine seo but tá mé ag dul abhaile Dé hAoine. Gheobhaidh mé tá mé tá an deartháir agam ina bhaile bring mé like an bealach go like Baile Dhún na nGall agus an bus sin just chomh freaking fada like an bus ó like Cathair Bhaile Átha Cliath go dtí Baile Dhún na nGall. No, Bus Éireann. Right. 30X. Shite. It's supposed to be 3.5 hours ar ar an suíomh idirlín deireann sé 3 uair go leith but bhí sé actually thar a bheith 5 uair a chloig so So tá mé ag déanamh rud difriúil. Níl no tá mé ag dul bus John John McGinley bus so sin an ceann a théanns tríd Muineachán actually go go Leitir Ceanainn and then sílim go bhfuil mo mham ag dul a dhéanamh like bhí sí ag rá oh just rachaidh mé go Leitir Ceanainn i ndiaidh scoil so déanfaidh mé siopadóireacht agus piocfaidh sí mé suas ó mham nó mham so but apparently tá seo níos giorra cos ní théanns John McGinley fríd an t-aerfort. No, ní chuireann sé níos orm sure I suppose just like play amháin dú agus níl ach bus amháin ar fáil ceapaim ar an weekend. So like deir sí gur téann ceann amháin ar an sin. Ceann amháin ar líne. Mm. I don't know. Tá muid sórt taobh thiar leis an áil. Offer poiblí anseo nó like ag brath like ag féachaint ar cathracha eile like agus áiteanna eile like tá muid taobh thiar probably. Agus níl níl sin like níl an talamh againn agus tá an talamh againn agus tá an airgead againn just aon second to the rudaí. Yeah. Is rud ceart an atá maith is like tá mé díreach ar ais an culture seo. Le bheadh mé suas agus go Tá súil agam go leanfas mise Yeah, ar so. Cos like tá 9 a.m. agamsa. Is fásta. Tá chuir sé mar do alarm chur um set up. An sin. Oh, Yeah. tá sé an é ceann well 26. Yeah. Alright, cén am a gcuir mé m'alarm ar siúl leath i ndiaidh a hocht? Oof. Seo mar just bhí normal just to get you know. Titim amach sa leabaidh so they basically No, ate the like, rud. oh, well, ceann go hiontach mar Yeah, succulent. Oh my god, Aoibhinn, like seriously. Yo. Fear so takes ina ina chodladh san atrium sin. Like literally go Oh. There's the science of actually says. Bhfuil sibh ag teacht go Bressie mar? Bhfuil sibh na posters Oh ar yeah, campus? yeah. Ní thuigim sin. Okay, so, inseoidh mé duit, cos tá mise lost. Yeah. So basically gach bliain, Or only personality journey. literally though, déanann siad rud um, honorary life member, it's just basically cuireann siad email amach chuig go leor daoine cáilithe agus cibé duine a deireann yes, sin an duine a thagann isteach agus tugann siad like award daofa is dhéanann siad kind of like Q&A interview dóibh. Wow. So Bressie faoin semester seo But ar dhearna Michael Imran Suits sin riamh? I don't know. Rinne, no rinne. No, bhí Dermot Bhí Dermot Kennedy ann anuraidh. Yeah, no, bhí sin really maith. So cé hé seo? That's so bad, baby. You know, Bressie. Bressie. Ar chuala tú From The Voice of Ireland? Yeah, Yeah. yeah, it's him. Feiceann sé Agus go different tá- poster. Yeah. Ní maith liomsa é. Yeah, who do sé go bhfuil sé like Yeah, Tá sé ina tá sé ina advocate mór faoine yeah, meabhairshláinte anois. Bhfuil sé? Yeah, he's really into it. B'fhéidir go raibh sé. Agus tá sé actually faoi sé UCD because in os go den new Yeah, tá sé sa Hall of Fame. Yeah, Hall of Fame. Cén fáth ar bhfuil sé Gan rinne sé staidéar? Actually, yeah, we can. Chuir sé text Ryan Tubridy sin tú an fashion. Oh God, no feiceann sé. No comments. Agus sin sé chomh chomh difriúil lads. Like tá an like tá picture agam dó i mo cheann agus níl sé an níl sé sin an. Is dóigh liom go bhfuil sé tar éis plastic surgery a fháil. B'fhéidir go bhfuil. Tá neart Cén boy band a bhí sé istigh ann arís? Ní raibh raibh sé in boy band? He was in a boy band. Yeah, Boyzone, you know. Really? Even sugar just like singer Is that motion um Yeah, was given an so. Oh, Boys Aloud or something. Really car Boyzone, no sin Boyzone. No. The Blizzards. What the frick? Or should the voice air and bhí sé? Yeah, yeah. yeah, bhí sé mar moltóir. Yes, given sé. Oh, yeah. He is on Dúirt sé rugby fosta like tá gif mac dan a teanta. So it's honorary like so right so téann siad isteach go déanann siad Q&A agus tugtar honorary life membership orthu. That's it. Agus like like but an raibh orthu dul chuig UCD? No. Literally there's no requirements. Anuraidh fuair um, LMH fuair siad sin fuair siad Tom Felton isteach Draco Malfoy. Shut. Yeah. Agus ní raibh seo. Ní raibh Tom. Agus He's called Jennifer. fuair agus fuair um, Dance Soc Abby Miller. No, ní bhfuair. Yeah. Ní Because fuair. tháinig mise na posters ar agus bhí mé like what bhí siad ar rinne siad like rockover do exam season sa ngearr agus bhí siad bhí mise like shíl mé go raibh sí sa bpríosún. Like Yeah. genuinely shíl mé go raibh sí No, i sé bpríosún. mo anois. Shíl mé go raibh sí an siúl. Yeah, Cén she- fáth she sin went seo? there. God níl an Oh, saol no, is- uh, What? Tá sí ar sin like an yeah. Oh my god, it was him maker. Oh, she should Michael like Michael J. Adams an an fear ar chonaic sibh Suits? No. Right, ar chonaic sibh PLL Pretty Liars? Yeah. An rud agus Spencer Yeah. fear céile s'aici sa saol réadúil. Bhí sé like mar an príomh-aisteoir in Suits. Oh, Harry Bhí sé- Specter. Yes, no, not Harry Specter, but an fear eile atá sa show. Oh, right. Agus chonaic seisean seo cúpla bliain ó shin le labhairt. Oh, cool. Square leis an nós but bhí sé like is dlíodóir é sa show Suits like Yeah. Yeah. iomlán. Oh, Agus yeah. dúirt seisean just like an chaint ar fad bhí sé sin ag rá like níl rud ar bith ar nós agam faoi dhlí is like just tugtar script dom agus just bím like like níl a fhios agam cá bhfuil mé ag rá an like leath an Yeah. I was like oh fair. Yeah. I suppose go raibh sé. Ah, tá sin cool. Apparently, um, hot goss go bhfuil um, uh, Adam Sandler ag an LMH no. Nah. Cén dóigh, like literally cén dóigh a bhfuair siad Nah. uh, like Literally cén dóigh. ríomhphost anything. It's like Yeah. lia fosta like a bhfuil Adam Sandler ag dul a like eitilt go Éirinn for a start cos mar cinnte go bhfuil sé ina chónaí i America. But eitilt go Éirinn faoinne like duais random a fháil cumann díospóireachta in random ollscoil in Éirinn. But chuala mise Not go raibh but who but Chuala mise go raibh, no, nach raibh Abby Lee Miller sa tír ar aon nós anuraidh. Chuala mise go raibh sí sa tír like bhí daoine ag rá like oh tá Abby Lee Miller in Éirinn so b'fhéidir go raibh like seó déanta ag an b'fhéidir go rinne sí é Yeah, bhí sé thart fá like mí Ar bhaile ar about like. mí Aibreáin nó mí Bealtaine sin. But yeah, she's a Bhí sé sin character. UCD. Yeah, look. Tá like tá speech say say YouTube agat. Bhí sin a mé. It was the LMH. It was LMH. Fucking LMH. Yes, sin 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 a bhíocht go an t-am. Fuair sé Bertie ar isteach dom. Yeah. Just An raibh sé ní? Yeah. An raibh sé aige? An raibh sé aige? Bhí mé ann, yeah. An raibh sé go maith? Bhí an díospóireacht iontach maith but níor níor ar na Bertie amháin. Ní chuir sé ní really chuir sé leis. Tá sé like 70 sa chéim a dó b'fhéidir. But like just cineál like níor even freagair sé an cheist a bhí like like níor níor really fhreagair sé rún. Just cineál léigh sé amach like píosa a bhí scríofa aige agus níor bhac sé points ar bith bhain um uh like na na láithrí eile ná a lucht éisteachta. Just cineál léigh sé amach like fucking oiread staire like bhí sé an-sure basically because bhí sé sin bhí sé sin mar pháirt de na daoine a scríobh Good Friday Agreement so just cineál bhain sé sin. Alright okay sé just well you're not that great. Ná fuck. Bhí um cos bhí léar mór daoine bhí léar mór security guards ann. Agus shíl mise go raibh siad uilig le Bertie but actually bhí siad uilig le um an bhean seo Naomi Long agus tá sí ina MP. Yeah like walkie talkies and then bhí daoine the raibh What? Like, like Secret Service job? Yeah and sin bhí big they're She's muid in air. Bhí gasúr gasúr um ar an LH atá i mo chúrsa bhí sé like or um like i mo bhliain bhí sé like oh yeah and like they all like had concealed weapons and stuff so like I thought what? Agus nuair bhí nuair bhí mise ag dul isteach go dtí an díospóireacht cos like bhí mise just ag teacht cos bhí mé like ar ar rally agus stuff so like bhí mo mhála scoile orm agus bhí siad like we have to go through your bag What? um and then like bhí daoine fá pat patted down but like ní raibh ann ach fir ag déanamh an patting and I was like oh do I have to get patted and they were like no it's fine you can go bhí na lads like oh got patted He's like you're fucking Bertie Ahern of Ireland and I'm And then he would just shot and then this lad if he like super group of mission he just goes they didn't even they didn't find that massive explosive that I brought. Oh I was like God. actually ní thuig sin ar ais like ní thuig sin ar ais. No. Go háirithe tar éis an seo tuiscint. Yeah. Éireann. Oh my God, tá sé sin chomh ait, like, níor shíl mé go raibh sé sin fós, like, you know, the thing. That's giant pain on him bhí sin seo Sorry, bhris mé an total sin. Cool. Anyways, teacht ar Good. Fáil ná natural an airgead don pizza then. No, no was going out I'd take like 5 euro and then it wouldn't even be an méid sin. But like, okay, right, wait, ar fuair tú bia like take away riamh uh, like agus tusa anseo? No, ní agamsa like Uber Eats or nothing. Yeah, but fuair tú sin Uber Eats or No. Right, oh, ní bhfuair tú rud. Yeah, ní ní raibh raibh yeah. Five Patrick O'Malley. No, ní ní agamsa like you are with Yeah, no. Ris was like just just bhí mé like to like find air and air or to find tú sushi agus mar sin. Conas a n-oibríonn sin? Like conas a faigheann Tá siad sé- pizza? Conas a bheith? Conas a faigheann na daoine pizza? Nó cé go bhfuil san aon bhíonn anseo? Tá is acu le. But conas a is that good done fucking mar le seach? Mar deireann tú Ní bhí sa Google Eyes na working. Yeah, conas a bhfuil is ach ceann dul Like, An deir tú mar bhfuil teach an deir like you see the other agus téann sé tugann siad teoiric dó. Is dóigh liom go mbraitheann sé like uaireanta ní bhíonn fhios acu ach like bíonn Oh my god does na bialann poiblí anseo like tá fhios acu like na áiteanna difriúla ar campus mar gur bíonn a lán daoine ó campus bia Agus cé chomh fada is a téann sé like an feidhm like just like gach aon rud you know like Fuair Patrick Chinese inniu agus b'fhéidir dul síos ar just a lá. Oh right, agus bhí sí Yeah. Go first right. Like ordú bia do duine amháin agus tá tú ag íoc as delivery b'fhéidir nach bhfuil sin ró-dhaor though. Well bhí like bhí seisean agus a chara But fós It's Ní fhéadfainn ar ní fhéadfainn an airgead mar No ní fhéadfainn mé Well no más rud é go raibh tú like go hiomlán like Yeah. tógtha leis like ní raibh takeover le déanamh like t-am ar fad ar like no just No an takeover a bhain sé like Chinese takeaway ná like in aon oíche amach or something. Okay. And like ar an sibhse ar an sibhse as teaghlach a bhí like really into like the Chinese. No. No, cos mise thar. Fuaireamar na takeaway like b'fhéidir uair gach dhá mhí. Yes, you're right, right, yeah. But ní raibh muid in insurance like ar gach uile daoine. Ní raibh muid in yet. Um, No, ní raibh muid in cinnte like was it takeaway Friday? Like ní raibh muid sin. Yeah, bhí bhí no, bhí cara agamsa just like rewind Where's the chat? Oh, níos mó agus bhí like the arse just like magadh and he was just like oh it was like you know muid like a bia Síneach and he was like the Chinese are Jordanian agus ansin we get chippy or Jean and sorry we get somewhere else bhí mise kind uh it's like um, my my mum makes home cooked meals. Yeah. Bhí ní raibh mé leis sin rá but like ní fhionn muid na Chinese riamh. Um, Like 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 bhí a whole like cage. sin very like taitníonn siad liom agus like cén fáth like you know ní sin sin like like tá sé iontach like but it wasn't like ar sa seachtain. No, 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 no. Literally Tá sin fiú cúpla uair sa bhliain like. Yeah. Oh yeah, it was a kid every go away and it was deacair. Uaireanta like lá breithe. Yeah, no, just or just just here be mo mom just like really not. Yeah. And then Ash was talking about an auction and it's film and say oh yeah, talk to you. Like eh, you want to try and go for it. Like it's just go watch like Yeah, I know. Oh, from shit um bhí muid liom chara just agus fuair muid Domino's pizza inné. Pizza is fearr a bhí agam ever. Bhí sé bhí sé actually Right no like thar barr. Pepperoni. Níl Domino's cóngarach domsa right so tá Patch cóngarach dúinne agus sin like níl Domino's i Muineachán níl Domino's i Muineachán agus an Domino's is cóngarach tar éis sin is like oh it's like dynamite. Anyways ceapaim go bhfuil sé tréigthe agam like uair amháin like b'fhéidir agus ní raibh fhios agam go raibh sé like deacair sa oíche like an bhfuil sé like chomh maith sin. Yeah. Bhí sé just oh my god. Bhí mise ar an gcéad san am. Whoa. Tá sé difriúil ó aon pizza eile nach bhfuil. An bhfuil sé? Tá blas difriúil Tá air. sé deas. Tá sé go faoi gcéad tá Tá dough tá deas. Okay, bhí sé just like dul chuig an menu just for the breakfast. Yeah. No, it's true. Níl aon ocras orm. No. No, níl ocras orm tar but like dá mbeadh pizza ansin íos inné but like níl mé gonna order. Well, just go ní ní bheidh sin seo le bheith na trí. Ní maith go raibh Emma go raibh sé gceannas ar like ar fáil pizza dúinn. Emma? Yeah. Ní bhí dúirt Emma nach raibh aon bhaint aici le rud. Oh. Mar bhí sí mar oifigeach siamsaíochta in an Chaidéal sa sí Trumpet. So yeah, níor bhac sé leis an eagrán. Níl aon bhaint aici leis. Yeah. Oh. Tá mé marbh. Fair enough. Cé tá gan a siar seo? No, literally, because cé. It's like ceard of footage seo. Oh. Chuir mise alarm ar siúl ar mo fón agus just níor just níor bhuail sé. So dhúisigh mé ag glaoch ar Snapchat ó Éamonn. What? He was desperate to know. Yeah, níor theastaigh. So cé bhí thíos anseo? Éamonn, Éamonn, Hannah Éamonn. agus An chéad grúpa eile go raibh mé. Yeah, Séamus, Erica agus Colin. It'll be like Got leis na Séamus agus Erin agus Cormac ina suí ansin. No. Beidh Cormac mar seo. Go mbeidh seisean like delirious cos tá sé chomh déanach agus b'fhéidir gur No, no, no. Ní bheidh sé chun a bheith istigh sa chomhrá mar bheidh Séamus ann. Beidh sé literally mar seo fear An taitníonn sé leis? No. Oh no, níl dul again Séamus. No, no, is fuath leis. Yeah. What? That's tea. Yeah. Because níl like ní happen go raibh like tuairimí aige faoi sin. Níl like raibh tuairimí aige faoi rud. Yeah, no, absolutely. No, níl dul again. Níl dul again. See! Níl dul again an Séamus Harvey. Yeah, no. Yeah. Is féidir leis agus mé agus an club a formula. Hey, tá mise ag dul a bheith sa gclub fosta. Club merchant here. Club Tá seo kind of tá seo actually ceist an Cormac bhí sin mar sin. So Cormac yeah no yeah. Agus rock sin check an challenge. Seo balla aisteach atá mé ag suí. Stad. Ar ar an scoil. Níl sé chomh like níl mise go maith muid déanamh cluichí. Bhí muid a bheith ag D C L 4 B 2 P. Ar dúirt like selfie a thógaint. Fuck yeah, rud Yeah, deireadh yeah. Delivery charge is €4 ar Domino's. So that's céard atá daoine ag íoc. Más rud é go raibh tú mar Like ní maith liomsa ag ag like fanacht muscailte mall. Like má tá mé ag dul amach like okay but like ní mise ceann de na daoine seo a bhíonns like muscailte go dtí 4 am for no reason. Like mar I'm a leave like meán oíche. Yeah. I love a bit of meán oíche because meán oíche go dtí a hocht is like you're up there agus aon rud ar aon taobh de sin is níos fearr ná rud eile. Yeah. Like if you're like leathuair tar éis a dó but then ní ar an taobh a naoi it's like oh crap no. Like níl ach naoi like níl ach aon amháin agam. Oh. Oh wait that jazz. Tá trí cheann as a chéile agamsa Máirt, Céadaoin, Déardaoin. Yeah. I think it's But at least in Céadaoin. Aoine is lovely. Like I'm like Jen No, b'fhearr liom ceann bheag ar Aoine mar tá. Oh no, because bíonn daoine ag dul amach ar ar Déardaoin. I've got like um so I've got so ó Luan go hAoine I'm 10, 9, 10, 11, 12. Oh. It's lovely like I'm ceathair 9 9 9 12. Ceathair? Yeah. See sin deas though cos cos ciallaíonn sin go dtig leat like You might have to wallet. teacht abhaile nó like Yeah. Oh yeah. Like So give yeah, that like a rest second of to my down. Huh? Oh sorry I'm talking too soon. Like dinner. Yeah. Yeah, so you can brush it up small. Agus bhí interview in rush like cos Yeah, a haon Mar nó bhí bus le bheith ag amach ag an deich tar éis a deich agus níor tháinig sé go dtí deich chun a haon déag. What? Yeah. Bhí sé just a bhí sin. An bhfuil sé teacht is an teacht eile? Sé teacht is an teacht eile nó Cos oscailt. An raibh tú déanach? Ní. Rage. No, actually níor. Bhí mé ansan am ar dhóthain bus ag a haon déag inné. Bhí mé istigh sa chathair timpeall leathuair tar éis a dó. Léachtóir amháin a gabháil nó léachtóir. Just dhá, yeah, dhá uair. Ach is rang ceoil atá ann, ní léacht really atá ann. Ceathair ag a sé, like. Oh, seo an tráth. Yeah. Sé, sé, Gorgeous. Deireadh ná nach, like, an tiún a bhí á fhoghlaim againn, scrígh Dónal Lunny an tiún, so bhí Dónal Lunny á mhúineadh dúinn, but scrígh sé an tseachtain seo caite é, and dhein sé dearúd air. Oh. And ní raibh sé ar eolas aige. And then ní raibh sé ar eolas ag an múinteoir eile. Agus ansan bhí na nótaí scríofa amach acu, ach bhí na nótaí difriúil ón rud a bhí á sheinnt ag Dónal Lunny. And ní raibh fhios ag éinne cad a bhí ag tarlú. And an tseachtain seo caite mhúin sé tiún eile dúinn nach raibh ar eolas aige. It's like, so chaotic. Mar níl na tiúnta ar eolas ag na múinteoirí. Cos tá siad nuachumtha. Yeah, ach an ceann seo ní raibh sé nuachumtha, just bhí like a lán versions difriúla ann an chéad cheann. Like just Yeah. like déan cinneadh sula múineann tú go like roghnaigh please. Déan cinneadh cén cén version a úsáid agaibh, just foghlaim an tune and then múineadh, you know? Yeah. Ní thógfadh sé ach like cúpla nóiméad. So really chaotic. Nice. Cén lá sin? Hmm? Cén lá sin? Mm, bhí sé ann. Kind of cute. Yeah. Thosaigh mé seó nua. Cén ceann? Agus ní scaoileann mé seó de ghnáth. Ach like díreach amach like ceapaim seachtain anois like tá an seó díreach amach seachtain. It's called Everything Now. So chonaic mé ar TikTok like píosa beag and I was like oh just thank you mé and I chonaic sé amach seachtain ó shin. Ar cad é? It's iontach maith. Netflix. It's good like yeah. Oh, bhí go bhfearr Tá mé i gcónaí ag lorg shows like maith. Yeah, I know tá an 3 episodes isteach níl ach 8 cinn sa season Oh, right. séasúr a haon. Okay. Oh like I mean it's amach seachtain like tá an trailer like ar YouTube seachtain go leith mar um it's faoi like cailín a thagann amach thagann ar ais ó like anorexia recovery but níl sé tá sé trom but it's not trom sa dóigh a ceapann tú. Okay. It's just about saol s'aici agus í so like cailleann sí amach ar like 7 mí sa bhaile agus sin an t-am a bogann gach duine ina like like ina tréimhse déagóir s'acu. So like cailleann sí amach ar like so nuair a tagann sí ar ais tá drugs tar éis ag gach duine tá gach duine ag ól tá cóisir tá gach duine ag cóisir agus tá gach duine ag déanamh like ag codladh le daoine agus go ndéantar siúd agus like cailleann sí yeah like cailleann sí amach agus like nuair a d'fhág sí mhothaigh sí mar pháiste and mothaíonn sí go bhfuil like a saol déagóir go hiomlán caillte aici. So it's like everything now so tá sí ag iarraidh gach rud a dhéanamh but it's like but it's it's just iontach iontach maith because so like tá go leor like tá go rudaí faoi eating disorder but like it's in i mbealach like she's she's recovered ag pointe so tá sí in ann smaoineamh faoi but níl sí go hiomlán like tá níl sí go hiomlán deis ar chor ar bith but like but níl sí really faoi sin tá sí it's just it's, it's more of a coming of age job like but tá tá sé an-mhaith like it's three episodes from three episodes stuff like, it's actually drama too well so like but tá sé go maith so just even if you're like tá an chéad episode bhí so like ní má feiceann sé bhí tú iarraidh Yeah. ar Ní tá mise fear ar Maid. And tá sé feicthe agam cheana féin. Go sin really Tá sé really yeah tá sé well tá sé feicthe agam cheana féin like tá sé Agus really an cailín tá briste go hiomlán briste. Yeah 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 tá sé Páistí yeah páiste amháin yeah. Agus tá sé faoi de saol s'aici. Yeah it's like tá sí leis an fear seo chomh like a lán like domestic violence kind of themes a bhain leis ach like tá sé just mé ar a saol and tá sé ag iarraidh éalú agus like an tslí ina bhfuil sé ag iarraidh éalú and tá sé like really brónach. Tá sé feicthe agam cheana féin like seo an dara huair like. An bhfuil sé just trom an trom níl an bhfuil aon greannmhar ar aon greann? Ach tá sé really suimiúil like níl níl sé really greannmhar no. Agus Meiriceánach an bhfuil sé? Yeah. Mm fab. Yeah but tá sé Yeah really tá sé like sa bhád agus tá sé in the list Tá sé really Mm no thug mé bus sin really fun. Tá sé yeah. Conor like níl mise ag iarraidh rudaí mar sin a thabhairt. You know. Yeah. Just just sure. Oh, I know. No, but like yeah, mise má mise like episode a bhaint de Hobbit rud a dhéanamh like Yeah. ní Hobbit domestic violence like Yeah, so yeah, yeah. she's simply not really. And then uaireanta like one to do like one down to or one to trí last me and trí last grief. Yeah. And then just like me just me I can do like grief. Yeah. Because we find you an for for you know Mm, Arca. yeah. Tom kind of sa mood don cinema though an séidir seo like you know mé aige Oh, like you see cinema, not like actual. Yeah. Oh, Did you should try done post to YouTube do cinema agus tá mé mar chuid den film seo. Amach tú bhfuil um, uh, movie version dá Taylor Swift Eras Tour teacht amach? Yeah. Yeah. Yeah, so bhí mé sé so Tom sa mood like done aige so bhí mé like oh rachaidh mé le mo dheartháir ag an deireadh seachtaine it's kind of it's so gone in the end and then d'amharc mé suas ar an Satharn it's trying an seachtain seo ar fad tá like scannán difriúil ar siúl and ar an Satharn there's like Paw Patrol and I mean this like Paw Patrol right Frozen because tá Disney 100 ar siúl Disney Oh, yeah. 100. Paw Patrol Frozen and Taylor Swift The Eras Tour sin an chéad trí Cad é cé sin? Taylor Swift The Eras Tour Uh, An t-aon trí scannán atá ar siúl just an Satharn seo In UCD cinema. No in Swallow. Oh, In aon Swallow. Omniplex níl aon scannán ar siúl seachas an trí cinn sin fucking Paw Patrol Frozen which is féidir liom fucking amharc ar an t-aon time on year and then Taylor Swift The Eras Tour and then tá like I mean 20 amanta chun sin a fheiceáil freisin. Definitely Gary Shineka, but ní fheicfidh mé is an deireadh seachtaine seo so. Is é dul ag TV8 No, Taylor so- Swift Jesus, stuff so ar. rud agam go ní hála keyboard. Cén fáth go Bra bhfuil liom siad ceol Taylor Swift but like a person a person that was like Really? Really? Bhí leis an taispeánann sí mar the past that she very kind of like performancey, Mm. you know? Níl sí mm, taitníonn ceol s'aici liom. yeah. Um, like ní ceapaim go bhfuil sé like life changing a cheapann daoine. Yeah. Tá roinnt Is breá liom an seana-cheol. okay. Yeah. Speak now. Speak now, Fearless, Red. Oh, I don't know really that. Yeah. 1980. But that was in the horn though. Like the last Great American Dynasty an bhfuil sin Yeah. like i cinn cinn sin agus August like she like they're like masterpieces but like na cinn eile She pure like shake it off yeah. is chill like you know Sin mar. Fearless and Fear like Fearless album Yeah. is Red. Fearless is Red. No, tá na orange sin like what's the orange Oh, listen. That makes me cry. Same. And and um the best day I'm gonna Yeah. get to this is so cute. And Like is oh, breá liom yeah. na sean orange cos bhí like a glór country Oh, White aici. Horse. White Yeah, horse. No. So cute. no but níl níl like Yeah, it's brought up some country. Yeah, so sin rud like for like not talking sin but then then it's sort of a girl version of them de réir style like Yeah, actually, yeah. But like even some people perhaps like just says like much of the program for like boss bitch. But John like right, maybe like your parents exactly like just because you like mar like you know like bean láidir nice block ag iarraidh America dhéanamh agus tá sé déanamh but like ní thig am an rud cult seo. No, The colours the are down Swifties. shit. Yeah, I know. Okay, so go leor album aici tá go leor fans different aici because like obviously tá repertoire aici like ní ní chuireann sé iontas orm go bhfuil an méid sin daoine gafa léi de bharr go raibh sí ar an scene ar feadh Yeah, tamall yeah, an-fhada. Yeah. Sin ceart go leor b'fhéidir go bhfuil daoine ó feckin 2020 you know 2010 agus 2009 and then tagann sé sin Mm. but like the cult a léigh go mbeidh Yeah, like conas ar amharc sé go dtí like Colin ag trying like ceol country go dtí like Yeah. I know. But like is breá léi sé sin so I'd say maybe she's just kind of feed up. it's millions of fun. Yeah, totally. Agus like cruthaíonn sí like I don't know, I think gur like piece of ground atá but then like daoine an spá an spéir around like Yeah. like bhí sí gcónaí like you know, bhí sí gcónaí like oh touch clues agus faoi like orange or tá touch Yeah, oh, so daoine ag kind of like sales Yeah, I know. musically seo agus better like it's go Yeah. Or even like daoine ní chomh gafa le like go bhí daoine tá sí gol amach le. Yeah. Yeah. It's like uh, obviously letter Like who gives a fuck sorry. No, but é sin a ráit ar seo sin difear like thug mé faoi deara na daoine a thaitníonn Harry Styles so har a thaitníonn ar taitníonn Taylor Swift liom. But tá fanbase iomlán difriúil acu sa dóigh ina mbíonn like níl tá an Harry Styles is féidir leat like cult a chur orthu but it's cult an-an-deas. Yeah. Like ceapaim ceapaim mé féin like even like in Oh, do you know rud nach bhfuil agamsa ná daoine the the ship ar like Harry agus Louis. Louis like tá sin chomh The Larry thing, yeah. But tá sé féin how much of a Is dóigh liom go raibh sé fíor But Yeah, but is so like they're gay, they're chomh obsessed leis. Yeah, cos tú obsessed No, yeah, like, exactly. Well, Níl sé fós ag tarlú obviously like bhí sé so And that's it's her brew or her chopped off. Yeah. Early bird catches the worm. Yeah. I just glazed it ready to go. Not the brokey rat. The brokey rat, it's 3 o'clock, you know what to done. Huh? I'm supposed to escort the runners. Not fair. Trisha looks at like Wait, said, just like two Here, here, and that make her brokey rat hair really go. Listen up. Oh, Bhí muid a bheith ag comhrá le daoine eile coláiste eile faoin season seo. Yes. Yeah, Just much in the video. Tá sé taifeadta agus thóg sa gcúirt. Here, So, beidh comhrá le Erica Séamus taifead. Oh, guys, go on, we're very much sin. Well, D'athraigh tusa. D'athraigh tusa ó bhí tú inár ngrúpa. Arú? Yeah, bhí. Ó, bhí mé bhí mé leat agus le Kate. Agus Séamus agus Erica. Oh, fucking hell. Níor am ní mar sin dar just rinne Aoibhinn na rinne Aoibhinn na grúpaí so go on. Now I want the girls. Oh, sin an cycle. Cormac, yeah, come on. Go on. Rinne Cormac gáire. Yeah. So cute. That's come back to the show. Fan muid go dtí agus tá chomhluadar. Oh my god, Erica was plastered near the Oh my god. I guess I shouldn't. She is Jump such. one She the definition of life week. Like, Oh no, stop. It's go grammar. It's actually just so like just when I'm so done, I'm just like oh God. So ní bheinn sorry monaghan she's oh no, chucky chucky. It is that. Oh, Friday just There's a decision circuit now. Oh guys, we're like they're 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 cost to a trade club, which is in our number one and way up way down. Oh, Right, show. Okay, slam. That's us. Oh, fab, yeah. Right. Hey, for all our voting, yeah. Right, should see so um thing. Yeah, well. Yeah, such a watch. And then go up there and picture. Listen, bhí muid in áit le bhí muid a bheith ag áit you're a dog for na horáistí bhí muid a bheith like áit le like Coláiste na Tríonóide na bhí seo ach níl siad air so it's it's a sibhse ag Sure, áit telling me I'm Taifead. the next hour. taifead yeah. Cut to argue on what's the great pizza. Yeah. Actually, yeah, but she can actually well argue. Céad euro sa bus é chéile Hmm? To céad euro sa bus é Wait, Well, that's a pretty them, but we're Basically, like, uh, Chéile le bheith ann ar an All right. Tá céad euro sa bus é chéile Bye. It's féidir le bheith ordú iarratas a dhéanamh ag fáil tá sin just ag taifead agus just labhairt agus ná bí labhairt faoi trí Agus leath an journey deiridh. Ó mór is sóide sin. well, yeah, ní thuigim céard a bhí á gceist leis sin ar chor ar bith. Well, tugadh airgead dúinn chun pizza a fháil ach bhí sé orainn sin nach bhí é á éileamh dó chlog ar maidin. Ach tá cuma ar an scéal ná bhfuil aon é. So tá an airgead againn, there's no point ag dul ar ais sa chiste. Níl sé gan leis an togra. So yeah. Chomh far atá na? Klaus tú féin, Erica? Scriosadh? Féachann don airgead seo, I will be ordering pizza. Cá thosaigh tú ar maidin? 11. Sin? É. 9. Agus thuig mé, thuig mé go mbeidh mé sa ghrúpa deireanach like. Oh. Ach um. Tá na naggins. Yeah, bhfuil it lán? Hmm, oh no. There was lán ó bhí sleepy little. Because actually like, bhí him go home. Huh? Ag smaoineamh faoi buidéal Jameson a iompar thíos liom. Honestly, N'fheadar an bhfuil sé cead a bhean sna ríocha sin. So níl éinne as na coláistí eile anseo? No. Jeez. Really idiots. Uh, tháinig suas. Cé? Really idiots a sí sin. Yeah, tuigim. Tá an airgead seo. Níl clue dá laghad agam, really. Oh, pity. Here. Faigh teagmháil le Kerry-Ann agus deir sí leat. Níl a fhios aici. Deir sí go bhfuil sé áit éigin. So. N'fheadar an bhfuil. No, was it just Rinne tú faic inné? Oh yeah. Ní, sin Is raibh tú i do chodladh go dtí seo nó raibh tú thuas? Yeah, chuaigh mo alarm off agus chonaic mé an screen, I was like, here, cé a chuir an alarm seo ar mo phone? Like, bhí an snapping go dtí go thuig mé céard a bhí ar siúl. Cad a bhí leis an camera? Bhfuil sé like iompar timpeall mar seo? Seach amach áit a random. Tá sé saghas díriú ar like an príomh. Ok, an bhfuil tar éis breathnú ag Grá ar an Trá? No. Ní chreidim sin. Chonaic mé just an chéad chlár agus actually tá sé den scoth. Yeah, tá sé actually den chéad scoth. Tá sé an fáil carry on. Níl sochaí fóite. Nach bhfuil cinnte? Yeah, Sin ar tá sé go bhfuil siad go isteach. Níl sochaí fóite. Not here. So yeah. Yeah. Oh. Ní chreidim é. So bhíos á rá le Erica thuas, bhíos bhí sé mar phlean agam inné bualadh le cara liom dul amach ar deoch ach shroich mé an áit ag a hocht a chlog, Smithfield, do you know, 40 nóiméad ón tí. Chuaigh mé isteach 5 nóiméad luath, bhí an áit curtha in áirithe agam. Isteach I'm like, hey, 8 a chlog, 4 daoine faoi Séamus. Like, no, ní sé fairness, like, tá an ríomhphost agam, like, no problem. Tá mé isteach leis an ríomhphost. Oh, actually, chuir mé thar a bheith den Máirt. So, tá mé teagmháil le mo chairde ar fad, so I'm like, here lads, tá ball there, níl aon áit curtha in áirithe agam. Tá sé agam den Máirt, ach actually just ciúin go leor, we should be alright. So, tá an, yeah, Tá fhios againn go léir gur sin árbh é den Máirt, mar a dúirt muid go léir go mbeadh muid chun bualadh le chéile ar an Máirt so oh fuck sake tá so so stranded i mBaile Átha Cliath so chuaigh mé go dtí um ó chuir amach go dtí the Lighthouse is sin é in aice le you know Smithfield agus uh, Lighthouse atá i gceist so chuaigh mé isteach ann agus seo you know deich tar éis a hocht a shroich mé an áit agus ag fiche tar éis a hocht bhí scannán ag tosnú Tarrac an t-ainm a bhí air. Bhí sé Bhí sé siúd sa cinema. Ó Arracht? Cúpla lá ó shin. No ní Arracht, Tarrac. Ó Tarrac. Ach um so just well actually mar a thuigeann just raibh mé purely mar de bharr go raibh sé ar siúl ach bhí sé go hiomlán as Gaeilge. Níor thuig mé sin roimh ré agus bhí sé like suite i Corca Dhuibhne mar gheall ar bean a bhfuil ag obair i mBaile Átha Cliath a tagann abhaile i ndiaidh go bhfuil taom croí ag a athair agus faigheann sí measctha suas i like rásaíocht naomhóga. Bhí sé an-suimiúil, to be honest. Ach go mór mór nuair nár thuig mé go mbeadh sé as Gaeilge, bhí mé sórt an-as. Ach obviously bhí subtitles i gceist now. Ach actually, ní raibh gá, bhí an Ghaeilge simplí go leor, fiú go raibh sé suite sa nGaeltacht. Yeah, sin mo scéal. How do you seven 150 nóiméad eile, so. But tá tú ag déanamh taifead ar seo. Ar cén fáth? Ní thuigim cad tá i gceist anseo. No, ní raibh sé. Ó caithfidh tú a rá. Céard? Ó caithfidh mé a rá ar an taifead, yeah. Just ní ceap like fiú má má tá fiú dá mbeadh nó má bhíonn coláiste eile ann, ní bheadh muid ag caint leo. Yeah. Tá sé sa chúlra like just. Is dócha go mbeidh sé sa chúlra. So oh yeah agus seo seo an scéal le chuile grúpa ní raibh riamh grúpa eile tar éis like shínithe suas mé leo ag aon phointe. So cén fáth muidinne mar an t-aon crowd atá as an Albain? Níl clue dá laghad agam. No. So, breathnaigh ar seo, right, cheangail mé leis an cailín seo ar Hinge. Tá sé an comhrá is tirim agam tar éis bheith agam riamh. I bhfuair i bhfuair cailín like ag freagra mé agus teacht ar ais I'm like here. Do you know, ar riamh tú an meme sin like yes bitch, work, give us nothing. Sin sin an mothúchán bhfuil ag teacht uaim, like come on girl, like do you know, ach seo. Fágann sé. Oh, Erica an bhocht, ní fuair tú pizza. Do you know what I mean? Like, like Erica, léigh mé pizza de seo. Huh? What? So, bhí sí cuireadh ceist uirthi seo dúirt sé Coláiste na Tríonóide ar fócas bhí mé like oh bhfuil tú ag staidéar nó bhfuil tú críochnaithe dúirt sí like oh tá mé bliain deireanach I was like cool cé bhfuil á staidéar agat she was like drama Oh yeah. Iontach wow d'fhéadfá sin a mhíniú dom like Ach ní raibh faic. Ar bhí an air sexy go ar ais Céard? Samhlaigh do bhaile tar éis íomhá agus breathnaíonn tú síos san fhuinneog go bhfuil tú ag é ag baile amach. Táim go dtí Ryan's to do. What? Ryan's. Yeah. Nó D2 Jordan. Bhí D2 níos éasca dul isteach so. Hmm? Bheadh níos éasca dul isteach ó bhí D2 is dócha. Ó Ryan's ach ní bheidh sé ann. The Ryan's 20, no? Ní raibh sin ann so. Yeah, who was sin? Oh, it's gonna go to just. You know, aois. Well, ceapaim go bhfuil sé practically there, but mar fuair aon seo ach bhí siad a here away. But Eamon, like, she's a disaster. Ní féidir riamh seo a dhéanamh, but you catch amach. Ar thacaigh tú ar ar chuala tú chuadar na staighre níos túisce? Ó, Doc, Austin. Yeah. Bhí muid ina dtrí agus. Agus an chéad rud like an cor no actually ní mé an conas mar tháinig na RS a bás like Yeah. in urgent In Yeah, That's so like an slí go an bhfís mar like CCTV tá sé cross dom. Cad tá aige? Bhfuil ríomh aige nó? Well cinnte níl duine á dhéanamh mar uaireanta tá sé just An rud féin, an bhfuil ríomh aige nó an bhfuil iPad aige? iPad air. iPad é. Oh, thiarcais. Conas mar bhfuil ag éirí leat san ollscoil? Tuirseach. Cé? Tuirseach. Yeah. Yeah, Oh my God. Yeah, nádúr na léamh ar chéad léacht ar maidin. Yeah, bhí sin bhí sé ní Yeah, seans ollmhór nach mbeidh mé in ann. Níos like má Níor sin tarlú do plean a dhéanamh a bheith ag Ceapaim go mbeidh mé tusa ag ag dó so rinne mé iarracht bheith dul chun codladh agus ansin just bhí siar casadh na scála agus just breathnaigh mé ar mo fón ó Aoibhinn cur ar ceal. Yes. Yeah. No. Well, fully ní raibh mé in ann é a dhéanamh aréir before gur Tá ar ais. Yeah, bhí sé thar bheith ard nach raibh? No, Prince bhí ar siúl i Ardán Yeah. Just even like no like he wanted not just like hand me sin ar an chuid the part of something like so last and sin. All right. He just ankle really wanted. Yeah, bhí an rud is ceann to fin to go le Tá céard a Oh God, yeah, tá. Well, bhí the loading sa ceann like ag deachú má sin bhí sa grúpaí éagsúla. Yeah. Ó ní nuair a chuir mé an ordóg suas sa ghrúpa le haghaidh é seo a dhéanamh, níor fhaca mé ag Dé Luain. Cheap mé sé siúl ag anocht in aghaidh aréir. Yeah. Ní chomh maith. Oh, here, actually just thuig mé. Thuig mé agus mé ag cur an ordóg isteach go mbeidh mé sa ghrúpa deireanach like he's coming feckin on mé. Oh my God. Tá sé i gcónaí ag zoomáil isteach ar do aghaidh ar oíche, nach bhfuil? Yeah, yeah, an camera. Picture Zoomáil. As an bhfuil tú go? No, no. Taobh an chontae. Tá an iarraidh smaoineamh, like, do you know? No, sin an t-am. Yeah. Jersey Gaelscoil. Yes, No, an t-aon rud ná, I was just saying, like, you know the way ní really deireann tú sa slí chéanna like I love you as Gaeilge. Like táim i ngrá leat you know partner. Like conas a ndeirtear é sin idir like you know um, tuismitheoir agus páiste? An bhfuil aon tuiscint agat air? Actually, muid ag caint ar seo níos luaithe, deireann Ian grá mór le tuistí s'aige. Grá mór? Cén fáth a bhfuil baseball bat anseo? Sin le haghaidh cluiche corr snúcar. I was gonna say saying intruders, but everyone's like Is sa chlár é Not a baseball. Oh yeah, sin rud bhí clár sin bhí sí tabhairt amach like in Kenny, she's like I want that back. Well bhí sí Cén fáth? Like cén fáth she could Oh, bhí sí constantly around. Rosa, bhí sé Bhí mé chun é a dhéanamh ar one more ago. Yeah. Báiste. Can't believe I'm going to food pizza. Literally agus muid ag siúl síos an staighre dúirt like muna bhfuil aon pizza isteach anseo anois tar éis bheith gealaithe like. Agus yeah, níl sé. Tá sé actually, it's tá sé poor form mé nach bhfuil camera. Níl sé sin ceart go má chóir. Bhí sé fógra. Oh, here it is. Oh, lads. Yeah. Oh, nice one. Feels. An raibh actually? Oh. Ach like bhí féin mé ó actually ó chuir isteach BNC like níl it actually genuinely like má chuir tú fence isteach sa chistin seo like bheadh sé ollmhór. Just an iomarca spás. Tuigim traffic cones ach like fence ar ollmhór. Yeah. An taifead oíche mhaith aréir Erica. Ó cá raibh tú? Ó bhí tú ar an tú ar ach sa Yeah. Ach bhí muid ag dul suas agus like tháinig an nós againn so bhí muid ag siúl trasna an siopa seo like bhí na cars and all those random place chan ní chan ní find sé like cornflakes because ní bhfuair muid an fíor corn ach like tá Oh ha corn ha ha againn ha ha so that was it's linn. Cards. Agus is go bhfuil sé kind of hard with like cornflakes a bhí bosca againn agus like bhí bosca ag na bliana ar na agus bhí ach na like cromaí síos agus like an bosca a bhí acu suas le béal s'acu Yeah. agus go de like the lip balms. Oh yeah, see what shit. Sure, tá actually um Spain an spot é agus bhí African lip balms ar meisce. Yeah. This is like the like 10 o'clock because not yet. Yeah. Do you know an cluiche sin? Feicfidh tú like faigheann tú bosca Can you go see Yeah, anyway. Cuireann tú an bosca síos gan faic sé agus faigheann tú é phiocadh suas le do bhéal. Cuireann tú greim a bhaint as. Agus gach uair a faigheann duine é, cosúil le limbo, like, gearrtar píosa as an mbosca. Agus like, ach, like, ní féidir leat like, do glúine. Yeah, sin é, yeah, yeah. Yeah, yeah. Táim undefeated like. Yeah, like it's a it's Yeah, táim in ann táim in ann é sin a bhaint. Actually cailín a bhuaigh and she's like literally like 35 go páiste aici. We're all like sitting there and literally dying or like Shabby how can you do this? Tá sé go léir sa teicníc like. Oh, it's all the technique. Tá mo teicníc mé féin a ghortú chun é a dhéanamh mar nílim flexible an dóthain leis sin a dhéanamh ach. Gaeilge 48, anois sin an am atá ar seo. Ní beag is 24. 23 is dócha. Sin rud eile, like, something 23. 24 sin. Beidh sin ar siúl like seachtú lá de Nollaig. Ach sin like. Ó sin sé go dtí an Oireachtas. Tá sé sin. Ó sin oíche Shamhna nach bhfuil? Seacht, nó deireadh seachtaine tar éis. Ceapaim. Deireadh seachtaine tar éis? Ó sin Well like an deireadh seachtaine den Oireachtas sin cúigiú. Yeah. Sin sé ar an chéad lá. Tá mé ag dul go Leeds ar an 26 sin go an mhí sin ach ar 27ú. Cá bhfuil Leeds? Tuaisceart Sasana. Tuaisceart agus ar. Mise is mo chara an lá ag dul amach go dtí an Albain. Yeah. Bhuel an t-éirigh agus you are just díreach chun like our boarding pass Yeah. a scannáil chun dul isteach ar an eitleán and all of a sudden it's whole big fiasco and everyone's like running about and nobody knows what's happening. Turns out some idiots sent achan duine a bhí ag dul go dtí Leeds ar ár bplane go dtí Dunedin. Oh here. So bhí orthu like iad a fháil as agus ní raibh a fhios ag éinne like cad é bhí ag dul ar aghaidh what was happening what was not cá háit a chur na daoine seo agus like sa deireadh like they were so stressed. They just like shuffled everyone in. Like fuair muid tríd never scanned at once. Yeah. Níor amharc siad ar phas like ar rud bith. Well so níor amharc siad ar phas ar bhfuair muid ansin either. Yeah. So fuair muid isteach sa tír gan riamh Yeah. like ar an pas nó ar an boarding pass. No, yeah, níl mórán i Leeds ní ní dóigh liom ach tá cairde liom ann, so tá mé ag dul chun bualadh isteach orthu. Ooh. Bhí bomb sa Luas inné. Bhí bomb ar an Luas? What? Yeah. Oh, Chuir chuile dhuine as. Okay. Chuir chuile dhuine as mar níl a fhios agam like an raibh fíor bomb é nó just suspicious. Another bag her job. An Luas? Like níl sé rith. Níl a fhios agam cén cén líne. Yeah. Chuala mé rud éigin ar Oh, Luas service suspended is already Yeah. All Luas services across Dublin have reopened or reopened following a suspension earlier this evening. In a post on social media website X, operator of the Luas advised passengers to expect delays Nurtured following an incident. Oh, I hear it. We got. Ar Aoine, okay? Fuair mé an bus chríochnaigh mo chríochnaigh mo rang ag an deich chun dó dhéag. Yeah. Agus de ghnáth then shiúil mé ar ais, tá sé san O'Brien, agus shiúil mé ar ais arís anseo agus faigh mo bhus ó Seafield go Heuston le haghaidh an traein a fháil ag fiche cúig tar éis a haon. So shroich mé an áit, fuair mé mo. Bhfuil sé an Dé hAoine? Yeah, rolla bricfeasta. Agus ansin bhí mé shuí ar an traein agus bhí fógra ann, Tá brón orm, tá muid ag fanacht, beidh muid déanach fág mar d'oscail mé fanacht le haghaidh signal, athrú signal i Sallins. Ok, san am sin, ceart go leor. And she just, tá muid díreach ag fanacht le haghaidh an solas glas, ceart go leor. Then like, cúig nóiméad ina dhiaidh, chuaigh duine éigin ar an traein like ar gach carriage agus dúirt sé, tá brón orm, Bhí timpiste tragóideach i Saddles, ní raibh aon traein ag dul isteach nó ag fágáil Heuston aon am like go agus ní raibh siad fágáil le haghaidh cúpla nóiméad in aon chor. So like ok fanfaidh mé. Sin ag like 2 a chlog. Fógra eile, is féidir le chuile passenger dul as an traein má tá siad ag iarraidh agus cupán caife a fháil nó dul go leithreas just nach mbeidh ag fágáil aon am go luath so I was like oh here ní féidir then d'fhág mé an traein agus bhí orm dul suas go Aston Quay chun an bus a fháil go Baile Átha Luain agus ansin bhí orm síob a fháil ó mo sheanathair Ó Baile Átha Luain go Béal Átha na Slua. Cén fáth a bhfuil sin? Ha? Cén fáth a bhfuil sin? Ó, bhí sam ró. Well, actually, ní raibh an turas rófhada agus fós ar an bus just bhí sé go deas. Just like uair is uair is leath, I suppose. Yeah. Go Athlone agus sin duine nó eile go Béal Átha na Slua. Béal Átha na Slua? Béal Átha na Slua? Yeah. Contae Gaillimhe? Mhm. Iarthar an tIarmhí. Iarthar, yeah. Tá sé ar an imeall idir an Mhí agus an tIarmhí. No, no. Tá sé ar an imeall idir an idir an Iarmhí an tIarmhí agus Ros Comáin. Oh, okay, tá sé sin ró-ghar. Tá sé in iarthar, ní san oirthear, tá sé in iarthar. Yeah, yeah. No, tá sé like dúr leis a chéile ach ní ní stopann aon ní stopann bus ar bith Béal Átha na Slua. Bhuel, stopann ach just Yeah. ní stop aon carr aon cheann ag an am sin. Sin deas. Ach fuair mé um, refund inné ó Aer Éireann so I was like, okay. Oh no. Fuair tú refund? Or Yeah. most or mod want to die. Ó, ní aon stáisiún traenach ach bhfuil. Bhí stáisiún traenach againn agus anois is againn museum. Cén fáth tú? Bhí rud sin i nGaillimh freisin, like tá Woodlawn ann, like móta Woodlawn, agus like an áit é, níl tada ann, like stáisiún traenach agus sin é, bhí like teach mór ann fadó ach tá sé bailí anois, like tá sé fós ann ach just tá sé like an, Yeah. tá sé ráite go bhfuil sé an teach is haunted in Éirinn, like ní fhanann, like BBC Cruise, ní raibh sé ábalta fanacht ann. Oh really? Yeah, bhí orthu dul imeacht. Bhí sé just ráite go bhfuil sé chomh haunted nach raibh siad ábalta. Ah, come here. Níl 's a'm, sin. An gcreideann tú i dtaibhsí? Mm. Ok. Baineann sin. So, seo í mo thuairimse féin. Ní chreidim i dtaibhsí. Ach, bhuail mé le púca uair amháin. Fós, tá mé ag iarraidh bheith loighciúil agus a rá ní chreidim iontu but like bhí eispéireas paranormal agam uair amháin, cibé dó. Ach seachas sin, no. Like, like, do you know, teach a bhfuil ró haunted agus tú in ann bheith fanacht i do chónaí. Ach ní, no, ní bhainfidh mé. Agus níl sé go bhfuil like. Oh, nach gcaithfeá? No, no. Oh, right, fair play. Like, níl sé like go go creidim siad ann ach just like, oh, ní raibh mé so ní raibh mé ach b'fhéidir ní raibh mé sa mheánscoil so b'fhéidir bhí mé i rang a sé so what's that 12 aon bhliain d'aois. Yeah. Agus téimid go Cill Airne chuile bhliain agus bhíodh níos am sé níos mó ná you know, bhí cúpla bliain anois ach bhí bus bus taibhse ann agus tá sé chomh cool like so like come on caithfidh caithfidh chuile bhliain just fine rachaimid an rud is measa a rinne mé riamh oh stop Cén fáth? oh like téimid timpeall like an bus ar dtús just cé go bhfuil sé blacked out like mhothaigh mé go raibh mé ag dul an treo eile agus ansin bhí like na staighre bhí sé like ní raibh sé ábalta é a fheiceáil agus i lár an turas léim duine amach as an staighre ach ní raibh éinne ábalta é an staighre a fheiceáil mar bhí sé go leor like covered ach ansin i gCill Airne tá mainistir ann ach sa mhainistir tá like seomra agus fós like tógtha, tá sé fós iomlán agus tá díon ann agus tá sé chomh dorcha go bhfuil fuinneog amháin ann agus sé like lár na hoíche agus chuamar isteach agus dúirt sé ó ehm de ghnáth féin tá duine éigin anseo agus tá spiorad éigin de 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 cad é monk éigin, manach éigin agus ó stop agus ansin tá óstán ann The Lake so rud éigin leis an loch. An sin lake, níl sé b'fhéidir lakeside nó rud éigin mar sin, sé baint leis loch in aon chor agus níl 's a'm. Bhí sé ar an ar suíomh raibh sé an. Ó na caithfidh sé le an níochán in lá Loch an bhfuil, yeah. Fair play to you, sorry, go on. An rud is haunted near ach bhí chomh just bhí faitíos orm. Yeah. Ach bhí scanradh orm le haghaidh an an oíche ar feadh. Ceart ar bith. Nó ó thaobh Oíche Shamhna de, bhí sé mar, ní bheidh sa tír anois go mbeidh ach bhí sé mar phlean againn, chuir sé ar ceal anyway, ach bhíos ag tnúth go mór, bhí sé chun like Samhain ceart a chur ar siúl, so tá cara agam as an Gabon, Gabon an an tír, níl fiú mar, Gabon, Gabon. Gabhán Mac Gabhann as Cabhán Tá like roth ciorclach ar an talamh atá aige is Gabhán agus bhíomar chun like bonfire a bheith againn sa roth. Ach bhí sort ar bís mar bhí like oh an féidir leat an féidir leat sin a bheith agat yo yeah. Agus sin bhíos actually á múineadh á mhíniú é sin ag Meiriceánaigh ar an Satharn agus níor thuig siad nuair a luaigh mé go raibh motorway cruthaithe agus d'athraigh siad an motorway seachas an hawthorn a ghearr siad. Like bhíodar ag stánadh orm dá mba go ndúirt go raibh an tír ar fad as a meabhair ach ní ghearrann siad hawthorn so like tuigim é, you know what I mean? Ní dhéanfainn é. No, in Cill Airne an turas bhí sé ráite go bhí siad ag tógáil níl 's a'm cén bóthar ach bhí siad ag déanamh uasghrádú a dhéanamh ar bhóthar éigin i gCill Airne agus nó idir Cill Airne agus Kenmare agus rinne sé tríd ar chuaigh sé tríd Ní an crainn ag rith nó racht i gceist ach bhris an bóthar le chuile agus d'athraigh sé agus bhí sé ceart. Bhí sé ceart sin, creidim é. Kenmare actually mar a tharlaíonn sin í an logainm is fearr liom. Ceann mé as Gaelainn an Neidín Little Nest. Aoibhinn liom é. Just mar mar logainm. Tá sé an-álainn go deo. Oh, yeah. So, an caithfimid fanacht ar líne seo go dtí go dtagann grúpa eile chun tosnú an uair i ndiaidh, like, ar líne? Well, ar sin, Sorry, Erica, uair amháin eile? Céard? Right. Tá actually my ghluaiseacht anois so like ar aghaidh sin. An raibh dinnéar agat, Erica? Yeah. Okay, ar aghaidh sin. Ní raibh siad actually fanacht ag fanacht ar an gcúrsa. Is as an chathair tú, an bhfuil? An é? Yeah. Oh yeah, yeah. Yeah, sé difriúil den as an chathair. Like, má tá tú ag siúl, like, abhaile, it's ní ní dhéanann mé minic ach like, tá sé lán dorcha. Yeah. Cloiseann tú é. Oh yeah, creidim é sin, alright. Like, Yeah. ní feirmeoir mé agus ní níl um, níl talamh ar bith ann. Yeah. Um, ach like, mo dheaidil, uh, sé check out we have like oíche oíche tinn anáil agus ag siúl abhaile tríd na páirce ó stop. Really? Ná níl sé go deas like, mar tá sé like, chomh iargúlta like, níl teach ar bith eile thart ar chor ar bith. Yeah, really, actually, like, mar bím sár sásta siúlóid a dhéanamh sa lár na cathrach i lár na hoíche, alright. Ach tá um, caravan beag againn in Oirthear Chorcaí agus um, no, in Iarthar Chorcaí, fiú, mar sin. Ach tá like just stretch beag, tá sé beagáinín lasmuigh den bhaile agus tá stretch beag, like tá solas ag dul ar taobh bóthair nach mór an slí ar fad. Yeah. Ach ansin just an 5 nóiméad deireanach níl ann agus tá sé chomh dorcha sin agus nuair a bhíonn na sciatháin leathan amach like actually pléascach mo chroí, táim actually chomh sceitimíneach. Yeah. So yeah, tuigim é, tuigim é. Cor as duit arís? Cá háit? Gan Caltra sa sé. Caltracht. Caltra sa sé. Caltra. No, ní gur amach dom é. Is é an heascar is like 15 nóiméad. Tá sé nóiméad ó Béal Átha an tSlua. Oh well. Okay. Agus an as don gceantar sin iad do mhuintir? No, no. Gurb as do mhuintir. Áit chéanna agus as an gceantar mo dheartháir agus Cnoc Breac UA mór. Alright. Fós Cnoc Breac, tá sé fós ó Gaillimh? Tá sé, tá sé in aice le Baile Locha Riach. 10 nóiméad. Chuige. Cúpla like ah 30 bliain ó shin anois like i gCnoc Breac tá cnoc ann agus sin an fáth like Cnoc Breac ach tá like duilleogacha like just really hilly like tá go leor like eskers agus leithéid ann ach like i gceantar iargúlta tá seanreilig ann tá sé an-shean níl a fhios agam like cén aois é ach Yeah. just ah just ina aonar níl tada Yeah. thart agus um just 30 bliain ó shin bhí sé ráite go raibh solas ar siúl ann agus like solas ag preabadh i rith na hoíche agus like tháinig daoine ó chian is ó chóngar ag breathnú air agus chun fháil amach cad a bhí i gceist ach níor fhág siad amach. Cén cén frása a dúirt tú? Ón Shín go Hungary. Ó ní sé ó Is iontach is aoibhinn liom é. D'fhoghlaim mé sa mheánscoil ó Shín is ó Hungary. Ó Shín is ó Hungary. Agus sin tá an ceart agam a rá like from China to Hungary like. Mar is frása den scoth é más Yeah, no, it's like ó Shín is ó Ó Shín is go Hungary and yeah. sin rud oh yeah. Sorry, just get through my get through. No, no, that's okay. Um, But ar ríomhach tú an like fís sin le Hector like um ó Siberia go Saipan nó chuile rud mar sin. Chonaic mé just like clár amháin de. Tá cairde tá cara liom Tiarnán agus níl Gaeilge níl focal Gaeilge aige. Measaim nach bhfuil. Ach like is aoibhinn leis Seó Taistil Hector like i gcónaí breathnaíonn sé ar an bhfear agus actually tá sé gas to be fair. Ach céard a bhíos ag rá? Just ar ó thaobh an sean-reilig de, thíos tá baile i gCorcaigh, Gleann Dor, an Gleann Óir is dócha ach níl sé sin actually fios dom. Ach mar a deireann tú tá nua-reilig agus sean-reilig ann. Yeah. Agus ní raibh fiú, like fiú go raibh cur amach agam ar an bhaile, ní raibh aon chur amach agam ar an sean-reilig ach thóg mo uncail ann mé. Agus literally so tá sé thar a bheith overgrown ach i lár, like tá actually déanamh mar tá pyramid and like uaigh a bhfuil like cur amach mar pyramid, you know, it's cinnte go raibh daoine sár saibhir gur leo é, uh, you know, ar dtús ach tá an an glas the lock tá sé briste tá é oscailt agus just tá like na creatlach amach like ins an uaigh mar tá tú in ann dul isteach ann agus tá sé thar a bheith creepy like you know. Well just ní ní is fuath liom aon rud mar sin. Yeah. Chuamar isteach ní raibh mé tóg chuamar isteach go Reilig Glasnevin agus uaigh Daniel O'Connell. Yeah. Ach like tá go tá ceapaim go dhéanann é arís just níos. Bhfuil Daniel O'Connell ina luí ag Glasnevin tá? Tá faoin tower. Oh well Daniel O'Connell seo seo píosa trivia duit. Níl sé riamh tar éis teacht suas i pub quiz ach tá mé ag fanacht ar an lá. Tá sé an t-aon tá an t-aon séipéal in Éirinn Caitliceach nach bhfuil ainmnithe i gcomhair naomh. Tá sé ainmnithe i gcomhair Daniel O'Connell. Really? Yeah. Tá sé i Cathair Saidhbhín i gContae Chiarraí. Ciarraí. Mm. Is as Cathair Saidhbhín mé. Ach Ó, cad ar an áit go bhfuil an theach? Is mé an giota na go. Huh? Daniel O'Connell? Cén fáth? Daniel O'Connell or Daniel O'Donnell? O'Connell. Oh. Daniel O'Connell. Ó bhí sé sin den scoth. Séipéal ainmnithe. An t-aon séipéal in Éirinn nach bhfuil an obair ar aon séipéal Daniel O'Connell. Agus tá sé síos i gCiarraí like. Oh, bhí mé ann. It's like síos taca go maith. It's síos ar an bhaile amach an way. Yeah, trá trá Trá. all along, yeah. Yeah, agus like trá it's like they help me scríofa ar an trá like. Oh bhfuil? Tá like carraig ollmhór. Sin like Like SOS kind of rud? Yeah. Carraig ollmhór scríofa ar like paint. Éireann, ab ea? Huh? Cad atá scríofa ar an bpéint? It's like help or something, I don't know. Oh. Oh, bhí sé right there ó shin. Um, Derry, no, ní Derry, Derry, an áit sin, um, like Kent, it's Kent or, um, Sa tuaisceart? Yeah, no, but, like, I'm also like, ní Cahersiveen, like, sé Cahersiveen, like, a baile is mó. Oh, níl fhios a'm. Thart, um, Really níl fhios a'm. De Deilginis? Derrynane. Derrynane. Cá bhfuil Deilginis? Cá, cá, céard é Deilginis? Mar sin donkey. Anyway, go on, Anna, Derrynane. Deilginis. Deir mise. Sin an rud é, sin dóigh, Deilginis. Go on anyway, Derrynane. Yeah, tá sé actually an-álainn. Tá like, tá muintir Daniel O'Connell uilig. Uilig? Uilig. Oh yeah, yeah. Go mar is uilig. Tá siad uilig curtha i Glasnevin seachas a bhean, ceapaim, agus tá sí curtha ar oileán amach sa chuan i Derrynane. Is fuath liom sin, actually, nach bhfuil idir chéile, sin, tá sin ceart. Oh, but tá sé lofa mar like tá like fíor uaigh féin aige like tá sé like na rudaí tá sé like altar just like marble top agus is féidir like do lámh a chur ar an capall mar tógann sé tá like bua na like scorn aige so like má chuir tú do lámh ar an gcapall ní bheidh aon tine tine scorn agat ach like so sin like an príomh seomra faoin faoin tower agus bhíodh bhíodh staighre ann ach like i rith na trioblóidí bhí sé scriosta ag na IRA tá sé ar ais arís tá sé tógtha ar ais ach then like na dhá seomra eile tá siad it's like na coffins curtha ceann ar cheann. Really? Stackáilte suas. Yeah. Yeah. Sin dorcha, right? Do you know just ó thaobh an ábhar sin na hoileáin i gCiarraí, you know Oileán na mBlascaodaí? Mhm. Just gur gur le clann Charlie Charlie Haughey ceann dóibh siúd. An bhfuil? Like nuair a bhí sé ina Taoiseach, like thug sé ceann de na hoileáin sin dó féin, dá mhéad. Bhí sé leis a chlann é. Like nach raibh sin uafásach. Thit na béal is dócha. Yeah. Roimh an chailleadh é i Mizen Head. Bhí sé like tá cuan éigin i Mizen Head má má théann tú chuig an like ionad agus má bhreathnaíonn tú siar tá like just cuan éigin agus tá sé an-dainséarach mar like Yeah. tá rocks ann tá clocha Yeah. Tá sé an agus bhí orthu dul síos an cliff chun é a Oh, yeah yeah. Gee, fair play. An raibh tú riamh ar Sceilg Mhichíl? Ní raibh no. Tá sé an-scoth. Bhí mé sa Cad é like áit An ionad like? Yeah, ach sin muid féile Orla Ballyshelley. Oh yeah. Sé an an Factory. Monarcha. An monarcha, an monarcha seachadóid ann. Yeah. Which is deas. An monarcha seachadóid ann? Yeah. Chomh deas, Sceilg Seachads. Oh yeah, sure, sure amach go mé. Cuan Finian's. Huh? Like Cuan Finian sin an siolla. Oh yeah. Actually, so Cuan Finian, sé like just like cuan éigin. Um, díreach um, os comhair an mhonarcha. Ach ní raibh go Larna like ceathrú uair anois so yeah ceathrú uair díreach roimh an meán bhíomar ag rothaíocht i Port Siúlta go Larna. Yeah. An ceann actually sa níl mé ag faoi leis actually an ceann sa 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 bhaile féin agus thit mo mham as an rothar, just sleamhnaigh sé mar bhí bhí an path ann nó an bóthar ach bhí sé ró ró ard ón talamh so bhí drop ann ach bhí sé ceart go leor agus bhí a ankle a rúidí bhí sé bhí sé tinn. Yeah. Bhí sé ceart go leor just bhí sé tinn an lá agus ansin chuamar go just chuamar go sa Sceilg agus bhí bean Sceilg agus chuamar an trá agus chuamar thíos agus just chuir sé a chos san uisce mar just bheadh sé like taitneamhach agus ina dhiaidh just dúirt sé tá sé ag éirí an-mhaith like san uisce agus ansin ina dhiaidh sin just d'éirigh sé i bhfad níos fearr agus sin nuair a chuamar an gcuan an oíche sin an oíche sin bhí sé ráite go raibh like healing properties ag Saint Finian. Yeah, yeah, yeah. Cool. Ar riamh um, chuala tú mar gheall ar an fear sin a gach cuid mar anois ach na Lig díobh ach Ach ar riamh éistean tú le podchraoladh Blind Boy Boat Club? Bhuel, rinne sé agallamh chomh suimiúil cúpla mí ó shin agus mé thall i Meiriceá i rith an tsamhraidh. Ach le fear a bhfuil ag dul timpeall agus ag iompar clocha trom agus bhí sé ag rá gurb é like fadó go dhéantar é sin like i ngach, bhuel ní i ngach ach i lán bailtí timpeall na hÉireann like nuair a bhí like fear óg like ag teacht in aois like bheadh lá ann agus bheadh gach fear ón mbaile ag iarracht an cloch like a iompar mar tá sár sár trom like it's na céadta kilogram ach tá sé like díreach Na daoine, dar leis an fear seo, tá like tá cúpla daoine fós beo i ngach baile mar yeah tá go léir ins like na nóchaidí, na daoine a cuimhníonn na rudaí seo, so tá sé ag dul timpeall é like just ag foilsiú like ag foilsiú ach just like ag déanamh taifead ar. Na clocha ar fad agus freisin ag déanamh iarracht iad a iompar é féin. Tá sé actually chomh suimiúil na scéalta éagsúla atá aige. Measaim é sin ráite agam anois go mbíonn sé an-leadránach. Tá sé actually chomh suimiúil. Like lifting stones. An an cnuasach béaloideas Yeah. sin an an bailiúchán na scoil sin chomh suimiúil. Right away. Seo céanna. No, ar líne. Tá sé ar líne ar dtús. Oh, is sé? Dúchas ponc ie. Ach tá sé chomh suimiúil, like, just na. Oh, sorry, tá mé scairte rá mé ar ceann UT tuigim dúchas, yeah. É sin, like, an rud céanna, like, that just, um, tá sé go go cuirtear ar líne, don bhís nó cuirtear ar líne. Ach, like, like, do you know, tú chuig na, like, scoil áitiúil agus, like, an béaloideas atá i gceist leis. Yeah. Like, tá, like, Tá mé saibhreas ann. Tá, oh yeah, tá sé chomh cool, like, rudaí mar, like, Bhí déanamh like um stair mo mhuintir liom yeah bhí mé agus just like raftanna éagsúla atá timpeall na na ceantair agus ansin nuair a bhreathnaíonn tú ar dúchas like bhí sé ráite oh yeah tug um rath éigin uh tug like a banner like Yeah. whatever it's just cool. Yeah, probably need the album maybe na cóir. Yeah, mar Um Tá cailín smart ansin timpeall tá sí like fully mopping an talamh faoi láthair. Tá sí yeah. Deich chun a ceathair ar maidin like just téalaí déan ar maidin é sorry now ní bheinn in ann like cibé rud a dhoirt mé ar an talamh ag deich chun a ceathair agus cinnte like tá sí ar ais ar an talamh. Bhí daoine atá like Fós thuas yeah yeah soilsí ar siúl. Oh actually bhí mé just níos cén chaoi ar tháinig mé air ach i 2017 Yeah. chuir an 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 Aontas na Mac Léinn chuir siad study staidéar ciúin ar siúl go dtí a 3 a chlog ar maidin i Halla Astra. Yeah. 3 a chlog ar maidin. Is sin nach mbíonn an leabharlann 24 uair a chloig? Ar é? No, nach mbíonn. Bhuel, dúnann. Oh no, ní faoi láthair, i rith like na scrúduithe. Níl a. Bíonn sé thíos i gCorcaigh ar aon nós, tá tú sa bhun céim. Like, agus actually i rith na bliana tá seomra amháin, glaoitear an fishbowl air, agus tá sé ar an urlár, an, an bunurlár, agus tá tú in ann just dul isteach sa seomra sin ag aon phointe i rith na hoíche. Nó actually seans nach bhfuil tú in ann dul isteach ag aon phointe ach tá tú in ann fanacht. Yeah. Right? Ach de bharr go bhfuil sé ar an bunurlár agus tá like an leabharlann ar fad eile dúnta i ndiaidh a 11 den chuid is mó seachas i rith na scrúduithe. Like agus i gcónaí bíonn postguard ann. Like siúlann daoine thart ar an leabharlann is iad ag dul amach so bíonn daoine like ag bualadh ar an ngloine like mar fishbowl. Ach um, actually is áis iontach é má tá tú ag staidéar agat. Like ní thuigim cén fáth níl spás ar bith a bhfuil just in oscailt mar sin. An t-am ar fad, you know. Yeah. Glacadh páirt iontach sa chomhrá. Ah yeah, sure. Nach bhfuil comhrá suimiúil bheith agam eadrainn, ha? Sin é. Nach bhfuil sin ann? Sure féidir linn iad fágáil an tí ar líne. So, No, beidh sé sin gan gan ar So yeah, about bhfuil an ceart agam a rá like gurb é an cur amach like an call seo atá againn an tá daoine ag labhairt Gaelainn air ar feadh 24 uair a chloig nó 48? Well like 24 tá sé ar siúl ar feadh cúpla lá so is dócha like Yeah, like raibh sé ar siúl aréir. Bhí sé ar siúl an lá déag aréir. Raibh. Yeah. Agus beidh sé ar siúl amárach. Chomh maith, fós like i rith an lae like. No, ní ceapaim go bhfuil ach amárach tá sé like tá lá éigin agus bhí an am tar ann like ó 12 go dtí like 7 ar maidin nó like. Comhrá 23 á lorg ar Instagram. Cá bhfuil sé seo? Ó, idir an naoú agus an dara lá déag. Naoú lá is an dara lá déag. Like, tá mé chun é a dhéanamh. Ó, An fáth nach bhfuil aon duine ar líne sé ná go bhfuil sé ar siúl inniu idir a 5 agus 7 a chlog. Cén fáth? An 10ú lá idir 5 agus 7 a chlog ar maidin. So cé cé bhfuil aon idir 4 is 5? Tada. Ah here. Dá mbeadh chun é a dhéanamh amárach, oíche amárach, beidh orainn é a dhéanamh idir 11 go dtí 7, sin 8 uair. No, tá. Bhuail mé le cailín ar an deireadh seachtaine, Nóra an t-ainm a bhí uirthi, agus so chuaigh mé ar an trip sin leis ón Res Life go dtí na Gairdíní Botanical right? Agus bhí mé í agus bhí bhí réitiú go maith lena chéile ach ansin feiceann Dúramar lena chéile go mbuailfidh muid ag an chéad cheann eile an Satharn seo. Of course, níl an chéad cheann ar siúl. So, rinneas iarracht teacht uirthi ar líne of course. So, nuair an t-am seo is as an India is Sikh í. Agus now, níor bhuail mé duine a raibh ó thaobh an reiligiúin Sikh cheana, seachas i rith an tsamhraidh seo, áit a d'fhoghlaim mé. Seo ceann de na nósanna a bhfuil ag na Sikhs. Tógann siad go léir an sloinne céanna. Agus sin cabhair, so tógann na fir ar fad Singh agus na cailíní ar fad Kaur, K-A-U-R. Like, an méid sin fucking Noor Kaurs amach ann, do you know? Rinne mé check, fiú nuair a fuair mé isteach Noor Kaur UCD, níor chabhraigh sé. Like, bhí cailíní eile ag teacht suas, I was like, cool. Slán leat Noor. Bhí sé deas an lá sin a chaitheamh leat so ní feicfidh mé arís tú go mbun an nach bhfuil an turas sin ar siúl. Seo céard is féidir liom. B'fhéidir go bhfuil 7 nóiméad fágtha. Bhfuil cailín leat Conor? Níl fós. Tiocfaidh. Tiocfaidh mé lá. Actually, yeah, cén fáth go bhfuil muid ar an bun urlár actually ar an ábhar sin? Ní oireann sé sin le chéile. Chun go bhfad is mó. Is dócha go raibh leathan foireann peile UCD ag Boston níos túisce. Yeah. Mar bhí leaid ann go dtí mo rang agus d'imir siad peil. Go é. Níor níor tá a fhios agam nach bhfuil siad nach bhfreastal siad ar ar an mheánscoil so is dócha go bhfuil siad go bhfuil siad leo trí an 3 bhfoireann na freisin. Yeah, agus like tá sí just like out going like seans gur bhí sí actually fágáil you know ar son buachaillí eile like breathnaíonn sí ró curtha le chéile abair sin like Bhí sé ris siúl timpeall an áit tá sí fós ag dul san áit seo sin. Tá san céanna fós ar like here. Fág é like ceart ar maidin nach tuigeann tú é sin. Like tá sé fós ann ar maidin tá sé fós in ann é a ghlanadh. Ní thuigim é. Ní bhfuil sé fós ag ól san árasán sin just gur bheith. Fáil locha nó nó tar air a lasadh. Go hiomlán athraithe, beartaithe ar an iPad. Oh yeah. Ní talamh mór é, ní féidir leis a bheith compordach ar Well actually my last caithfidh mé iarratas a chur isteach le haghaidh é a athrú like tá sé Which is scoir like. Oh it's just like ní bheadh sé maith like is like leaba maith ann. Má tá like bord ann go chéile ach like just tá sé miosáilte like i lár an bhladar. Yeah no ní So féidir like sin a dhéanamh. tá sé mar like bád. Yeah. Nó an fhéadfadh fiú agus tuigim ní réiteach ceart é seo ach like mattress topper ann. Yeah. Ach fuair Ailbhe agus Dervla ceann nua agus is dócha gur fuair Leah nó Yeah. Connie so tá Connie. It's for sure. Dia daoibh a chairde, conas tá sibh? Hi daoibh. Conas ar éirigh libh? Yeah, go breá. Go breá. Táimid go léir scriosta agus tá cailín linn anseo le fulaí ina codladh ach seachas sin, éirigh go maith linn. Go raibh míle maith agaibh a chairde. Tá muintir Ceanada linn anois. A chairde Ceanada, seo muintir UCD a bhí linn ó mheán oíche so táimid an-bhuíoch dóibh. B'fhéidir a chairde, fágfaidh mé slán libh, tá mé an-bhuíoch agus más féidir, measaim go raibh Aoibhinn b'fhéidir ag glacadh grianghraf de na daoine a bhí ann níos luaithe, so b'fhéidir dá mbeadh deis agaibh sin a chur ar aghaidh bheadh sin go hiontach. Yeah, déanfaidh sin, just táimid chun é seo a chur go mór ionas gur féidir linn pictiúr a nglacadh dúinn féin a chur go mór ar an Ó conas a ó bhfuil tú in ann bhfuil tú in ann ag cur ach like an ceann seo oh yeah Yeah, is féidir liom yeah. Just oh yeah perfect right glacfaimid pictiúr seo mar seo right isteach isteach linn oh Ar ar fad? Alright, iontach, go raibh maith agaibh. EY. Go raibh míle maith agaibh a chairde, tá mé an-bhuíoch. Slán. Agus fáilte romhaibh, conas tá sibh i Vancouver? Slán. Tá lucht na Gaeilge i Vancouver anseo go léir. Go hiontach. Slán. Sin ar fad. Bhuel, a chairde, beidh sibhse linn go dtí ar feadh uair a chloig agus ansin beidh daoine ag teacht isteach ón Ghaillimh. So, tá mise anseo ar an dtaobh eile má bhíonn aon fhadhbanna teicniúla agaibh. An bhfuil fios agaibh an bhfuil mórán daoine eile ag teacht isteach? Déarfainn go mbeadh duine nó beirt. Ó, go hiontach. Sin é, dócha. Fanfaidh mise anseo ar aon nós agus beidh mé in ann é a ligint isteach agus má tá éinne eile, má ligim isteach duine nach cóir a bheith ligthe isteach, just abair liom agus beidh mé in ann iad a, iad a chur amach. Ceart go leor. Iontach. Cool. Agus beidh mé ar ais chugaibh then b'fhéidir timpeall, b'fhéidir i gceann 50 nóiméad agus an chéad ghrúpa eile ag teacht isteach. Go raibh maith agat. Iontach. Go raibh míle maith agat féin, a chairde. Tá mé an-bhuíoch. Alright, slán. Slán. Well, táimid anseo thiar thiar thall. Hi Tom. Hi, how you doing? Ní ní féidir liom yeah. Hi Tom. Conas Hi tá Mike, tú? conas bhí? Is maith tá tú ag Ah, féachaint. tá tá Táim beo agus is leor é sin don don lá inniu. Ní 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 féidir liom mo mo phictiúr féin a fheiscint in aon chor. Féidir linn Yeah, tú a is fheiceáil. yeah, is féidir linne tú a fheiscint, Tom. Agus an féidir libhse sibh féin a fheiscint? Is féidir. Ní fheadar cad tá cearr. Cad tá cearr le mo chóras. Tá tú, an bhfuil tú anseo, like tá tusa agus tá Tom eile anseo, an é sin tusa? Tá tú linn faoi dhó, Tom. Yeah, b'fhéidir. Sin bhíos ag baint. Tá cloning déanta agat ort féin. Yeah. Ok, caithfidh mé ceann. Beidh Bríd agus Pádraig Súil So an raibh aon duine ag caint leis na daoine ó UCD? No. No. Thángadar Tá chomh luath is a thángamar isteach. Thángadar, yeah, yeah. Is An raibh, an raibh, Bhíos ag súil go mór b'fhéidir labhairt leo, you know. Yeah. Tá Tá sé go léir ina like ar gcodladh, maidin. ceapaim. An raibh tú ag caint leo, Tom? An raibh tú anseo, b'fhéidir, roimh muid? Cad dúirt tú? An raibh tú anseo roimh? roimh Ó do bhíos, do bhíos anseo. Bhí, cheapas go, ní rabhas in ann é ceangal a dhéanamh ar dtús ag leathuair tar éis a 7 agus tháinig sibhse isteach ansin cúpla nóiméad ó shin. Yeah. Yeah. An raibh céanna libhse? Yeah, bhíomar ar an ar an líne eile, an gnáthlíne a bhíonn ag Scott, mar ní rabhamar ábalta dul isteach agus san Tuigim anois cad atá ar siúl acu, mar níl an cruinniú socraithe chun go dtiocfadh daoine isteach gan cead, agus mar sin, mura bhfuil duine éigin i gceannas an chruinnithe, Ní Ó, sin é, ní ligtear isteach iad. Agus is dócha an fadhb atá againn anois ná go bhfuil Bríd agus Pat ag iarraidh teacht isteach agus b'fhéidir nach bhfuilid ábalta. Agus an raibh sibhse ag caint ar an ar an líne eile mar sin tar éis tosnú anseo? Agus do cheangail tusa Scott ansin leis leis na daoine, leis an leis an gcruinniú mór, an ea? Bhuel, bhí ríomhaire amháin ceangailte leis an ngnáth-uimhir agus an ríomhaire eile ceangailte leis an gceann seo, agus chomh luath is a thugas faoi ndeara go rabhadar do mo ligint isteach, bhogamar go léir anseo. Ach ní tharlaigh sin ach cúpla neomat ó shin. Ach tá rud éigin tagtha ar an scannán anois, enter your email, enter your password. An bhfuil sé sin ceangailte leis an leis an leis an gcruinniú seo? Ní dóigh liom é. Níl fhios agam cad é. Ná bac leis. An dóigh leat gur éigean Chonradh na Gaeilge daoine a lig isteach agus níl sí ann i gcónaí. Dúirt sí go mbeadh sí ansin. Dúirt sí go mbeadh sí ar ais. Ar ais. Cúig nóiméad, so b'fhéidir go bhfuil Pat is Bríd ag fanacht. Sea, bhuel, tá súil agam go mbeidh foighne acu. Ní féidir linn iad a. Caithfidh siad é seo a athrú chéad uair eile. Ní rómhaith an leagan amach atá acu air. Ar aon chuma, Tom, an raibh turcaí agat inniu? Do bhí, inné, do bhí. Inné, inné, ceart go leor. Maith, maith an fear thú. Yeah. Agus na, na páistí agus gach, gach uile duine. Sea, do bhí. Lá an Altaithe, nach ea? Lá an Altaithe. Yeah. Is dócha go raibh turcaí ag gach duine agaibh. Bhí againne ach ní raibh ag Dónal agus ní raibh ag Bríd ná ag Pádraig de réir dealraimh. Yeah. Is breá Ní, ní, ní fiú turcaí mór a cheannach nuair nach mbíonn ach triúr nó ceathrar ann. Ó, is fiú go mór é. Beidh bia agam go ceann i bhfad. Beidh Ábhar lóin. Beidh a mhórchuid, beidh beidh mé ag ithe ceapairí turcaí go ceann seachtaine gan amhras. Agus beidh enchiladas, enchiladas turcaí againn deireadh seachtaine. Ní raibh turcaí lán againn. Ó sea, tá mé tagtha anois, dheineas rud éigin. Sé kilo go leith an ceann a bhí againn. Right, bhí b'fhéidir kilo amháin againn. Yeah. Agus ní raibh ach cúigear againn le haghaidh an dinnéir. Bhí ár mac anseo. Bhí. Cheap mé gur dúirt an Cheap mé gur dúirt an bean as Conradh na Gaeilge go mbeidh sí ar ais 5 nóiméad roimh an dream eile ó Ghaillimh. Oh. Like, b'fhéidir go mbeidh sí ar ais i gceann beidh 5 nóiméad roimh a 9 b'fhéidir. Yeah, ní ní thuigim tuigim go bhfuil sé an-luath ar maidin agus b'fhéidir gur mhaith leo bheith ina gcodladh ach níl ach Bríd is Pádraig ag iarraidh agus cá bhfios, níl aon teachtaireacht faighte agam uathu fós. B'fhéidir gur éirigh iad ar ais. Well, níl tú i do host, right? Is éigean duit bheith i do host agus Sin an fadhb. Sin an fadhb, yeah. Yeah. So Agus ba chóir do dhuine éigin ó Thuaisceart Mheiriceá bheith sa chathaoir i slí. Agus agus tá sé ar an ar an scáileán seo tá six participants ann ach níl níl ach cúigear againne. Ach tá Conradh na Gaeilge fós ann. Ó sea, yeah. Tá sí b'fhéidir imithe a chodladh ar feadh uair a chloig nó rud éigin. Sin é. Bhuel tá sé, tá sé, tá sé, bhuel moch go leor i mBleá Cliath ag an ag an uair seo. Ó yeah, 4 a chlog ar maidin, Tom. Yeah, oh yeah. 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 Cheapfadh sibh go mbeadh an t-aos óg cleachtaithe ar bheith ina suí go maidin. Yeah. Agus tá an oiread sin céille ag na Dubs go mbíonn siad ina gcodladh ag a 4 a chlog ar maidin. Tá an ceamara dáiríre i bhfad níos fearr ná Bhuel tá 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 ríomhaire i bhfad níos lú agam, nó níos nua. Do fuaireas litir ó Pat agus tá sí tá sé fós ag iarraidh teacht isteach so. Agus you know, d'fhiafraigh sé an mbeadh éinne eile ag teacht isteach agus dúirt go mbeadh duine nó beirt. Sin a dúirt. Is cuimhin liom. Bhí fhios acu. Well, go mbeidh duine éigin ag féachaint ar an YouTube am éigin agus ag smaoineamh ó bhfuil seo éigin eile you know. Ach tá tá's agam cé air go bhfuil an locht ar fad. Is ar Sheán Ó Murchú, cara le Feargal. Bhíos ag caint leis. Seán Ó Tá aithne agat air? Ah! Tá tá sé. Ah, tá sin. Ar fheabhas, ar fheabhas. Ó, fáilte romhaibh! Hey! Tá an tá an cruinniú beagnach thart anois. An raibh tú ag caint le Seán, Scott? Bhí, mar d'iarr sé orm D'iarr sé orm triail a bhaint as an uimhir Zoom. So bhí bhíomar ag caint Dé Céadaoin agus dúirt sé gur dúirt sé liom go raibh aithne agat air agus luaigh sé t'athair agus do dheartháir. So fear fear Eagraíonn sé an ciorcal comhrá i Muineachán. Gabh mo leithscéal? Fear ó Mhuineachán ab ea é. Yeah, yeah. Yeah, eagraíonn sé an ciorcal comhrá ansin agus yeah, tá sé ag obair le Conradh na Gaeilge so yeah. Well, táimid go maith, táimid ag déanamh ár gcuid go mbeadh duine éigin ag caint Gaeilge. Yeah. Ceann uair a níos mó ar ar aon chuma. So, ní féidir linn bualadh le Baile Átha Cliath? Well, an rud a tharla ná chomh luath is a ligeadh isteach sinn, d'imigh siad go léir. Yeah. Ní raibh aon am cainte orthu. Well, dar ndóigh, 4 a chlog ar maidin. Yeah, is leor go bhfuil daoine éigint ar an nglaoch ag ag labhairt na Gaelainne is dócha. Sin sin an criteria atá acu. Well, ar aon chuma, ar a naoi a chlog anocht beidh muintir Ollscoil na Gaillimhe ag teacht. Yeah. Más maith libh fanacht níos déanaí agus caint le muintir na Gaillimhe. Agus beimid ábalta féachaint ar seo ar YouTube am éigin b'fhéidir. B'fhéidir. Tá sé. Ó, níl sin. Bhuel, tá siad ag déanamh Físeán. Ó bhuel. Yeah, yeah. Craoladh beo de shaghas éigin ar YouTube nó pé rud. Yeah, well, caithfimid bheith cúramach cad a deirimid. Ar aon nós, fáilte ar ais, a Tomás, cá raibh, bhí tú as baile? Mise? Sea. Sea, yeah, yeah. Do bhíos, do thángas an, em, ó, em, deich lá ó shin, dhá, dhá sheachtain ó shin, thángas thar n-ais. An bhfuil tú ar ais i Vancouver arís, Tom? Táim. Tá tú, eh? Mhm. Yeah, do chaitheas dhá sheachtain in Éirinn. Yeah. Mhm. Agus an raibh am maith agat? Bhí, do bhí, ach ní raibh an aimsir rómhaith, do bhí sé fliuch agus ach ag ag déanamh comhluadar le lenár lenár gclann is mó a bhí i gceist againn. Right, yeah. Agus agus an ceiliúradh 60 bliain ón mheánscoil freisin. Okay. Yeah. Yeah. So nuair a théann sibhse go Éirinn, taobh amuigh den samhradh, cén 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 bealach a dtéann tú as seo go dtí Toronto nó go Montreal nó go Londain? Tom. De ghnáth trí mise Oh yeah, braitheann sé ar an ar an gcostas is do chuas trí Frankfurt, do chuas trí. Oh sea, oh yeah, yeah, yeah. Ach go mór mór trí Heathrow, ceapaim. Ach is mór an buntáiste dul ar aon eitilt amháin. Ó, is difríocht an-mhór é. Ach níl seans ansin ach amháin sa samhradh. Ach amháin sa samhradh, yeah. Ach amháin go bhfuil sé ag dul isteach go Bleá Cliath agus tá sé saghas costasach bheith i dtír ag dul isteach agus amach. I know. Muna bhfuil cairde agat ann. I know, sea agus yeah no. Tá mé ag dul faoi cheann cúpla, bhuel, ná ní mhí seo, an chéad mhí eile agus an rud is fearr ná dul as seo go Toronto agus in Toronto go Bleá Cliath. Go Bleá Cliath, yeah. Yeah, ach amháin nuair atá mé ag teacht ar ais, ní gá fanacht an oíche roimhe mar, oh yeah, tá mé ag dul go Londain agus ansin ó Londain go dtí an áit, go dtí Vancouver agus níl gá dhom fanacht an oíche, an oíche roimhe. Ok, ach tá tú ag dul ó Knock go Londain nó? No, no, no. Ó Tá mé ag dul as Baile Átha Cliath go Londain. Go Londain, ok. Agus ansin ó Londain go dtí Vancouver. Ach ag dul, tá mé ag dul go Toronto agus then Toronto go Bleá Cliath. Thug mé faoi deara nach bhfuil an jet lag chomh dona domsa leis an nuair a théann mé ar an eitilt díreach mar ceapaim b'fhéidir go tagann sé isteach ar maidin like 8 a chlog ar maidin nó mar sin an ea? Agus ansin bíonn mé you know ní téann mé ar codladh i rith an lá agus Go dtí an lá ina dhiaidh. Oh yeah, is iontach an rud é. Ní raibh aon jet lag agamsa dul ann. Mar ní níor ní bhfuaireas aon aon codladh ar an dturas go dtí Bleá Cliath mar ní raibh an tuirse orm agus mar sin nuair a nuair a thángas ann is chaitheas an lá go léir timpeall na timpeall na cathrach agus agus do do chuas ina chodladh mar is gnáth an an oíche sin. Yeah, do bhí sé go hiontach, bhí sé go hiontach. Tom, an raibh an raibh Ann i do theannta? Do bhí, ach do tháinig sí trí nó ceithre lá i ndiaidh ach agus thángamar ar ais, thángamar ar ais le chéile. Ach ach yeah, do d'fhan seisean i mBleá Cliath ar feadh trí nó ceithre lá i lena lena tá driofúracha tá beirt driofúracha aici ann agus ach níor níor fhanas ann in aon chor níor níor chaitheas ach ach dhá lá dhá oíche i mBleá Cliath an an oíche a thángas agus an an oíche a imíos a d'imigh mé as an as an gcathair. Ar fan tú in aice an aerfoirt? Cad é? Ar fan tú in aice an aerfoirt? Ag dul ag dul ag dul ar ais d'fhanas agus rud rud a a fuaireas amach go bhfuil go bhfuil na hóstáin ana ana-dhaor. Táid. Táid. Yeah, sin an fáth. An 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 t-óstán sin The Clayton, taobh leis an aerfort. God, uair amháin d'fhéadfadh, d'fhéadfadh fanúint an oíche ar, ar níos lú ná, ná 100, 100 euro, 100 dollar fiú amháin. Ach anois tá sé, tá sé cóngarach do, do 300 dollar. Ó tá, yeah. Nó ceathrar i rith an tsamhraidh, ceathrar nó cúigear i rith an tsamhraidh. An ea, níos daoire fós. Yeah. Ó sea, ó sea. Ó I didn't know. Agus is féidir dul go, go Iceland, go Íoslainn. Íoslainn freisin. Eitleáinín beag atá acu. Agus ansin go Baile Átha Cliath as Reykjavik. Yeah. Agus tá tá Corcaigh chomh dona anois. You know, fadó tá Clayton, tá óstán Clayton acu i gCorcaigh chomh maith. Agus sin an nós a bhí agamsa, fanacht ann an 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 oíche roimh ré agus dul, bhí bhíos ag dul amach ag a seacht a chlog ansan ó Corcaigh go Londain, Londain go Vancouver. Agus d'fhéadfá an seomra a fháil b'fhéidir 170 nó mar sin. Bhí sé daor ach, you know, fós bhí sé, you know, ach anois, you know, 300 nó mar sin, you know. Tá siad go léir mar a gcéanna is dócha. An rud céanna i Vancouver, ceapaim. Agus, yeah. In aice, in aice, in aice an aerfoirt anseo freisin an bhfuil, bhfuil na, na hóstáin an-dhaor? Bhuel, na hóstáin i Vancouver, tá siad an-daor, yeah. Yeah, tá, yeah. Bhuel, d'fhanas, bhíos, bhíos ag, ag, ag áireamh, d'fhanas i gcúig óstán in Éirinn, an, an dhá cheann i mBleá Cliath agus ceann i Sligeach ar mo shlí go Dún na nGall agus ceann i Birr, i Biorra i gContae Uíbh Fhailí agus cúpla lá freisin i gCorcaigh i, i Ráth Luirc, Charleville. Oh. Agus tá na na hóstáin faoin dtuath táid níos táid níos saoire ceapaim. An ceann i i Ráth Luirc, i Charleville agus an ach do bhí an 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 t-óstán i Biorra ana ana-dhaor os rud é go raibh an an cruinniú treabhadóireacht ar siúl. Oh yeah. The Ploughing Championship. Ar siúl. Agus bhí ní raibh ní raibh ní raibh seomra ar fáil in aon chor. No ní raibh agus an ceann is fearr a bhí i Sligeach ní fheadar níor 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 fhanas ann riamh ach do bhí cad é an Park Hotel Sligeach ceapaim ar an ar an dtaobh ar an dtaobh dheas ó ó ón baile. Bhí sé go han-mhaith, bhíos. Yeah. Agus tá mar ar thug yeah, lean ar aghaidh Pádraig. Oh no, ar aghaidh leat. Ah, ar ar thug tú cuairt ar an teileascóp i Birr, Tom? Níor thug, mar, agus fiú amháin tá, is as, is as Biorra mo chéile, right, mar, mar sin do bhíos, ach do bhí, do bhí sé chomh farrainge go, go, go trom actually agus ní, yeah, níor, níor, níor dhéanamar, do bhí, do bhí cúpla duine in éineacht linn, or ag, ag ithe linn san óstán agus do, do bhí sé, do bhí plean againn an caisleán, cuairt a thabhairt ar an gcaisleán agus ach níor dhéanamar é. Yeah, ba mhaith liom dul ann. Ní raibh mé ann riamh. Is áit ana, ceapaim gur áit ana, ana shuimiúil Birr é agus tá, Níl mórán bailte ar fud na tíre atá cosúil leis, mar tá sé, tá an eacnamaíocht ann bunaithe ar fad ar an turasadóireacht, ceapaim. Tá, yeah. Mm. Right. An mar gheall ar an caisleán agus An caisleán sin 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 áit ana-thábhachtach leis. Ach timpeall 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 an an chuid sin de Uíbh Fhailí tá tá an-chuid rudaí ann, ceapaim. Tá na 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 portaigh ann atá dúnta anois agus siúlóidí ann agus rudaí mar sin. Yeah, tá. An raibh cluiche golf agat, Tom? Cad é? An raibh cluiche golf agat, Tom? D'imríos dhá rounds de golf. Ok. Yeah. An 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 chéad cheann le mo dheartháir i gCeann Toirc. Oh yeah. Ar Catus agus an um, an ceann eile le mo dheirfiúr i Blarney. Ok. Gee. D'imir d'imir mé Ceann Toirc go minic. Oh yeah, yeah. Ah, is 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 cúrsa deas é ach uh, Tá, tá an ceann, tá an ceann i mBlarney i bhfad níos fearr agus tá an deirfiúr i bhfad níos fearr ná mo dheartháir freisin leis an golf, yeah. So bhí muid ag Furry Creek 3 lá ó shin. An raibh? Dé hAoine. Bhfuil sé dúnta fós? Níl? Níl, bhí an lá go hálainn. Ó yeah, do bheadh sé go hálainn dá mbeadh, dá mbeadh an ghrian ag taitneamh ach dá mbeadh, dá mbeadh, dá mbeadh báisteach ann. Ó ní féidir, tá sé uafásach, yeah, yeah. No, siad an grúpa a raibh muid ag imirt leo agus sin é an lá an cluiche deireanach den séasúr. Yeah. Pat, ar, ar, d'imir, ar, ar imir tú níos fearr ná mar an, an t-am deireanach? Ó, d'imir i bhfad, yeah. Níos fearr? Níos fearr. Do cheap mé go raibh níos mó gullies ann ná tá an trip, an trip seo. An ea? Níos mó cad é? Na gully, na gullies móra sin. Na, Yeah. Anyway, is cuma, is cuma, is cuma, ní fiú a bheith ag caint. Bhí an lá go hálainn agus thóg lá Yeah, yeah. Agus níl cúrsa, níl cúrsa cosúil leis in aon áit má bhíonn an lá go hálainn. Tá an ceart agat. Bhí na mná i Shaughnessy nach raibh, an WPGA cúpla seachtain ó shin. Ar raibh éinne agaibh ann? No. Yeah, do bheadh sé sin suimiúil is dóigh liom. Yeah. Bhí a lán míoltógaí Mosquitoes ann. Okay. Oh, Shaughnessy, yeah. Gach duine. Oh, okay. Fiú amháin tríd an éadaigh ag ithe. Yeah. All right, sin a dhóthain faoi golf. Labhraíonn muid ar rud éigin eile. Cén chaoi a bhfuil tú, Rachel? Um, bhí deireadh seachtaine álainn againn. Chuamar Dé hAoine, oíche Dé hAoine, go dtí cluiche BC Lions. Hey! Bhí siad ag ag Peil Cheanadach. Peil Cheanadach, yeah, ag imirt le haghaidh Winnipeg Blue Bombers. Agus bhí an cluiche ar fheabhas ach bhain Blue Bombers an bua. Is mór an trua é. Do theip ar BC ag an neomat deireanach. Deireanach. Bhí seans acu ní raibh ach cúpla soicind fágtha agus bhí seans acu ach stopadh an duine. Sin é. Ó ní bheidh siad ag dul go dtí an Grey Cup, an cluiche Grey Cup mar sin, an mbeidh? B'fhéidir, b'fhéidir é. Bhuel, ní An fheadar, bhfuil seans acu? B'fhéidir go mbeadh na ticéidí róchostasach ach. No, ach an BC Lions, an mbeidh? Sea. Ok. Tá seans acu fós. Tá siad sa playoffs. Yeah. Agus chuala mé go mbeidh na Whitecaps sa playoffs freisin. Beidh, yeah. Bhfuil. Yeah, so. Beidh Messi ag teacht go Vancouver. B'fhéidir, tá Miami, like, níl siad ag ag imirt go maith anois, ceapaim. Yeah, yeah. Tá rud nua ar Netflix faoi David Beckham. Yeah, do chuala faoi sin. Yeah. Inné agus inniu tá sé suimiúil ach, you know, is dócha is leis an Saghas documentary nach ea, yeah. Yeah, is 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 pearsantacht an-shuimiúil é nach ea? Ó go deimhin, go deimhin, yeah, yeah. Agus, ach do bhí, ní raibh sé réidh chun teacht go dtí Los Angeles, you know, mar tá an caighdeán chomh íseal sin i Meiriceá. Bhuel, is cuimhin liom, do chuas go dtí cluiche anseo i gcoinne, i gcoinne na Whitecaps agus do bhí seisean ag imirt agus fiú amháin an tslí inar, inar, rith sé timpeall na háite agus do bhí sé soiléir gur duine i bhfad, i bhfad, i bhfad níos fearr ná na daoine eile. Yeah, oh yeah, yeah. Yeah, is, agus an rud céanna anois le, le Messi i i Miami freisin, yeah. Yeah, yeah, yeah. Cuid acu níl, níl lánaimseartha fiú, you know, tá, níl an, you know, agus. Yeah, chonaic mé sin, Dónal, agus bhí, bhí daoine ag caint faoi, ag, ag rá nach faigheann cuid acu ach, you know, 3, uh, 3, 13,000 dollar sa bhliain. Wow. An bhfuil an ceart? An bhfuil yeah, sin yeah. ceart? Yeah, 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 tá, tá, yeah. Ach an, an rud, tá, do bhí rud ana-shuimiúil ann. Tá OCD aige. Agus bhí What is OCD? Obsessive Compulsive Disorder. Nuair a réitíonn tú gach aon rud, cuireann tú gach aon rud ina líne agus bíonn gach aon rud néata agat agus cóirithe agat agus mar sin agus caithfidh tú é a dhéanamh gach aon lá. Bhfuil an fadhb sin agaibhse, Scott? Táim an-eagraithe, ní galar é. Ok. Ok. Bhuel, pé scéal é, tá sé ag David Beckham agus chuadar isteach sa wardrobe chun a héadaí a fheiscint agus tá na t-shirts go léir leagtha amach aige go speisialta. Glanann sé gach aon rud sa chistin agus fanann sé ina dhúiseacht nuair a théann Victoria ar go dtí an leaba, fanann sé ina dhúiseacht ag glanadh an tí go léir. Tá sé, tá sé suimiúil. Caithfidh mé, caithfidh mé fios a chur air. Go bhfuil an galar sin aige. Cén áit ar chuala tú seo, Dónal? Bhuel, do bhí sé ar an, ar an faisnéis, bhí sé ar an scannán seo. Oh, ok. Agus an bhfuil sé faoi é féin ar fad? Tá an, tá sé seo, an documentary seo, faoi é féin? Faoi Beckham ar fad, sea. Ah. Ó bhí sé ana-óg go dtí Manchester United, go dtí Madrid agus ansan go dtí Los Angeles agus go dtí an Iodáil agus Miami. Go dtí Miami, yeah. A Dhónaill, táim anseo i Steveston le 9 mhí anois agus níl mo leaba cóirithe agam fós. Bhuel, níl an galar agatsa mar sin, Mike. Ah, yeah. Is, is Ciarraíoch mé. Tá iontas orm mar sin go bhfuil na tattoos air mar bheadh sé ag iarraidh iad a ghlanadh nó dhó. Oh yeah, yeah. Ní féidir liom iad a ghlanadh. Iontas iontas orm go bhfuil sé na rudaí sin air mar sin. Yeah, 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 yeah. Yeah. Is uafásach an méid abuse a fuair sé Oh yeah. tar éis an World Cup 90 98. Yeah. Yeah. Like, yeah. Sin, yeah. Sé go dona ar fad, yeah. Yeah. Agus is dócha an galar sin bíonn bíonn sé ages na déagóirí don chuid is mó is dóigh liom, Pat, an bhfuil an ceart agam? Daoine óga. Is féidir le gach duine, éinne is féidir leis a bheith aige. Right. Ach, ach an, an, an dream is mó b'fhéidir ná na déagóirí an, an, an. No, níl a fhios agam sin. Yeah, yeah. Ach déarfainn go bhfuil, go bhfuil um, leibhéil éagsúla den, den galar, ceapaim. Ó, tá level, yeah, caithfidh go bhfuil Yeah. cúpla level, go leor Bhuel, tá, level. tá aithne agamsa ar dhaoine atá mar sin. Ní, ní, ní dáiríre ach um, caithfidh siad rudaí a ghlanadh agus gach rud a bheith, Yeah. a bheith in ord agus. Yeah, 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 yeah. Ach, you know, it's Cén, cad é an t-ainm atá ar an galar sin? Obsessive compulsive disorder. Oh, yeah, sin, yeah, yeah, yeah. Or syndrome, OCS, yeah, yeah. Mm. Yeah. Ach yeah, tá an ceart agat Tom, you know, tá an-chuid daoine tá siad néata agus, you know, ach ansan nuair a bhíonn galar go dona agat, ní féidir leat b'fhéidir dul a chodladh, you know, éiríonn tú chun gach aon rud a sheiceáil arís, an bhfuil do soilse múchta, an bhfuil an doras faoi ghlas, you know, rudaí mar sin. An bhfuil an kettle fágtha air? Níl. An bhfuil an kettle fágtha air? Yeah, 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 yeah. Uaireanta nuair nuair a bíonn mé ag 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 fágáil an m'oifig, uaireanta siúlann mé ar ais b'fhéidir 2 nó 3 uair chun chun Bhfuil an doras chun dúnta? Yeah, chun féachaint an bhfuil an doras dúnta, an bhfuil an doras faoi ghlas. Yeah. Ach níl an galar ag, nach níl, níl mé ró-néata, níl mé ró-néata ar chor ar bith. No, bíonn a lán daoine mar sin, you know, beagáinín, níl aon rud mícheart le beagán. Agus deireann siad go bhfuil sé ceart go leor má tá surgeon, an dochtúir osclaíonn tú, you know, the surgeon, má tá siad beagáinín OCD, tá siad an-mhaith mar déanann siad gach rud ceart go néata agus ní fhágann siad swabannaí ná rudaí istigh sa rud. Caithfidh siad gach rud a chomhaireamh go bhfuil gach rud ceart. So, uaireanta is maith an rud é. Ó go deimhin, yeah. Cogar caithfidh mé imeacht folks, beidh mé, cífimid an tseachtain seo chugaibhse. Yeah. Tá tú rud, tá tú imeacht. Yeah, tá, tá, tá cruinniú eile agam, yeah. Slán. Slán Dónal. Ah, sin mar atá. Ok, Pat, Pat, nach dtarlaíonn sé sin leis na déagóirí freisin sa mheánscoil, nach dtarlaíonn sé go minic? Agus tagann siad as i ndiaidh a chéile. Is cuimhin liom, is cuimhin liom tuismitheoirí ag labhairt faoina, faoina, faoina mhac a bhí mar sin nuair a bhí sí sa, san, sa mheánscoil agus anois, bhuel, tá sí níos aosta anois agus tá sé, tá sé tagtha as. Yeah, yeah, yeah. Yeah, is dócha is féidir le, is féidir sin a tharlú ach tá daoine nach Tá daoine nach bhfuil in ann imeacht as an teach de bharr na rudaí atá le déanamh acu. Bhuel, bhí déagóir. Fergal, an rud liomsa, fiú amháin nuair a bhí mé ag dul amach as an garáiste agus b'fhéidir 20 méadar, 30 méadar síos an bóthar, Ar dhúnas an doras agus bíonn orm bíonn orm cúlú chun é a fheiscint agus do tharla sé déarfainn gur go dtarla sé 20 nó 30 uair agus bhí an doras dúnta i gcónaí. Gach uair. Yeah, yeah, yeah. Mar sin ní dhéanaim é in aon chor anois. Bhí déagóir inár dtighne féin go dtí le déanaí agus deirimse libhse ná raibh ná raibh sé néata lá ina shaol. Pé rudaí a bhí air, ní hé róphointeáilteach é. Nuair a théann mo bhean chéile as baile tagann just tar éis b'fhéidir cúpla lá nó seachtain bíonn an áit seo scriosta. Agus an lá roimh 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 theacht thar n-ais bíonn ort major clean up a dhéanamh sea. Sea, bíonn orm, yeah. Tharla agus Scott as baile. Sea, nuair a théann tusa as baile, tagann caoi ar an dtigh de réir a chéile. Hey Mike, bhfuil aon galar agatsa? Táimid go léir tar éis insint an raibh aon rud cearr leatsa nuair a bhí tú sa scoil? Bhuel, an trioblóid ba mhó a bhí agam, Tom, ná ag cur séimhithe os cionn an an bhean mhór dhá séimhiú agus anois ní bhíonn sé sin de dhíth in aon chor mar is féidir leat Bhuel, ag an am san, ba fhéidir leat bean mhór a scríobh agus an séimhiú a chur isteach níos, níos déanaí agus bhí sé sin ceart go leor. Ní féidir leat é sin a dhéanamh anois. Ar an ríomhaire? Ah, no, no, nuair a bhíonn tú ag lámhscríbhinn. With handwriting. Ní bhí, ní féidir, ní féidir, ní ní féidir leat an H a chur isteach. Ní féidir leat an H a chur isteach. Ach ní raibh, ní raibh sé sin de dhíth, de dhíth nuair a bhíos ag dul ar scoil. D'fhéadfá é a chur isteach séimhiú ponc. Ó sea. B ponc IE or B ponc cad é. Yep. Ach nár thóg sé fada ó Nár thóg sé tamall ort an séimhiú a ghreanadh ar an gcloch oghaim sin? Cad é sin arís, Scott? Nár thóg sé tamall ort é a ghreanadh ar an gcloch oghaim sin agus tú ar scoil? Ah, tá sé imithe uaim, Scott. Nílim, nílim chomh tapaidh na laethanta seo. An bhfuil tú ag, an bhfuil tú ag cuimhneamh ar an leithreas aige? Na, na seanleithris do bhí ort, do bhí, do bhí ort bheith i do sheasamh agus, agus Agus poll a dhéanamh air. No, no, no. An dtuigeann tú, Tom? Tuigim, tuigim an é sna sna na scoileanna, na seanscoileanna. Agus inár scoil freisin. Yeah. Agus dá mbeadh áthas ar dhuine nuair a bheadh sé mar chúnamh air na leithris a ghlanadh mar ní bheadh gá dul go dtí an go dtí an go dtí na ceachtaí. Nuair a bhíodh mo mháthair ar buile linne, an pionós a ghearrfadh sí orainne ná na leithris a ghlanadh sa tigh. Pionós a bhí ann. Ah well. Rachel, bhfuil sé ag glanadh leithris fós? Tá jabanna uafásacha eile. So you know dhéanamh na cánacha inniu agus. Bhí sheol Canada Revenue litir do Rachel ag cur ceisteanna uirthi maidir le rudaí áirithe agus thug sí domsa é. B'fhearr liomsa leithreas a glanadh. Ach ní raibh tú ag gearán go raibh mé ró eagraithe ansin, déarfaidh mé leat. An bhfuil Úna go maith? Tá, ach tá drochnós tosnaithe aici ná gur mbíonn sí ag dúiseacht i lár na hoíche agus ag iarraidh dul amach. Rud nach mbíodh fíor, ach tá anois le seachtain anois. Agus ní maith liom éirí ar 3 a chlog ar maidin chun amach. Ach níl a fhios agam an bhfuil sí i ndáiríre ach is dóigh liom i ndáiríre go, bhuel, Is dócha go bhfuil an airtríteas ag cur isteach air seo beagán. B'fhéidir go bhfuil, nach bhfuil uaithi ach na géaga a shearradh beagán, searradh a bhaint aisti féin. So, dheineamar rud nua aréir, ná de ghnáth bíonn sise ina codladh inár seomra leapan féin, ach Aréir, d'fhágamar thíos staighre í, ag ceapadh, bhuel, beidh spás aici, is féidir léi bogadh ó áit go háit. Dár ndóigh, an chéad rud a dhein sí ná suas an staighre léi agus ag. Scratcháil. Saghas ag caoineadh agus ag iarraidh go ligfí isteach sa tseomra leapan. Sin a bhí uaithi. Bhí orm éirí arís agus í a thabhairt síos staighre arís agus í a oibriú beagán. Ach bhí sé ceart go leor sa deireadh. Beidh sí ag dul go dtí an tréidlia. Dé Céadaoin? Déardaoin? Sea. So cífimid, cífimid. Bhuel, caithfidh sí na hinsteallaí go léir a fháil chomh maith. Rabies agus pé rud. Agus is an rud agus tá siad tostaithe ar cógas nua a thabhairt di chun pian an artairítis a mhaolú beagán. Agus tá tá cóir leighis iontach lena aghaidh do mhadraí, ach níos fearr ná mar atá le fáil do dhaoine. Is dócha go dtug dá dtabharfaí do dhaoine é go mbeidh go dtosnódh na daoine ag tafann nó ag amhastraigh. Tá sé ceart go leor é a thabhairt do na madraí. Tá sé ceart go leor. Féach, tá madra 14 bliana. Seans nach bhfuil ach bliain nó bliain go leith fágtha aici ag an bpointe seo. Tá's againn go maith é agus bainimid, táimid ag iarraidh í a choimeád ar a suaimhneas chomh fada agus is féidir. An dtéann sibh go dtí Pacific Spirit Park leis an madra? Ah, ní théimid de ghnáth, ná níor mhaith léi siúl an chomh fada san. Yeah, yeah. Yeah. Ach téann sí amach, téimid amach léi ag siúl 3 uair sa ló ar feadh, ar feadh 5 neomat fichead gach uair, gach am. Yeah. Sí, tá lúth na gcos go maith aici fós. Yeah. Ach amháin má bhíonn aon bháisteach san aer, ó, ansin níl aon puinn dá laghad aici dul amach. Yeah. Yeah. Bhí mé ag Pacific Spirit Park ag an deireadh seachtaine. Yeah. Agus yeah, bhí sé go deas ach chonaic mé a lán uh, crainn marbh nár chonaic mé an uair deireanach a bhí mé ann. Cén áit, Fergal? Cén áit a raibh tú? Pacific Spirit Park in aice le UBC. Bhuel tá tá sé sin ag tarlú i ngach áit, ceapaim. Yeah, b'fhéidir. Na crainn. Ó, crainn marbh. Sea. Yeah, yeah. Ó, de bharr an teas agus gan aon uisce. Yeah. Yeah. Oh my Is dócha b'fhéidir, yeah. Yeah, it's Agus easpa easpa uisce, easpa uisce. Easpa uisce. Tá sé tar tá sé tarlú go dona in Stanley Park. Yeah. Yeah. Tá siad ag cur holes in the Agus cloistear mórán mórán comhrá faoi ach ceapaim ó Ó, is féidir liomsa an na crainn a fheiscint, is na na cedars atá an méid damáiste is mó, ceapaim. Cedars mór agus cedars óg, óga freisin. Yeah. Oh, thug mé faoi deara, thug mé faoi deara go bhfuil a bhfuil an t-uafás crann bainte, clear cutting, timpeall ar Furry Creek. Ceap, nó, you know, ní raibh sé ansin nuair a bhí mé ann cúpla bliain Yeah, déantar é sin. Ceapaim go bhfuil, gur dheineadar é sin chun na radharcanna a chur ar fáil. No, tá sé seo ar taobh an chnoic. No, ní ní ar an golf. Ní ar an golf course ach ach féachann tú amach. Na cnoic i bhfad uaim, tá tú féachaint suas agus tá píosa mór crainnte bainte. Clear cutting, clear. Yeah. Oh. Yeah, ní fhaca ní fhaca sin, ní fhaca sin go. Seans gur cedars iad freisin. Cad fé ndear dóibh é sin a dhéanamh? Cad 'na thaobh go bhfuil na crainnte sin á leagan? Uafásach. An galar éigin ann? Ní hé galar, tá siad a Bhuel tá dhéanamh. tá an teas agus agus freisin tá bhí insects éigin ag. Ag cur isteach ar na, bhuel, ní an pine beetle ach rud éigin eile a bhí ag cur isteach ar na duilleogaí agus rudaí mar sin. Moth, I see. Cén áit, cén áit? Moth, yeah, sea, moth éigin. Pat agus agus Bríd, cén áit tá tá cuid den chúrsa ar ar thaobh na farraige agus ar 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 an ó tá tá an Sea to Sky an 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 highway tá dhá pháirt den den chúrsa ar in aice ach san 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 na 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 poill níos airde an ea níos airde mar leibhéal an ea nó ar nó nó in aice na farraige in aice in aice the sound in aice an sound. No. Taobh eile den Howe Sound. Taobh eile de Howe Sound uilig. Ó, ar an dtaobh eile, ó, tá sí le feiscint ansin, ó, sea, ó, ní, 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 ní in aice an cúrsa in aon chor. Ó, ní hé, no. Ó, yeah, tá an-chuid, tá an-chuid á dhéanamh, yeah. Ó, ag baint, ag baint an adhmaid, ceapaim. Daor adhmaid, sea, is daor cosúil é, ach is uafásach, féachann sé uafásach. Ó, sea, gan amhras, sea. Ach cad é, cad é an focal ar, cuirtear na crainn ar ais tar éis bliana, tar éis bliain nó dhó, yeah. Yeah, tá sé cosúil le an dath atá air, is rud nua é, tá siad nua bainte, bainte nua, agus níl aon tada curtha in áit. Yeah. Anyway Tom, chaill mé os cionn 8 liathróid ar an lá cheana. Oh yeah, ní, tá sé sin níos lú ná an mheán, an meán. Oh yeah. 13, 13 liathróidí a chailltear de ghnáth. Ah. Agus cá, cá théann na liathróidí? Sna crainnte. Sna crainnte agus san fharraige. No, agus, yeah, ins na, ins na creeks agus, agus tá, tá ar, ar pholl ceapaim 10, 11, 13, 14, tá, tá daoine gur leis an teach sin agus is féidir na Liathróidí a cheannacht. Na ceannach, sea. Na liathróidí dara láimhe a cheannach agus déanann siad an-chuid airgead as. Tá na céadta ann, ceapaim. Chonaic sé, bhí sé taobh amuigh. Ar honor system é, gceapann tú? Cuirfidh tú airgead ansin agus tógfaidh tú liathróid, nó? Oh no, God no, is, is, má, má, bíonn siad le, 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 ar thaispeáint ansin. Oh, tá, thug mé pictiúr. Tagann, tagann an, tagann an, an, an bhean amach. Oh, okay. Cheap mé gur gasúr beag a bhí á dhéanamh. Ní, ní fhaca mé aon duine ach thug mé pictiúr de na liathróidí. Yeah. Ceann de na cúiseanna gur cluiche an lucht lucht an rachmais é an galf. Caithfidh tú. Cluiche? Cad é? Cluiche le haghaidh lucht an rachmais é má caithfidh tú 13 liathróid nua a cheannach gach aon uair. Well, yeah, is, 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 ní, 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 níl, ní, um, Nuair a bhíonn tú ag imirt ar i Furry Creek, caithfidh tú an-chuid an-chuid airgid a bheith agat, cosúil le Pat agus Bríd. An raibh éinne agaibh ag féachaint ar an ar an golf seachtain nó dhó ó shin? Do bhí cad é an t-ainm air? Rory McIlroy agus bhí baint éigin aige le le Shane Lowry. Cad a bhí ar siúl, an bhfuil fhios ag éinne agaibh? Do bhí. Ó, séard a tharla, ok. Séard a Ryder Cup? Sea. Bhí Rory ar an áit a bhfuil an poll, poll, poll le haghaidh an, an green, le haghaidh an liathróid beag, an liathróid beag a chur isteach sa, san poll. Agus. Bhí caddy le le duine de na golfers ó Mheiriceá ag cur a chaipín san aer mar bhí éinín ag leaid Meiriceá agus bhí Rory ag féachaint ag fáil réidh chun an liathróid a bhualadh isteach san poll agus bhí an fear seo leis a hata ag mar seo agus níl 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 tá tú in ainm is a bheith ciúin. Ach Yeah. Yeah, agus cén fáth go raibh, gur tháinig Shane Lowry isteach sa scéal? Tháinig sé isteach mar bhí sé, mar, ok, so nuair a bhí siad ag dul abhaile, bhí siad sa páirc carrannaí, na carr, dul isteach sa carr agus bhí focal éigint le Rory agus duine eile de na caddies as America agus bhí sé cineál feisty agus ba Shane Lowry a stopadh é, thug é do chur as a chéile, as a chéile. Dhein Lowry iarracht ar stad a chur leis an Leis an troid? Ní raibh sé féaráilte an rud a dhein an caddy in aon chor. Ní deintear é. Ní raibh agus níor éirigh le Rory McIlroy an liathróid a chur sa pholl ach oiread. Ach bhí an cluiche buaite acu ag an am sin. Rud beag, scrimmage beag a bhí ann. Sean caddy de Tiger Woods a bhí ann. Oh yeah, yeah. An caddy céanna a bhí, yeah. Is léir go gcaithfimid Shane Lowry a chur chun Gaza anois. B'fhéidir go mbeidh sé in ann daoine a shocrú. Oh yeah, beidh sé sin deacair, oh. Oh, tá sin uafásach ar fad. Cé mhéad airgead a fhaigheann caddy i gcluiche gailf cosúil leis sin? 10%. 10%. 10%, oh yeah. An caddy, an mar sin atá sé? Yeah. Yeah. Ach ní raibh ní raibh aon airgead i gceist sa chluiche seo, sa chluiche Ryder Cup, san Ryder Cup. Ryder Cup, eh? Yeah. Sin sin comórtas idir Eoraip agus agus na Stáit Aontaithe. Agus Agus i gceann i gceann 4 bhliain beidh sé ar siúl i gContae Luimneach i Adare, Adare. Adare. Yeah. Oh yeah. Adare Manor. So Scott, má tá Gaillimh ar ar an Conradh na Gaeilge as Gaillimh anois, Cé na daoine a bheas ag féachaint orthu? Má thagann UCG ar siúl ag a 9, cé na daoine? Bhuel, tá duine ó Chonradh na Gaeilge ceangailte ach an fhuaim múchta anois agus is dóigh liom go dtiocfaidh sí ar ais thart ar 9 chun an dream nua a ligint isteach. Oh yeah. Oh, tuigim, tá tá cláraithe. Tá siad cláraithe. Déarfainn é, déarfainn é. Oh, sin é. Tá sé ar an liosta, yeah. Chuir siad an clár. Sea, tá clár déanta roimh ré. Déarfainn go bhfuil gach duine atá i gceist anseo i mBleá Cliath anois, táid ina codladh agus i gceann cúpla uaire dúiseoidh siad agus déarfaidh siad, Cá bhfuil na Ceanadánaigh? Agus na Gaillimhigh ag teacht isteach i gceann cúpla nóimeat. Beidh tú, beidh sibh sa bhaile, a Phádraig agus a Bhríd. Yeah. But so dúnfar síos an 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 ceann seo? No, ní ní sé ar oscailt ach ligfear daoine nua isteach ag an ar thart ar a 9 a chlog tiocfaidh daoine nua isteach agus is dócha gur féidir linn fanacht anseo más maith libh ach Oh yeah. Mm -hmm. So seo an clár. De réir mar a thuigimse é, agus, bhuel, más, má ligtear dom an scáileán a thaispeáint, ó, ní féidir. Níl cead agat do scáileán a roinnt le daoine. Ar aon chuma, deirtear, bhuel, beidh Cumann Gaelach Ollscoil na Gaillimhe ann go ceann 2 uair a chloig. Agus ina dhiaidh sin beidh grúpa go dtugtar Clann de Spáinn ag teacht. So b'fhéidir, b'fhéidir daoine sa Spáinn a thiocfaidh isteach níos déanaí anocht. Agus táim ag féachaint ar an chlár, yeah, agus b'fhéidir go raibh daoine as LA níos luaithe sa lá. Do bhí. Bhuel, seachas. CNG Gaelic League LA. Ó, sea, Agus do tá bhí. grúpa Francach ann amárach, an Ghaeltacht sur sur Seine. Agus bhí Copenhagen ar an liosta, áit éigin. Oh yeah, Céadaoin, yeah. Agus an Astráil, nach raibh? Oh yeah, Brisbane, Yeah. tá Brisbane ar an liosta níos Brisbane déanaí. freisin, yeah. Dia daoibh a chairde, conas tá sibh? Á, táimid go hiontach. Ar fheabhas ar fad. Go raibh míle maith agaibh don uair a chloig a dhéanamh. Tá mé ana-ana-bhuíoch. Tá muintir na Gaillimhe ceapaim ag teacht isteach anois i gceann nóiméad freisin. But bhí sé ar fheabhas go raibh sibh linn. Bhíomar i gCeanada níos luaithe freisin do bhí na teagascóirí ó ICUF ó na hollscoileanna ann, bhí siadsan ann níos luaithe. Agus measaim go mbeimid ag críochnú i Toronto ar an ar ar an Déardaoin freisin, so táimid an-bhuíoch go raibh sibh linn. An miste libh má ghlacaim grianghraf díobh agus ansin beidh sibh in ann imeacht? Tá Gaillimh istigh anseo sa seomra feithimh. Yeah, ní miste. Iontach, go hálainn. 1, 2, 3. Ar fheabhas ar fad. Go raibh míle maith agaibh a chairde, tá mé an-bhuíoch. Á, ná habair é. Go raibh maith agat. Ná habair é. Slán libh a chairde, go raibh míle maith agaibh. Dia mhaith. Dia mhaith. Dia mhaith. Yeah, so tháinig sí. Cé hí sin? As Bleá Cliath, an ea? Conradh na Gaeilge. Conradh na Gaeilge, sin. Ó, as an cloud, clúdaigh. Saidhbhe, Saidhbhe Nic. Nic Ruairí, Ruairí, Ruairí. Hello, Dia dhuit. Dia duit, cad é mar atá. Dia dhuit. Dia dhuit. Iontach, conas tá sibh? Ah, táimid go maith. Agus tú féin? Yeah, go maith, go maith agat. An bhfuil tusa as an Ghaillimh, an ea? Tá, yeah, seo Ollscoil na Gaillimhe, Cumann Gaelach. Ok. Fáilte romhaibh. Yeah. Cén fáth nach bhfuil sibh i do chodladh? Cén t-am i nGaillimh anois é? Tá sé 5 ar maidin. 5 ar maidin. Bhfuil ann ach beirt agaibh? An bheirt againn, yeah, tá duine eile ina gcodladh. Ah. As Tír Chonaill thú? No? No, is as Contae Dhoire mise. Contae? Eh, Doire. Doire. Oh, Doire. Contae Doire, ok. Tá fear anseo as, oh no, Muineachán. No. Muineachán, yeah. Yeah. Maith. So an mbeidh daoine eile ag teacht as Gaillimh ó? B'fhéidir ball beag ach. Ball beag, yeah. Ní bheidh slua mór ag an am seo. Aye, déarfainn go bhfuil ina gcodladh faoi láthair. Yeah. Oh, anseo tá tá Corcaíoch againn, Ciarraíoch. Yeah. Yeah. Beirt ón ón nGaillimh agus cad cad as oh, agus Scott agus Rachel Na as, Ceanadaigh. as, as Vancouver. Nó cad é? Na Ceanadaigh. Tá muintir Cheanada anseo chomh maith. Yeah. Yeah, that's it. Agus tá, is, is as Doire tusa Saidhbhne agus tá tú i do, i do scoláire, i do mhac, i do scoláire i, i gColáiste na Gaillimhe, an ea? Yeah, sin ceart, yeah. Ag foghlaim na Gaeilge, an ea? Um, no, tá mé ag déanamh staidéar an Fhraincis agus an aistriúchán. Oh, yeah. Yeah. Agus do chara? Do chara ansin? Cé as? As Leitir Móir mise, i nGaillimh. Dáiríre? Cén áit, cé thú féin as Leitir Móir? Mac le Colm Mac Con Rí agus Nóra Nóra Jude Pheterín Reilly Mhicil Báille i dTír an Fhia. As Leitir Móir mise. Á muise. Sea. Agus, ó, yeah. Níl ann ach leaidín óg. Sin é, sea ráite. Oh, sorry, inis arís cén cén mac thú, cé leis thú? Colm Mac Con Rí, as Tír an Fhia. Tír an Fhia. Sea. Agus cén cén sloinne atá ort? Mac an Rí. Mac Mac an Rí? Sea. Ok. Leis an Béarla, Mac an Rí. Agus cad tá á léamh agatsa san ollscoil? Dlí. Ó, dlí. Sea sin. Bhuel, is deas gur gur fhan sibh ina dhúiseacht nó nó raibh sibh ag amuigh ar an town go dtí anois. Tá súil agam go raibh oíche mhaith codlata acu roimhe seo, ar aon chuma. Ní gá fanacht ina suí go maidin chun é seo a dhéanamh. Go raibh míle maith agaibh muintir Cheanada, táimid an-bhuíoch agus muintir na Gaillimhe tá sibhse ann go dtí a 7, bhfuil sin i gceart libhse? Yeah, sin ceart. Iontach. Taitneamh as. Agus bhfuil sibh ag súil go mbeidh daoine eile ag teacht isteach ar mhaith leat go ligfidh mé éinne eile isteach nó an díreach an bheirt agaibh a bheas ann, bhfuil fios agaibh? Bhuel, ba dheas ach cinnte mar déarfá go mbeadh éinne thart. Bhfuil sé? Ok, go hiontach. B'fhéidir go ndéanfaidh mé sibh mar host just go mbeidh sibh in ann iad a ligint isteach nuair a thagann siad, beidh fios agaibh cén duine atá ann just ar eagla go mbeadh éinne eile ag teacht isteach ó ghrúpaí eile istigh sa seomra feithimh go dtuigfidh sibh céard atá le ligint isteach. Yeah, sin go breá. Cool. Sin go hiontach. Slán libh. Slán chairde, go raibh míle maith Tá ag imeacht Fergal. Agus mé féin chomh maith. Tá sé in am codlata. Agus bean Chonradh na Gaeilge an bhfuil tú i mBleá Cliath nó cén áit? Mise i dTiobraid Árann. I dTiobraid Árann, eh? Yeah, sin é, so. Um, Ciarraíoch anseo. Tá ar as Corcaigh. Iontach daoine ó Chúige Mumhan a fheiscint. Yeah. Tiobraid Árann. Sin é. Yeah. Iontach, go raibh míle maith agaibh a chairde. Okay. All right. Slán. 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 Okay, slán. Iontach, bhuel a chairde, beidh mise ar an dtaobh eile anseo má bhíonn aon fhadhb, um, but tusa ar sibhse na co-hosts anois so beidh sibh in ann daoine a ligint isteach nó má bhíonn aon fhadhb um, beidh mé beidh mé anseo má bhíonn aon rud teicniúil ar aon nós. Ó ha. Cool. Go raibh míle maith agaibh, tá mé an-bhuíoch go bhfuil sibh i bhur ndúiseacht chomh luath le seo. Sin go breá. So anyway, tiocfaidh mise thar n-ais isteach timpeall b'fhéidir deich chun a seacht agus beidh mé in ann um, bualadh libh ansin agus ceapaim go bhfuil um, muintir de Spáinn, tá Julian agus a pháistí ag teacht isteach ansin ag a 7 measaim. Oh, okay. Ó ha. Okay, go hiontach. Go. Ok, go raibh míle maith agaibh, a chairde, bain sult as. Okay, Go raibh maith slán. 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 Bye. Bye, Dad. Anois muid. That's what I'm doing. Ní san muiseach. Bhí Máire ina suí like ar a feadh ó shin agus tá mé ag siar actually. Sea. Agus bhí Tá sé 50 nóiméad anois mar dhea. Bhí dóigh go bhfuil ag obair mar dúirt mé léi. Clíona á beag buile le ba chluiche ag Clíona le dúnadh agus ó tharla go bhfuil sí ag teacht anuas go go Gaillimh chor ar bith seo. Níl sin. Sin ceart. Sin é. Sea sin. Bhí ag an spáid seo ar 11. Tá mé ar scoilt. No. Mar is eol daoibh, bímse i mo chónaí i campervan ar champas sa gcoláiste. So an t-aon fáth a bhfuil mise anseo i ndáiríre mar nach raibh aon am, ní raibh aon am. Ciallaíonn tú air? Cad é? Ciallaíonn tú air? Lóistín. Lochbhuile, no? Áthraithe. Lochbhuile. Luchtaire. Luchtaire, sea, bhí an luchtaire a'm anocht, bhí sé fágtha i mo mhála scoile, is bhí mo mhála scoile fágtha istigh i seomra na gcumann in Áras na Gaeilge agus ó tharla go raibh, ní raibh, ní raibh luchtaire ar bith a'm sa veain agus bhí mé kind of so níos túisce agus chuir mé text go raibh goile Tá Samhain i gcónaí i gColáiste na Coiribe, no, Gort na Coiribe, Gort na Coiribe. So d'iarr mé go Samhain. Go raibh sé, cén seomra rad arís mar bhí sé, bhí sé go rún is go fleannaid. Na hena stupid cén seomra nó mar seo beár YouTube. So dúirt Samhain is mé i seomra X. So bhí mise mar a bhí mise amuigh aréir. Bhí mé amuigh go raibh sé leathuair tar éis a 3 ar maidin. Ar tí nuair a stop é. Ar tí nuair a stop mé amuigh. Dé? Is tá blead le mar seo. Ó, thart fá 3. Sea, yeah. So I'm thart seo ceart ag an X chlog ag seomra X agus um, cineál thosaigh mé ag bualadh ar an doras, bhuail mé ar an doras 3 huaire. Ghlaoigh mé. Bhí cnaipe ar an doras seomra X agus ghlaoigh mé seomra X 3 huaire agus sin just mé chuala mé hello. Bhí tú ag oscailt. Agus just mé hello Samha agus sin sin sí Oh hello Colm cén chaoi a bhfuil tú? Agus Tháinig sí síos agus scríobh sí isteach mé. Sé sin go ag a 3. Sé sin 2 uair an chloig ó shin. Tá mé i mo chodladh ó shin ach bhí craic maith cinnte. Ó, I craic ar dóigh. Ar na cupán tae duit is níl sé. Ó, sea. Yeah. Sin é sin chomh. Beidh sé mar ball. Ní bheidh. Ná hól sin, ná hól. Ní ach san. Sin nach raibh. We got her text just a group chat. Nó sé. Grúp Chomhrá Choiste nach ea? Cé? Grúp Comhrá Choiste. Grúp Chomhrá, sea. Coiste an Chumainn Ghaelaigh. Mar is eol daoibh freisin, tá muid ag déanamh Sam ar chraic maith. Tá cúpla duine as Conradh na Gaeilge, tá cuireadh tugtha dhóibh cheana féin. Bhuel tá Conradh na Gaeilge i nGaillimh, Malachy, Sophie, is am sin. Malachy agus Sophie? Malachy agus Sophie. Cé hiad Malachy agus Sophie? Bíonn siad ag obair i gConradh na Gaeilge. Agus ag Club Ársa na nGael Society. No, I think more. No? No. Ó ha. Dá mbeadh tú ar coiste Chlub Ársa na nGael. Ó, whisht. Dá mbeadh éinne thart ar an gcoiste sin. Cén choiste? Ó, tá. Meitheal. Hm? Coiste Mheitheal. Meitheal. Yeah, cad é faoi. Sea, bhuel sin sin an t-ainm ar coiste Chlub Ársa na nGael, tá bhfuil? Tuigim, yeah. Yeah, tá mise aige sin. Cén ról atá agat ar choiste? Um, reachtaire. Right, okay. Creidim sin. Um, cad é a bhí tú ag rá faoin Dew Drop Inn? Dew Drop Inn, a chomh Ah, hey, ah, stop, stop, stop. Ar tú go dtí ar siúl sa Dew Drop Inn? Teach tábhairne sa nGaillimh, sa nGaillimh. Sé trasna díreach. Tá sé go dé? Sé trasna díreach ón Supermacs is sine in Éirinn. Dáiríre? Sea, yeah. Sea, dúradh sin fada roimh an am amuigh. Sean Supermacs na Gaillimhe. Sin sin Supermacs is sine in Éirinn leo. So an ceann in aice le le Busker Browns Dew Drop. Yourself. Um, Not that. Sin é, yeah. An doras tosaigh. Cén doras tosaigh? Oh, oh. The front door. Sea, tá sé lán de sin. No tut mar is sí, no tart actually really ach. Hmm? No tart, really nach ea? An crá te. Sin é, tá rud é an cnó te, de sin. Ah, an crá te, sin an dúirt mé. Yeah, screw tú ar le canúint a. Te. Just dúirt tú le canúint a. Dúirt mé le canúint sin. Sin é. Oh. Sciathan s'agam ag éirí tuirseach. Huh? Sciathan s'agam ag éirí tuirseach. Tá céad agat? Mo sciathán ag éirí tuirseach. Tuigeann tú? Tá sciathán ó do láimh. Ó mo cad é? Láimh. Ó mo cad é? Do láimh. Mo lámh. Seo. No, mo sciathán. Cad é sin? Mo sciathán. Do láimh. No, mo sciathán. Cad seo? Yeah, cad é sin? Sciathán. No. Right, well, sin é cibé. Bhí fadhb a'm scaití leat, tá mé isteach i Centre na Delphines agus fiafraíonn mé le sciathán sicín. Seo? Hm? Sciathán sicín? Cad faoi? Oh yeah. Fiafraíonn mé le sciathán sicín scaití Centres agus nithe den tsórt sin. Agus dhá fhadhb ndáiríre. Dosach báire Cuireann siad chúig cinn nó sé cinn amach as. Tá feabhas feannta, níl rud ar bith ar an gcráibh, cé smaointe den chráibh féin go deimhin. Agus freisin, cé mhéad íocfas tú air? €3.56 air. Chúig phíosa, sé phíosa sicíní, ha? Ok. Thug sé is measa. Sea mar, cé chomh maith a bhí mar raidió? Chaith mise €8 ar €8 fosta? ar phíosaí sicín i mBaile Átha Cliath. Nach fíor? Sea. €8 ar, níl 's agam, ar sé phíosa sicín i mBaile Átha Cliath. Tá sin ar dóigh. No, bhí sé uafásach. Ó, nach bhfuil sé maith, bhí sé, bhí sé uafásach, ndáiríre. Is ní raibh sé deas fiú. Cé nach raibh? No. €8 curtha amú. No, nach bhfuil sé maith. Bhí muid thuas i mBleá Cliath an deireadh seachtaine seo caite, Traenáil an Chumainn. Traenáil an Chumainn Ghaelaigh. Traenáil na gCumann Gaelaigh, go deimhin. Traenáil na gCumann Gaelach. Ó b'fhéidir go b'ea, deacair a rá. Ach ar chuma ar bith, bhí muid ann anois, bhí an chraic ann. Ach chuaigh muid suas, chuaigh muid suas ar an Aoine, nach ea? Ar Dé hAoine, yeah. Ar an Aoine. Agus bhí deifir ar chor na beo isteach ag an, ag an bhrú Abigail's Hostel. Díreach le taobh Ceist seo seachas. Bhí sé cóngarach do Temple Bar. Sea, yeah, bhí sé buailte ar Temple Bar. Agus bhí muid, bhí sé ceaptha, bhfuil 's a'd, bhí muid ceaptha síniú isteach ag 5 a chlog ab ea? Sea. Agus lean muid thuas ann, chroith muid thuas ann, mar is ea, dheamhair. Ag thart ar a ceathair, leathuair tar éis a ceathair agus, ó, bhí mo bholg thiar i mo dhroim, mé stiúgtha leis an ocras mar dhea. Agus lean mé féin isteach isteach i teach tábhairne a raibh ag O'Neill, díreach síos an bóthar ón ón bhrú, cén t-ainm ar chor ar bith? Fitzgerald's, nach ea? Níl clue agamsa ar mo seo. Ceapaim go b'ea. Isteach go Fitzgerald's. Agus chuaigh mé chuaigh mé lom láithreach suas ag an gcounter agus d'iarr mé den leaid óg a raibh ag obair istigh ann. An sé chuaigh sé in min 20, 2020, d'iarr sé What you want? Deir sé agus dúirt mé féin Want me beef stew agus sé á sé sin sound ar líofa le ngol leis mé pionta bainne freisin le do thoil agus bhí bhí go maith ní raibh go holc agus dearc mé anonn agus seo agus chonaic mé chonaic mé bord díreach taobh istigh den doras. Agus chuaigh mé an lasadh, shuigh mé síos agus an aint mo bholg mór réidh le haghaidh an deireadh seachtaine a raibh amach romhainn agus thosaigh mé ag caint leis an leaid a raibh le mo thaobh agus b'as Middlesbrough thall i. Rugadh mé ansin! Ó ndáiríre? Wow! Wow! Agus tá mise is tusa cairde le chéile anois. Well, just dult cén mhaith go bhfuil t'athair as Middlesbrough. Nach deas an scéal go bhfuil. Má chas mise le dream as Middlesbrough an tseachtain seo caite. Ndáiríre? Ready to why? Sea. Ach chuma ar bith. Shuigh mé síos thosaigh mé ag caint leo agus siad sin an chéad uair riamh a tharla tharla sé dhom. Bhí mé i mo shuí síos agus sin ghlaoigh ghlaoigh an leaid óg a bhí agam sa bpub ghlaoigh sé ghlaoigh sé síos arís orm agus bhí sé ag iarraidh go n-íocfainn. Go n-íocfainn goidé? Go n-íocfainn ar an mbeatha. Bhí a fhios aigesan? Mo bhí. Oh, Ach ok. ní dhearna mé rud ar bith ach a ordú. Shuigh mé síos. Thosaigh mé ag caint leis an dream le mo thaobh. Thosaigh mé ag rá, Hey, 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 íoc é seo, íoc é seo. Ní raibh rud ar bith feicthe agam, ní raibh sé blasta agam, ní raibh sé ite agam, ólta agam, rud ar bith. Ach bhí sé ag iarraidh go n-íocfainn. Agus bhí sé €20 agus 95 cent ar an Irish beef stew leis féin. Agus ní cheannaigh mise rud ar bith dhó sin mar is as Conamara mise. Ní chuirimse suim in airgead ar aghaidh sin. Tagann sé is imíonn sé. Níl dochar ann. Ach sé do chuir mé suim ann. Just ag labhairt faoi. Gur chaith mé 29 ar stew. Ok, ok, lean ort, lean ort. Is bhí sin an t-am ba chuma liom. Ach d'íoc mé €2 ar phionta bainne. Sin a bhris mo chroí. €2 ar phionta bainne. Bhuel, tá beithígh againne sa mbaile le haghaidh an chraic sin. Ní íocfaidh muid punt ar bith air. Ach d'íoc mé €2 air is Bleá Cliath. Sin ó bhreis. Sea, is gan aon chuma air ach an oiread. Dé? Gan aon chuma air ach an oiread. Bhfuil fhios a'd? Ní, níl fhios agam air sin arís. Abair sin. Ní raibh aon chuma air théis an méid sin, bhfuil fhios a'd? Cad a chiallaíonn sin? No, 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 no shape on it. Ní raibh aon chuma, ní raibh chuma ar bith air. Cad a chiallaíonn sin? Cén? Cad a chiallaíonn sin? Ní raibh chomh ní raibh sé deas. Bhí sé maith go leor. An bainne? An bainne agus an beef stew ach ní d'íoc tú ach 20 ar an beef stew. D'íoc tú €2 ar phionta bainne, bheadh tú ag súil go mbeadh cineál beagán caighdeán leis, nach mbeadh? Seach, ní raibh, ní raibh caighdeán ar bith leis. Gar le bainne gabhair é. Tá 2095 iontach daor agus dóigh though. Tá sin maith go leor. Ach €2 ar phionta €2 ar phionta bainne so Aye, bhí tú i lár na cathrach i mBaile Átha Cliath. Sea. Like idir Temple Bar agus agus Grafton Street Sea. to do it like. Sea. Ceart is go chicken eile. Fíor duit, ba cheart dúinn a bheith bailithe áit níl go deimhin. Hmm? Fíor duit. Mhm. Ba cheart dúinn bheith bailithe in áit níos eile ná ríle. Mm. Ach ní dheachaigh mé ar ais ann. Déarfaidh mé an méid sin libh. Ha? Mhm, yeah, sé rá sin. Bhí sé chomh daor sin, nach raibh? An pionta bainne, bhí pionta bainne daor. Bhuel sea, ba chuma liom cineál €20 a chaitheamh ar Irish stew. Ach €2 ar phionta beag bainne. Dochreidte. Sea, i ndáiríre. Déarfainn gur déanta míshásta faoi sin. Bhí, yeah. Ní dheachaigh mé isteach ann ó shoin. Ndáiríre. Bhuel, ní raibh mé i mBleá Cliath ó shoin ach dá mbeadh, ní ghabhfainn isteach go Fitzgerald's ar chuma ar bith. Tá sé curtha ar ceal anois, an cheapfainn. Tá sin. Bhuel. Tá. Go maith. Sea. Inseoidh mé scéal daoibh, bhfuil tú ar scéal? Yeah, no hard. Caithfidh tú dul ag gáirí agus iad. Nuair a tháinig nuair a tháinig tae go hÉirinn fadó, ní raibh sé le fáil in aon siopa chun, agus ó tharla nach raibh, bheadh fir ag goil timpeall ar ar chaiple á dhíol, ag goil ó theach go theach ag díol tae. Bhí go maith is ní raibh go holc nó gur tháinig an lá seo agus bhí bhí fear an tae, lean sé ag an teach seo taobh amuigh, ní raibh sé isteach seanfhear, seanbhean agus agus a bpáiste. Isteach leis ar chuma ar bith agus em ó bhí drochlá ceart ann. An raibh? Bhí ó so. Ó dear soul. Stoirm na seacht síon amuigh taobh amuigh agus isteach leis ar chuma ar bith agus ba léir ó bhean an tí thíos ar an dá ghlúin ag an tine. Réiteach cáca. Agus bhí cáca díreach glan úr amach ón tine réitithe aici. Agus chonaic fear an tí an dúil céatach a raibh ag an tae-man istigh sa gcáca. Bhí siad ina mbruíon ag dul síos leis mar seo. Am sin ar dheas anois broinn go píosa den cháca a bheith ann. Ach dúirt fear an tae, Gabh anois a deartháir, níl mé ag dul an cáca sin a ghearradh anois mar má ghearrann tú isteach sa gcáca sin anois brisfidh sé na 700 píosa ó tharla go raibh sé díreach te, glan, úr amach ón tine. Bhí go maith is ní raibh go holc d'fhás an stoirm agus fuair sé 17 uaire níos measa. Agus ó tharla go bhfuair sin, dúirt fear an tí leis an tae-man, dúirt sé, bhfuil sé ag an ceangail do chapall sa scioból taobh amuigh. Níl an scioból a raibh ann dáiríre ach píosa fascadh, bhfuil sé Ach amach leis an tae-man agus cheangail sé an capall taobh amuigh den chrann a raibh faoi faoi slám fascadh. Isteach leis arís ag fear an tí agus chuadar a chodladh aon oíche. Bhí fadhb beag amháin ansin sa teach acu, ní raibh ní raibh ann ach aon seomra amháin sa teach. Agus leis sin ba isteach le bean an tí ar dtús agus chuaigh sí isteach le leaba isteach le balla. Chuaigh fear an tí sin isteach ina diaidh agus chuaigh an t-man taobh amuigh agus d'fhan an páiste sa gcat taobh amuigh taobh amuigh dhó sin arís. D'imigh uair nó dhó codlata san oíche agus cé rud eile tháinig cuaifeach aisteach chuici agus bhí an t-man cinn bhí fear an tí cinnte glan go raibh an díon fuadaithe ón scioból lasmuigh. Léim sé amach as an leaba agus sular fhág sé bean an tí leis leis an t-man istigh ina leaba bhí an iomarca éadaigh air sin ina agus ó tharla go raibh bhreith sé ar an pháiste agus ar an gcat agus chuir sé an páiste agus an cat idir bean an tí agus an t-man. Amach leis taobh amuigh, cheangail sé síos cúpla rópa agus rinne sé cinnte glan go raibh an fascadh coinnithe taobh amuigh. Isteach leis arís, bhain sé an cat, bhain sé an páiste agus an cat amach as an leaba agus chuir sé isteach idir an t-man agus bean an tí. D'imigh uair nó dhó trasna arís agus bhí sé ina codladh go sámh nuair a tháinig cuaifeach aisteach chuici is bhí sé cinnte glan go raibh an díon fuadaithe ón scioból lasmuigh. Agus léim sé amach glan as an leaba ach ní raibh sé ag iarraidh bean an tí agus an t-man a fhágáil sa leaba leo féin, agus ó tharla nach raibh, bhris sé ar an pháiste agus ar an cat, agus chuir sé an páiste is an cat idir an t-man agus bean an tí. Amach leis lasmuigh agus cheangail sé síos an díon go maith. Chuaigh sé isteach arís agus chuir sé idir bean an tí agus an t-man. Bhí go maith is ní raibh go holc. D'imigh uair nó dhó eile nuair a tháinig cuaifeach mór millteach aisteach chuici uilig, agus léim sé amach glan as an leaba. agus rinne sé dearmad glan. Bhreith an cat agus an páiste chuir idir an t-man agus bean an tí agus rith sé amach glan lasmuigh. Díon an scioból a cheangal síos. Bhuel, bhreathnaigh bean an tí ar an t-man agus dúirt sí leis, Tá do sheans a'd anois, a mhac. So d'éirigh an t-man chuaigh sé síos agus d'ith sé an cáca. Cé go bhfuil ionraic? Okay. Uisce. Má tá. Go maith, go dtí. De ceart? Ní. Tar ag mé tar de cholm. Faoi bhais anseo. Cad é ceart leatsa? Tá tú. Cinnte. Tá yeah. Tú an chuma sin ort? An chuma sin? Cén chuma sin a bhean? Cuir glór. Ó ná cuireadh. Cad a cheap tú faoin scéal sin? Alright, an dtig liom bheith ionraic? Abair leat, abair leat, go bhfuil leis. Níor thuig mé mórán de. Samhail. Cinnte go bhfuil duine eicínt in áit eicínt sa tír nó sa domhan ag éisteacht leis seo anois díreach agus thuig siad é agus tá siad glactha ag gáirí. Ar an talamh, ar an talamh, faoi láthair, ndáiríre. Glactha ag gáirí. Cúpla focal agus is Ndáiríre so. Ní raibh neamh sin, an se nada leat muid ar faoin scéal dúinn. Ó, hi. A dúirt gur dúirt gur éist mise leat bhí crosta liom. Ní bheidh sé crosta leat is Ná bhí agus ansin bheadh ort a rá arís ach ní thuigfinn go fóill agus ansin bheadh ort a rá arís eile agus ní thuigfinn sin go fóill arís agus ansin bheadh é a rá arís eile bheadh ort é a rá arís eile agus ag an phointe sin bheinn chomh tinn sin de bheith ag éisteacht leat go. Nach bhfuil an scéal barrúil. Sea, tuigim thú, tuigim. Léigh an scéal ann féin as Cathair Dhoire, b'fhéidir. Ní as Cathair Dhoire mé. Ach as Carn Tóchair i nDoire. Sin ceart. Níl scéalta ar bith agam. Actually, tá scéal agam. Ar mhaith scéal a chloisteáil? Ba mhaith, ndáiríre. Faoi cheantar Charn Tóchair. Abair leat. So tá coill i gCarn Tóchair darb ainm Droim Naif. Agus actually ní cuimhin liom an scéal sin, inseoidh mé scéal eile. Uh, actually, tá sé An-job, faoi so. An-job. Very good, bhí. Bhí Bhí an oiread suim sa scéal sin ann. Mé tnúth go mór le cloisteáil ach ó nach tú tú. Seo ná, tá mé ag iarraidh. Tá sin? Yes. I'm just kind Right, you're making a camera. Oh. Tá scéal seo cloisteáil. Tá cinnte an yeah. Tá coill i gCarn Tóchair darb ainm Droim Neach agus tá scéal fada ag baint leis an ainm sin, but ní chuimhin liom é uilig, so níl mé ag dul a insint an scéal sin. Tuigim. But istigh sa choill, or like in aice leis an choill, tá loch ann darb ainm Loch Bran. Ó, Loch Bran. Loch Bran. Bran a bhí ar cheann de ghadhair Finn Mac Cumhaill fadó. Bran, sea, yeah, yeah. So, fadó fadó bhí Tá áit eile i gCarn Tóchair darb ainm Suí Finn ag an áit ar ghabh Finn Mac Cumhaill a bheith ina shuí. I don't know. Suí, S-U-I fadó. Ó, sea. Agus tá teach againn anois i gCarn Tóchair. Agaibhse? Not againn. Ó. Tá teach I i nGarn gCarn Tóchair. Tóchair darb ainm Suí Finn. Cibé. Tá blead. So bhí Finn Mac Cumhaill amuigh le Bran lá amháin i nDroim Neach ag seilg agus bhí fia ann agus rith Bran i ndiaidh an fhia Sea. agus fia draíochta a bhí ann. So rith an fia ar shiúl Sea. agus ansin d'imigh an fia as radharc. Bhí teacht ar an fhia. An fhia. Draíochtúil, sea. Go díreach. Ní ní thiocfadh le Bran teacht ar an fhia so lean sé air ag tochailt agus ag tochailt agus thochail sé an oiread sin go raibh poll ollmhór déanta sa talamh a líon le huisce agus Loch Bran a cuireadh ar an pholl sin lán uisce. Sea, agus chuile rud beo a thochail sé amach, sin an Giant's Causeway, inniu? No, Ó, sin. ó, ó, sin scéal eile. Loch Neacha. No. Ó, sin an Loch Neach? Yeah, but not an Giant's Causeway. Bran. Um, Oileán Mhanann. Oileán Mhanann. Sin a thochail Bran amach. No, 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 sin Mac Cumhaill. Sin scéal iomlán difriúil. Ó, ha, tuigim. Tuigim. Tuigim na na sonraí na mionsonraí agus scéal sin. Proper girl na Ó, sea. scéal sin an scéal achan uile oíche sula ndeachaigh Julie. Taithí. An ceann faoin Giant's Causeway. Ó, sea, yeah. Bhuel, níl sé mé, an scéal sin nó Ó. Tú seo. Ó. Bhfuil aon iarrthóir isteach, bhfuil? Cé dó? Scaoil isteach é, scaoil isteach é. Bhfuil mo siúcrú, meas tú an bhfuil le Barry? Seans. B'fhéidir. Hello, sin mar tá. Hi, conas tánn sibh, lads? Maith go leor, Ronan. Maith tú féin? An-mhaith, an-mhaith. Cad as daoibh? Ollscoil na Gaillimhe. Ollscoil na Gaillimhe. Go diail ar fad, go diail ar fad. Yeah. Yeah, táim táim ag maireachtaint i Vancouver. Oh. Ó, hold again, huh? Do bhíomar ar ar líne uair a chloig ó shin agus bhí ormsa imeacht, bhí cruinniú eile agam ach do mheasas go dtiocfaidh mé ar ais b'fhéidir chun féachaint an raibh éinne eile ann. So. Yeah, tá tá sé go luath ar maidin ann, an bhfuil? Tá, yeah. Níl ann ach Yeah. an bheirt tá na gheall na luí. Yeah. Wow, wow. Agus eh, cad tá á staidéar agaibh sa Ghaillimh? Eh, tá mise ag déanamh Fraincis agus aistriúchán. Eh, yeah. Táimse táimse ag staidéar dlí, dlí ginearálta, dlí sibhialta. Okay. Okay, yeah, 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 yeah. Agus is ón Ghaillimh sibh? Bhuel, is as Gaillimh domsa, i Leitir Móir i gConamara, agus is as Contae Dhoire domhsa. Sorry, cad é? Doire. Ó, Doire! Ó, go diail ar fad, yeah, go diail ar fad. Ok, so tá Gaelainn an Tuaiscirt agat. Tá, tá, yeah. Yeah, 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 ok, go diail. Mar do bhí beirt ón ón Ghaillimh ar líne níos luaithe. Bríd agus Pat Coll, táid ag maireachtaint anso i Vancouver agus ansan do bhí fear ó Chorcaigh, fear ó Muineachán agus fear ó Chicago. So. Tá ciorcal, ciorcal cuíosach deas againn anseo i Vancouver. Mm. Yeah, yeah. Cárb as duit féin? Cathair Saidhbhín i gCiarraí. Oh, go maith. Yeah, ach táim ag maireachtaint i Canada le b'fhéidir 15 bliain anuas agus bhíos sna Stáit Aontaithe roimhe sin agus ní raibh a fhios agam go raibh ciorcal comhrá i Vancouver go dtí gur thosnaigh Covid agus bhíos ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta lá agus do bhí fear ón ollscoil anso agus é ag labhairt na Gaelainne agus caighdeán Gaelainne an-ard aige agus do chuireas glaoch air agus dúirt sé go raibh an ciorcal ar siúl. Ach tá sé ar siúl b'fhéidir le 10 bliana anuas agus ní raibh fhios agam. Agus tá an caighdeán cuíosach maith acu, you know, dream, dream deas is ea iad. So, tá sé sin go maith. An bhfuil mórán agaibh ann? Cad é? Bhfuil mórán agaibh ann? Chomh mór? An bhfuil mórán agaibh ann? Ó, tá mórán againn. B'fhéidir deichniúr nó mar sin a bhíonn ann go coitianta. Agus tá beirt nó triúr eile go bhfuil ceangal acu ach nílid ábalta, bíonn sé ar siúl istoíche Dé Luain agus nílid ábalta teacht, tá rudaí eile acu. Bean amháin ó Chill Airne agus seinneann sí ceol, seinneann sí an fidil agus tá grúpa ceoil aici anseo, ceol traidisiúnta aici anseo istoíche Dé Luain, mar sin ní féidir léi teacht go dtí an comhrá. Agus tá an embassy, an consulate, go láidir anso chomh maith, cuireann siad an-chuid rudaí ar siúl. Ó thaobh cúrsaí Gaelainne de, tá Féile Bríde acu gach aon bliain agus Féile Naomh Pádraig chomh maith. So. Go maith. Yeah, yeah, yeah. Mar sin. Yeah, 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 yeah. Tá. An dtagann sibh go Ceanada i rith an tsamhraidh nó rud éigint? Ní raibh ann riamh, no. Ní raibh ann riamh, no. Yeah, yeah. An bhfuil sibh sa chéad bhliain nó sa tarna bhliain nó? Dara bliain. Dara bliain ann. Muid beirt sa dara bliain. Cad é, sorry? Muid beirt sa sa dara bliain. Okay. Yeah. Yeah. So uh, yeah, tá sé sin go maith agus tá saghas um, comhphobal cuíosach maith san ollscoil ansan an bhfuil. Aye, tá an cumann iontach láidir anseo, tá neart daoine in sa chumann, bíonn neart imeachtaí á reachtáil againn i rith an ama agus aye, tá an pobal iontach láidir, cinnte. Yeah, yeah, ok, go diail. Go diail, yeah. Yeah, tá, do bhí, bhíos san ollscoil i gCorcaigh agus bhí an Cuallacht ann agus bhí sé sin cuíosach láidir agus tá sé, tá sé láidir fós, nach bhfuil? Tá, yeah. Yeah, yeah, tá, tá. Bhí muid i mBaile Átha Cliath ansin ag an deireadh seachtaine fá choinne, cad é a bhí ann? Traenáil na gCumann. Fá choinne traenáil na gCumann agus bhuail muid le neart daoine as as Corcaigh sa Chuallacht Yeah, yeah, ansin. an Chuallacht, yeah. An-chuid, is cuimhin liom, bhuel, bhíos ann sna nóchaidí, sna hochtóidí agus sna nóchaidí, bhíos, you know, táim ag éirí sean anois ach chuas go Corcaigh ar dtús i 1988 agus is cuimhin liom an Chuallacht, an-chuid innealtóirí agus an-chuid saghas muintir a bhí ag déanamh leighis. So, yeah, bhí na hinnealtóirí, bhí suim mhór ages na hinnealtóirí sa, sa, sa Ghaelainn agus na, bhí scoláireachtaí ag an, ag an cumann ann chun dul go Corca Dhuibhne agus an-chuid des na hinnealtóirí agus iad a bhí ag gabháilt le bitheolaíocht chomh maith. Agus bhí sé sin go deas, you know. Um, yeah. Ah, tá sé deas daoine eile a bheith bheith páirteach ann nach bhfuil ag déanamh staidéar ar Ghaeilge agus rud tá sé deas like meascán mór Yeah. meascán mór meascán mór suimeanna a bheith ann. Yeah, go deimhin. Yeah, yeah, yeah. Agus an dtéann sibh ar turasanna go dtí Oileáin Árann nó áiteanna mar sin? Chan go fóill ach tá sé de rún againn a dhéanamh ag pointe éigin i rith na bliana. Tá muid iontach cóngarach do you know do Chonamara agus do Árainn agus achan rud so. Oh yeah. Yeah, bheadh sé sin go deas, yeah. Yeah, cabhraíonn sé sin go mór leis an caighdeán Gaelainne chomh maith chun éisteacht le daoine go bhfuil, you know, cainteoirí ó dhúchas agus bhí, bhí an t-ádh linn, bhí, bhíomar ábalta dul go Corca Dhuibhne agus ar an bhFeothanaigh agus Baile an Fheirtéaraigh agus in áiteanna mar sin, Dún Chaoin agus, you know, bhí sé go deas. An-chuid seandaoine ann an uair sin go raibh, you know, ní raibh mórán Béarla acu fiú. Yeah, agus, you know, foghlaimíonn tú an-chuid ós na daoine sin. Yeah. Is dócha go raibh brón ar ar ag gach éinne faoi Rónán Mac Aodha Bhuí, a raibh? Yeah, cailliúint mhór a bhí ann. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Tá daoine níos ag éisteacht leis achan Aoine ag 3 a chlog. So. Yeah, yeah, yeah. Go go mórmhór nuair a bhí an an Oireachtas ar siúl, bhíodh sé yeah, ní raibh sé tosta go raibh go dtí go raibh an seó ar ar siúl ag Rónán. Yeah. Sin cineál buaicphointe an Oireachtais, an seó ar an Aoine, but sure. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Agus tá tá bean eile ar Raidió na Gaeltachta ó ó Dún na Gall chomh maith. Ní cuimhin liom an t-ainm atá uirthi ach tá sí tá sí go maith chomh maith. Michelle. Agus táim ag féachaint anois. Uh, Níl fhios agam. Dhein sí an seó sin, Cósta na hÉireann, anuraidh. Bhí sé suimiúil. Ach don chuid is mó bím ag éisteacht le na seónna ón deisceart. Yeah, i rith an lae anseo, tá sé go deas. So, an raibh oraibh éirí chun bheith ar líne? Tá sibh reoite ansan. Oh. Ah, yeah, tá sibh thar n-ais arís. Yeah. Tá sin. Dheach muid i bhfad. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, cén t-am anois é? Leathuair tar éis a 5 nó mar sin? Uh, yeah, leath i ndiaidh a 5. All right. Yeah. It's gonna be tuirseach, but Yeah, b'fhéidir, you know, do bheadh sé níos fearr dá mbeadh an cathaoir ag muintir, you know, Meiriceá Thuaidh. Do bheadh, b'fhéidir an bhliain seo chugainn, you know, más maith libh, is féidir linne an cathaoir a thógaint i rith na hoíche in Éirinn, you know, mar yeah, tá, táimid go léir inár ndúiseacht pé scéal é, you know, agus ní bheadh sé, yeah, ní bheadh sé chomh deacair daoibhse ansan, so. Cén t-am é ansin? Leathuair tar éis a 9, 20 chun a 10, yeah. Agus bhí... Ar maidin? Ar, no, ar tráthnóna, tráthnóna. Ó, right. Right. Yeah, agus bhí lá Thanksgiving acu anseo i Canada inniu, so. Ó, right. Yeah, so lá saoire a bhí acu. Yeah. Ah, sin maith. Last year an obair na héigean gairm faoi sin. Yeah, yeah, tá sé alright, yeah, yeah. Tá sé alright. Ní, bíonn sé níos luaithe ná mar a bhíonn Thanksgiving sna Stáit Aontaithe. Ní bhíonn, bíonn sé ar siúl mí na Samhna, deireadh mí na Samhna sna Stáit Aontaithe agus tosach mí Deireadh Fómhair, mí Dheireadh Fómhair anseo i Canada. So pé scéal é folks, tá sé in am domsa dul a chodladh, so fágfaidh mé ann sibh agus bhí sé deas bualadh libh go léir. Agus a haon. Yeah, yeah, yeah. Yeah, go n-éirí libh beirt leis an coláiste agus gach aon rud. Slán. Go raibh míle maith agat. Maith thú. Oíche mhaith. Dia leat. Dia leat, dia leat. Ní dóigh liom é fosta. Right, na garbaí le bheith ag spochadh asam. Ní, ní maith spochadh mar dara. Burtha. Ah, siocfadh deireadh mé. Chonaic mé é. D'fhéadfaí déanamh nach bhfuil sí ina suí, mo bhean, ha? Tá sí ina suí. Cén fáth ma? Sea, leabh sí go, sea go like. Chuir mé sé ar maidin. Sé ar maidin, sea, yeah. Sé seo thógáil mo scéin a dhéanamh arís. Go maith agat. Sciath. Ach um, oh, sea. Right, Tugann tú do mhéar. Cén an jóc sin os mbealach? Cén an jóc os mbealach? Ní chuir mé chorpin mar de go leabhar mór roimh. Tá sin. Tá sin. Ach um, Scéal ar béal agat. Sea, bhí muid caint ar scéaltaí ná? Bhí. Ó Finn Mac Cumhaill fadó agus an Finn Mac Cumhaill is Fathach na hAlban. Sea, ceapaim tú ar Giant's Causeway i nGaeilge. Clochán an Aifir. Clocha? Clochán an Aifir. Clochán Aifir. Clochán Ó Clochán. Aifir. Clochán an Aifir. Litir an Aifir. A-I-F-I-R. A-I-F-I-R. Sin é. Ó Chlochán an Aifir. Very good. Go maith leis. Sea. Bhuel, sé déanamh an scéal sin más buan mo chuimhne. Bhí Finn Mac Cumhaill ina fathach fadó ach cineál ní raibh ann ach leath-fhathach ar bhealach i ndáiríre. Agus bhí sé ar thuas ar chósta oirthuaisceart na hÉireann. Agus anonn trasna an chuain uaidh, thall in Albain, bhí fathach eile. Dúirt tú Albain le blas. Le blas. An Albain. Sea, yeah, ná fiú an fáinne seo thall sa muid ar ach dúirt le blas go cineál eicínt cinnte fathach na hAlban. Ná ní fiú an fáinne mar sin ach ach dúirt ach mar bith. Agus cineál thosaigh an bheirt ag deáramh le chéile nach ea? So? Sin ceart. Sea, yeah, thosaigh an bheirt ag deáramh le chéile. So tharla gur thosaigh sin ó chaill fathach na hAlban, chaith sé Chaill sé an bloc. Chaill sé goidé? Chaill sé an bloc ar chaill. Dé? Chaill sé an bloc. Bhí sé olc cantalach le ceangailt. Bhí. Sea. Ah. Agus tá sé caith chloch mhar. Meas tú an Finn Mac Cumhaill céanna rinne sé. Sílim é, yeah. Agus sin é fág cloch an Aifir ann. Lorg na gclocha roimh caitheamh mharaigh Thompson le go mba leach bheirt lena chéile. Ach ní raibh an bheirt ag fáil níos gaire dhá chéile agus iad ag dul trasna ag a chéile trasna an chuain. Thug thug Finn Mac Cumhaill faoi deara uaidh. Nuair a raibh siad ag teacht níos gaire dhá chéile bhí fathach na hAlban breathnú mar millteach uilig. 'S ní raibh ach leaidín beag, ní raibh, ní raibh Finn Mac Cumhaill ach leaidín beag ag céad Bhfuil sé? Agus bhuel faitíos é agus é ag teacht níos gaire dó, mar bhí fathach, bhí sé ina, bhí sé ina fhathach le hais Fionn. Agus raibh sé abhaile ag a bhean agus chuimhnigh ar a bhean, bail ó Dhia is ar Mhuire ar an mbean. Bhí an ar a bhean? Is. Samha. Tá inis sin suas againn. No, ndáiríre, ndáiríre, sin an bhíorthaí, yeah. Sea, bhuel, chuimhnigh a bhean Samha ar phlean, bhí sí ag féin. Go chos anois isteach isteach sa gcait agus beidh do pháiste agus nuair a fheicfidh sé siúd tusa mar pháiste beidh sé féin chaith sé go le athair na fathach uilig agus go rith sé anonn abhaile arís agus b'in mar a tharla go díreach. Leaindeáil fathach na hAlban isteach ag Ach leaindeáil fathach na hAlban isteach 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 agus chonaic sé Fionn Mac Cumhaill páiste, páiste an fhathach, fathach na hÉireann istigh ina chait agus céard eile a thosaigh sé? Thosaigh sé ag ithe clocha, nach ea? Dé? Thosaigh sé ag ithe clocha. Rinne an bhean pancóga nó sconnógaí nó rud éigin. Cáca, rinne sí cáca baile. Rud éigin mar sin. Chuir sí clocha isteach ann agus Thug sí go níor chuir sí clocha isteach sa cheann a thug sí d'Fhionn. Thug sí ceann na clocha istigh ann don fhathach agus bhí seisean ag ithe agus bhí clocha istigh ann, seisean sa bhíonn sin ó má tá an babaí seo ábalta seo a ithe agus é lán clocha, you know, cad é mar tá an t-athair nó. Sin é, gach tharla cúpla rud mar sin ar eolas. Aye, agus rud amháin, like, bhí an fathach ag amharc ar ar an leanbh agus chuir sé a mhéar isteach ina bhéal agus sé go nós mise grimace. Bhain fir blaiseadh. Blianta ó chuala mé an scéal seo ná. Sea, tá agus am go deimhin, tá blianta, blianta mhaith ó shin. Ach le scéal fada a dhéanamh gearr ach mar bith, tharla cúpla ócáid den tsórt sin agus chéad eile, bhuel faitíos fathach, fathach na hAlban agus bhí sé ansin. Más sin a choinnigh sé tá an leaid óg, samhlaigh cén chaoi a mbeadh an t-athair. Dé? Bhí sé mar sin, más sin anois a chaoi tá an leaid óg, an Ok, páiste. hello, abair sin arís go mall. Bhí fear na hAlbain ag rá leis sin fosta. Más sin a chaoi anois atá an leaid óg, Aha, do you samhlaigh, samhlaigh cén cén dóigh a mbeadh an t-athair Aha. agus rith sé anonn trasna le faitíos. Agus chaith sé leagan clocha abhaile, ní raibh sé ag rith anonn, cloch ar bith, bhuail sé an tseans air, chaith sé abhaile. Agus sin é an fáth nach nach bhfuil an droichead ann níos mó, agus nach bhfuil fágtha ach cloch an aifir. Agus nuair a bhí Finn ag rith ina dhiaidh, thóg sé píosa cré ón talamh agus chaith sé é ar an fhathach, but um um cad é mar a deir tú mhíseáil sé. Ach níor bhuail sé, seo í. Dé? Seo tá Níor bhuail sé ach mar bith. Níor bhuail sé cibé agus landáil an píosa cré ins an fharraige. So an poll an áit a thóg sé an píosa cré sin anois Loch Neacha. Loch Neacha, an loch is mó in Éirinn go deimhin. Sin é go díreach. Agus an píosa cré a chaith sé isteach san fharraige sin Oileán Manach. Sea. Dealtaíonn scéal leis an togha. Sea. Má théann tú siar 17 glúin ar taobh m'athair, bhí gaol a'msa le Finn Mac Cumhaill fadó. Raibh. Bhí sin a. 17 glúin. 17 glúin ar taobh m'athair. Raibh sin amach. Dealtaíonn dáiríre. Má chuireann tú siar, déanann sé ciall. Déanann sin. Sea. Gan dabht. Sea. Leithscéal eile. Tá san duine sin bheirt ag an leithscéal, sin mar a déarfá. Dé? D'inis an bheirt an leathscéal ansin. Bhfuil sé? Leathscéal, yeah, rinne. D'inis mise leath amháin, d'inis tusa an leath eile so. Mhm. D'inis sin. Tá tú i do luí. Abair. Tá tú i do luí. Tá mé i mo luí mar tá sé ag dul ag a sé a chlog ar maidin is a sin é fáth. Tá traenáil agat. Ha? Tá traenáil agat ag a sé. Níl ach tá sé ag dul ag a sé go deimhin. Cad é tá ag a sé? Tá sé ag triall ar a sé a chlog. Ó, tuigim. Tuigim, tuigim. Deich go dtí a sé, tuigim. Ar chuala tú riamh so an scéal faoi Gairdín Annsborough? Gairdín cad é? Gairdín Annsborough. Annsborough? Sea. Níor chuala. Tá sé suimiúil. Is ná hinis é muna bhfuil sé suimiúil. Bhfuil sé? Níl sé mar go sé. Níl sé suimiúil, dar le Colm. Rinne an dán an tsamhlaigh. Dánta? Sea. Ceann amháin agam. Abair. D'inis mé nuair a bhí mé i rang a seacht, nó rang a sé ag Feis Charn Tóchair agus fuair mé chéad áit. Ó, abair leat, fair play duit. Is gearr seo. Tá, tá, tá. Dán darb ainm Anseo i Lár an Ghleanna, tá sé ar eolas agat? Cad é? Anseo? Anseo i lár an ghleanna. An sruth. Anseo? An sruth i lár an ghleanna. Anseo. Ó, anseo. I lár an ghleanna. Sea, yeah. I lár an ghleann. Ah, but ginideach. Cén fáth? Lár. Ó, lár, sea, yeah, lár an ghleann. Yeah, ainmfhocal. Tuigim thú, sea, yeah. Abair leat an dán a scríobh. Right, well, caithfidh mé cúlra a thabhairt duit. Tá sé faoi na tá sé faoi na péint. Oh my god, ní féidir liom labhairt Faoi na péint, Um, i rith, oh my god, tá sé chomh tuirseach sin. Rith na Breataine. Ar ndóigh, ní raibh cead acu Aifreann a bheith acu, and so rinne siad Aifreann rúnda, you know, like Christmas Day nó cibé rud. Agus cibé lá amháin i ndiaidh an Aifrinn, um, tháinig na Cótaí Dearga, na saighdiúirí Sasanacha, um, agus bhí siad ag teacht ar na capaill nó cibé rud, agus ar ndóigh bhí siad ag dul a mharú an sagart mar like bhí sé go hiomlán na dlí mar a bhí siad déanamh. But bhí seanfhear ann darb ainm Brian Ó Laoi agus chuaigh sé i dtreo an tsagairt agus mhalartaigh siad éadaí agus ansin mharaigh siad Brian Ó Laoi seachas an sagart mar bhí an sagart iontach óg. Do you cloisteáil? Tá. Sé iontach suimiúil, níl ach 8 véarsa. Dhá véarsa? 8. Ó 8 gcinn. Abair leat. Dé leat. Ok. Em, bhí an t-aifreann léite, 's bhí gach rud déanta, bhí pobal Dé ag scaipeadh. Nuair a chualamar gleo ag teacht inár dtreo, anseo i lár an ghleanna. Cén gleo é siúd ag teacht inár dtreo? Sin torann cos na gcapall. Seo chugainn saighdiúirí arm an Rí, anseo i lár an ghleanna. Tabhair soicind domh. Tabhair soicind domh. Tabhair go tá soicind a bhean. Tamall leis mé seo. Do chas an seanfhear Brian Ó Laoi is shiúil i dtreo an tsagairt is chuir sé cogar ina chluais anseo i lár an ghleanna. Ó a athair Seán, ó a athair Seán, táim féin i ngiorraí beatha, déan malairt, no, déan malairt éadaigh liom anois anseo i lár an ghleanna. Tá tusa óg, no, ok, like na focla a fháil agus tosóidh mé arís. Ná, sin, sin, sin dealbh atá ar a cinnte. Sin. Ní bheadh fáil locht anois i do leagan sa dhóibh so ach ceapaim cúpla focal anois sin an t-am. Déan tú díomhaoin sin amanta. Ní raibh ann. Ní, no, níl sé go rún ann a bheith. Ná, goidé a dúirt mé leat faoi sin a chur orm. Sea, yeah, fíor. Fíor. Gan pardún a ghniúsair. Gan pardún a fhile nó a thaistil le dhuine ach dá mbeadh do thriallsa siar go scoil éigse, bheadh buille in aghaidh buille, bheadh file in aghaidh file 's bheadh an bheirt ina gcuideachta dá chéile. Bhí sé sin ann in eaglais bheirt sula agus an drong. Ó, iontach maith. Sea. Níor chuala mé ann riamh. Tá mé cinnte go bhfuil sé ar dóigh. Scríobh sé cúpla dán. Ar scríobh? Bhí dhá pháirc i Ros Muc fadó is an caint orthu. Cé? Bhí dhá pháirc i Ros Muc. Bhí dhá pháirc i Ros Muc. Sea. Mé cinnte go raibh neart páirceanna i Ros Muc. Sea, pháirc. Páirc Mac Piarais agus Páirc Páirc Ó Conaire. Ó, yeah, sin ceart. Sea, bhuel, tá dán ann. Dán ann, sa bhfuil. An bhfuil? An dá pháirc. Ó, an bhfuil? Tá sin. Agus tá amach. D'fhág Ó Conaire a theaghlach féin agus tháinig an pháirc eile isteach. D'fhan sé amuigh an taobh leis féin, suite ar bhruach na locha, aghaidh an dorais leis na gréine agus an doras eile leis na clocha. Chuaigh Pádraig soir 's chuaigh Pádraig siar, gach fear de réir a thréimhse. Scríobh an Pádraig thoir ná thiar, agus scríobh an Pádraig thiar a chuid smaointe. Scríobh Sean Phádraig na Seacht mBua, Seacht mBua an Éirí Amach, leabhar nach scríobhfadh sé go deo murach gur tháinig an Pádraig eile isteach. Scríobh Sean Phádraig na Seacht mBua gus scríobh Mac Grianna in aiste, B'í an leabhar féin an t-ochtú bua ach b'í an naoú bua in aiste. Scríobh an Piarsach The Fool agus tugadh Fool ar an bPádraig eile, ach tá meas inniu orthu ag Gaeil a thugann Fools ar laochra eile. D'imigh Sean Phádraic leis ina charr saisín beag dubh, aon phingin déag agus leathphingin ina láimh, é ag scríobh agus é ag codladh anonn. Ach moladh an mbeirt sin théis a mbás, fear an pheann agus fear an ghunna, ach ba moladh marbh a bhí ann an tráth a mholtar daoine dona. Sé béal an Phiarsaigh féin a dhúirt, Éire saor agus Éire Ghaelach. Tá b'fhéidir ann go mbeidh sí saor, ach le saol na saol, ní bheidh sí Gaelach. Ach tiocfaidh lá nár tháinig fós, fíon nó feoil go Slobhá Contra. Cé go bhfuil Gaeil básaithe atá beo, tá an Piarsach beo sa Ó Conaire. Is gleoite teach an Phiarsaigh inniu, ach tá teanga an Bhéarla ag leathnú. Dá choinneofaí a thír mar a theach, ba dheise an tír is í ag breathnú. Sin é. Galánta. An dá pháirc le Jennifer White ó sin. Iontach deas. Sé sin. Fair play. Bhuel, fair play don té chomh maith. Fair play do cé? Fair play don té chomh maith. Fair. Jennifer White. Más seo. Is mé a thogha. Here, ba cheart dom rud a chur ar an scéal Instagram. Ó sea. Ar cheart? Yeah. Ba cheart. Tá, ó, tá guthán s'agam iontach, iontach, iontach te. Tarlaíonn sin i gcónaí nuair a bhím ar FaceTime. Muise. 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 Níl sin maith. Ní hé sár, cinnte. Um, agus níl mise ceangailte leis an idirlíon seo anois ag obair domh, so tá mé ag úsáid 4G s'agam uilig. Ó sea. Ó sea. Tá sin íoctha. Dé? Tá sin íoctha abair. Bhfuil sé íoctha? Sea. Oh, yeah. Íocann mise €20 sa mí sa cred tá deite fortune. Am le hÉirinn. An bhfuil sin like bhfuil teorainn leis? Ní. Really? No. Sin maith, €20. Sin maith. Sea, tá mise le 3. 3. 3. Mise le EE, trúfasach. EE? Yeah. Electrical Engineering. Ní dóigh liom é. Okay. Dre. God, trúfasach. If you see suas now. Colin. Na you're See suas le hó. What, just back my picture? Oh, sin grammar. Um, did you hear me? Tá san after ceap má so Hashtag Gaeilge. Hashtag Gaeilge. Hashtag Gaeilge. Hashtag Gaeilge 24. Hashtag Conradh na Gaeilge. Hashtag Roinn na Gaeilge. Hashtag An Conradh. Na hashtags like. Comhrá 23 nó comhrá 24? Comhrá 23 an. Bhfuil sé cinnte? No, no, but ní dóigh liom gur an bhliain atá ann. No, I think gur comhrá 24 atá ann toisc go maireann sé 4 uair is mhí. Ó, b'fhéidir gur comhrá 23 atá ann. Dé? Yeah. Samhlaigh na cainteanna céanna againn i gConamara atá agaibh sibhse i gCathair an Pheabhais. An dóigh leat? An dóigh liom céard? Go bhfuil. Bhuel, ar chuala tú scéal Cailleach an Uafáis? Ehm, níl a fhios agam. So, Anois do. Tú díreach théis a rá gur chuala tú é. Anois mise sa dóigh is go mbeidh cian. Ar léigh tú an leabhar An Triail? Níor léigh. Níor léigh ná mé. Nár dhúirt tú dhéanamh den scoil? Ní raibh. No, rinne muid le leabhar eile, Gafa. Gafa? Sea. Cad é mar bhí sin? Sea, maith go leor. Ach sea, tá sé. Tá sé bréaginseacht dom. Agus cuimhneach liom, ní raibh muid istigh i seomra Gaeilge an ranga eile. Bhí go leor póstaeir, cineál quotes, ón Triail, crochta ar bhalla. Agus ceann de na quotes a bhí thuas ann ná, A bhréagadóirí bhig lofa. Agus just, cineál dúirt siad bréag sin liom agus sin an chéad rud a tháinig isteach i m'intinn. Á, tuigim, tuigim, tuigim. Sea, sin. Sea. So, tá mise stiúgtha leis an agus Meas tú an takeaways an tá sé bhain? Ní dóigh liom é. Ar mhaith leat go n-amharcfaidh mé? Amharc leat go bhfeicfidh tú, sea. Cad é? Amharc leat go bhfeicfidh tú. Amharcfaidh mé. Tú tar rá sin. Amharc leat go bhfeicfidh tú. So can I bhfuil tú ag dul go Carn Tóchair? Cén lá inniu? Cad é? Cén lá inniu? Inné an Luan, bhuel an Mháirt anois. Déardaoin nach bhfuil Tú ag dul go Carn Tóchair Déardaoin. Tá sé. Tá tusa ag dul go Carn Tóchair Déardaoin. Déanann tú cheap suas an. Á, an bhfuil cluiche ag iarraidh an dúla? Dear soul. Cén bhfuil ceamara s'agamsa ag dul? Níl an ceamara ag dul. Tá an ceamara ag dul anois. Buartha na fans uilig atá ag amharc déarfainn go bhfuil siad ag iontach míshásta. Mhm. Na créatúirí. Tír le bhír eile. Tír le bhír eile. Tá noodles agam sa chófra má tá tú ag iarraidh cuid. Chicken nó curry? Eh, chicken sin. Ó fan b'fhéidir go bhfuil. Yeah. Pizza Max oscailte. Thig leat an ndéanann siad stuff eile? Kebabs, burger, ar mhaith burger? Plain. Plain? Beef nó chicken? Oh, beef, beef, beef. Cad é a dúirt mé leat faoi bheith ag cur san áireamh? Bhfuil tú ag iarraidh burger? An ordóidh mé burger duit? Bhuel, meas tú gur burger nó gur noodles? Dé? Meas tú gur burger nó noodles? Níl fhios agam. Tá nach noodles obviously. Dé? Dúirt tú? Tá nach noodles ann. Tá noodles ann. Tá mbeidís ann decent noodles. Ok. Ar mhaith leat go n-ordóidh mé burger duit nó an bhfuil tú ag dul gach noodles? Noodles. Ok. Sin tá sé má má tú burger anois. Á bhí tú fanacht. Uair chaoi leis. Ní bheidh, cos níl duine ar bith eile ag dul ordú ag an am seo ar maidin. Tuigeann tú? Bhuel, maith go raibh muid ag dul go tré bhuel. Aye, but cá mhéad duine atá ag dul a bheith ag ordú burgers ó A chairde, bhfuil gach rud ceart go leor? Yeah, tá done. A chairde, bhfuil gach rud ceart go leor nó raibh fadhb agaibh ansin? Yeah, bhí fadhb againn ansin, just níl fhios agam, just bhí an guthán amach as, but tá muid ar ais go bhí. Ar fheabhas ar fad, go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat, Dia leat. Go raibh maith agaibh, beidh mé ag caint libh, beidh mé thar n-ais libh timpeall a 7 ar aon nós, but tá mé anseo má bhíonn aon fhadhb. 100%, go raibh maith agat. Go raibh míle maith agaibh, slán leo. Okay, slán. Achan Bain an chraic. Cén cad é? Um, noodles. Céard? Céard noodles? Bhuel, dá mbeidís ann cinnte so decent. Tá siad cófra. Bhuel, an sin? Ní mar sin a Oh, sound, yeah. Cad am I? Cad am teacht cófra? Bhuel? Ní mar go go seo sa cófra. Oh, well, níl an ainm maith. Níl an ainm maith ar sin. Sorry. Dé? Níl an ainm maith ar sin. Cén cófra hin leis so? Um, tá cuid istigh sa chófra sa choirnéal, like thuas ar bharr, an ceann sa choirnéal agus an ceann in aice leis ar chlé. Bí ceann is is fearr leat. Ó, an curry atá ann? Cad é faoin chófra eile ar chlé? Thuas ar an bharr, b'fhéidir. Dáiríre? Ah, buartha. Ní mar gur chicken a bhí ann. Bhuel, ar mhaith leat nó Tá pasta ansin, ar mhaith leat pasta? Ní maith liom pasta. Ní maith leat pasta agus ní maith leat pizza. Ní raibh pasta riamh agam, so. Ní chreidim sin. Ní chreidim nach raibh pasta agat riamh roimhe. Ó bhuel ní raibh, sé glan na fírinne, ní raibh pasta riamh agam, no. Dé? Ní raibh pasta riamh agam, sé glan na fírinne. Ní raibh pasta agat riamh i do shaol? Ní raibh, no. Tú ag dáiríre liom. Ní. Um, I le do thoil. Gur tú dhealchan a gol? Huh? No níl. Níl. Right, well déan iad agus ansin glac do chuidse agus cuir um, stuff ar mo cheannsa. Dé? Well, Aye, aye, cibé rud, cibé rud. Cibé rud is fusa duitse, a thaiscí. Cibé rud is fusa duitse, a thaiscí. So, scéalta ar bith eile agat? Bhí Ní raibh in Éirinn fadó. Bhí triúr mac aige. Níos mó ná níos mó ná sé lán. Níos mó anois mar níos mó anois mar ach mé tó bhí de seachtain seo caite chun suas ar an traein go Baile Átha Cliath. Bhí mé ag inseacht ní raibh sé sí thorb mé ach mé ag inseacht go raibh an go raibh giraffe in ann léimt níos airde ná double decker bus agus níor chreid sí chor ar bith mé ach sin chaoi atá sé níl double decker bus in ann léimt chor ar bith. Sin fíor. Bhí sé greannmhar. No, cos shíl mise just go raibh tú ag rá, you know. Go raibh sé in ann léimt in airde sin. Aye, ar sé go bhfuil siad ábalta léimt sin nach bhfuil? Nach bhfuil céard? Nach bhfuil giraffes ábalta léimt chomh hard sin. Hold on, an dtig leat a rá arís? Giraffe in ann léimt níos airde ná double decker bus. Oh, yeah, yeah. Bhí double decker bus. Oh, mar níl siad ábalta léimt ar chor ar bith. Oh. Sin é. Um, Cad é a deir nó cá mhéad duine atá ábalta dul in in inneall dóiteáin? Cá mhéad duine atá ábalta bheith in inneall dóiteáin? Naonúr dé Ó, caithfidh tú an cnaipe a chur ag gabháil. Cnaipe dearg. Sea. Go bhfuil mar Colm níor úsáid mé riamh é. So níl mé cinnte. An triail. Cad é? Was the ngéit féin a gá? Bhfuil sé tuilleadh féin é? Colm, níl clue agam cad é mar oibríonn sé. Ní an am so, saithí go. Obair maith é. Gasúr mór anois é. Ó, tá teas seo ag Tá sé bús, tá sé bús. Ó, sé really sé so. Cén uimhir a bhfuil sé? Sé. Ah, sin go breá. Bhfuil, nó bhfuil sé, ní mé go gnóthaigh mé na, ní seo le gan. De? Ní mé go gnóthaigh mé. Déarfainn go bhfuil sé iontach deacair. Ar gá. Tá siad in aice leis an doirteal. Tá siad glan in aice leis an doirteal. Tá siad leite. Colm, tá siad ag triomú in aice leis an doirteal. Tá, ar chúl na lámhdéalaigh. Tá bleaist acu ann. Bleaist. Á, bíonn Gaeilge chomh maith le. Tá 'fhios agam. Tá mé ag caitheamh barraíocht ama thart ar mhuintir Chonamara. An bhfuil? Tá mé ag caitheamh barraíocht ama le muintir Chonamara. Molaim go bhfuil a bhean. Tá sé maith. Ní rud maith é sin. An bhfuil? Ní rud maith é sin. Ní an rud maith. Mé ag cailleadh mo chuid Gaeilge. Shaibhir. Ag cuimhní cinn. Bhí muid ar an Luas. Go chéad uair, an chéad uair ar Luas, am féin agus ag samhail de Josh Fest nach as. Chéad uair riamh ar an Luas é. Mo chéad ticket Luas riamh. Agus mo thicéad traenach ansin fosta. Meas tú, b'in do chéad ticéad nó b'in do chéad ticéad? Ó, tá sin dé. No, tá sin dé. Tá sin dé. Á, sin an chéad ticéad, so sin an dara ticéad actually. No, tá sin ceann seo dé. Sin an admháil. Ní Agus sin an ticéad traenach. Sin mo chéad ticéad traenach riamh agus seo mo chéad ticéad Luas. Níl aon traenáil acu thuas in Eile, an Bhuel, má tá thuas sa tuaisceart agus sa chathair, but ní bhíonn. Rud eile sa tuaisceart, cé nach bhfuil? Well, uair seo bhfuil Doire sa tuaisceart. Nach bhfuil, nó? Yes, tá Doire sa tuaisceart. Sea, bhuel, sin sin a dúirt mé. Thuas in Eile, thuas sa Dúinín, sea, thuas sa deisceart. Tá Doire thuas sa deisceart. Sa tuaisceart. Tá sé déanach. Tá sé déanach sé. Ceist mhaith actually. Bhfuil mé iontach mall nó iontach luath? Cé a tháinig níos túisce, an sicín nó an ubh, you know? Deirtear gurb é an sicín é. Ndáiríre, ach cá háit a dtáinig an sicín sin? Ón mháthair. Ón mháthair? Sea. Agus cá háit a dtáinig an mháthair? Ó, Sea, rás go maith sin. Ag an sicín? Ó dhúchas, sea, yeah. Suimiúil. Ní sam leis go raibh mar as náisiún nó go mór as an scoil mar sin. An Fhrainc. An Fhrainc. Sea, yeah. So tháinig an sicín ón Rinn i bPort Láirge nó ón Fhrainc? Ní sam tháinig sé as an Rinn in Éirinn nó bheadh ag tháinig sé ón Fhrainc go dtí an Rinn. Tuigim. Tuigim. Go raibh teach measctha. So. Dé? Dart horse ar chlé. Don ceann. So mi sin seach siúl éimi nó hippie pan Ab é? Abí sé. Yeah. Dá doras ar chlé. Ar chlé. Ní an am mó. Tá an solas like, ar bhalla tú amuigh. So sin é. Tá mé leor? Um, bhfuil craic ar bith eile ann? Níor smaointiú. Um, tá léacht agam ag a 11, is ceann eile ag a 12, is ceann eile ag a 1, is ceann eile ag a 3 agus ceann eile ag a 4 amárach. Agus ní dóigh liom go bhfaighidh mé mórán codlata roimhe. Ní dóigh liom go bhfaighidh mé codladh ar bith mar an fiú dul a chodladh, you know. Mé réidh leis seo ag a 7, caithfidh mé bheith ann ag a 11 agus beidh orm éirí ag a 10. An fiú dul a chodladh ar feadh 3 uair a chloig? An bhfuil mórán maitheas leis sin? Tuigeann tú? Is dóigh nach bhfuil. Ach yeah. Ní dheachaigh mé ceann de mo léachtaí inniu. Bhí cruinniú agam agus bhí daoine ag rá go raibh an léacht sin iontach maith agus go ndearna siad cuid mhór oibre a bhí iontach suimiúil. So mé cineál míshásta faoi sin ach ní neart air, tuigeann tú. Agus sé. Sin an craic a bhí. Tá súil agam nach bhfuil na noodles sin ag dó agus é sin ag an leithreas, mar má dhóann seisean noodles, fair play dhó mar ní dóigh liom go ndearna duine ar bith sin riamh roimhe. Á, seo é anois ag teacht. Bhfuair tú an doras i do dhiaidh, le do thoil? Bhfuair tú an doras i do dhiaidh? Yeah, rud ar bith. Maith agat. What's root though? Dé? What's root there? An bhfuil mórán léachtaí agat amárach, a Cholm? Níl in am ach an léacht amháin, léacht dúbailte. Ag a dó a chlog? Beidh sé beo. An mbeidh tú beo? Beidh mé beo, bhuel. Beidh sé beo ar chlár na mBuiséad ar TG4 ag a dó a chlog. Amharcaigí air. So, so, is ea mar seo fuil, is ea mar ithe amach glan as an sáspan nó cheart ball agus. No, sílim gur cheart duit ba a úsáid. Eh, os cionn an doirteal. Ó, é sin. Ó, ó, sin. Cuid sa chófra sin, like, in aice le do chloigeann. Bhfuil sé glan? Sé, duine sé bhean. Tá maith An as Conamara duitse? Bhuel. Níl ann riamh. Dé? Dé. No, ní labhair tú faoi Chonamara riamh. No? No, ní bhfuil clue agam gurb as Conamara duit. Deir daoine eile like gur cuid mhór de mo phearsantacht é. Dáiríre? Yeah, cén fáth? Och, no, níl clue agam go dtí ar duine ar bith a leithéid. Sea, tá people want to Dé? Sílim, sílim tá le. Ó! Boladh na noodles sin cosúil le spice bag ó Not Hot. Bhain an boladh sin? No, ní bhíonn mé in Not Hot, ní maith liom spice bags an rud arís an rud. Right, ní maith leat pizza, ní maith leat pasta agus ní maith leat spice bags. Maith leat rud ar bith. Noodles. Maith leat noodles. Ní maith leat noodles curry. Ní maith noodles curry, ní actually no, fíor so. Fíor so. Ní maith sin. Oh, yeah. Tá sin. Ní raibh mé sásta nó. Iarraidh. Bain níl ann. Mayonnaise. Raspberry. Is that? Níl 's agam. Raspberry. Ní maith liom féin. Got it. Ní maith liom féin. Raspberry. Ach sú talún. Mm. Subh, subh sú talún tá mé a rá. Is deas é. Mm. Chomh maith leis an raspberry, ní maith liom féin. Ní liomsa ceachtar acu a ithe. Dáiríre? Mhm. Cén fáth sin? Nuair a bhí mise i mo leaid óg sa mbunscoil fadó. D'ith mise builín, im agus subh sú talún. Builín iomlán? No, just dhá slice. Right, okay. Dhá slice. Im, subh sú talún. Chuile lá le 8 mbliana. Dáiríre? So, níl mé ag iarraidh subh a fheiceáil arís go deo mo shaol. Sin nach é t-am. Bhfuil an hob ar dul? Hmm? Ar mhúch tú an hob? Huh? Ar mhúch tú an hob? Ó, an switch dearg. Oh, well, yeah. Ar, No. like, ar mhúch tú é? My Yeah. Dia leat féin. Well, good one. We're gonna tap message arís so, okay? Okay? Aye, okay. Go raibh maith agat. Is tú go maith it, ní an rud ar bith. Well, tú seirbhís an bhfuil. Tá mé chu seirbhís ar fáil. Siar samhail. Mise ag óstáil an ruda. Ag iarraidh smaointiú bhfuil scéalta ar bith eile agam. Bhí mé i bPáras i rith an tsamhraidh, bhí sin galánta. Bhí. Yeah, hotel. Like, you know, na hóstáin ar le EasyJet. Agus like, bhookáil muid like an saoire iomlán le EasyJet, right? Agus ní raibh ach £120 an duine air. Bargain. Bhí muid ann 3 oíche. 3 oíche? Yep, 3 oíche i bPáras. Um, eitiltí agus lóistín, £120 an duine. Decent go leor. Right, but landáil muid ag an óstán agus bhí sé actually deas go leor thíos staighre ag an, you know, ins an fháiltiú. So bhí muid suas ag an seomra, shiúil muid isteach agus bhuail an boladh mé, boladh bréan tobac ins an tseomra. Dia ár sábháil, bhí sé go holc. Agus cibé, chuaigh muid isteach, bhí muid inár suí tamall ach i ndiaidh tamaill, you know, just ní thiocfadh liom cur suas leis an bholadh. So dúirt mé le mo chara, dúirt mé anois, like, an rachaidh tú síos chuig an, chuig an, you know, chuig an deasc fáiltithe, rachaidh tú síos le do thoil agus an dtig ceist a chur orthu, an bhfuil seomra ar bith eile ar fáil. So chuaigh seisean síos, um, Chuaigh sé síos cibé agus chuaigh sé suas ag an deasc agus dúirt sé, Tá mé buartha, ach tá boladh bréan tobac sa tseomra seo, bhfuil seans ar bith Go bhfuil seomra ar bith eile saor agaibh go like go dtiocfadh linn bogadh? Agus dúirt siad ah fan go bhfeicfidh muid. So d'amharc siad ar an chóras agus bhí seomra amháin saor acu seachas an seomra ina raibh muidinne. Ach bhí 5 leaba sa tseomra seo, ní raibh beirt againne ann. 5 leaba! Agus dá mba rud é gur bhog muid chuig an seomra seo, bheadh orainn €280 nó rud éigin a íoc. So shocraigh muid, do you know what, cuirfidh muid suas leis an mholadh. Bhí sé lofa, so bhí an fhuinneog foscailte againn an lá, lá ar fad agus an oíche ar fad ach Dia ár sábháil bhí sé go holc. Bhí sé go hainnis ar fad. Tá ar ais. Tá sin. Tá sé ar ais. Cé sin go gcuid? Duine mé féin. Ó. Ó a? Go maith, scéal. Tá sé, ceapaim go bhfuil an ní anois go mbeidh sé an pocht. Dé? Tá an ní ná go nus an bíola. Ní Maith nó? Ah, sure. Sé sé go bheidh sé an chat as mé. Mhm. Beidh. Tá an bíola ag hocht. Ní Ní nos an sé go naoi nó? Ag hocht. Ní gur bí anna go hocht. Fucking maith, yeah. Yeah. Cúigear. Cúigear? Well, ní Sa bhialann. Cúigear deichniúr. Ach go bíonn bíonn bialann pacáilte ar maidin. Ar maidin? Yeah, like, ag a naoi ag deich tá an bialann pacáilte. Ní ní bhím ann ag an am sin rí. No? No. Níl. No. Ní mise. Do you want some of the noodles? Sé bheith nach bhfuil blas sicín uathu ach. B'fhéidir nár tháinig aon sicín as Port Láirge le fada. Cad é? B'fhéidir nár tháinig aon sicín as Port Láirge le fada. Ar tháinig sé amach? Ar bhuaigh tusa an hob? Bhuaigh mé. Okay. Cinnte, déan trup sin. Déan trup sin. Goidé an? Goidé? Goidé an chéad? An trup, an torann, an callán. Tá cineál crackle ann sin. Sea, snap, crackle and pop. Aye. Rice Krispies hot dog. Bhfuil Rice Krispies i bhfolach agat áit éigin? Níl. Cad é sin? Hmm. Ag inse daoibh anois, tá Rice Krispies i bhfolach ag Colm san oigheann. Dia ár sábháil. Hashtag not my reachtaire. Oi, céard a scríobh an house is ea? Reachtaire an Chumainn Ghaelaigh. Um, chonaic mé gur athraigh tú do Instagram bio. Cén chaoi? Cén chaoi a bhfeicfeá é sin? Is chuir Róisín up agam. Cén chaoi a bheadh ag Róisín é? Dáiríre. Chaith sí bheith suite ar mo Instagram go thríd mo chuntas, níor phóst mé rud ar bith le 3 mhí. Cén fáth a mbeadh an bhean just ar ar mo ar mo ar mo chuntas Instagram? Níl 's agam, b'fhéidir go raibh sí ag amharc ar rud éigin. Ach cén fáth? Níl 's agam! B'fhéidir go raibh rud éigin iontach suimiúil ann. Níl rud ar bith air ach pictiúr dhomsa agus Tadhg 3 mhí ó shin. Is deimhin ann. Cé léi a bhfuil sí ag breathnú? Tá mé cinnte go bhfuil iarraidh Colm Ó hÓgáin a leanstan ar Instagram. Cad é atá ann? At Colm Níl 's agam. Look up Colm ar Instagram. Níl 's agam, actually. Reachtaire an Chumainn Ghaelaigh. Tá litrithe ceart nó nach? Cé? Tá litrithe ceart, nó? Ó, cuir ceist orm, tá sé litrithe ceart. Reachtaire an Chumainn Ghaelaigh. Oh, yeah, yeah, yeah. Ah, bhí mé iontach impressed. Oh, yeah. Yeah, maith thú. Má ceist ar tair. Bhí gáirí bréagach so. Yeah. Bhí tú bréagach liom. Like Dara leat. Och anois. Abair sin le d'athair. Am sin ní Dara go bhfeic tú ar actual focal an nach. Deirtear Conamara, deirtear Conamara, sin mar focal ceann oifigiúil an nach. Ach bheadh sé cathair é. Ar mbeadh? Níl 's agam. Níl Gaeilge Chonamara aige. I think ceapann burger as. Cé? Ceapann burger as. Cad é? Ceapann burger as. Ba cheart burger a fháil. Seo anois. Agus tá mé agat. Ha? No anois a dúnta. Ar mhaith leat burger? Yeah, gan dabht. Ar iarraidh? Sea, yeah. Tá tú ag iarraidh an burger order duit? Yeah, yeah for Jesse. Dear soul. Right, ordaigh mé burger duit i gcionn tamaill. Cén fáth i gcionn tamaill? Tá mé gnoitheach. Ó, bail ó Dhia ar an Um, Cad é an teach tábhairne is fearr i nGaillimh, do bharúil? Um, Tigh Darby. Tigh Darby? Yeah, níl fós mar sin. Ah, sin random. Bhí mise ag obair ann. Bhí mise ag obair ann. Mise ag obair. Aye, cá bhfuil sé? Um, Thiar i mBéal Daingean. Cad? Béal Daingean. Cá bhfuil sin? Sé roimh an chéad droichead go dtí an oileán. Á, tuigim, no. An teach tábhairne is fearr i gcathair na Gaillimhe. Á, cuireadh an cheist sin orm anuraidh. Déarfainn go cinnte Tat. Ach d'ól mé 7 gcinn de phiontaí anocht sa gCrane. Scoile. Bhuel, tá ní raibh mise sa Crane anuraidh chor ar bith. Ach bíonn an Cumann Trad, so, chuile Dé Máirt. Maith liomsa an Crane. Piontaí Guinness sa Crane. Tá de réir ard, ardchaighdeán. Bhuel, Tá. chuala sibh anseo ar dtús, a chairde. Piontaí Guinness sa Crane Bar i gCathair na Gaillimhe. Tá siad ar ardchaighdeán. So, there you go. No, is maith liom an Crane. Bíonn na vibeanna i gcónaí, you know, just ar dóigh. I gcónaí, yeah. Fiú inniu, bhí muid inniu ann. Bhí seachtar againn ann. Mise, Rónán Fulton, Dáithí Greene. An raibh Rónán Fulton ag an. Ní raibh, no, ní raibh muid ag siúl amach as, bhí sé ag siúl ann, bhí léacht deireanach aige. Tuigim. Mise, Rónán Fulton, Dáithí Greene, Barry Ó Siúcrú, Quinne Gannon, Colm, Colm, cén sloinne atá ar Cholm? Colm Ó hArtáin. Colm Ó hArtáin agus Rónán Hussey, seachtar againn. 7 bpionta Guinness. Ba dheas le pionta Guinness. Á, ní raibh pionta amháin agat? Shíl mé go raibh go raibh 7 bpionta agatsa. Bhí, yeah. Alright. Bhí 7 bpionta againn uilig. Tuigim. Bhí 7 bpionta agaibh uilig? Dear soul. Tá sé ceacht 9, so. Ná, ní hé. 49. Tá mé ag dearúd leat. D'fhoghlaim mé an focal sin lá faoi dheireadh. Gabh mo leithscéal. Ní bheidh tú dár leath bheidh dár ar bhun. Tuigim. Go raibh maith agat as an ceartú sin. Dear soul. D'fhoghlaim, déan an ceart seo. D'fhoghlaim mé an focal sin lá faoi dheireadh ag Darrell. Cad a chiallaíonn sé? Like ag windáil suas? Yeah. There we go. Cad é mar atá na núdailí. Cad é mar atá na núdailí. Tá mé tá mé rá. No. It's decent burger. Oh, it's your burger. Nor we can. Well. Yes. Tuigim. Right, cuirfidh mé ceist ar Uber Eats ó burger ar fáil duit. Má bhíonn, an bhfuil tú amach ag suas? Hmm? An bhfuil tú amach taobh amuigh ag suas? Mise? Cé? An burger. But no, but cé mise? Hmm? Cén fáth a mise go sa suas? Go. Orm. Mise chun ard. Ach tá bróga a'd. Tá bróga agat. Ní nó chaill mé den lá seo. Is é an rud atá ann, níl fhios agam bhfuil tú ag magadh nó nach bhfuil. So, bhí mé caoch sa seo. Agus chaill tú do bhróga. Bhí mise agus Róisín ag siúl síos chuig Áras na nGael níos luaithe agus bhí bróg ar an chosán. Ó, sea, díreach roimh an chlub rámhaíochta. Yeah, ansin. Sea, yeah, chonaic mé é. Not sin. Ní hea. Nó ar chaill tú do bhróga ar? Chaill. Níl fhios agam an gcreidim thú. Ní hé go muinín a bheith agam ionat. Níl sé bréag atá. Níl muinín ar bith agam ionat. Tuigeann tú? Tá. Ó, pleanáil, fuair mé. Sin é. Tagaimis. Bhfuil tú ag iarraidh bheith air seo? Iarraidh céard? Bhfuil tú ag iarraidh bheith air? An cuma liom. Ó, tá mise scriosta! Níl fhios agam an bhfuil mé ag dul a dhul chuig na léachtaí seo amárach. Mórán léachtaí agat amárach? Léacht Fraincise ar a haon dhéag. Ó, parler vite français? Aha, and then léacht aistriúcháin ar a dó dhéag. Uair a chloig saor, léacht aistriúcháin eile ar a dó. Léacht Fraincise ar 3. Cad é? Ó ná bac. Cad é arís é? Ná bac. Ní mé drochmheas. Ná bac. Ok. Ok, um, Seo na roghanna atá agat. Tá blood, go muid. Bacon and cheese beef burger, chicken burger, barbecue max beef burger, spicy chicken burger, No. prime burger, veggie burger. Céard atá sa prime? Níl fhios agam. Beef. Níl clue. Google that. Cad é? Just Google prime burger. Pizza Max. Yeah, bíonn time to nose. Caithfidh mé. Níl chun bheith goite. Tá fón sa marú muid ar an Tá so yeah. Pizza Max Prime Burger. Ó tá also Pizza Max, nó tá tá fashion nó déant. Pizza Max. Ó tá Pizza Max. Yeah. As go luath. Níl mé ag ordú bia ón Cheathrú Rua. Ah no, tá sam an leid is delivery. So Aye, but cá mhéad a bheadh ar delivery ón Cheathrú Rua? Cad is fiú an taobh eile den bhóthar? Ó bhfuil sé tá so? Well, níl fhios agam actually. Ar an Headford Road actually. So just the bacon so. Yeah. Well, Would you get bacon and cheese? No, ní get bacon. Would you get cáise? Chum liom, yeah. Right, b'fhéidir go mbeadh tú. Ar mhaith leat an bhfuil mé ceann bacon and cheese agus thig an bag a bhaint de? Dé. Céard atá sa prime? Níl fhios agam, is dócha go bhfuil stuff air, like anlann agus stuff, like salads agus stuff. Ó, cum liom. Níl fhios agam. Sea. Bacon agus cáis. Bhí. Mé like ar mhaith sceallóga. Ní bhain ní bhain sceallóga. Right. Ach bhfuil fhios agat sceallóga? Níl. Bhí níos am chun sceallógaí a bheith dipidís. Tí sa sa yeah, kind of. Tá mé ag dul ar no b'fhéidir go bhfuil mise rud éigin eile agus tá mise starving fosta. Ó sea. Ní bhfuil ach an burger. Sea. Just burger ní bhfuil rud ar bith eile. Níl cookies acu. Cookies! Tá pizza 33 orlach ann. Ní bhfuil an pizzas. Alright. Tá cookies acu. Cé cineál cookies? Double hot chocolate cookies agus white hot chocolate cookies. Oh wow, ní raibh white dim ann. Ar mhaith leat white hot cho white hot cookies? Is tú. Níl fhios agam. B'fhéidir gur cheart cloí leis na hot cén cloí fúinn? Double hot cho double chocolate hot cookies. Bhfuil sé sin dubh? Bhfuil pictiúr dubh like? Níl. Ó. Cén t-am fuck man that thosaigh go go raibh tú ceann maith. Right, tá mé ag dul an ceann seacláide. Sin é. Cad é ar cheart domhsa fáil? Tá uait na daoine. Cad é do bharúil. Ar cheart domh spice bag a fháil? Tuigim. SU? Cé Jesse? Sam, that is. Bantam is coming on Á, tuigim. Seo. Á, níl sé ag obair. Ar mhaith deoch? Ceart go leor. Dé? Ní dóigh liom go ndéanann Pizza Max piontaí bainne. Tá bainne sa chuisneoir! Tá bainne sa chuisneoir, tá tú ag iarraidh bainne. Pizza Max, Headford Road. Pizza Max ar Headford Road, so. Níl 's agam, is dóiche. Níl clue agam a bheith ionraic. Cén fáth a ndéarfá Pizza Max Headford Road? Mura bhfuil tú ceann ar mo Mar deir sé Pizza Max Headford Road. Sin an t-ainm atá ar an bhialann. Tá thart fá 20,000 Pizza Maxes ann. Right, níl thart fá 20,000 Pizza Maxes ann. No, tá 19,168. Go dtí so. Shut up. Bhuel. Bhfuil sé ordaithe. Bhfuil sé sin ordaithe? Níl go fóill! Tá mé ag iarraidh ordú ach ní thig liom. Mar ní bheidh sé ar an mbealach nó go n-ordófar é. Ndáiríre? Siar samhail. Ní raibh sin ar eolas agam ná. Cé nach raibh? Ní raibh. San é seo? Dar le seo, glacfaidh sé idir 10 agus 20 bomaite. Alright. Sin maith. Bhuaigh tú as abhair. Bhfuil sé ordaithe? Tá anois. Tá bia ag teacht. An bhfeiceann tú cineál cé chomh gasta duit? Eh, nope. Tháinig ceann seo. No, scaití feicfidh tú Yeah. voice le sin. Tháinig ceann seo. Ó just iarraidh guthán Google. Cé mo ghruaig? Tóg an guthán. Cé mo ghruaig? Tá do ghruaig galánta. Am leis mé cinnte. Go hálainn. An bhfuil sé? Dé? Ó tá 27 ó Annie. Mar sin faoi mar a d'imigh an t-am go deimhin, ha? Dáiríre. Sin ar chos. Sorry, just one minute. Ha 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 sin! No, Tá so na na seafóid. Dé? Na seafóid. Dé? Tá na seafóid. So Tá an oiread seafóid agat. Cén leor seo féin? Ha ha! Ha ha, an-cheann, an-cheann, bhí féachaint ann. Go maith agat. Mise réidh le dul a luí. Tá sé ag rá go bhfuil Uber Eats taobh amuigh. Taispeáin domh. Anois fág prank as mé. Ní Ní raibh sin greannmhar ar chor ar bith. Tá sin nach bhfuil do fón ach ar 13. Tá locht ar ansin. Locht ar bith. Ó tá sé, tá. Dé? Tá locht ar, tá. Tá. Cén mhaith ceann a bheith a'd mura bhfuil tú á úsáid? Dé? Cén mhaith ceann a bheith a'd mura bhfuil tú á úsáid? Tá mé ag dul a úsáid. Ó sea, má tá tú ar. Ní tá sé bí. Tú ar 12 anois. Yeah, téann sé síos go hiontach gasta. Tú ar 11 anois. Dáiríre? Bhí 10 anois. Frank Ní chreidim focal a No. Miotal mé an mic tá. Ó, cé há? Ní raibh mé déanta. Goidé? Tá box ó. Tá mise scriosta. Ná tabhair shortsa. Níl an Adidas ó no. Agus ní thuigim cén fáth nach bhfuil mar bhí mé i mo shuí moch ar maidin. Bhí tú go chodladh. Like what? Uair a chloig. Give níos mó ná uair a chloig. No. Céard an tú free tom sin? Uair a bhí. Just breathnú. Bhí mé ansin ag stánadh ort. Bhí tú ag siopa? An raibh? Mhm. Wow. Bhí. Ní bhíonn mé ag srán i gcontae. An cinnte? Tá sin ann. Okay. Ach um, bhí mé ag ól Guinness. Dáiríre? Bleaist Guinness. Ní bhíonn tú ag siopa ach nuair a ólann tú Guinness. Seo é. Suimiúil. Well no, tá mo dhá phionta trí phionta Guinness anocht agam. Beidh an t-am ní bheadh mé san. Ach má ólaim, ólaim. You know, so- Bleaist Guinness. Bleaist. Mar a deir muintir Chorn an Tobair fadó, bleaist. Mar a deir muintir cad é? Chorn an Tobair. Chorn an Tobair. Sea. Ní deir muintir Chorn an Tobair sin. Bleaist. Déan claonadh chuile dhá lá. Ok. Ok. Tuigim. Sin chuig. Bhfuil tú ag dul ag an deireadh seachtaine? Tá ag gabháil. Bhí mé ag obair thíos sa mbaile. Cén áit? Tigh Darby! Tigh Darby, sea, sin chuig. An ndéanann sibh bia i dTigh Darby? Ní no. No? No. Deochanna amháin? Yourself. Sé mhac, ná tar isteach le ocras ach tar isteach le tart. Ah, déanfaidh mé sin, cinnte. Tiocfaidh mé isteach am éigin nuair atá tusa ag obair agus b'fhéidir bheidh jobs liom. Beidh mé i gcónaí deas leat. Tá ardmheas agam ort. Bhuel. Ní really. Ah, tá! Tá gas ansin. Uait taiscí. Oh my. Bhfuil tuirse ortsa? Ní ndáiríre. Tá ocras orm. Tá ocras agus tuirse ormsa. I think bhfaca mé ag leabhar seacht. Huh? Bhfaca mé ag leabhar seacht. Leathuair tar éis a seacht. Yeah. Fágfaidh cad chuige? Cén fáth? Yeah. Um, Bheinn ag súil go mbeadh Áras na Gaeilge oscailte ag 7. Ó, fágfaidh tú seo. Sea. Fan sin. Ó no, ní hea seo, fágfaidh mé, fágfaidh mé an áit seo ag 7. Bheinn ag súil go mbeadh Áras na Gaeilge oscailte an t-am sin, mbeadh? An raibh an like spinny doors? Ní raibh, ní raibh. Ní raibh suim go gcuireann siad é faoi ghlas. Ní raibh seans go bhféadfaí a chur faoi ghlas. Yeah. Suimiúil. Ach bhí sé glasáilte, cinnte. Iontach suimiúil. Nach bhfuil? Ó tá. Tá cinnte. Raibh tú sa veain? Hmm? Raibh tú sa veain aréir? Ah, tí ní tú go veain aréir? Bhí mé sa veain aréir. No, but tí ar No, Did nach mbeadh mé ag veain áit seo? No, no, is cuma, tuigim. Mar bhí mo fón marbh agus bhí mo lucht oide istigh i mála scoile ach bhí mála scoile fágtha istigh i seomra chumainn agus bhí Áras na Gaeilge faoi ghlas agus bhí mé ar 1% so chuaigh mé fríd na chats le Samha ar Snapchat agus just ní fhaca mé rud ar bith ach 7 9 bhí sé sábháilte sa chat sin agus bhí mé chaite ag an áit sábháil. Okay. 7 6 Ná tada. Ach Oh! 7 9 cén áit? Níl ag duine ar bith comment. 7 9 Carra Strand. Right, lean ort. So um, tháinig mé seo díreach. Agus as mé glaoch ar an buzzer mar sin an focal air. Mhm. Agus um, d'fhreagair tusa is mé Samha agus tú Yeah. Samha? Yeah. Ceap duine bhí gur tú do chodladh nó rud éigin. Bhí mé. Ó muise, táimse ag lá, Samha. Dáiríre. 3 a chlog ar maidin. Sea, yeah. 3 a chlog sa lá. 3 a chlog sa lá, Samha. Ná bí drámatúil. Cá bhfuil an mhaidin duitse? An mhaidin? Hmm? An mhaidin nó an mhaidin? An mhaidin. An mhaidin mar nó maidin a deir na ha. Sea. Mar athair seo le smaointiú faoi láthair, tuigeann tú. Cé nach t-athair faoi sin? M'athair. Mar a chuir sé aiste actually ag rá cén fáth gur an mhaidin nach raibh. Laoch é d'athair. Laoch. Laoch Gael. Mbeidh sé ag an Oireachtas, t'athair? Tá mo léine ann. Hmm? Thána mbliana. Bhí siad anuraidh. Just now, Róisín Cannon saved your snap in chat. Tá sí ina suí leis sin, nach bhfuil? Ag magadh atá tú. No, na sí man. Abair léi. Oh. Tá go rá léi dul ar an Zoom. Ah, yeah, just like duine man. Cheek. Seo iontach mall. Cairde, conas tá sibh? Hey cairde, conas tá sibh? Oh, hello, cén chaoi a bhfuil sibh? Go maith now, conas tá ag éirí libh? Maith go leor, m'anam. D'imigh dhá uair an chloig siopaí maith, a mhac. Yeah, tá, beidh grúpa eile istigh timpeall a 7 má tá sibh in ann fanacht ar don 10 nóiméad nó bhfuil sibhse faoi bhrú? Ah, fanfaidh cinnte, fanfaidh cinnte, níl deifir ar bith orainn. Iontach. Sin ar Cá mbeadh do leith ná ag 7 chun 7 ar maidin. Go leor pleananna ag daoine, you know. Sin é, sin é, yeah. Cool. Um, yeah, well beidh um, siadsan ag teacht isteach, measaim, just deimhneoidh mé, beidh siadsan ar an nglaoch seo, measaim. Um, do, Yeah, beidh siadsan ag teacht isteach ag an nglaoch seo, so um, nuair a thagann siadsan isteach then, yeah, má iarrann sé um, daoibh just fanacht go dtí sin, bheadh sin go hiontach ar fad. Cinnte, cinnte, yeah, gan dabht. Go raibh míle maith agaibh, a chairde, maith sibh. Go raibh maith Dia leat, Dia leat. Mise Orla, uh, mise i dTiobraid Árann, so ag plé le comhrá. Ó, um, Tiobraid Árann. Tá yeah. roommate, tá hún? Yeah, an bean tá fanacht sa teach seo as Tiobraid Árann í. Oh, really? Cén áit? Ní ná, nach yeah. Ní ná. An-mhaith, níl sé ach b'fhéidir 20 nóiméad uaim. Ó, ná ní, yeah. Yeah. Um, so tuaisceart an chontae mar an gcéanna. Sea. Cárbh as daoibh féin? Níl fhios agam cén sloinne atá uirthi. Cad é? Cad é? Delta ná díreach. Sin an chaint. Oh. Sorry, seans gur imigh m'idirlíon ansin, but measaim go bhfuil mé ar ais anois. Oh, right, yeah, yeah, no. Um, cén t-ainm atá uirthi? Um, Abby Slevin, sílim? Hmm. Se, yeah. Is dócha go bhfuil sí píosa beag b'fhéidir níos óige ná mé, so ah, níl déag, but yeah. So ar fhan sibh i bhur ndúiseacht go dtí a 7 nó ar éirigh sibh an-luath? Um. Bhuel, bhuel. Sé chaoi tá sé. Um, ba é anocht an chéad oíche go um, cumann nua, bhunaigh muid cumann nua sa gcoláiste, bhuel tá muid cineál ag iarraidh ceann cumann uh, a bhunú, cumann na Rince Seite. Cumann céard? Cumann na Rince Seite. Ó, an-mhaith. Sea, yeah, so bhí cineál rince seite ar bun is i gConradh na Gaeilge ón am 7 9. Ok, an-mhaith. Yeah, bhí bhí sé dhuine dhéag, 17 dhuine thíos ann. Bhuel, sin iontach. Á, bhí, yeah, bhí craic maith, bhí mé féin togha ann. Damhsa Raibh linn. dó- raibh dóthain spás le bheith ag damhsa, is dócha ar cúl b'fhéidir, an ea? No, i gConradh na Gaeilge féin, ní club Áras na nGael ach Conradh na Gaeilge. Ó, cool, ok, an-mhaith. Tá sin mar ní cha cúpla chraic sin. Tá sin. Ach um, sin é, yeah, yeah, chuaigh muid sin agus sin chuaigh mise ag crainn, ní nach sibhse. Ba seachtar bhí seachtar de na lads ann, ba seachtar ann síos ag crainn. Agus um, sin nuair a d'fhág muid an crainn, thosaigh muid thosaigh muid casadh ceoil le taobh amuigh ar an sráid. Bhuel said, bhí bhí muid cineál bogthaí, bhí muid bogthaí go maith an t-am sin. Thosaigh muid ag cas thosaigh muid casadh ceoil amuigh ar an sráid. Chuile chineál amhrán. Is chéad eile casadh leaid orainn ar an sráid, Tiernan Red, níl clue agam cén cá as an mac eile seo ach gur Tiernan Red. Agus bhí máinlín aige agus bhí seacht gcinn de feadóga thíos sa mála aige. Thosaigh sé amach feadóg. Gnáth-oíche. Gnáth-oíche. Thosaigh an leaid ag casadh ar an bhfeadóg taobh amuigh taobh amuigh den taobh amuigh den chrainn. Agus sin leaid eile Rónán, Rónán Hussey, bhí sé tá sé sa cumann trad. Bhí sé linn anyways ach Bhí sé ag casadh ar an gcairdín nuair a raibh muid ina an damhsa le haghaidh an rince seit. So bhí an bosca ceoil leis. Is chéad eile thóg sé amach bosca ceoil ar an sráid agus Rónán Rónán ar an mbosca ceoil, muid le na feadógaí, Tadhg ag cas casadh amhráin. Á bhí sé Ó go hiontach. Sin é. So um, leaid eile mise ag teach s'againn, leabhar sé dó cheapfainn. Bhí sí ina codladh. Agus thosaigh mé ag bualadh ar an doras. Leabhar dó. Mar um, bhí mo fón marbh. What's that? God, so yeah, bhí tú an-ghnóthach. An-ghnóthach, yeah, sin é chraic. Sin é chraic, fan a bheith. Ó, but sin na hoícheanta ab fhearr nuair nach mbíonn tú ag súil leo. Gan dabht, gan dabht, yeah, gan dabht. Sin é, ceann de na rudaí is fearr faoin gcoláiste. Cad é seo? Sin ceann de na rudaí is fearr faoin gcoláiste. Ó, sea, yeah, yeah. Níl tú ag súil le rud ar bith riamh. Ach ag an am céanna, ní bhíonn iontas ar bith ort nuair a tharlaíonn sé. Yeah, sin é actually ach oiread, yeah, bíonn tú leath ag súil leis is dócha. Sea, sin. I gcónaí, yeah. Tá sin iontach, so beidh sibh ag bualadh arís leis an gcumann seit? Ó, cinnte glan, yeah. Chuile Dé Luain anois as seo amach le cúnamh Dé. Ó, go hiontach. Beidh sin. Táim ag iarraidh cumann drámaíochta a bhunú freisin mar tá ceann ann, bhfuil sé, tá sé fós beo ach níl duine ar bith ann, ní dhéantar rud ar bith. Níl reacht, níl coiste ná tada ann. Spéisiúil. An bhfuil ceann as Gaeilge nó just gnáth ceann as Béarla atá ann faoi láthair? Níl cumann drámaíochta ar bith ann faoi láthair. Ok. Tá ceann Béarla ann. Tá Gums ann, musical. No, Dramsoc. Ó, bhfuil? Yeah. I déanann siad an cuid mhór stuff, but. Ó, ní chuala mé caint ar bith. No, tá daoine ag iarraidh um, ceann Gaeilge a. A bhunú, yeah. Yeah. Iarraidh ceann Gaeilge a bhunú. Sin iontach. Sea. Sea. Bhfuil sibh bainteach le mórán cumann eile? Níl dáiríre, no, an Cumann Gaelach, Trad-Sac. Sin é. Sin é. An dá ceann ab fhearr is dócha. Sin é. Gan dabht, yeah, tá ráite. Ní bheidh agam ar réal an ceann leis sin againn. Ceapaim é. Ó, Bhfuil sin mórán féin. daoine páirteach sa cheann sa Chumann Gaelach i mbliana? Ó, aye, scaifte mór. Tá, tá an bless ann. Bheadh suas le leathchéad abair sa Chlub Ársa na nGael Dé Céadaoin. Ó, an-mhaith. Bhfuil mórán imeachtaí théis bheith agaibh go fóill? Ara cúpla ceann. Cúpla ceann. Ó, sin go maith. Beidh an Pop-Up Gaeltacht seachtain nó seachtain ón gCéadaoin le cúnamh Dé thíos sa Dew Drop Inn i nGaillimh. Ó, an-mhaith. Sea. Cineál, dhear muid an póstaer ar níos túisce agus tháinig mé suas le mana breá, dúirt mé, an Dew Drop Inn. líne do drop in. Go hiontach, is breá liom é is focal. Yeah. Sé tá sé, bhí mé ag caint le bleaist lads sa rang Gaeilge agus um, níor os- níor chuala siad caint ar an pub riamh. Agus dúirt mé, oh yeah, beidh pop-up Gaeltacht ann, do drop in. So do drop in. Agus dúirt siad, Cá mbeidh sé? Is mé, do drop in. Agus dúirt mé, dúirt siad arís, cá mbeidh sé? Is mé, do drop in. So is as is as sin a tháinig an inspioráid taobh thiar den mana bheag atá ar an bpóstaer anois. Yeah. Tá n'fheadar an gcuireann daoine imeachtaí in áirithe ann just toisc an an t-ainm atá acu. An bhfuil? Céard é seo? Is dócha go gcuireann daoine an an áit in áirithe toisc an t-ainm atá acu freisin, you know. Ó, sorry, yeah, yeah, bí cinnte glanadh. Cá bhfuil sé? Tá sé díreach, tá sé sa town. Bhfuil bhfuil sé chun an Supermacs is sine in Éirinn? Sin an ceann, like, san aice is in Eyre Square, an ea? No? Ní an ceann in Eyre Square, an ceann le taobh Stáisiún na nGardaí. Mill Street, nach ea? Níl a fhios agam nó cá bhfuil an ceann sin. Bhfuil sé go le Buskers agus The Front Door. Oh yes, yeah, yeah. Tá díreach, tá sub, tá Supermacs díreach ar an gcoirnéal sin. Yeah. Tá díreach ar an gcoirnéal trasna uaidh sin, The Dew Drop Inn. Oh cool, okay. Oh, so, yeah, yeah, really lárnach. Tá bhfuil? Sin an-lárnach. Ó, tá sé, yeah. Tá, tá sé. Oh, go hiontach. Is beidh an chraic maith le cúnamh Dé. Yeah. Ní thiocfaidh tú anuas aige. Céard é? Ní thiocfaidh tú anuas aige. I mean, cá bhfios, you know, b'fhéidir go go ndéarfaidh mé gur imeacht oibre atá ann agus gur gá dom, you know. Oh, right, yeah. Well, Tá roinnt aithne agam ar Ghaillimh kind of timpeall sin, you know, le Tí Chóilí agus na pubs timpeall Ó, an sea. ceantar sin ar aon nós, so fios agam cá bhfuil sé anois. Sea, tuigim. Yeah. Sin go Measaim go bhfuil Julian ag teacht isteach b'fhéidir anois. Hey. Ó, Tá sibh. Ceapadh tú le. Maith. Maith cairde. Tá maith. Cad tá sibh? Tá sibh busy? Go maith. Tá muintir na Gaillimhe théis a bheith linn óna 5 ar maidin so táimid an-bhuíoch dóibh. Ar just go bhfaighidh mé grianghraf díobh sula n-imíonn sibh má tá sin ceart go leor leis an mbeirt agaibh. An-thábhachtach. Cuma ó faoi láthair but Iontach. Go raibh míle maith agaibh, a chairde, bhí sé go hiontach go raibh sibh linn agus ádh mór leis an rince seit agus an cumann nua. Go raibh míle maith agat. Go maith. Slán leo, slán slán. Right, slán. Slán libh. Dia go deo libh. Dia libh. Dia libh. Slán slán. Slán Julian, beidh mise anseo má bhíonn aon fhadhb teicniúil agaibh ar aon nós, but is dócha go dtuigeann tú go maith seo ar aon nós. Go maith, is dócha. Go raibh maith agat, feicfidh mé sibh ag a hocht, slán slán. Is muid. Agus is mar chuid de chomhrá agus comhrá ag dul ó ghrúpa amháin go grúpa eile grúpa eile. Hello, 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 hello. Tá mé ag glaoch, tá mise ag cur glaoch ar duine éigin. Ar aon tá mé ag iarraidh seo a dhéanamh. Cá bhfuil, cá bhfuil áit le glaoch ar fán? Okay. Brenda! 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 Hello. No. No. Hello. Huh? Banana. Banana. Yogurt banana. Yeah. Alice yogurt banana. Déarfaidh mé le Mamaí chun banana ar scoil. Ní bhíonn yogurt banana agam. Bua. Ar scoil. Ooh. Whee. Fáil réidh le sin ar fáil. Fáil réidh le. Imigh leat, imigh leat. Okay, just fág é for now. Fág é. Tá mise ag dul glaoch a chur ar Brenda. Cá bhfuil Brenda? Cá bhfuil Brenda? No, it's alright. Dad, ar mo bhreithlá beidh nut, má tá nut, Dad, ar mo bhreithlá má tá nut. Ar mo rannóg gan lucht eile againn roimh maidin. I má tá mé chun lucht eile a chur isteach i mo leabhrán. Rinne tú sin i gceart. Rinne mé. Ní fheicim é. Scrios mé amach é. Cuid cuid an Leis an chaint seo, chuaigh sé ó Ó dtig le Gaillimh, bhí an ndiaidh ar thosaigh siad agus sin chuaigh sé ar aghaidh go áit éigin agus san Astráil agus ansin ar ais go áit éigin in Éirinn agus ansin go dtí áit éigin fad féin sa Mheiriceá agus sin Yeah, sin go. Brenda! Anois cuireadh bíonn cuireadh dearg. Agus bhuail rísíní ar scoil. Ar ar scoil Bhuail. Um, yeah. Okay. No. No? Yeah. Uh, yeah. That. Yeah. Nuair bhí mise ann, nuair tháinig mé go bhaile, chonaic mé é ar an talamh agus bhí stack mór páipéar le cur in aice leis. Agus bhí seo an páipéar le sé Like úsáideann sé cearnóg amháin le haghaidh like uair amháin. Dá mbeadh mise á dhéanamh sin, chuirfeadh mé an rud, chuirfeadh mé, dhéanfadh mé ar cheann amháin cúpla uair. N'fheadar. Tá sé ceart. Ach Dad, inniu tá an de. Ach tá sé use bád. Bhuel, you can try ciallaíonn sin nach féidir é a ithe. Cá? Oh yeah. Use bád. Oh yeah, better é sa inniu mar sin, ne? Yeah. Ba. Eh, culture down to it, no. Leis an gcóisir, tá? Lily, Leon, um, Frankie agus Cian. Na car Ach ceapaim ní bheadh Cian is Frankie ró-chairdiúil dáiríre. Os bhí tríd gach áit. Timpeall an iomlán. Leogur. Yogurt. Lager Feigl. Ah, Tá sé breá ar an leanúint. Tá mé Tá Conall cliste freisin. Níos cliste ná Mam. Níos cliste ná Naoise. Níos cliste ná Tá Nuair bhí sé like 3 bhí sé in ann like sé nó sé ach rud a 80 ar Bhí sé a haon Yeah. An bhfuil ceart go leor? Okay. An bhfuil ceart? Níor bhfuil sé agamsa. In aon uair shiúil mé isteach i seomra ranga Conall agus dúirt nach bhí geansaí againn agus bhí like féachaint ar chaill duine agus ar chaill duine ag an geansaí agus níor dúirt Conall a níor chaill. Níor chaill. Níor dúirt. Okay. Just a Okay, bhí le rá leat sin sná Okay. No, bhuaigh mise. The more. Avocado. Bhí sé bhfuil bricfeasta. Bhí ná? Tá mé tosaithe ag scuabadh mo cúpla. Nice well, okay. Dad. An féidir sí. Agus gur féidir féidir go ndéanann sé. Bíonn sé massive. Yeah. They post a picture. Uh, or wait, this game. Yes, Cén fáth? Yeah. Sin cad a ghlaonn sé air nuair atá Is correct? Bhí mise ag cóipeáil tusa. Dar bhí Cormac de Paul istigh sa bhaile sin. So labhair leis an Paul and imeacht. Hello. Cad é an dath is fearr leat? Gorm. Mo cheann ná gorm nó corcra. Bhuel ábhar gorm. Yeah. Cad é faoi loch Yeah, yeah, yeah. An bialann is fearr liomsa ná Alison agus an Caisleán. An bialann. An bialann is breá liomsa ná McDonald's. Bialann is maith liomsa ná Benners. An bialann is breá liomsa ná McDonald's. An bialann is fearr liomsa ná an Elephant agus an Caisleán. Cad é an really bialann é McDonald's? Ach is bialann é. A deir Mam le Conall. Ní really maith liom McDonald's. McDonald's. Má tá uair go dtí McDonald's. Ní maith liom aon chicken nuggets a fhaigheann tú ag like McDonald's. Aon áit mar sin. Níl sé wrong. Go háirithe. Ach an áit is maith liom chun dul ann, ní raibh mé ann uair amháin agus bhí an bia go hálainn. Chamomile, chamomile, like tá sé chomh deas. Tá sé Bia tá. Oh, oscail. No, the béal. The béal nó the phone. Bóla banana dom. Ha? Tá banana agam go mo ló i meall an tá yogurt banana agam. Uisce. Ní dom go bhfuil agam. Ha? Banana. Sin pizza. Yeah, sin bialann is fearr. An bialann é Domino's an áirithe. Ok, cad faoi an áit pizza is fearr? Cad é an áit pizza is fearr? Domino's orm. Cad faoi um, Eddie Rockets? Níl pizza in Eddie Rockets. B'fhéidir an maith leat Domino's. Um, yeah. Okay. Ní raibh mé is maith liomsa ná Sano! Oh yeah, Sano, Sano. Yeah, tú riamh ann. Ní raibh mé istigh i Domino's riamh. Ní raibh mé istigh i Domino's riamh. An cuimhin leat go raibh ceann mise am cinnamon mise mar cinnamon chick. Oh no, the cinnamon the gach Cinnamon chicken. Rinne mé slán Okay. Let's go freeze. Tá tú ag scríobh. Ar mo chóipleabhar iomlán. Ok. Taispeáin do na daoine cad é do phost. Whee! Corn Domhanda Rugbaí 2023. Tá Éire sa chéad áit i Roinn B le agus tá siad ag cluiche mór ar an Dé Sathairn seo ag an Nua-Shéalainn. Féach air. Bhuel, tá mé ag féachaint ar an chluiche. Uisce níos fearr. Yeah. Yeah. What? What? Yeah. Misha, ná cuir suas ró-ard le tiocfaidh an uisce síos, okay? Okay. Ní bobber lew. Yeah, it's like B. Uaireanta nuair a bhíonn Dad sa chith, téann mé suas, uaireanta Conall freisin, téann muid suas chuig an leaba, téann muid faoi an leaba agus fanann muid go dtí go bhfuil sé réidh, léasaithe is rudaí, agus ansin nuair a shiúlann sé amach as an seomra, tagann muid amach agus siúlann muide amach as an seomra. A G A G A Girl. Hey, hey, cad atá mé ag déanamh? Féileacán! B'fhéidir. Féileacán! B'fhéidir. Féileacán! Stop. Dúirt mé b'fhéidir agus sin é. Ach tá sé mar féileacán. B'fhéidir, Conor. Ní féidir eitilt. Féidir liom! Taispeáin dom mar sin. Níl tú ag eitilt. Tá tú just ag rá. Aon ceann stól. Tá mé ag eitilt. Tá mé ag magadh! Tá féileacán b'fhéidir tomhais sibhse cad atá mé ag dathú isteach. Ó, tomhaiseann sí féileacán. B'fhéidir. Bhuel sin cinnte Mar b'fhéidir nach féileacán é. Bhuel is féileacán é, tchím le mo dhá shúilín rud éigin bándearg. Yeah, agus uaireanta ní bhíonn féileacán bándearg, so. Rud éigin bándearg, glas, gorm, bán, corcra, buí, ór. Mar atá an marker, tá go maith. Anois, idir dara rud. An fhios agat cad atá tú chun déanamh ar scoil nó? No! Tá mé chun rang Spáinnis a bheith agam. No, no, no. Cad atá tar éis an O I R S I R S Mise. Cad a dhéanfaidh tú le Clara nó? Níl sé go raibh caint. Ok. Tuigim dat. Tá sé tá sé breoite mar sin. Tá. Hey, leathanach eile, is is gá dom an dáta a fháil. Deichiú do an deichiú do 20 23. Yep. Muid scaoilte amach gach cluiche inniu ceapaim sibh seachas Cé go cén cluiche? Deireadh? Yeah, tá mé ag féachaint ar sin so an scaoilte amach gach cluiche nó tá mé ag iarraidh gach cluiche féachaint ar gach cluiche eile beo. I think go Bleá Ciarraí ní imríonn siad rugbaí. Ní imríonn Bleá Cliath. Nó ní imríonn Ciarraí freisin. Agus ó bhfuil Éirinn? Imríonn Éirinn rugbaí. Ach imríonn Éirinn. Ach imríonn Éirinn an duine seo. Bhuaigh siad agamsa. 82 8. B H B H X. Don't be costume. O R T T I Uh. I N G Never know when all are going to bail. The card. Go dollar goal. Um, the card. Oh, you got him a goal can other spiel, please. No. It's got him. Well, well, Thomas Gearan. Go sure for Mommy. No. Well, why that? One. S E E Cad ar mhaith leat déanamh ar scoil inniu Faic. Nó le codladh. Gan aon rud a dhéanamh. Tá muid beo díreach anois. Agus tá na daoine eile ag féachaint, Naoise Fódhla is Brenda ag féachaint ar an teilifís. Má. Nó más rud gur an ainm Brenda. Inniu tá mise ag iarraidh b'fhéidir cad atá mé ag iarraidh déanamh? Oh yeah, ealaín. B'fhéidir léamh, like léamh ár leabhar féin ar nós Dear Time. Ní rinne muid Dear Time fós. Um, agus seasann Dear le haghaidh Dear Time le haghaidh Drop Everything and Read. So, Tá dad ag tógáil an-fhada suas ansin. Yeah. Um, cad ar mhaith libhse déanamh ar scoil inniu? A bheith ag. Backward liomsa. Cad faoi an tournament? Oh, tá tá muid ar an craobh. Ooh. Ná déan dearmad arís toisc go dtáimid linn. Mar tá sé beagnach críochnaithe. Hello ar fad ag féachaint cad a bhí ann. So, an rud ná, ní féileacán a bhí ann. Sure níos mó le so beach agus tá like sciathán aige like ansin agus tá sé ar bláth. Wow. Hello. Scuabfaidh mé mo chuid fiacla. We were rocky and with the Baron. Oh, gheobhaidh mé an consairtín. So, is féidir tusa ag scríobh isteach anseo, nach féidir? Cad atá orm a scríobh isteach? Ceathrú ceannais, cé tá ansin? Bun. Sasana is bun. Sin buaiteoir Grúpa C. Cé bhuaigh Grúpa C? Sasana agus an Airgintín. Sin Grúpa C ansin, an ea? Yeah. Tá siad? Bhuaigh Fiji is bhuaigh Fiji agus bhuaigh. Breatain Bheag, an ea? Yeah, yeah. Yeah. Beidh sin so an buaiteoir, an duine a bhuaigh is airde. An Bhreatain Bheag. Breatain Bheag, cé cé sin? Rud éigin speisialta. Tá uisce liath. Right. Yeah. Tá mé cur gan Ar dtús ceann simplí, an simplí. Yep, tá sé. That sin an chéad ceann hot cross bun. Anois twinkle twinkle. An fhear. Anois ceann nach bhfuil mé i ndáiríre tar éis a fhoghlaim fós ach triálfaidh mé é. So fuair mé cúpla ceann anseo, The Threatening Bog, Maggie in the Woods agus The Kerry Polka. So tá mé chun níor rinne muid ach píosa beag de The Rattling Ball, so tá mé chun é sin a dhéanamh. B agus A, Éire is an Nua Shéalainn Yeah, so. Okay. So, and no, Brennan. No, Brennan. Sorry. All about The Beach. Yeah. Oh. The Kerry program, One. Lig dom sos in am chríochnú. Nuair atá mé ag fanacht ar chodail seinnfidh mé amhrán éigin. Do amhrán ar the show arís ba. Huh? Is rud ceol eile le cur an seó b'fhéidir. Un. Bog. Fan an oste ar eolas a Ní mise Tá tú ag cur isteach ar mo thriail. Bhí anything like that. Tá tú ag cur isteach ar mo thriail a dar mé. Now anything. Níl mé ag rá. Tomhais. Bigger tomhais. Twinkle little star, how I wonder Tell me who's up there. Editing. My raw house. Bhí mórán. Na sean sibéal. Níl mé ag foghlaim an Seán Ó Murchú, Seán Rua, bhuail tú leis cheana. Bhí sé ag éisteacht isteach agus dúirt sé, Chaill tú Sibéal ansin ag rá cad tá uaithi don Nollaig beo ar Chomhrá Phéatairí. Mar. Agus H. Yeah. Fan. Tá mé beagnach críochnaithe. Tá mé críochnaithe. An Bhreatain Bheag is an Airgintín, Éire is an Nua-Shéalainn, Fiji is Sasana, an Fhrainc is an Afraic Theas. Is cé a bheas an bua acu an dóigh leat? Breatain Bheag, Éire, Fiji is an Afraic Theas. Tá tú thar an Fhrainc? Beidh sé tá sin deacair nach mbeidh mar tá Frainc ag imirt sa bhaile nach bhfuil? Yeah. Tá sé ar siúl sa Fhrainc. Yeah, tá gach cluiche ar siúl sa Fhrainc. Ceann atá cinn an bhfuil ceann Éire? 8 a chlog. 8 a chlog sea. Tá mé ag féachaint air. Bhfuil? Ach is gá dom féachaint ar cluiche an cluiche seo, so an scriosfaidh mé gach cluiche eile. Okay. Agus an beidh sé beo agam, scriosfaidh mé amach an ceann sin, boom la la la. Okay? Sea. Samhlaigh go mbeidh siad ag dul isteach sa chomhla an cluiche leathcheannais anseo. Is dócha téigh siad isteach seo? Nó anseo? Sin an tríú háit. Nó ceathrú. Dad, is dócha téigh siad anseo. Tá mise ag féachaint air seo. Sea. Tá mé ag féachaint air seo. Agus sé fáil siad ag an ceolchoirm. Oh Dad, ní raibh sé ach in ann é an cluiche seo ceap, cluiche seo, an cluiche seo ceap, an cluiche seo an na cluiche eile ar fad. Ní siúd aige. Is gá dom an scór a scríobh isteach nach ea? Timpeall anseo. Oh yeah. Is an scór ansin. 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 Tá Bóla ag féachaint ar teilifís le Brenda nó a Mom. Tugann gach duine ar an sráid a dhúiseacht. Tá gach duine ar a dúiseacht ar ní sráid é seo bhfuil fhios agat. An tú dul ar scoil inniu Naoise? No. Ní fáth. I have those stuff lying on her. Ar foghlaim. Bye. Dora. Dora Mhór. Ag Dad. Yeah? Um, yeah. Oh, you can see her now. Ben an bottle for Bill. Oh yeah. Ní bheidh le fáil sa bhliain dona. Yeah, tá mé ag dul amach ar pub na díola. Ní amhrán a dhéanamh? Mise! Amhrán. Oh! Oh. Go maith lá agus agus go Bhí gá No, is fuath liom an amhrán sin. Bodhrán is fearr, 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 bodhrán.